Болот Боотур Уһуктуу роман иккис кинигэ Бастакыта Тумара Киргиэлэй Курнатовскайы уонна кини доҕорун Лев Теслери куоракка киллэрэргэ ылынан, убайыттан ат уларсаары Чэппиэдэйгэ таҕыста. Өлөксөй ыраах айаҥҥа барар куурбу хаппыт ат суох, арай биир ырыган соноҕос баар, кэрэйбэтэххинэ ону илдьэ бар диэтэ уонна куолутунан нөҥүөһүлүү олордо. Ол судаарыскайдар төһө харчыны төлүүр буоланнар бачча ууга уокка түстүҥ. Харчы туһунан быһаарсыы суох. Ноо, отто тоҕо дьаамынан барбаттар? Судаарыскайдары босхо тиэйбэттэр. Ол дьаамҥа төлүүр харчылара суох дуо? Суох ханна барыай? Оччо айан босхо киллэрэр буоллаҕыҥ дуу? Улахан ыгыл наадаҕа киирэр быһыылаахтар кулубаттан көҥүллэппиттэр, аргыс көстүбэккэ ыксаан Сатыы бараары оҥостубуттарын иһин аһынаммын тылбын биэрдим. Аһыныгаһыҥ, дэлэйиҥ-былаһыҥ бэрт эбээт. Бу тымныыга сааһырбыт ыарыһах куһаҕан таҥастаах дьон сиргэ охтуохтара. Син киирэр буолан баран хайдах аккаастаан кэбиһиэхпиний? Ойоҕуҥ тоҕо киирсибэтэ? Сүөһүтүн оҕотун хаалларыан кэрэйэн. Өйдөөх дьахтар сөпкө гыммыт, эн курдук мэнээк өрүкүйүө дуо? Ол сайын тахсан сүөһүлэргин хайыыгын? Байтаһыҥҥа эргитэн илдьи киириэм. Онон сүөгүн аскын эһэр буоллаҕыҥ. Эһэрбэр тиийэбин. Куоракка атыыһыттаан аһыыр инигит? Киргиэлэй хардарбакка кулук-халык гынна. Аты төннөрөр киһини булуом. Түргэнник төннөр ол дойдуга ат айаҕа дэбигис көстүбэтэ буолуо, хоргуйаннар быһа түһүөхтэрэ. Төннөрүөм. Киргиэлэй аттарын төнүннэрэргэ кэпсэтэн Дьэкиими куоракка киллэрэр, киллэрэр санаанан үчүгэй Өрүүнэҕэ хоно барда. Дьахтар үөрэ-көтө көрүстэ, дьэбдьиэ туһунан үгүһү ыаһыйалаан ыйыталаста. Дьэкиим аттыгар биир адьас булкааһа суох нуучча хааннаах уол оҕо көрсүө баҕайытык хоноһону сонньуччу көрөн олорор. Бу ким оҕото кэллэ? Биһиги оҕобут Өрүүнэ оҕону эйэҕэстик көрө-көрө сүр иһирэхтик саҥарда. Уол минньигэстик мичээрдээн баран Өрүүнэ диэки үчүгэй баайытык күп-күөҕүнэн көрөн кэбистэ. Синньигэс моонньун чуохах гыннарда төбөтүн хоҥкутта. Ити саабысыны иитэр оҕото. Ээ, били аттакылар оҕолор буолла, син улаахтаахтаабыт. Быйыл 12-тигэр бара сылдьар. Тоҕо манна таҕыста? Саабысына куоскунтан арахсан куоракка киирдэ ээ, ол дойдуга олохпун үчүгэйдик булуохпар диэри уолбун тутуҥ, тахсан харайыам диэн биһиэхэ хаалларан барда. Куоскун эрэйдээх былдьаһан көрбүт да дьахтар уолун биэрбэтэх. Ол куоракка туохтаах буолан киирдэҕэй? Сэрэйдэххэ киһиэхэ иирэн барда ини. Оттон бу оҕо үөрэммэт буоллаҕа дуу? Иккискэ үөрэнэ сылдьарын эһиил куоракка үөрэттэриэм диэн оскуолаттан былдьаан таһаарбыт. Үөрэҕин тохтотор сыыһа. Бэҕэһээ Дьэкиим маннааҕы учууталларга киирэ сылдьыбыта, үөрэҕи булгу ылар оҕо хайаан да үөрэттэриҥ диэбиттэр. Ол иһин мыык кийиитигэр Балбаараҕа киирэн дьиэлээ, үөрэттэр диэн этэн көрөөрү гынабын. Саамай сөп Балбаара үтүө хотун дьиэлиэҕэ. Бачча киһини үөрэхтэн матарар сатаммат. Саабысына эрэлэ суох булкуур хотун куоракка киллэрэн үөрэтэрэ биллибэт, испитигэр өссө биһиэхэ хаалан букатын оҕо буоллар диэн баҕарабыт. Киргиэлэй тиийэн уолу чычархай төбөтүн имэрийдэ. Аатын кимий? Сашабын. Сааһыҥ хаһый? 12. Биһиги Ньургуммутун кытта саастыы эбиккит. Ол ханнык Ньургунуй? Кырбыйдаанов дуо? Кырбыйдаанап. Кинини билэҕин дуо? Билэбин. Бииргэ үөрэнэбит, доҕордуубут. Арба кырдьык иккиэн иккискэ үөрэнэр буоллаххыт. Ньургун үөрэҕэр хайдаҕый? Үчүгэй, саамай бастыҥмыт. Отец Иоанн самый способный мальчик диир. Баскыһынньаҕа төрдүстэри кытта обедняҕа ыллата илдьэр. Оһо, оннук ырыаһыт дуо? Куолаһа үчүгэй уонна көҥкү уолунааҕар элбэх ырыаны малыыппаны билэр, арай нууччалыы кэпсэтэригэр мөлтөх, ол иһин нууччалыы кэпсэтэргэ Ньургуну үөрэт диэн Петр Кириллович миигин сыһыарбыта. Ону эн үөрэтэҕин дуу? Үөрэтэн, күн аайы уруок кэнниттэн хаалан арааһы барытын нууччалыы кэпсэтэбит уонна оонньуубут. Охсуспаккыт дуо? Суох, оҕолор миигин үөхтэхтэринэ Ньургун көмүскэһэр. Ол эйигин туох диэн үөҕэллэр? Аттакылар уоллара аттакы уол, ат уола, ат уол дииллэр этэ. Ону иһиттэллэр эрэ Ньургун уонна кини доҕоттор үөхпүт уолаттар кырбаан биэрэллэр. Онтон куттанан кэнники үөхпэт буолан эрэллэр. Маладьыастар эбит. Ньургун ол охсуһар дуу? Ээ, арыт охсуһааччы күүстээх буолан уолаттар бары куттаналлар. Ол тоҕо охсуһар? Кыра оҕолору көмүскээн, арыт куула халдьа илин-арҕаа тумул буолан кулааскайдаһааччыбыт, арыт төрдүстэри кытта киирсээччибит. Ол охсуһар куһаҕан эбээт. Эс, оонньоон буллаҕа дии. Чэйдии олорон Киргиэлэй кэлбит наадатын эттэ, куораттар куораттаһар сураҕын истэн Дьэкиим улаханнык үөрдэ. Кини куораты бачча сааһыгар диэри көрө илик. Ол дьон куоракка тоҕо оччо ыксалынан киирэр буоллахтарай? Өрүүнэ Киргиэлэй кэпсээнин олус болҕойон иһиллээтэ. Туох эрэ улахан наада үөскээбит быһыылаах икки эдэр киһи баара бу түүн сатыы бараары оҥостон эрэллэр. Ол ханнык эдэр дьон буоллахтарай Дьэкиим сэргэҥнии түстэ. Сыллаҥаҕа олохтообут дьонноро үһү. Ээ, Алешалаах Лейба буоллахтара. Били манна эйиэхэ кэлэн дьаарбайа сылдьыбыт оҕолор да, олор. Оо, ол барахсаттар куорат курдук ыраах сиргэ хайдах сатыы тиийиэхтэрэй эчи хаамыах диэтэххэ лоһурҕаан хаатыҥкалара даҕаны ыарахана сүрэ бэркэ дылы. Үнүрүүн манна икки көс сиргэ улаханнык илистэн кэлбит көрүҥнээх этилэр. Таҥас-сап мөлтөх дьоно үтүлүктэрэ чараас түү сыыһа, кыра нууччата саал былаата суох икки иэдэһин номнуо өлүппүт хаатыҥкаларын абырахтана куурда хааллылар, атахтарын эргэ өрбөҕүнэн сууланаахтыыллар. Бачча тымныыга куобах истээх үтүлүгэ куобах куллуката суох иэдэйэр буоллахтара. Оннук саатар куобах куллука буолан илдьэн биэрбит киһи Дьэкиим Өрүүнэ диэки көрдө. Били миэхэ тикпит куобах куллукаҥ ханна эбитэй? Хоспоххо баар уонна били үлэҕэ кэтэр үтүлүгүн бэйэҕэр буолуо. Оттон иккис киһитигэр туохпут да суох Дьэкиим туран аан чанчыгар баар көхөттөн биир эргэ сарыы тыстаах абырахтаах үтүлүк ылан эргичиҥнэттэ. Эй, син киһи кэтииһик. Илиитигэр батар буоллаҕына биирдэригэр мин тэрэпиискэ тастаах үтүлүкпүн биэр, Өрүүнэ оронун атаҕын хасыһан сылаас сымнаҕас баҕайы үтүлүгү аҕалан биэрдэ. Оо, бэрт үтүлүк эбит, Дьэкиим икки үтүлүгү холбуу тутан илдьэргэ бэлэмниирдии атах ороҥҥо илдьэн уура оҕуста. Төһөҕө бараллара буолла, баттаһыам дуо? Өйүө бука мөлтөх дьоно буолуо, баттыырыҥ буолуо. Дьон утуйбутун кэннэ хойут барар тыллаахтара, арааһа көҥүлэ суох күрүүр быһыылаахтар. Тыый, ол күрээтэхтэринэ сатаммат буоллаҕа, тутан ыланна били Уйбаан төтүөрэп Төтүөдэрэп судаарыскайы Халымаҕа ыыппыттарын куду буруйдарын өссө ыаратыахтара. Хайыыллар, туппаттар ини кырдьаҕас нууччалара хайдах баралларын бэркэ сүбэлээн эрэллэрэ. Киргиэлэй Дьэкимҥэ эттэ: «Кырдьык хоонньуларыгар уктан сии иһэр гына эт буһаран иттэргин өйүөлэр аҥардас кыра килиэп ини. Ээ, кырдьык Өрүүнэ сүпсүгүнэйдэ. Эттэ буһара охсуохха. Уот үөһүгэр ууруллубут чугууннаах эт буһуор диэри Дьэкиим бараары хомунна, атаһыгар Алеша, Жукка, Журавели доҕоттор итинник ыҥыраллар, көрө, өйдүү сылдьар гына туох эмэ бэлэх илдьэн биэриэн баҕарда. Уончалаах эрдэҕинэ төрөппүт аҕата иһиччит Байаҕантай оҥорон аҕалан бэлэхтээбит саппыйатыгар кыа, чокуур күлтэччи угуллубутун сылдьа угуллубутунан сылдьар дьоҕус хататтаах сүөһү кутуругуттан оҥоһуллубут кыыннаах Муоһунан киэргэтиллибит удьурхай уктаах кыракый сытыы үчүгэйкээн быһыччатын бэлэхтииргэ быһаарынна. Хайа уонна айаҥҥа баҕар аара наада буолуо суолу билбэт дьон мунан сиргэ да хонуохтарын сөп бары малын этин эһэтэ ииппит аҕатын Байыыска Чыычаахабы өрүү эһэм диэн ааттыыра саа сэбин угар оччугуй тирии матаҕатыгар хаалаан кыбынан кэбистэ уонна түөрт биэрэстэлээх аттакылар дэриэбинэлэригэр ыстанна. Хараҥарара чугаһаабыт киэһэ дьыбар бэргээбит киһи тыына бурҕаҥнас. Маннык чэгиэн салгыҥҥа киһи уҥуоҕа, сүһүөҕэ чэпчиир хайа уонна сарсын куоракка киирсэр буолбутуттан билигин тиийэн сылаас таҥас бэлэх илдьэн биэрэн аҕыйахтык да көрүстэр үрдүк күндүтүк ордук күндүтүк санаспыт атастарын үөрдэриттэн сүргэтэ көтөҕүллэн сүүрүү былаастаах тэбинэн истэ. Аны баран хаалыахтара диэн иһигэр сибиэкиир. Эрчимнээхтик тиринэриттэн тоҥ хаарга тиҥилэҕин тыа чабыргыырын бэйэтэ истэр. Чугас эргиннээҕи ыччаттартан кини саамай быһыйдара ыһыахха хаста да сүүрэн кими даҕаны тутуһуннарбатаҕа. Бу түөрт биэрэстэ биирдэ да хаампакка наар муҥ сэриинэн тиийэн тиийиэ этэ. Ону сүрэ бэрт туох эрэ алдьархайга түбэспиккэ дылы диэн тутуна соҕус барда. Уһаппата сотору Куохара үрэҕин куулатын өҥөс гынна, аттакылар үрдүк хоруобуйалаах дьиэлэрин омооно халдьыа сыыр үрдүнэн хороһон көһүннүлэр. Дьон көрүөхтэрэ диэбит курдук кыбыстан Дьэкиим толооҥҥо киирэн аа-дьуо хааман сыпсылдьыйан истэ. Болеславтаах олорор хата хоту уһук дьиэлэриттэн хараҕын араарбат. Дьон тахсан бардахтарына тоҥуу хаарынан иннилэрин күөйэ сүүрүөм дии саныыр. Дэриэбинэҕэ чугаһаан иһэн иччилэх барыһан турар үрдүкү маҥан хаарынан бүрүллүбүт хабарҕалыы охсуллубут муннуктардаах ампаар дьиэлэри одууласта. Бу дьиэлэртэн Саша хайаларыгар эрэ төрөөбүтэ буолла диэн санаа көтөн түстэ. Саша туһунан Өрүүнэ киһи долгуйарын кэпсээбитэ. Сүүрбэччэ сыллааҕыта соҕурууттан көскө кэлбит аттагалары сүүрбэттэн тахса ыалы манна Чуораайы күөлүн илин баһыгар сир-уот биэрэн олохтообуттар. Аҕыйах сыл иһигэр бастаан кыттыһа-кыттыһа дьиэ туттан, онтон биирдии бэйэлэрэ оҥостон, ортотунан биир уулуссалаах субуруһа дьиэлэрдээх бүтүн дэриэбинэ ыал буолбуттар. Бурдук үүннэрэн, от оттоон, хортуоппуй олордон, онтуларын чугастааҕы сахалары кытта таҥаска-сапка, үүккэ-арыыга атастаан өссө биирдэ иккили биирдии иккилии сүөһүлэнэн. Сорохтор көлөлөнөн син бырбааччы ыал буолан испиттэр, кыһамньыларын, үлэһиттэрин сөҕөн кэпсииллэр. Туруналлар эрэ тугу да тулуппаттар, бары саба түһэн оҥоро охсон кэбиспиттэрэ баар буолар үһү. Холобур, сүүнэ охсуу дьиэни биир нэдиэлэ иһигэр хоруобуйалары, баҕастары тутан дьэннэттэн кэбиһэллэр эбит. Хата, сиэрдэрэ-майгылара бары абыычайдара туспа эбитэ үһү. Сүөһү, көтөр-сүүрэр этин сиэбэттэр, тыынар тыыннаах дууһатыгар букатын турбаттар. Маҥнай кэлээт туох ханнык иннинэ биир чосуобуна курдук үрдүк сулумах дьиэни тутаннар киэһэ ахсын онно мустан таҥараҕа үҥэллэрэ, ыллыыллара, охтуохтарыгар диэри үҥкүүлүүллэрэ, битийэллэрэ эбитэ үһү. Кэнникинэн Кэнники ыраахтааҕы буруйдарын чэпчэтэн, арыы киһилээх-сүөһүлээх киин сиргэ куорат чугаһыгар олохсуйалларын көҥүллээбит. Онон уонча сыллааҕыта бука бары мантан көһөн хаалбыттар. Ол көһөр сылларга биир дьахталлар оһоҕостоох буолан хаалбыт кинилэр сокуоннарынан ол ынырык аньыы ыар буруй эбит дьахтары бэйэлэрин уопсастыбаларыттан үүрэн кэбиһээри уонна кырыыска туруораары гыммыттарын кырдьаҕас эмээхситтэр баҕар сибэтиэй тыынтан хат буолта буолуо төрүөр диэри тохтотуохха диэн көмүскээн хаалларбыттар. Дьахтар төрүүрүн кытта оҕотун уоран ыланнар Чуораайы дэриэбинэтигэр биир аҥардас эмээхсиҥҥэ киллэрэн биэрбиттэр уонна бэйэлэрин баһылыктарыгар оҕотун хаата кураанах онон Сибэтиэй оҕо үөскээбит эбит, ол иһин бу аньыылаах орто буорга түһэрбэккэ тойон таҥара бэйэтэ харайбыт, хара кэнэҕэс баҕар Христос курдук тиллэн дьоҥҥо эргийэ дэспиттэр. Оҕо үһүгэ тиийиитигэр иитэр эмээхсин өлөр ыарыытыгар охтубут үчүгэйкээн сүүрэ сылдьар тылланан эрэр нуучча оҕотун саабысына таптыы көрөн эрим куоскун куһаҕан да буоллар син нуучча буоллаҕа дии Онон бэйэбититтэн төрөөбүт курдук көстүүһү диэн атын дьоннортон былдьаһан туран оҕо гынарга ылбыт төһө да таһыйара таптыыра тэҥин иһин син үчүгэйдик иитэн улаатыннарбыт өссө иккискэ диэри үөрэттэрбит уонна дьэ ол билигин таҥнары булкуллан быраҕан бардаҕа саабысына аны олох эргиллибэтэ Сашаны бэйэтигэр ылбата да буоллар син этэ өрүүнэ наһаа аһынар таптыыр номнуо таҥаһын-сабын көрдө-харайда үөрэҕэр төттөрү киллэрээри олорор Дьэкиим санаатыгар аралдьыйан дьонун дьиэтин таһыгар кэлбитин биирдэ өйдөөтө. Лаампа уота кылахаччыйар утуйа иликтэр, уолаттар бааллара дуу, суохтара дуу. Ааны тоҥсуйа таһабаттаабыта кыараҕас дьиэ иһигэр алта киһи өрө үтүөрүһэн тураллар. Алешалаа Лейба таҥныбыттар, айахтан саалбылаатынан тууну бааммыттар. Дьоннор Лейба сүгэһэрин быатын баайа сатыыллар, Дьэкиими көрөөт саҥаллайа түстүлэр. Алеша ойон кэлэн кууһан ылла. Ефим, баран эрэбит, баҕар көрсөр биллибэт быраһаай. Бу эһиэхэ таҥас аҕаллым, Дьэкиим атаҕатын быатын төлүтэ тарта түлүктэри куллукала туттаран кэбистэ дьон үөгүлэһэ түстүлэр уолаттар үтүлүгү кэтээтүлү өрүтэ чыпчырыҥныыллар дьэ бэрт аны тымныыттан куттаммаппыт куллукуну ыланнар туох хаҥас таҥас буолан өйдөөбөккө эргичиҥнэтэн көрдө куллука кэнчи портянки одевать ноги Дьэкиим бокуойа суох Алеша хаатыҥкатын уһултарда атаҕар кэтэрдэ охсон кэбистэ онтон Лейба кэтэрдээри гыммыттара хаатыҥката кыараҕас буолан хомотто манна мясо Дьэкиим атаҕатын биэрдэ дорога кушай матаҕын ыла лиэбэ сүгэһэр куулугар уктан кэбистэ тэрийэннэр бырастыылаһаннар дьонун тахсан бары атаардылар Дьэкиим сарсын куораттаһар буолбутун буолбутун кэпсээбититтэн уонна Киргиэлэй биир аты эбии булбутуттан Курнатовскайдаах улаханнык үөрдүлэр маннык доҕоттордоох буоллахпына өлөн охтон биэрбэппит диэтэ биир урут көрө илик ыраас сэбэрэлээх киһитэ Икки эдэр чэгиэн уолан киһи Жук уонна Лейба түрүлүөн буолан эрэрин истээт 18 көс сиргэ үс күнүнэн тиийиэхпит диэн хотоойутук сананан аһыыр ыһыктарын сүгэн куоракка саһыы түһүнэн кэбиспиттэрэ. Дьон тура кэлэ кэлии-барыы буола илигинэ дьуолкалаах айан суолун батан Чуораайыны ортотунан киирэн арҕаа диэки дьулуспуттара. Болеславтаах туора нэһилиэктэринэн атын суолунан улууһу туоруоххутугар диэри саһан барыҥ диэбиттэрин буолумматахтара соччо илистибэккэ биир түһүүнэн үс аҥаар көстөөх буоратай дьаамыгар тиийдилэр бу Боһомо кулуба бэйэтэ тутар сүрүн дьаама уонна куоракка киирэ тахса хонон-өрөөн сынньанан ааһар кыһыҥҥы олоҕо уолаттар үрүҥ дьиэҕэ көтөн түстүлэр икки тоҥ нуучча лоһугураһан киирбиттэрин кулуба ойоҕо отуччатын туола илик саһарчы көрбүт толуу бөдөҥ дьахтар соһуйа уонна сонургуу көрдө бэйэтинэн туран чэй өрдө билэр нууччалыы тылларын барытын туттан икки иҥэ кэйэ-кэйэ күлэн оонньоон хаадьылаһа былаан элбэхтик кэпсэттэ. Бу ханна поехал? Город, город, жук хардарда. Онно хотун баар, баранчак баар? Суох хотун. Эн тойон баар? Бар, бар, старый. О, старый, да? Молодого надо? Молодой мосуна. Мин молодой, Жук кудралаах кугас баттаҕын өрүтэ анньынна. Молодой, хороший, дьахтар уолу тонолуппакка одууласта. Черный нос маленький, син биир дьокуут. Да-да, я, как якут, как цыган черный. Он жук, как жук черный, Лейба киһитин саннын таптайда. Ити сук диэн ханнык омуктара буоллаҕай дьахтар мунаара олордо. Араас омук элбэх даҕаны. Биһиги барыларын нууччалар диибит да сорохтор атын омуктар буолаллар. Цыганнар, чиэркэ, чиэр, чэркиэстэр. Хонон бараллар буолуо диэн дьахтар күөс өрдөрдө. Дьону чэйдээн бүтээт бараары таҥыннылар. Киэһэ буолла, ханна поехал, утуйнаа да, эбиэт уокка хотуобай, дьахтар оһох диэки ыйда. Спасибо, биһиги ыгылыйабыт. Испиэ наада, орон хороший мягкий. Орон хороший мягкий да, Жук өйдөөн өрө хонохоччуйа түстэ күлэн лаһыгыраата. Бэриинэ хас да улахан сытты күллэччи хомуллубут кэтэҕириин оронун диэки ыйайа минньигэһиргээбит курдук таҥалайын ньамырҕатта. Да, Арун мягкий, хозяйка красивая, молодая. Аны бу түөкүн мин ороммун ыйан эрэр дуу дьахтар уҥа оронуйда. Там мягкий. Жук эмиэ кэтэҕэрин оронуйда. Там можно спать, наверное, теплый орон. Теплый, теплый, дьахтар күлэн баһыгыраата. Да, жаль, но потом придется спать, сейчас надо идти. Потом баччы, босой старик баар буолуо, дьахтар өрө уунан көрдөрдө. А мы старика выгоним, пусть он на улице спит. Дьоно тахсан арҕаа диэки бара турбуттарын дьахтар түннүгүнэн көрөн турда. Кырата доҕолоҥнуур хайа үөдэн атаҕа суох дуу, итинник хааман хооһолдьуһаннар төһө сири үөтэлэтиэ дьону ханна тиийэн хоноллорой чыбын чаайыны билэн туораабаттара буолуо. Оччоҕо түөрт көс иһинэн ыалы булбаттар, сиргэ хононнор, тоҥон өлөллөр эрэ хайыыллар. Чэ, өлбөт үөннэр буолуо, итиччэни сырыттылар ини, оһох иннигэр олоппос аҕалынан олоруна-олоруна биир суон эмээхсин аҥаатынна. Ити бэйэлээх дьон төрөөбүт дойдуларыгар дьиэлэнэн-уоттанан, оҕолонон-урууланан олорбокко, тугу көрдөөн сири-сибиири кэрийэллэрэ буолла. Баҕар, буруйга-симэҕэ түбэһэн кэлбиттэрэ буолуо. Көрдөххө, эдэрдэри-сэнэхтэри соччо ороспуойга маарыннаабат дьон эбээт. Лейба хаатыҥкатыгар атаҕын аалларан хаста да куллукатын хат-хат эриннэ туһалаабата тилэҕэ күлтэччи хабыллан таҕыста от үргээн угун, угунньа симиннэ аҕыйах биэрэстэни бараат аны икки сымсын быччахайа көбөн сордоото нэһиилэ кыадьаҥнаан хаамар буолла ыал кэлээри диэн кэтэһэллэр суох иккитэ суол арахсыбытыгар мунуохпут диэн улахан суолларыттан туораабатылар санааларыгар киһи ситэн кэлээрэй диэн кэннилэрин хайыһаллар мэлигир түүн ыраатта сотору-сотору олорон сынньаналлар. Күнүс дэлби тириппиттэрэ, таҥастара илийэн билигин тымныынан хаарыйталаата дьагдьайан бардылар. Үрэхтэрэ баранан тумуллардаах, тоҕойдордоох, киириилээх-тахсыылаах кыараҕас үрүйэлэр буолан бардылар. Онтон көмнөҕү бүрүммүт үөл маһынан сабырыччы үүммүт анхалааттардаах сис кэллэ. Леба күүһэ эһиннэ байааттаҥнас буолла. Сотору-сотору Алеша тохтоо сынньаныах диир. Икки атаҕа дыҥ курдук сиргэ үктэнэрин билбэт, ыарахана дүлү дүлүҥү соһор тэҥэ күүһүн муҥунан хаама сатыыр кэнникинэн икки сүһүөх босхо барда субу кур гына түһүөх курдук суох Алеша мин аны барбаппын манна хаалабын эн бар баҕар чугас ыал баар буоллаҕына көлө уларсан аҕалан илдьээр оттон ыал суох буолан бэйэҥ хайдах эмэ этии эн эмиэ мин курдук буолуо Лейба доҕоруом кытаат ыал адьас чугас буолуо син ырааҕы бардыбыт дии өссө кыратык тулуй Алеша киһитин өйөөн иннин диэки үтэйэн истэ кэнникинэн бэйэтин күүһэ истэн барда Алеша доҕоруом эн бар иккиэн суолга охтуохпут ол кэриэтэ мин соҕотоҕун биир да тылы быктарыма эйигин хаалларыам суоҕа Жук киһитин икки санныгар даллаччы тарта Лейбушка сэгээр мин сүгүүм моонньубуттан тутулук суох Алеша туох да иһин сүктэриэм суоҕа эн син биир охтуоҥ киһи байааттаҥнаан тиийэн суол кытыытыгар хаарга олоро түстэ давай уһуннук олоруох сынньаныах оччоҕо баҕар арыый сэниэлэниэ Жук суол кытыытыгар сытар уон суон дүлүҥү хаарын хаайа хотуталаата хаарга олорума кэл манна тымныйыаҥ хаар сылаас дииллэр тоҥустар оннооҕор хаар анныгар утуйаллар диэн суруйаллар мааҕын көрбөтөҕүн да куртуйахта хаар анныттан көппүттэрин лахсыйыма хаар үрдэ уонна анна икки аҥы буоллаҕа дии Жук доҕорун туруору тардан аҕалан дүлүҥҥэ олордо, бэйэтэ кэккэлэһэ олордо. Туох дьиикэй дойдута үс-түөрт көһү мэлдьи саатар биир киһини көрсүбэтибит, биир ыалы булбатыбыт. Маннык сиргэ дьон хайдах үйэлэрин тухары олороллор. Оттон биһиги кэлээт сэттэ ый буолаат тоҕон өлөн эрэбит. Ама икки эр бэрдэ айан суолун ортотугар тоҕон өллөхпүтүй, эн аҕыйахтык хаамар буолаҥҥын эрчиллиҥ суоҕуттан мөлтөөтүҥ, онуоха эбии атаххын сатаан таҥныбакка. Билигин сынньаныаҥ да эмиэ үчүгэй буолуоҥ, давай хатааһыахха. Килиэби киһи тиийэ хоппот дии, аҥардас тоҥ арыыны кирэн туох туһата кэлиэ мааҕын тииспин алдьатаһыспытым. Арыы калорийнаһа элбэх буоллаа дии, онон сиэтэрбит эрэ ириэхпит уонна Владислав Львович сахалар тымныыга тоҥу аһыыллар, онон клин клина вышибают диир. Өссө кини эмискэ тоҥмут ас витаминын бары сыаннаһын сүтэрбэт. Хоту дойду олохтоохторо сиикэйи тоҥо аһыыр буолан тыыннаах олороллор. Тымныы консервирование биир бастыҥ ньымата. Бу тиэмэҕэ мин материал хомуйабын. Босхолоннохпуна литературалаах сиргэ тиийэммин монография суруйуом диир. Оо, тымныы даҕаны мин тоҥон бардым итиннэ сытыымэн хаарынан көмөн кэбис. Кэбис баҕар куһаҕан буолуо сэбиргэхтэтиэҥ, хата күүскэ мөхсө олор. Оо, билигин уот оттубут киһи кураанах мас элбэҕиэн, тиит быһаҕаһын саҕа кутааны тигинэтиэ этибит. Акаары да эбиппит, Болеславтаах испиискэ баар эбээт, аҕыйах маһы көрдөөн ылбаккабыт, билигин уот оттон аспытын ириэрэн аһыы, куруускаларбытыгар чаай кыынньаран иһиэ этибит, олус утаттым. Мин эмиэ чэ аһаан көрүөх, мааҕын килиэби хоонньубутугар тугуппут буоллар ирбит буолуо этэ, өйө суохпутуттан өлбүт дьоммут жук сүгэһэрин хас да тоҥ килиэби илиитигэр бүгүн сүҥнэттэ, сүгэлээх киһи үнтүрүтэ охсуо этэ. Алеша арба мин куулум түгэҕэр бэҕэһээ киэһэ Чыычаахов Ефим суулаан киллэрбит буспут этэ баара, ону киһи тиийэ хоторо буолаарай, син биир тоҥ муус буолуо эбээт, Жук Лейбов куулун ылан сүөрдэ уларытар ис таҥастары килиэп, арыы баарын хостоото кыракый тирии матаҕаны ороон ылла, сүөрээт хаһыытыы түстэ Быһахчаан баар, кыыныттан сулбайытан таһаарда, наада буолуо диэн Ефим укпут эбит, биир куока эти быһан көрдө. Ураа, быһах хотор эт ортото өссө ириэнэх, үчүгэйдик сууланан ситэ тоҥмотох. Эти быһа-быһа сиэн мотуйдулар. Дьэкиим, Дьэкиим өйүн көр, быһаҕа суох тымныыга сатаан аһыахтара суоҕа диэтэҕэ. Бэртээхэй уол Болеслав кинини үөрэҕи ылыа этэ диир. Даа, Болеславтыын улахан доҕордуулар Лейба иккис куһуок эти ылаары матаҕа илиитин батары биэрдэ, туох эрэ кыра тэрэпиискэ суулаабылла булла. Бу тугуй? Баҕар туус буолуо, суох атын Лейба сүөрдэ. Туох эрэ тимир, аҕалара көрүөх. Жук ылан эргичиннэтэн көрдө. Ээ, били, кресало. Ол тугуй? Огнева. Манныгынан мин хаһаайыным уот ылан табах тардар. Уот ылан да. Да, уот ылаллар, кырдьык дуо? Леба сулбу тардан ылан көппөччү симиллибит кыалыктаах хататы ытыһыгар уурда. Манан хайдах уот ылыахтарай? Мин билэбин, Жук тура эккирээн хататы ылан кыалыгыттан чокууру таһаарда, бу курдук охсоллор, диэт охсоот чоһурҕатта кыым бырдаҥалаата. Кэбис тохтоо уота бүтэн хаалыа. Бүппэт, Жук кыа угун ороото, манна уот уот сатаныахтаах, оччоҕо буруолаан умайан кэлиэ. Тута төлөннүрэн умайар дуо? Суох, төлөннүрбэт, туох да эмэтэ булуохха, оо, бааталаах киһи, буорах үчүгэй буолуо этэ. Ээ, арба биһиги хаһаайкабыт уотун туоһунан оттор этэ. Жук ол-бу диэки көрдө сарымтыбыт туостаах муҥур хатыҥтан баран туос хастаан ыллаах аппыт амынньыары туоһута тутан аҕалан дүлүҥүн үрдүгэр чөмөхтөөтө. Лейба көрүөҕүнэн көрөн олордо. Жук саҥа сабырҕаппытынан барда, кыым таҥнары сардырҕаата, тыа кыа умайан биэрбэтэ. Аҕалар мин охсон көрүүм, Лейба туран кэллэ. Тохтоо, Жук кыатын сахсатан атыннык тутта, сотору буруо тыргыйан таҕыста. Чээн, сыта тоҕо үчүгэй. Иккиэн төбөлөрүн холбоон умуллубатар диир саныы-саныы сөлөһүөхтэрин сөллөһөн көрөн турдулар. Кыа умайан сириэдийэн барда Лейба туоһу ылан таҕайа тутта умайбата, Жук үрэн сирилэттэ туос күлүм гынна, Лейба үөрүүтүгэр уҥуоҕа хамнаан мүччү тутта, хаарга түспүт туос умуллан хаалла. Жук атын чараас туоһу ылан уматан күлүбүрэтте, амынньыарга аста, бокуойа суох таһыгырыы-таһыгырыы уот умайан күөрүпчүлэннэ. «Ура, спасены!» Лейба иккилиитин өрө уунна. «Да здравствует огонь, да здравствует гений Якут, да здравствует Яким!» Жук хаһытаата. Бокуойа суох мутугу быраҕаттаата Лейба атаҕын ыарыытын умнан Тоҥуу хаарга хааман баадьараҥнаан тахсан мас тоһута тардан аҕалла, кутаалара дүлүҥнэриттэн тохто-тохто умайан кытыаһынна кэнники киһи чугаһаабат холуон уота буолла. Бастаан эргийэ сылдьан уоттарыгар сараммахтаан баран атахтарын тэбиэлээн уот Аттынааҕы хаары ыраастаатылар, мас аҕалан олорор сир оҥоһуннулар, аһылыктарын ириэрэ уурдулар. Онтон куруускаларыгар хаар уулаан истилэр. Биһиги дьиҥнээх таас үйэ дьоно буоллубут дии, Леба килиэби эргитэ уурда. Өссө хоту дойду олохтоохторобут. Ефим өйдөөх даҕаны уолчаан эбии адьас гений. Сахалар быһаҕа, хатата суох ханна даҕаны барбаттар. Мин хаһаайыным айа көрө тахсарыгар бастаан хататын быһаҕын этэрбэһин оһугар уктар. Кырдьыга даҕаны айаҥҥа араас быһылаан буолуон сөп. Ону билэр буолан Ефим маладьыаһын быһах хата туктаҕа дии. Оннук тоҥон өлбөтөхтүө киниэхэ эбээһинэстээхпит. Дьоннор аһаан-сиэн аны куллукаларын таҥастарын кууртулар, халлаан сырдаан биэрбэтэ, Лейба утуктаан киирэн барда. Жук бөдөҥ мастары соһон аҕалан уокка уурталаата. Лейба түүрүллүөҕүнэн түүрүллэн баран сонун устан кэннин хайын хайынна уонна утуйан буккуратан барда. Жук уот сиэҕэ диэн куттанан сыппата. Олорон утуктаан төбөтүн тоҥхолдьутта. Эмискэ «Ой, горю!» диэт, ыстаанын харбаммытынан Лейба тура эккирээтэ. Аҥар буута уотунан сирэлийэ-сирэлийэ буруолаан эрэрин көрөн Жук ойон тиийэн хаарынан сабыта тутта. Лейба ыстаанын уҥа буута үүт көһүйэтин айаҕа айаҕын саҕа дьөлө сиэммитинэн баркыта туртайан көһүннэ. Ону таҥаһынан бүөлүү астылар. Лейба Рудовскай санаата улаханнык түспүт көрүҥнэннэ. Хара куобах тириитинэн салаҥнык тигиллибит сабыстыгас бэргэһэтин тууна маанан, кытарчы тоҥмут хонтоҕор мунна таҥнары чоккураан умса тоҥхоллон олорон, ыстаанын дьөлөҕөһүн сабыта тута сатыыр, сыыр хороонугар саккырыыр уу курдук куолаһа биир күрүс кулгулдьутан иһиллэр. Бу айылаах буолуох акаарым бэрт эбит, ийэм эрэйдээх дьэллик уолаттары кытта куодараһыма, куһаҕаҥҥа кучуйуохтара онно-манна тиэрдиэхтэрэ диирэ, ону истибэт этим. Табаарыстарым тылыттан тахсааччым суох. Бастаан буойуулаах хаһыаттары этиллибит аадырыска тиэрдэрим, онтон стажка, забастовка оҥорорго ыҥырыылары тарҕатыһар буолбутум. Отут 40 листовканы этэҥҥэ илиигэ туттардахпына улахан дьыаланы оҥорбукка холонорум. Ол түүн түһэн полицейскайдарга түбэһэн кырбанан уолуйан уһуктарым. Сылы быһа биир активнай тарҕатааччы буолбутум, уорбалааһыҥҥа түбэспэтэҕим. Одессаҕа рабочайдар нелегальнай бэчээккэ хамаҕа этилэр уонна киһини уган биэрээччилэрэ суох. Арай доҕорум уол сүрэхпин хайыппыта. Хаһыат ылан хармааныгар уктаат түөспэр кэлэн түспүтэ уонна Дабаай, полицейскай учаастакка барыах диэбитэ. Дьэ түбэстим дии санаабытым. Онтум уолум дьээбэ тиийбит эбит. Кини социал-демократтары соҕурууҥҥу бөлөхтөрүн активнай кыттыылаах буоларын кэнники түрмэҕэ истибитим. Икки сыл бииргэ чай упаковкатыгар үлэлээбиппит. Ол тухары кини кимин билбэтэхпин. Түрмэҕэ хайдах түбэспиккиний? Акаарыбыттан, дьалаҕайбыттан, музыканы таптыырым, опералары көтүппэт идэлээҕим, фабричнай комитет үс рабочай үлэттэн сыыһа уһуллубутун бырачыастаан биир күннээх забастовканы оҥорорго ыҥырыы таһаарбыта. Онтон хас да листовканы бэйэм цехпыттан кэлбит дьоҥҥо туттараары ааҕа сылдьар романым иһигэр кыбыта анньыталаабытым. Аҕам опернай театр ойоҕос ложатыгар абонеменнаах этэ, онно тугу барытын умнан олус таттаран үһүс Аакпыны көрө олордохпуна кэккэлэһэ ложа биир ухаживайдыыр кыыһым кинигэни мин илиибиттэн ылан арыйталаан көрбүтэ. Антракт кэмигэр анныбытынааҕы партнерга баар дьон кумааҕы тута-тута кэпсэтэн күүгүнэспиттэрэ. Мин диэки өрө ханта хантаҥнаспыттара, онно өйдөөбүтүм. Кинигэ быыһыттан мин листовкаларым дьон үрдүгэр тохтубуттар. Кутталбыттан гардеробка ыстанным. Түбэһиэх быатыгар саалаҕа полиция агена баар буолан биэрбит. Таҥнан ровно тахсан истэхпинэ кэлэн тараччы тутан ылла. Түбэстэҕим ол. Революционнай прокламацияны театрга тарҕаппыт диэн буруйдаабыттара. Эппиэтэ суох быһыы эбит. Атын дьон түбэспиттэрэ дуу? Суох, соҕотоҕун түбэспитим, ону даҕаны сыыһа үктээ. Оттон социал-демократтар соҕурууҥҥу бөлөхтөрө хайдах эстибитэй? Кэнники провокатор уган биэрэн. Оччоҕо кэнники син биир түбэһиэ эбиккин дии. Суох, түбэспэт этим. Тоҕо? Партияларыгар киирбэтэҕим. Тоҕо киирбэтэххиний? Программаларын билбэт этим. Марксистскай литератураны аахпатаҕыҥ дуо? Аҕыйах нелегальнай брошюралары аахпытым да, тугу даҕаны өйдөөбөтөҕүм. Төрүт даҕаны революцияҕа түбэһиэхчэ киһи эбиккин. Оннук, хата музыкант буолар ыралааҕым. Оттон билигин политсыыльнайдар сыалаах сеп саалаах септээх ыраахтааҕы былаан утары турдахтарына кыттыаҥ дуу? Эһи бары кытыннаххытына ханна барыахпыный? Дьэ буоллаҕа, Жук кутаа маһын чөмөхтүү анньыталаата. Мин санаабар охсуһуу хайаан да наадалаах, саатар сыылка режимин уларытыа этилэр. Хата ол охсуһууга тиийбэккэ аара суолга тоҥон тортойорбут буолуо, өлүкпүтүн эһэ сиэҕэ. Эһэ билигин сир анныгар утуйа сыттаҕа дии, оччоҕо бөрө. Лейба төбөтүн өндөтөн көмнөххө хам баттатан лүҥкүрэн турар хойуу ойуур диэки көрүтэлээн ылла. Бу тыаҕа бөрөлөр бааллара буолуо. Баар даҕаны буолуохтара. Оччоҕо биһи баарбытын билэн кэлиэхтэрин сөп. Бөрө уокка чугаһааччыта суох. Оттон уоппутуттан бардахпытына саба түһүөхтэрин сөп эбээт. Хоргуйбут үөр бөрө Сибииргэ дьону сиэтэлээбит туһунан араас ынырыктык кэпсииллэр, суруйаллар. Куттаныма, суоллара олох көстүбэт. Туох эрэ суоллара бааллара дии. Атын улахан суоллар тайахтар эбэтэр табалар сылдьыбыттара буолуо. Кырдьык кинилэр буолуо. Лейба уоскай быһыытыйда, ыстаанан хайаҕаһын эмиэ сабыта туппахтаата. Манан тымныы уу курдук кутуллар. Үчүгэйдик бүөлээ, ыалга тиийдэхпитинэ барахтыахпыт. Эн утуй, мин уоту харабыллыым. Үчүгэйдик сынньанан баран сырдаатаҕына барыахпыт. Сөп. Лейба түүрүллэн сытан кэбистэ, сотору мунна хаһыҥыраабытынан барда. Хаста да туран халлаан суһуктуйбута уолаттар бараары хомуннулар. Арай икки аттаах киһи сиһи таҥнар аргыый айаннатан намсылытан киирдилэр. Инники сыарҕа иһэр 15-тээх түөртээх уол нууччалары көрөөт атын тохтотон муоһатын ыһыктан кэбиһээт кэнники сыарҕаҕа ыстанна. Аҕаа, нууччалар бааллар. Туох нууччалара кэллэхтэрэй? Аҕам киһи сыарҕаттан түһэн бытааннык хааман дьон диэки кэллэ. Кырдьык бу туох дьону кэлэн уоттанан көстүнэн олороллор? Тоҕо сиргэ хоннохторой? Кэлэн иһэн чугуруҥнаан тохтоон турар киһиэхэ уолаттар дорооболоон тоҥхоҥноотулар. Ыал дьиэ ханна баар? Чугас-чугас көстөн эрэ ордук. Уолаттар өйдөөбөккө көҕөччү көрөн турдахтарына аҕатын кэннигэр сөрүөстүбүт уол «Чугас-чугас уонча биэрэстэ» диэтэ. Ой, өссө ыраах Лиэбэ өрө тыынна, сүгэһэрин кэтэн бараары гыммыта атаҕа көһөйөн умса бара сыста, тиҥилэҕин ыарыыта кэтэҕэр тиийэ чып гынна. Уух, эниэм суох, хаамар кыах суох. Иккис. Уот. Баһаар. Суоһа субу баар. Бүттэҕим диэбитэ хата түүлэбит. Сабардаахап Тэрэнтэй оҕонньор баттатан уолуйан уһугунна. Өҥдөҥнөөн дьиэһин одууласта сырдыы ыраах быһыылаах, боруҥуйга оһох, остуол уҥа орун Болоорон көстөллөр чахчы бэйэтин чуораайытааҕы дьиэтэ. Туох муода түүлэй, бэйи хайдах-хайдах этэй? Туоллаҕа хотонноох балаҕаныгар баарга дылы, иннигэр дьэбдьиэ Кырбайдаанова, Кырбыйдаанова турар, кыыһырбыт көрүҥнээх тымныытык батары көрөр кытаанахтык чаҥкыначчы саҥарар. Хотон тымныйда, киһилиин сүөһүлүүн бары тоҥон өлөөрү гынныбыт сылытыахха диир. Эргиллэ биэрээт сыгынньах илиитинэн оһоххо икки умайа турар хардаҕаһы харбаан ылар уонна хотон диэки дьулуруйар. Оҕонньор хаһыыра түһэр. «Туох буоллун иирдиҥ доо?» диэт эккирэтэн батыаккалыыр. Ол икки ардыгар хотон ортотугар кутаа кытыастар бокуойа суох өрө күлүбүрээн тахсан өһүөлэри салыыр. Ыыс быдаан иһигэр мөхсө-мөхсө Сүөһүлэр орулаһаллар, оҕонньор сиэхсиир диэн үөгүлээбитинэн дьэбдьиэ баттаҕар түһэн эрдэҕинэ, холлоҕос саҕа уот төлөн сирэйигэр сабыта биэрэр. Умайдым, өллүм дии санаан уһуутаабыт хаһыытыттан уһуктан кэлбитэ сүрэҕэ бүллүргэччи тэппит көлөһүнэ сарт түспүт. Итиччитэ суох түүл ини, күнүскү санаата ини, баҕар сылаата да киирэн буолуо. Бу сырыыга дэлэлээх киэҥ сиринэн эргийбэтэ. Тэрэнтэй оҕонньор атахтаһа сытар ойоҕун суон буутун өттүгүнэн халбарыччы үтүрүйдэ. Бу эмээхсин этин суоһа кэм да сүрдээх дии санаата. Киэһэ сытаат аһыннаҕа буолуо оҕонньору муус курдук тымныы атаҕын хонноҕун анныгар уктан бобо кууһан сыппыта үчүгэйэ бэркэ дылыта оттон билигин кини суоһуттан этэ көймөстөн тарбаныах күрдьүнүөх санаата кэлэр. Итииргээн тыына ыгыллан баттатта дуу. Ол эрээри Дьиибэ түүл, дьэллэм дьэбдьиэ аанньаҕа көстүбэт, ол дьахтар оҕонньор хаанын элбэхтик хойуннарда. Кини курдук көрөр сүөһүтүн кыс ортотугар быраҕан күүһүнэн баран хаалбыт хамначчыт баччааҥҥа диэри суоҕа. Кырдьаҕастар уот, тыл-өс сүрэ дииллэрэ. Ол хотун аны туохайдааны тардара буолла. Бэҕэһээ киэһэ эмээхсинэ тумара киргиэлэй тахсыбыт ойоҕун көһөрө диэн улахан сонуну билэн олорор курдук бастатан сэһэргээбитэ. Куоракка дьүгэлийдэҕинэ Кырбыйдаанабы аны туох быракааһын оҥорор үһү, сабарда муускайа быһыытыйда, суорҕаны сэгэтэн этин сөрүүкэттэ. Бу дьыллааҕы түөһээни тардыыны дьүүллэһэргэ нэһилиэк удьараттаах кыһыҥҥы мунньаҕар ыҥырыы кэлэн сытарын санаата. Халаҥаатта көһүүтэ соҕотох бириигэбэр диэн кумааҕыттан тутуллан турар. Били кугас сэтээтэл суругун көрдөрөн өмүтүннэрэн сарсыҥҥы мунньахтан ол бириигэбэрдэри мүччү туттаран ылбыт киһи эчи Ыгыма да бэрт, сарсын буолан, хайа уонна кыһыҥҥы мунньахха сир-уот боппуруоһун дьүүллэһээччилэрэ суох. Ол ылбыт кумааҕытын кулбаҕа даҕаны көрдөрө илик. Боһомо эрэ өҕүлүннэҕинэ олоххо киирэр дьыала. Бириигэбэр, эчи аата да дьиибэ моһуоктаах кумааҕы буолара буолуо. Син ыйаах ыытан баран судургу бүрүкээстээн да кэбиспэттэр. Аны ол кинилэргэ хайаан да бириигэбэр наада. Барыта кугас сэтээтэл кубулҕата уһатан-кэҥэтэн тумсун өссө эбии умунахта таары дьаабыланар буоллаҕа. Сабардам оҕонньор оронун баһыгар турар бу төбөтүнэн анньа сытар күндү мал угуллар кырааскалаах үрдүк дьааһыгын түгэҕэр үрүҥ көмүс чаанньык иһигэр Баар лаахтаах лаһыгырас кумааҕытын сотору-сотору санаан кэлээччи. Элбэхтик сирэй-харах кэтэһэн ороскуот бөҕөнү уйунан нэһиилэ мүччү туттаран ылбыт ыйааҕа. Ону санаатар эрэ иһэ үллэн куйаханан барааччы. Бу сытан эмиэ ону өйдөөн кэллэ. Ааспыт күһүн куоракка хайдах сылдьыбытын санаата. Өрүс турарын кытта этин аһын тиэнэн куоракка киирбитэ. Санаата батарбакка уолун Бүөтүрү кытта сүбэлэһэн Халаҥааттатын дьыалатын хат көтөҕөргө быһаарыммыта. Онтуката сыалай остуоруйа буолан тахсыбыта. Киирдэҕин киэһэ аһыы арыгылыы олорон били Халаҥаатта айдаанын уолугар уонна кийиитигэр сиһилии сэһэргээбитэ. Ону истэ олорон уола Бүөтүр улам көхсө көөнньөн кыыһыран-абаран барбыта. Бу дьыаланы мин таах хаалларбаппын, соҕотох сарсын баскыһыанньаҕа кугас сэтээтэргэ дьиэтигэр тиийдэҕим диэбитэ. Сарсыарда туран эппитин курдук Бүөтүр уруккуттан Билэр, доҕордоһор били Халаҥааттаны көһөрөр туһунан бастакы айдааннаах ыйааҕы ылан ыыппыт киһитигэр Кугаайыскай сэтээтэргэ ыалдьыттыы кэпсэтэ барбыта. Ол кугас нууччаны Тэрэнтэй оҕонньор эмиэ өрдөөҕүттэн өссө кыра чыыннаах эрдэҕиттэн билэр. Кэнники оҕонньор улууска кулубалаан олордоҕуна Кугаайыскай сэтээтэл дуо дэтэн чыына-хаана үрдээн, саҥа куормалаах, таймалаах таҥаһы кэтэн, Дьокуускай уокурук иккис учаастагын земскэй сэтээтэлэ буолан Чуораайыга иккитэ тахса сылдьыбыта. Онно оҕонньор куһаҕана суохтук көрсүбүтэ, балай эмэ сыаналаах бэлэҕи-туһаҕы туттарбыта, онон кинини умнубатах буолуохтаах этэ. Бүөтүр сэтээтэлтэн соччо уһаабакка санаата көнньүөрэн кыра соҕус холуочук кэлбитэ. Былырыын күһүн күөлгэ буолбут быһылааны барытын сэһэргээн биэрбит, ыыппыт ыйааҕын олоххо киллэрбэтэхтэриттэн сэтээтэ улаханнык уордайбыт уонна үрдүк сололоох исправник тойоҥҥо Душкиҥҥа сирэй бэйэтэ киирэ сылдьыам, рапорт түһэриэм диэбит. Икки хонон баран кугас сэтээтэл Тэрэнтэй Сабардаахова окружной управаҕа ыҥыттаран ылбыта. Тоҕо эрэ олус эйэҕэстик эйэҥэлээн көрсүбүтэ. Иннигэр Халаҥаатта көһөрүүтүн дьыалата-куолута бүтүннүү үллэ сытара. Кырдьаҕаас, эн дьыалаҥ үгүс булкурдаах уонна ыарахан эбит. Былырыын тахсан силиэстийэ оҥорбут полицейскай пристав Шубарин эһиги хаайбыт киһигитин Попова буруйа суоҕунан аахпыт уонна эйиэхэ дьыала оҥорон киллэрбит. Ону илии баттаабыккын. Ол дьыала мин илиибэр киирбитин, эйигин билэр буоламмын сабан баттаан кэбиспитим. Күөл көһөрүүтүн иккистээн туруорсар буоллаххына ол дьыалаҥ хат көбүөн сөп. Ол миигин эрийэр дьыала буолуо дуо? Эрийиэн да сөп. Ону сатыахха наада. Ол сатанара туохханый? Бииринэн Шубарин айаҕын бүөлүөххэ наада. Ол чолоҕортон көрдөһүө суохпун. Били эмсэҕэлээбит киһини инбэлииттиир дуу төһө эмэ аһынан-таҥаһынан хааччыйбытым үрдүнэн өссө ол дьыалалыы сылдьар эбит. Кини кыра киһи соччо ааттаспатахха да син. Оттон атыттары тумустарын аҕыныахтаатахха табыллар. Ол кимнээҕий? Дьыалалары тутар-харайар хайа кумааҕы, ханнык ыскаап түгэҕэр сытарын олоччу билэр икки улахан суруксут баар. Биирдэрэ бу биһиэхэ окружной управаҕа, икки полицейскай управлениеҕа. Ол дьон бу көрүллүбэккэ сытар дьыала рапорт баар диэн хостоон таһаардахтарына көҥүлэ. Ол дьону хантан булан билэн кинилэр тумустарын аҕыныахтыыбын. Ону санаарҕаама, мин кэпсэтиэм. Ол кыра, улахана атыҥҥа баар. Эн дьыалаҕын адьас саҥалыы атыннык оҥоруохха, туруоруохха наада. Мин нэһилиэк уонна аҕа уһун тойоттор урукку ыйааҕы толорботохторун үҥсэн исправникка рапорт суруйдум. Аны эн ааккыттан үҥсүү сурук наада. Сабардам оҕонньор сиэбин хостон кумааҕы ороон таһаарда. Бу биир учуутал суруйбутун оҕом Бүөтүр көннөрөн оҥорбут үҥсүүтэ баар. Кугас сэтээтэл үрүҥүнэн чэҥэччи көрөн олорон кумааҕыны тэнитэ тутан ааппахтаан баран күллэ. Суох, үҥсүү маннык суруллубат. Сокуоннары барытын билэн, ыстатыйаларын ыйан, тойоттор чыыннарын хааннарын толору ааттаан суруйар куолу. Манна биир сокуону билэр суруксут доҕордоохпун. Ону көрдөһөн ааттаһан көрдөх көрүөхпүт. Эчи көрдөһөр ааттаһар даҕаны дьоммут элбэҕэ бэрт буолсу дии. Буолуо суоҕа дуо, ити сорҕото. Өссө аны киммит баарый? Бэйи, тиэтэйимэ. Бу биһиги дьыалабыт курдук наар сир туһунан боппуруостары сокуоннар төрдүттэн олоччу билэр начальниктарга сүбэ-ама биэрэр советник диэн тойон баар. Сокуон хараҕа элбэх, ону хайдах баҕарар тиэрэ көрдөрүөххэ сөп. Бэйэҥ билэҕин, кутургуйа таптаабыт сиригэр тахсар, тойон талбытынан дьаһайар. Өскөтүн ол советник тойон санаатын таппаххына эйиэхэ наадалаах туһалаах сокуон хараҕын чуо тэһэ ыйан биэриэхтээх, Оннук хараҕы булбатаҕына даҕаны атын харахха хайдах сөп түбэһиннэрэри тойотторго этэн, сүбэлээн биэриэхтээх. Кини эппититтэн, кини сүбэтиттэн соччо тахсыахтара суоҕа. Ону өйдүөх тустааххын. Кугас сэтээтэл куолаһын намыратан ньуолбардык сахалыы саҥаран ньуллугуратарын истэ-истэ оҕонньор иһигэр атыны хос саныы олорбута. Улууска таҕыстаҕына Чоноччу туттар, аҕыйахтык саҥарар, сорох тылларын нууччалыы олуйа этэр бэйэтэ билигин адьас уу сахалыы кутар симэр өссө уустуктаан кэпсиир. Сахаҕа төрөөбүт үөскээбит үөдэн быһыылаах баттах өссө хагдарыйбыкка, кугастыйбыкка, сирэйин кытархай эбирдэр өссө элбээбиккэ дылы. Манна киирдэҕинэ чуохаллан чэҥэллэн хос аайы баар холоон да тойон эбит. Аны илиитинэн-атаҕынан тутан советник сүбэтинэн ыйааҕы оҥорор, суруйар, үрдүк сололооххо киллэрэн илии баттатан ылар исправник көмөлөһөөччүтэ быһата уҥа илиитэ, саамай итэҕэллээх киһитэ баар. Ол улахан тойон кыһаннар, соруннар эрэ дьыаланы табыллыбытынан ааҕыахха сөп. Бары даҕаны улахан тойоттор буолар эбиттэр, оҕонньор иһигэр эн эрэ кыра тойон эбиккин дии санаата. Ол улахан тойоттор харахтара да дириҥ буолуо. Харахтара дириҥ диэн тугу эттиҥ? Кыра манньаҕа мыттыбай дьон буолуо. Аа, манньаҕа. Кыра да буолла барыларыгар наада. Ол кырата диэн төһө буолуой? Ону бэйэҥ кыаххыттан көрүөҥ буоллаҕа. Эчи ол улахан тойотторго киирэн бэрик биэрэ туруоҕу да дьулайаллар. Бэригинэн ымсыырдаары гынаҕын диэн үҥүү күргүйдээн үүрэн таһаарайаллар. Эс, бэрик буолуо дуо, дьыала эн туһаҕар эргиллэрин туһугар кыһамньыларын уурбут дьон эрэйдэрин санаан махталгын биллэриэҥ буоллаҕа дии. Ол дьону мин хантан булабын? Онно эн кыһаллыма, барытын мин тэрийиэм. Билигин миэхэ тылгын эрэ биэрэриҥ наада. Оччоҕо эн дьыалаҥ туругурарын туһугар хонтуора аппараата аҥыныахтаах көлүөһэ курдук эрийэн тилигирээбитинэн барыа. Ону өйдүөх тустааххын кырдьаҕас. Оннук буоллаҕына улахан дьыалаҕа кыраны кэрэйиллиэ дуо? Дьыаланы-куоланы үчүгэйдик оҥорон биэрдэххинэ, биэрдэххитинэ эрэйгитин сананыллыа. Оҕонньор эрэйгитин диэн тылы куолаһын уларытан сүөргүлүү соҕус эттэ. Чэ, билигин итинэн бүтэбит, дьиэҕэр баран сынньан, наада буоллахпына ыҥыттарыам, сэтээтэл туран илии тутуста, ааны тиийэн аан биэрдэ, быраһаай, дьиэҕэр этэҥҥэ тиий. Нөҥүө күнүгэр сэтээтэл бэйэтэ биир туспа тойон курдук көрүҥнээх, бэргэһэтигэр хахаардалаах хорохоотунан ыҥыттаран ылбыта, билигин исправникка бэйэтигэр киирэбит диэбитэ, дьыалатын барытын кыбынан оҕонньору батыһыннаран дьиэ түгэҕин диэки илпитэ. Хос аайы ачыкылаах тараҕай, көтөх, эмис, кытарбыт кубарыйбыт Араас дьон остуоллар умса дьоннор остуолларга умса түһэн нөрүһэн олороллоро. Бары улахан бөҕөнү оҥоро олорор курдуктар киһи диэки хайыһан да көрбөттөр. Ыспыраанньыктара хайата буолла диэн Тэрэнтэй оҕонньор көрүтэлии истэ. Биир килэйбит улахан аан таһыгар олорор маҥан баттахтаах кыһыл көмүс ачыкылаах токуруллубут кыра оҕонньорго тиийэн сэтээтэ тоҥхоос гыммыта. Василий Андреевич иллэҥ дуо диэтэ. Киһилээх Оҕонньор төҥкөх гынан ачыкытын үрдүнэн сабардан көрбүтэ. Улуустан дуо? Улуустан. Быыпсай кулуба Сабардаахап сэтээтэл тиийэн сымнаҕас дьыбааҥҥа тиэрэ түһэн олорунан кэбистэ. Тэринтэй Петрович кэлэн олор. Көхсүлэрэ сааллыар диэри өр олордулар киэһэрдэ аны тахсан баран хаалыы диэн оҕонньор сибиэккир эмиэ да дьулайар симиттэр. Урут кулубалаан да сылдьан улахан тойоттору кытта биирдэ даҕаны утары көрсөн олорон кэпсэппэтэҕэ. Сүрэх бааһа оҥосто сылдьар улахан кыһалҕата наадата субаҕай быһаарыллыахтааҕыттан оҕонньор иһигэр долгуйа олордо, аһын саҕата икки ытыһа тириттэ. Аантан дьырбаллыбыт үрдүк уҥуохтаах тойон формалаах икки киһи тахсан кэпсэтэ-кэпсэтэ атын хоско киирдилэр. Токур оҕонньор түргэнник тура эккирээн ырбааҕытын тардыалаан көннөрүнээт сүр чэпчэкитик түү курдук үктэнэн тойон хоһугар дьогдьорус гынан хаалла. Сотору төттөрү тахсан ааны аһан ааһан Аһан туран Тэринтэй оҕонньор диэки тоҥхох гынна, баһаалыста киириҥ. Сабардам сүрэҕэ бүллүгүрүү түстэ, уҥуоҕа босхо барда. Хоско киирэн тойон диэки баран иһэн сүһүөҕэ мөҕөн тэмтээкэйдээн ылла. Остуол иннигэр тиийэн холус баҕайытык хаста да бокулуоннаан нөрүлдьүйдэ. Килэйби халайбыт чыыннаах хааннаах тойон өндөс гынан оҕонньорго илиитин уунна, Тэринтэй оҕонньор тириппит ытыһын өттүгэр сууххаллаат тойон илиитин хабан ылла. Кыракый сымнаҕас ытыһы бобо харбаан таҥнары садьыйан дорооболосто. Ыйан биэрбит кириэһилэлэригэр лах гына олордо. Кугас ситээтэл дьыаланы тойон иннигэр уурда уонна остуолтан тэйиччи чоноччу туттан хамнаабакка үрүҥүнэн туртаччы көрөн турда. Оҕонньор хайда эрэ суостаах судаллаах баҕыстыбыт улахан тойону көрөбүн дии санаабыта. Онтугата орто уҥуохтаах, саҥардыы соноон эрэр, саас эрэ ортолоох туора бытыктаах ыраас сырдык сэбэрэлээх киһи буолла. Исправник арыйталаан дьыалалар бастарын атахтарын көрө-көрө кумааҕылары барытын аһаран истэ. Арай биир кумааҕыны балай эмэ ыраахта, онтон чынас гынан уоттаах харахтарынан сабардам батарыта көрүтэлээтэ. Адьас курдаттыы, көҥдөйдүү көрөргө дылы гынна. Оҕонньор этин сааһа атыйталаата. Сэтээтэлинэн тылбаастатан исправник ыйытта. Төһө өр кулубалаабыккыный? Улахан кулубанан алта сыл олорбутум. Ол кэмҥэр улууска туох тутууну ыыттардыҥ? Сэттэ кириэстээх саҥа таҥара дьиэтин уонна икки чочуобунан туттарбытым. Балыыһаны ситэттэрбитим. Сүөһүҥ төһөнүй? Оҕонньор үлүннэрэ соҕус этиэн баҕарда. Сылгылыын ынахтыын буор бааһырдарым биэс сүүсчэкэ. Тойон сөхпүтү төбөтүн илгиһиннэ. Күн судаар норуокка оҥорор благодеяниеларыгар тугу көмөлөспүккүнүй? Оҕонньор ыйытыыны өйдөөбөккө төбөтүн булкуйталаата. Күн судаар үтүө өҥөлөрүгэр норуоту сырдатар чэбдигирдэр дьаһалларыгар оҕонньор тугу этиэн булбакка аллараа уоһун ыһыктан саҥата суох өрө өрө олойдо. Холобур, оскуола, балыыһа, таҥара дьиэтин тутууларыгар сиэртибэлиир этиҥ дуо? Ээ, кэмнээх буолуо дуо, сыл ахсын кэриэтэ үстүү-түөртүү мөһөөҕү биэрээччибин мөссүөн аһыллыгар аһылларыгар бүтүн дьиэни сиэртибэлээтим. Нэһилиэкпэр чочуобуна туттарыахпын баҕарар этим, ону үрдүкү сууттар көҥүллүү иликтэр. Саҥа таҥара дьиэтэ тутулларыгар харчынан даҕаны, аһынан даҕаны, көлөнөн даҕаны элбэҕи көмөлөспүтүм. Сибиэтин сибэтиэнньэтэ буоларыгар икки баайтаһын ынаҕы, биир баайтаһын биэни өлөртөөн киллэрбитим. Тойон сөбүлээбиттии тоҥхоҥнуурун көрөн бары оҥорбут үтүөлэрин өҥөлөрүн олоччу ааҕаары гынан эрдэҕинэ киһитэ дьыаланы саба тутан баран ытыһынан лап гына оҕуста, ситэтэргэ тугу эрэ эттэ. Бу эн көрдөһүүҥ уустук, эппиэттээх улахан боппуруосунан үчүгэйдик көрөн толкуйдаан баран быһаарыам, диир тойон исправник. Кугас сэтээтэл тылбаастаан бүтээт тойон диэки тоҥхох гынна. Сабардан манан бүтэбит дуо диирдии дьонун хардарыта көрүтэллэр. Өссө туох этэрдээххин? Ол төһөнөн быһаарыллара буолуой күүтэбин дуу, дойдулуубун дуу? Улаханык наадыйар буоллаххына күүтүөн да сөп, сотору быһаарарга кыһаныам диир. Наадыйарым ханна барыай күүтэрбэр тиийэбин. Киһитэ биэрбит илиитин эмиэ таҥнары садьыйталаата. Басыыба тойон ыспыраанньык басыыба. Оҕонньор туохха баһыыбалаабытын бэйэтэ да билбэтэ. Хоһугар киллэрээт, Сэтээтэл оҕонньору санныга таптайда. Чээ, кырдьаҕаас, дьыалаҥ табыллар буолла, исправник эҥин улаханнык сөбүлээтэ. Мааны, баай, күн судаарга туһалаах, наадалаах киһибит диэн өйдөөтө. Сэтээтэл өҥөс гынан дьээбэлээхтик оҕонньор хараҕын көрдө. Өйдөөтүҥ дуо? Тоҕо бүгүн быһаарбакка кэнники быһаарыам диэтэ. Өссө көрүөм, бэрэбиэркэлиэм диэтэ дии бадаҕа. Суох ити тыла эрэ. Киниэхэ ити кыра дьыала. Төбөтүгэр быһааран бүтэрбитэ чахчы. Оччоҕо тугу күүттэрэр? Кугас сэтээтэл оҕонньор кулгааҕа симэлийдэ. Эрэйэр буоллаҕа дии хайдах ону өйдөөбөккүн. Ээ, өйдөөтүм оҕонньор көхсүн этиппэхтээтэ. Улахан киһи ылбычча хараҕа туолбата буолуо. Түүлээх буоллаҕа дии, түүлээхтэн атыҥҥа кыһамматтар. Биир саҥа саһыл суорҕан баар, ону хайыай, ылыа дуо? Оо, кугас сэтээтэл мэктиэтигэр ходьохтон түстэ хараҕын тиэрэ көрдө. Улахан бэлэх буолсу, чэ оҕонньор дьыалаҕын бүппүтүнэн Күөлгүн көспүтүнэн аах, ону хайдах туттарабын? Мин сүбэлиим, уһаппакка соҕотох сарсын илдьэн хотунугар туттар, бэйэтэ 11 чааска үлэтигэр кэлээччи, суоҕуна Петр Терентьевичтиин дьиэтигэр тиийиҥ, онон бүтэр. Сэтээтэл эмиэ эйэҥэлэс эккирэс буолан сонун аҕалан кэтэрдэн биэрдэ сирдээ көрүдүөрүнэн тахсар ааҥҥа тиэртэ. Кырдьаҕас, миигинэн довольный инигин? Добуолунай, добуолунай. Тэрэнтэй оҕонньор сүргэтэ көтөҕүллэн уҥуоҕа сүһүөҕэ чэпчээн онно-манна ыраах банаардар кылаһан көстөр хараҥа уулуссаларынан дьалкыччы соҕус хааман дьиэлээн истэ. Бэйэтиттэн бэйэтэ астынан оҕонньор эрэйдээх кэм даҕаны салайан, саллайан сылдьабын, дьыалам табыллар ини диэн бүтэйдии күлүгэр имнэннэ онтон эс күүһэрдэр үнүмүөххэ дии санаата эчи Дьоно тоҕо эрэ иннилэрэ-кэннилэрэ биллибэттэрэ сүрдээх ити сутаабыт, салыбыраабыт, салбаммыт саһыл курдук кугас сэтээтэли санаата табыллыбатар эрэ дэриэспэ таас курдук эмискэ дэлби ыстаныар сөп. Чэ, көнчүө быраҕарга мэҥиэ кэбиһэргэ дылы гынным хайалара эмэтэ хабар ини, кэм инни көрүнэн эрдэттэн олоон суолу солоон сылдьар ордук. Маннык буолуохтааҕын көхсө көндөйдүү таайан быһаас сырааннааҕы томпо тоҥустарыгар тэрийэн таһааран сылдьыбыта. Ити салбаммыт дьон бэлэстэригэр быраҕар аҕыйах таба таҥастаах түүлээхтээх, арай суорҕанын аһайар. Көрөн-билэн баран хайдах сыһыаннаһарыттан көрсөрүттэн сылыктаан сөптөөх дьахтар түбэспит олохторо табыллыыһы дии санаатаҕына кийиитигэр бэлэхтиир. Онон уолун санаатын табар баҕалааҕа. Чэ тэҥнэһиэ дуо, биэрэригэр тиийэр. Ыспыраанньык диэн уокурук саамай тутаах тойоно буоллаҕа. Өскөтүн кини өҕүлүннэҕинэ барыта баҕар санаа хоту барыа. Дьиҥэр кинитин соччо иһигэр киллэрбэтэ. Төһө да папаша диэри душка дии-дии амарахтык сыһыаннаспытын үөрэ-көтө көрсүбүтүн иһин, онтуката киһини сылаанньытар иһирэх иэйии буолбатах. Бэйэлэрин икки ардыгар төһө да сөбүлэһэр, таптаһар уонна эйэлээх курдуктарын иһин, адьас уу тэстибитинэн силимнээбит курдук ыпсары ыпсыбыттар диэххэ сөбө суох. Ол харахтарыттан биллэр. Оо, дьиҥнээхтик таптаһар дьон барахсаттар харахтарыттан көстөр буоллаҕа. Тэрэнтэй оҕонньор хараҥаҕа сандааран көстөр дьэндэйбит саҥа дьиэҕэ үрдүк саҥа олбуорга кэллэ. Чэ, бачча үчүгэйдик саҕалаабыт киһи оҕом Бүөтүр таҥара көмөлөстөҕүнэ барытын хоту куорат биир биллэр барҕа баай ыала буолар ини. Киэһээлик, киэһээлээх сарсыарда оҕонньор уолунаан хотуҥҥа бараары тэриммиттэрэ. Суорҕанын солко солкоҕо суулааннар, дьоҕус гына кэлгийбиттэрэ. Бүөтүр хотуҥҥа тугу этиэхтээҕин суруна-суруна ботугураан нойосуус үөрэппитэ. 12 чаас саҕана куучарданан доруобуна сыарҕаҕа олорон тойон исправник олорор дьиэтигэр тиийбиттэрэ. Ааны биир эдэр дьахтар аһан биэрбитэ. Кинилэри көрөөт, уай диэбитинэн хоско түспүтэ. Оҕонньор аата эһэ буоллахпыт дии санаабыта. Чочумча буолан баран хостон биир үскэл, икки боччугу уктубут пургас икки боччугу уктубут курдук түөстээх, уһун киэҥ халааттаах хотун логлой устан тахсыбыта. Дорообо, хоспосоо, Тэрэнтэй оҕонньор саһыл тыаһа бэргэһэтин өттүгэр тэбии-тэбии умсан өрүлдьүйбүтэ уонна кыбынан турар суорҕанын ууммута. Бу мунньан тойоҥҥор хосподьун ыспыраанньыкка баһыыбабын Махталбын биллэрэр кыра бэлэхтээхпин, ону басаалыста тутан абыраа. Уола Бүөтүр имигэстик хамсанан куолаһын тупсара-тупсара тылбаастаан добдугураппыта. Бывший глава Чарайского улуса вверенного вашему супругу Якутского округа почетный старец Сабардахов Терентий Петрович имеет честь пожаловать и покорнейше просит вашу светлость передать его высокоблагородию скромный подарок в знак преданности государю и признательности господину исправнику за все его благодеяние и отеческие заботы, благодаря которым мы живем богато и счастливо. Хотун долгудьуйан кэлэн бэлэҕи икки илиитинэн харбаан ылбыта, үөрүүтүн долгуйутун биллэрэн иккиэннэригэр хардарыта төбөтүн хаан кылдьыппыта. Очень тронута. Большое спасибо. Непременно передам моему супругу кэннэҕэ. Тоня, иди возьми это, диэт хостон тахсыбыт дьахтарга суулааҕы туттаран кэбистэ. Чем я вам могу быть полезной? Нам ничего не надо. Спасибо за то, что изволили взять. А может, чайку попьете? Спасибо, мы сыты. Разрешите откланяться? Да, от кого? Из какого луса сказали? От бывшего головы Сабардахова из Чорайского луса. Да-да, поняла. Икки хонон баран кугас сэдээтэ Сабардаховтарга кыайбы-хоппу көрүҥнэнэн бэйэтинэн чэҥэличчи көрөн кэлбитэ. Исправниктан ылбыт суругун сөмүйэтин чочох гыннара гыннара итийэн-кутуйан олорон аахпыта. Исполняя свое верноподданнический долг земского заседателя второго участка мне вверенного округа господина коллежского асессора Кугайского обзыва, обязываю незамедлительно заняться дознанием фактов, изложенных в прошении почетного инородца Чарайского улуса, бывшего головы Сабардахова Терентия Петровича, одновременно указывая, что просьбы Сабардахова заслуживают всякого уважения и благоусмотрения, а его благонамерение спускать озера, очищать леса под пашни достойно похвалы. Кроме того, в поступках некоторых городовых начальников и их сородцев усматривали неповиновение распоряжением вышестоящих начальников, учинение оскорбительных действий и непристойных слов по отношению к окружным и улусным властям, каковые подлежат строгому пересечению, дабы проучить и вразумить сельских обывателей и инородцев, чтобы не повадно было им и впредь учинять подобные поступки. Считаю необходимым и неотложным узаконить прежнее распоряжение окружной управы за подписью помощников исправника Сильвестрова о спуске озера Халангатта созывом мирского схода всего наслега и вынесением на нем большинством голосов присутствующих общественного приговора, разрешающего инородцу Сабардаху спустить вышеназванное озеро и пользоваться благами из-под него полученного сенокосного угодья на срок в 40 лет без обложения оброком. Собственноручно подписал его высокоблагородие кугас сэтээтэл моонньуччу хас гыннарда сөмүйэтинэн илии баттааннары ыйыталаата. Титулярный советник Шелохов, коллежский регистратор Бушуев и гербовая печать. Здорово? Суон Бүөтүр диэки хайҕатаары чэҥэччи көрдө. Ага, здорово! Бүөтүр сэтээтэл ханныттан таптайда күүстээх ыйаах. Билигин барыта мин илиим иһигэр киирдэ, сэтээтэл туран хааман мэтэҥкэлээтэ. Ол Даадарга, Томорооҥҥо көрдөөбүттэрин биэриэхпит. Оҕонньор ыйааҕы уонна кэпсэтиини хараҕын муҥунан көрө-көрө иһиллии сатаата да тугу да өйдөөбөтө. Дьон быһаара охсон биэрбэтэхтэриттэн тарымтан хараҕын түҥтэн көрүтэлээтэ баһын булкуйда. Ылыҥ эрэ быһааран кулуҥ туох диэн буолла, уолугар ордоотоото. Суругу ааҕа-ааҕа тылбаастаан биэрдилэр. Истэ олорон оҕонньор кэнникинэн улам хаана ыараан көхсө бүк түһэн барда. Ну как, дедушка, довольныйгын дуо? Довольный, довольный. Оҕонньор нэһиилэ бордурҕаата сөбүлээбэтэҕин биллэримээри түҥнэри хайыста саҥата суох дьиппиэрэн олордо. Суон Бүөтүр ыалдьыты ойоҕо бэлэмнээбит остуолугар ыҥырда, биир иһит күндү арыгыны туруорда. Ситиһиибитин сууйдахпыт дьэ. Сууйан-сууйан. Сэтэрэ хаана сырдыы хараҕа умайа түстэ, остуолга улгумнук кэлэн олорон кэбистэ. Ити ыйааҕы улахан кыбыстыынан, эрэйинэн ыллым. Биллэрим, итэҕэйэллэрим бэрт буолан мүччү туттардым. Шерлоха баҕайы ыарыы сырытта. Урукку ыйааҕа сокуоннайа суох диэн адьас тимэн кэбиһээр гыммытын оҕонньор эрэйгин сыаналыа диэн намыраттым. Атыыһыт баай хотун хапсыын кыыһын эрэ Бушуев баҕар өһүргэниэ диэн киниэхэ бэрик туһунан быктара да барбатым. Сатаабатахха бэриги да биэрии кыбыстыылаах. Киһи тылыттан иҥнэр дуоһунаһыттан көрөр уустук дьыалата. Чэ, оҕонньорум иннигэр кыһана сатаатым. Аны дьыала миигиттэн тутулуктаах. Кыаллары барытын оҥоруом. Оҕонньор эрэйбин таах хаалларбат ини. Онно баҕас эрэнэн кэбис. Суон Бүөтүр аҕата түргэнник хардарыа суоҕун билэн урут хоруйдаата. Иһэн аһаан иккис бытыылканы бүтэрэн улаханнык холуочуйбут сэтээтэр туран таҥна-таҥна бөлүөрбүт саҥатын «Кыйдаас сайсын миэхэ дьиэбэр кэл, Дьоҥҥор биэйэх буолбуккун умнума, диэтэ уонна тэмтэриҥнээн тахсан барда. Оҕонньор сарсыныгар сэтээтилигэр тиийдэ, киһитэ дьиэтигэр суох эбит ойоҕо кирдээх халааттаах халҕайбыт улахан дьахтар ыалдьыкка хоноһо үөрүйэх хотун быһыытынан судургуту аҕыйах тылы кэпсэтэн, сотору кэлэр ини күүт диэн баран астыы сылдьар хара килиэби нуучча оһоҕуттан хостоон көрүтэлээтэ, аттыгар эриллэ сылдьар икки кыра оҕону кытта хаһыытаста. Аҕаларыгар маарыныы чуохайбыт моойдоох, килбээриччи көрбүт биэс-алта эмдэй-сэмдэй кугас баттахтаах кыргыттар уолаттар сорохторо кумааҕы харандаас, сорохторо туох эрэ оонньуур тутуурдаах оҕонньор диэки чэҥэччи көрөн кэбиһэ-кэбиһэ саҥата-иҥэтэ суох оонньоон букунаһа сылдьаллар. Мара таҥастаах, саптаах, аҕыйах маллаах-саллаах туох да сиэдэрэй тэриэбэтэ үчүгэй иһитэ суох, сахалыы судургутук ыһыллаҕастык туттар, тиийиммэттэр-түгэммэттэрэ өтөрү көстөр. Боростуой ыал эбит. Үлэ кэмэ бүппүтэ ыраатта, болдьоон баран тоҕо кэлбэт киһиний диэн оҕонньор иһигэр кыйахана олордоҕуна ааҥҥа киһи тэбиэлэнэр, тэбэнэр тиҥилэҕин тыаһа лиһиргээтэ. «Оо, Терентий Петрович, кэлбиккин дуу?» Кыратык тутулуннум. Сэтээтэл хараҕа тоҕо эрэ олус килбэчийбит, бэйэтэ наһаа сэгэлдьийбит. Үчүгэй буолан кэлбитигэр сөп, сыгынньахтанаат ойоҕор тиийэн Чэ, эбиэттиэҕиҥ, ыалдьыта аһатыахха диэтэ. Биһиги эбиэттээбиппит бэйэҕит аһааҥ, ас бэлэм, дьахтар сүр куһаҕаннык эрин диэки кынчаччы көрдө. Эмиэ хабан кэлээхтээбиккин дии. Өлүөн Өлүөнэп кэлэрэ манна, Тэрэнтэй оҕонньор аа-дьуо аттыгар сиргэ сытар куулун хаһыста. Леон Леонович диэн муодатык саҥарбытыттан биир обургу уол күлэн мүччүҥнээтэ. Оҕонньор биир кыһыл саһыл тириитин хостоон таһааран сэтээтэл диэки уунна. Чэ, тойон сэтээтэл кыра диэн мыыныма бу хотуҥҥар кэһиилээхпин, оттон бэйэҥ эрэйгин дьыалабыт барыта табылыннаҕа туспа боччумнаан сыаналыам. Баһыыба, баһыыба, Леон Леонович ылан ойоҕор салыбыратан илтэ. Бу эйиэхэ сон саҕата кырдьаҕас Терентий Петрович бэлэхтиир. Сабардан биир обургу хааһаҕа сэтээтэлгэ утуттарда. Маны бэйэҥ көрөҥҥүн билэҥҥин били этэтилээбит тойотторго түҥэтэлээ. Кугас сэтээтэл туох баарын билиэн баҕарбыт иҥсэлээх харахтарынан хааһаҕы эргим-ургум көрүтэлээтэ. Аҕыйах тииҥ кырынаас, саарбаҕан саарба эҥин баар буолуо. Оһо, сэтээтэл ыараҥната көрдө уонна дьыбаҥҥа кырдьаҕаас, ааккын түһэн биэрбэтэххин, дьыалаҕын даҕаны өһүллүбэт гына туймуулуу баайбыккын билигин нусхас дойдулаа барыта бүппүт курдук санаам. Оҕонньор көхсүн этиппэхтээтэ сөтөллүбүтэ буолла, сүр күүскэ ыҥыранан аҕылаан баран сэтээтэбин өрө көрөн олорон саҥаран добдуйда. Үрдүк сололоох этээтэл тойонум кулубаҕа суруйбаккын дуо? Туох туһунан? Ити ыспыраанньык тойон суругунан миэхэ биэрбэтиҥ дии. Ити сурук сүнньүнэн урукку уураах туолбатаҕын сэмэлээн буруйдаахтары дьаҕарыйан күөлү миэхэ көҥүллээн түһэттэргэ охсор гына түһэттэр охсор гына. Оҕонньоор, эн өйдөөбөтөххүн бастаан нэһилиэк мунньаҕын ыҥыраҥҥыт, уураах таһаараҥҥыт түргэнник манна ыытыах тустааххыт, оччоҕо эрэ бүтэһиктээхтик быһаарыллар. Ээ, Тэрэнтэ оҕонньор сүр уһуннук эҥээриттэ. Өйдөммөтө туох кэлиэй, барытын өйдүүбүн, саатар бэйэҥ ааккыттан кулубаҕа тойон ыспыраанньык эппитин курдук нэһилиэк мунньаҕын ыҥыттаран уураах таһааттарар модьуттар диэн сурук ыыппаккын дуо? Уопсастыба модьуйар сатаммат, нэһилиэгиҥ, улууһуҥ тойотторо бэйэлэрэ даҕаны көмөлөһүөхтэрэ буоллаа дии. Куһаҕан эбит, бачча киирэн сылдьан баран ытыс саҕа ыйааҕа суох тахсыыһыбын Тэрэнтэй оҕонньор чахчы санаарҕаабыт көрүҥнэнэн умса түһэн бэргэһэтин убахта олордо. Чэ, оччоҕо мин бэйэм ааппытын эһиги кулубаҕытыгар сурук ыытыым даҕаны, ону кэлэн сарсын хонтуораттан ылаар. Сөп, ылыам, сабардам туран тута сылдьар үтүлүгүн бэргэһэтин кэтээт таһырдьаны былдьаста. Бэчээтэ сургуһа суох аһаҕас суругу уктан Тэрэнтэй оҕонньор куоракка ыйаҥара буолан дойдутугар эргийбитэ. Ол сурук ис хоһооно тойон исправник урукку дьаһал олоххо киирбэтэҕиттэн улаханнык уордайда. От, бурдук сирин кэҥэтэр үлэлэрин киэҥник ыытаргытыгар модьуйар Сабардаахап көрдөһүүтүн нэһилиэк уопсастыбаннаһын мунньаҕар дьүүллээн күөлү көһөрөрүн уонна күөл оннун 40 сыл бас билэрин көҥүллүүр уурааҕы таһааран окружной управаҕа ыытыҥ, оннун урут тахсыбыт сыыһаны көннөрүҥ диэн этэ. Оҕонньор ол суругун кулубаҕа туттара илик, эрдэттэн айдаан-дарбаан буолара сатаммат. Бу уолуйан уһуктан уута көтөн сытан атыннык толкуйдаан көрдө. Ханныгын даҕаны иһин куһаҕан түүлү түһээтэ, хотон умайара үчүгэйэ суох, сүөһү-ас эстэр түһэ да буолуон сөп. Ыарахан кыстык буолан санаа бөҕөҕө барда, кыһалҕа бөҕөҕө ылларда. Бастаан Туоллаҥатааҕы сүөһүлэрэ дьүдьэйиэҕиттэн уонна дьэллэм дьэбдьиэ утары дьорҕойуоҕуттан бэттэх олорбут олоҕо олох аһаабыт аһа ас буола илик. Бэйэтэ даҕаны быйыл наһаа харбааһыннаахтык сыыһа дьаһанан, сүөһүлэрин олус сатаҕайдык кыстатта. Уһун уот кураан килээри гынна диэн билгэлээн дойдутугар баар кур отторун тыытымаары, атын саҥа сирдэри туһаҕа таһааран холоон көрөөрү Сайыннар ыраах үрэхтэргэ оттоппута. Онон эмис эдэр сүөһүлэрин күһүн Амыдай уҥуоргутугар тиийэ үүрдэрбитэ. Бу сырыытыгар ол саамай ыраах турар сүөһүлэрин кэрийэн көрөн кэллэ. Бары наһаа дьүдэйбиттэр, эмискэ сулбу түспүттэр. Сорох тыһаҕастар көтөҕүллэрэ, көтөҕүллэллэрэ чугаһаабыт. Хара сиргэ үктэнэллэрэ саарбах. Тиҥэһилэр бургунастар ньылбалаан эрэллэр. Чыыбаайылаах буолан сылгытыгар үчүгэй дииллэрин иһин эмиэ холоон көрөөрү хатаннаҕына онно олох үөскэтэр төрөтөр санаанан үс атыыр үөрүн инньэтэх аллан тардыытыгар Нуотара үрэҕэр үүрдэрбитэ. Олорун тиийэн көрөөрүттэ эмиэ олус холлубуттар. Көхсүлэрэ көмнөҕүрбүт, истэрэ экчэйбит. Күһүҥҥү эмис тала бэйэлэрэ мэктиэтигэр кыччаан-куччаан дойду хаарынааҕар быдан халыҥ, өрөҕөлөрүгэр тиийэ сыһар хаары хаһан аһаабыта буолан тоҥхоҥноһоллорун көрө-көрө оҕонньор харааста быһыытыйда. Дьөһөгөй оҕолорун бу муҥнаатахпын диэн иһигэр кэмсинэ сааскы уу хаар иннинэ эрдэ дойдуларыгар төттөрү үүрэр гына дьаһайда. Кыһыыта баар ол үрэхтэргэ тоҕой уонна Кугдахаан баайдар сүүһүнэн сылгылара уойан-тотон биэрэстэлээх сиртэн киһиттэн сиргэнэн хоноччу туттан өрө быччайан сылдьаллара. Талбаарта сылгыта ынаҕа атын үрэхтэри атыҥырыыра чахчы эбит. Мантан антах сүөһүнү олоҕуттан хамсаппакка дойдуга туттахха ииттэххэ сөп буолсу диэн биир бигэ толкуйдаах эргилиннэ. Сири-уоту кэҥэтинэр туһунан өрдөөҥҥүттэн өйдүү-саныы саныы сылдьар бары былааннарын олоххо киллэрэр туһугар уталыппакка туруннаҕына сатаныыһы. Соҕотох бүгүн баран Боһомону кытта кэпсэтэр кугас сэтээтэл суругун туттара тоҕо сатамматый? Сарсыҥҥы мунньахха да буолбатар, сааскы мунньахха баҕас дьүүллэһиннэрэн ол эбэтэр ол этэр бириигэбэрдэрин таһааттардахха табыллар. Боһомо көмөтө суох кыаллыбат суол. Кини эрэ өҕүллэн тыла тиийдэҕинэ нэһилиэк сөбүлэннэ. Чолбооноп Баһычча Чолбооноп Баһычча уонна Томороон Ньукулай кыайбыт-хоппут курдук санана сылдьаллар. Дьону хайа, хайа тардаллара биллибэт. Оттон кинээспит Оттон кинээспит буолуохсут Даадар уонна Наҕыл Уйбаан кулуба туох диир да ол хоту барыахтара. Маннык улахан кыһалҕа наада тирээбитин кэннэ сыһыарыах курдук буоллаҕына, үҥэн-сүктэн да көрдөххө туох баарый, ханныгын да иһин кулуба буоллаҕа. Урукку-хойукку хом санаалары умнуохха да сөп. Тэрэнтэй оҕонньор мүччү-хаччы аһаан бүтээт, таҥнан бырааба тумулун диэки хааман бөөдөҥнөөтө. Тойоно хата баар эбит, саҥата хоһугар лоҥкунуур, ааҥҥа чугаһаан иһэн эмиэ сүрэҕэ бүллүргээн уҥуоҕа хамсаан кэллэ. Хаһан да боһомоттон маннык симиттиэм диэбэт этэ, кытаанахтык биири санаат хос аанын тэлэйэ тарта. Киирэргэ сөп дуо? Киир-киир, боһому муодарҕаабыттыы хонойуоҕунан хонойон оҕонньору уун-утары эриличчи көрө олорор. Тэрэнтэй кырдьаҕас аас олорунан кэбис, сэһэргээ туох наадалаах буолан бу көтөҕүлүннүҥ? Наадалаахпын, оҕонньор хоонньуттан хостоон суругун ылан биэрдэ уонна утары олох маска олорунан кэбистэ. Боһомо кумааҕыны тэниччи тутан иннигэр уурунна, көннөрөөрү ытыһын тилэҕинэн баттатталаата уонна бэйэтэ ааҕардыы туттан сурук үөһэ аллараа өттүн көрүтэлээтэ. Арааһа, бэчээт көрдүүр. Сабардам сибиэккии санаата, Боһомо Кошкины ыҥыран ылан аахтаран тылбаастатан иһиттэ. Оруолу бу күннэргэ бэйэм саныы сылдьар этим, хата наадалаах сурук түбэһэ кэллэ. Сыл ахсын ыстаат сибидиэнньэ диэн ааттаан төһө бурдугу ыспыппытын, төһө оту оттообуппутун үрдүгү сууттар аахтаран ыла олороллор. Бу кэнники куоракка киирэ сылдьыыбар ааспыт сыл ыстаат сибидиэнньэтин туттарарбар ыһыыгытын аанньа кэҥэппэт эбиккит урукку сыллардааҕар быйыл аҕыйах оттообуккут сир оҥоһуутунан төрүт дьарыктамматаххыт диэн улахан сэмэчээни оҥордулар. Онто суох сир уот уот сир уот кураайы буолан сут содулар хайа да улуустардааҕар биһиги ордук оҕустарабыт. Арааһа улахан уһун кураан кэлэр чинчилэннэ. Мантан ыла сир оҥоһуутунан лаппа дьарыктаннахха ыһыа, ыһыы сирин кэҥэттэххэ, ходуһаны таһаарыннахха табыллыы диэн сылдьабын. Бу суругунан олоҕуран бастаан эһиги нэһилиэккититтэн саҕалаан холобур көрдөрөн, көх таһааран, харса суох күөллэри көһөрбүтүнэн, чараҥнары солообутунан барыахха. Баһыма эппитин субу олоххо киллэриэх курдук ойон туран, ааҥҥа хааман тыыллаҥнаан тиийдэ. Тэрэнтэй бэйэҥ санаан көр, оттуур ходуһата ыһар сирэ суох хайдах сүөһүлэнэн оттон олоруохпутуй? Кэнники 10 сылга мин Ааҕыыбынан улуус сүөһүтүн ахсаана аҥарыгар чугаһыыр үксээтэ, оттон оттуур сирбит уруккутуттан соччо кэҥии илик. Биирдэ улуус сүөһүтүн ахсаана аҥаарыгар чугаһыыр үксээтэ, оттон оттуур сирбит уруккутуттан соччо кэҥии илик. Биирдэ улуус мунньаҕар барыҥныыр эрэ барыта баайыан баҕарар үйэтэ үөскээтэ диэн аны бэрт сөпкө бэлиэтээн эппиттээхтэр. Ото бурдуга суох ыал буолбатын дьон өйдөөн эрэллэр. Урукку курдук боппууда бурдуга аҕыс айдаанынан ыстарарбыт аны уурайда. Кимтэн да күүттэриитэ суох дьон үлэһит дьаһаллаах өттө сири солооннор алаастары күрүөлээннэр аҕыйах сыл иһинэн бокуойа суох өрө охсон көммүтүнэн байбытынан бараллар. Окко-маска кыһаллыбат орто баайы байылыат ыал ахсаана улам элбээн иһэр. Мантан антах нэһилиэккэ иккилии үстүү сис баайдар бөө диэн олорбуттара уурайара буолуо. Улууска тахсар айдаан иирсээн үгүс өттө наар сир былдьаһыыта буолан эрэр. Итинэн барытын миэхэ тоҕо кэпсээтиҥ, сабардам көхсүнэ тэппэхтээтэ иҥэтэ соҕус тутунна. Онон аны мин байар-тайар сир-уот туһунан толкуйдаабакка атыттар байдыннар диэн баран олорунан кэбиһэбин дуо? Бэйэ тохтоо, миигин ситэ саҥарт, Боһомо олоппоһугар кэлэн олордо аҥара тоҥолоҕун остуолга уурда, аҥара илиитинэн өттүк баттанна уонна 10 киһиэхэ этэн эрэр кутуйу сиһиттэн итийэн-кутуйан саҥаран добдуйда. Сири-уоту кэҥэтэргэ биһиэхэ кыах үгүс. Өрт уота сиҥнэри сиэбит көһүнэн усталаах туоралаах систэрэ бааллар. Ол куруҥнары ыраастаан, сыҥынахтарын сытынньаҥнарын чөмөхтөөн уматан кэбистиҥ да бэлэм солооһуннар талбаарытта угуулатынааҕы халдьыа Халдьыатынааҕы нэлэмэн чараҥнар аҕыйах хахыйахтарын титириктэрин үргээн кэбистиҥ да сүүнэн буут бурдугу ыс, ону таһынан алаастар кырдаллара, үрэхтэр хордоҕойторо, өрүс сүнньүнээҕи баанайдар куорат таһынааҕы аттыгар наар кырыс сири тиэрэннэр бурдук бөҕөнү онтон хотороллор. Биһи бурдугу кэм даҕаны улахан суолтаны биэрбэппит, эппитин арыыбытын Эрэнэбит, киһи-сүөһү элбээн истэҕин аайы бурдук наадата улаатыа, көбүөрдээх лэппиэскэ, арыылаах алаадьы, саламаат, дьон бастыҥ аһылыктара буолан эрэр дии. Бэйэҥ билэҕин, манна олорбут аттакылар ити аҕыйах нууччаларбыт, татаардарбыт бурдугу ыһаннар онон көнөллөрүн байалларын. Ол да буоллар биһиги сахалар этэ арыыта суох сатаныахпыт суоҕа эбээт, сабардам төһө баҕарар иһиллииргэ кэпсэтэргэ бэлэмник туттан атаҕын оллоон кэбиһэн оҥостон дьохсонон олорунна. Биллэн турар, оттуур сири кэҥэтэн сүрүн соруктар сорукпут буолуохтаах. Манна даҕаны муҥура суох кыах баар. Нэһилиэк ахсын сүүһүнэн күөллээхпит, олортон биир эмэ күөлү көһөрөөрү гыннахпытына сатабаһын тардабыт. Мин Буоратай күөлүн түһэрдэҕим дьыл айахтаах эрэ барыта алдьархайы аньыыны оҥордуҥ диэбитэ. Билигин Солообут суолунан ааһар айанньыттар ол күөл оннуттан 15-ти оту туруорбуппун көрө-көрө ымсыыран чыпчырынан эрэ кэбиһэллэр. Арааһа, дьону норуоту кытта сатаан кэпсэппэт быһыылаахпыт. Боһомо норуот диэн таптаан туттар тылын кичэйэн саҥарда. Норуот диигин сабардым тылгыбытта. Норуоппут диэн ол ким этэриҥ буола сорох Томороон Ньукулай быһыччы Чолбоонов курдук дьону кытта хайда сатаан кэпсэтиэҕин өйө хоппот. Ол аҕыйах куолуһут харса суох дьон дьорҕойоллоруттан дьулайан чаҕыйан нэһилиэкпитин, улууспутун кыайан дьаһайбат буоллахпытына норуоту хайдах илиибитигэр тутуохпутуй? Бардам дьон бары баскытыгар ыттыахтара ким кэм кинээс кинээс, кулуба кулуба буоллаҕына табыллар. Атын улуустарга дьону кытаанахтык туталлар. Аатырбыт Хаҥалас кулубатын Хармаанап Дьармагыан диэн истэр инигин? Ээ, дьэ истибитим даҕаны, түбэһэн көрбүт даҕаны баайым. Дьаргымыан кулуба дуо диэн өйдөөҥҥүттэн аатырар, тыһыынча сүөлэммит дииллэр төһө кырдьыга буолла. Ол кырдьык, онтулун хайдах аһатара иитэрэ буолуо дии саныыгын. Өйүм хоппот тыһыынча сүөһү төһөлөөх оту сиэн кыһыны туоруура буолла, сорох 400 сүөһүнү кыайан кыстаппакка сутатан эрэр. Дьэ, өйүнэн хотор ол Хармаанап кырдьаҕас. Бастаан наар өрүс талаан кыртаран, бастыҥ арыыларга ходуһа таһааран онон байбыт. Кэнники кинээстээн онтон кулубалаан олорон эстибиттэр, тулаайахтар бырадьаагы барбыттар өлбүгэлэрин куйуурдаан ылар идэлэммит. Онтон да атын араас ньымаларынан баһаам сири апчарыйбыт. Онно даҕаны куолуһуттар уонна дьорҕоо дьонно бааллар эбит. Уокурукка уобаласка үҥсүү бөҕөнү симмиттэр, куораттан тойон-хотун бөҕө тиэстэн, бүтүн сыл устатыгар бэрэбиэркэ бөҕөнү бэрэбиэркэлээбиттэр. Эрэбиисийэ бөҕөнү ыыппыттар уонна дьөрү биир күрүө, биир өлүү сири маны сыыһа бэйэтигэр хараммыт диэн булбатахтар. Бука барытын сокуоннайдык оҥостубут эбит. Көр саталлаах дьон оннуктар. Дьэ, төбөлөөх кырдьаҕас эбит. Тохтоо, салгыы иһит. Итинэн бүппэт. Ол кэнниттэн Хармаанабын кырдьыгын булунан баран чорбоҥнообут, үҥсүбүт харсыбыт дьону барыларын дьарыйар. Сорохторун кыранан сылтаҕыран суукка сокуоҥҥа түбэһиннэрэр, сорохторун түһүүнэн тардынан кыһайар, хабырыйар. Быатын эттэххэ хайаларын даҕаны сүгүн олоппот. Онтон ыксаанна сорохтор куоракка куоталлар, сорохтор Бодойбо көмүгэ тиийэ бырадьаага бараллар. Бэл күөтэһэр баайдары умса көрөллөр. Онон соҕотоҕун бөө диир. Оо, дьэ кырыктаах кырдьаҕас эбит. Суох ол кыры кырыгыттан, өһүөнүттэн да буолбатах, өйө бэрдиттэн, соҕотох сыптарыҥ гына хотону бүтүннүүтүн сутуйар. Аҕыйах куһаҕан сабыдыалтан быыһаары улууһун чэбдигирдээри оннук дьаһайталыыр. Итини мин эйиэхэ айаха кирбиччэ кэпсээбэппин. Эһиги нэһилиэккитигэр баар ол икки-үс куолуһут дьоҥҥутун ордук чорбоҥнотумаҥ. Дьарыйаҥ биэриҥ диир этэбин, биэриҥ диэри этэбин. Һэ-һэ, ол дьон бэйэбитин дьарыйар инилэр. Онно киирэн биэримэҥ эбээт, иккиһинэн өссө төгүл бигэргэтэн этэбин, ол Хармаанап курдук харса суох сиргитин-уоккутун хааччыныҥ, кыраттан иҥнэн-толлон турумаҥ. Ол киниэнэ барыта хайдах сатанан табыллан иһэрэ буолла, 200 паай диэн эттэххэ эрэ дөбөҥ, сорох эһэтин саҕаттан үс киһи үйэтигэр хааччыммыта хатаммыта буоллар да, муҥнаан-муҥнаан сүүрбэччэ эрэ паай сирдэммитэ дуу, суоҕа дуу, ону да ситэ күрүөлүү хаалыы илик. Ол сирбиттэн Быһаҕалаһан аймаҕым буолуксут тумара киргилэ оҕо үҥсэн өлүү аҥара сири сокуоннайа суох туһана сылдьыбыт диэҥҥэ судаарыстыбаннай бүрүстүпүөнньүктэргэ ылан биэрдэрбиккит дии. Сатал наада Тэрэнтэй оҕонньоор, иннин-кэннин эрдэттэн билэн, оҕуруктаан оҥоруохха наада. 30 сыл улууһу уокуругу аймаабыт бараада дьыалата эйигин элбэххэ үөрэтиэн сөп этэ. Ол энньэ быһыытынан кэлбит. Аҕабыыт күрүөтүн дарственнай сурук диэнинэн бигэргэттэрбит буоллар бүтүө этэ. Өлбүттэр өлбүгэлэригэр духовное завещание диэн суруттараллар. Оттон күрүөлээн эбэтэр солоон оҥорон туһаҕа таһаарбыт сирэ аҕа ууһун эбэтэр нэһилиэк мунньаҕар туруоран бириигэбэр таһааттаран сокуоннай сиилэлииллэр. Ону барытын билэр эрээри бэйэҥ наһаа бардамнааҥҥын, хараҥаҕытта дьыалатын уустугурдан кэбистиҥ. Бу сырыыга онтугун көннөр, Боһомо куолаһын эйэ дэмнээхтик уларытан сүбэлиирдии саҥарда. Саарсын буолуохтаах нэһилиэккит мунньаҕын икки хонукка көһөрүҥ, үчүгэйдик бэлэмнээҥ. Бу суругунан олоҕуран сир боппуруоһун кытта дьүүллэһиҥ. Хас көлө көһөрөргүтүн, төһө сири күрүөлүүргүтүн, төһө сири солуургутун сүбэлэһиҥ. Уопсастыбаннай бириигэбэр бырайыагын бэлэмнээҥ. Мунньахха куорум тахсар гына дьону барытын хомунуҥ. Боротокуол суруллуута, бириигэбэр оҥоһуута уустук. Онон кэччэнимэ, бэйэҥ кэпсэтэҥҥин Бытык Бааска суруксуту таһаар, мунньаххытыгар мин тахса сылдьыам. Ээ, дьэ үчүгэй, бэйэҕинэ тахсар буоллаххына, сабардам сэргэхсийэ түстэ. Ыстапаан Мэхээлэп ити сири күрүөлүүр туһунан этэн аһардыҥ эбээт. Мин өрдөөҥүттэн ымсыырар баҕарар испэр буһара сылдьар биир баттааманаах санаалаахпын, дьэ сүбэлээ. Ол тугуй? Биһи нэһилиэкпитигэр атын даҕаны сирдэргэ сайылык диэн аатыран араас алаастар элбэх от кэлэр эҥин бэйэлээх күөллэр кытыылара сыл аайы сүүрүгүрдэр, нүөл үрүйэлэр туох да туһата суох тураллар эбээт. Ким даҕаны олору көрүөлүү соруммат. Сыл ахсын от үүнэ-үүнэ сүөгэ таах тэпсиллэр. Холобурун эттэххэ ити мин билэрбинэн балыктаах үрэҕэ диэн ортотугар икки күөллээх хас да көлүччэлээх көскө чугаһыыр усталаах сиргэ суос-соҕото биир ынахтаах Далакыынап Ньукулай. Иһиччит Байаҕантай киэптээн олорор. Ол үрэххэ сытар от тахсыбытын сайын икки нэһилиэк уччуйан сылдьар сылгыларын үөрэ үнтү тэпсэр. Оннук сири күрүөлээн ылар тоҕо хатамматый? Хайдах сатаммат буолуой, баһаалыста кыахтаах үбү-аһы кэрэйбэт буоллаххына оннук сирдэри төһө баҕарар күрүөлээн-хаһаалаан туһаҕа таһаар. Ол хайҕаллаах эрэ суол. Бэйэҥ аҕаҥ ууһун сирэ буолбатах буоллаҕына нэһилиэк мунньаҕыттан көҥүллэт да бүтэр. Онтубут эмиэ хайаан даҕаны мунньахтаннаҕына сөп дуо? Этэ олоробун дии барыта сокуоннай буолуохтаах диэн. Бу мунньах биригэбиригэр ону хата киллэттэрэн кэбис. Дугдуруй да оҕус буоллаа дии. Бүтүн нэһилиэккэр таҕыс. Сипсээнэп кинээс кэмин эппиппин барытын тиэрт. Сарсын нэһилиэк бастаахтарын ыҥыраҥҥыт сүбэлэһиҥ, уопсай тылла булуҥ. Итиччэ улахан наата тирээбитин кэннэ олоруом дуо сибилигин тахсабын, сүбэҕэр-амаҕар баһыыба. Сабардам үөрбүт ухханыгар үтүрүгүн бэргээтин ханна уурбутун умнан тулатын көрүммэхтээтэ. Бэйэ тохтуу олоро түс өссө этэрдээхпин. Баһыма гербовай кумааҕыга суруллубут ыйааҕы тэриммитин көрдөрдө. Бу өрүөллээх, мөндүрүөллээх ыар ыйаах кэллэ. Дьоппуону кытта сэрии улаатан кытаатан эрэр быһыылаах. Сир аннынан иһиттэххэ биһиги өттүбүтүттэн улахан ороскуот, өлүү-сүтүү баар курдук. Онон буоллаҕа буолуо бу өлбүттээхтэр кэргэннэрин оҕолорун туһугар көмөтө сиэртибэтэ хомуйуҥ диэн көрдөһөн суруйбуттар. Күн судаар бэйэтинэн көрдөһөр. Арассыыйа үрдүнэн бүтүннүүтүнэн ыытыллар дьаһалы үчүгэйдик толордоххо сөп. Ол үтүөтэ-өҥөтө хаһан даҕаны умнуллуо суоҕа. Ону бэйэҥ өйдүүр суолуҥ. Өйдөөн-өйдөөн аххан, бүгүн ыспыраанньык тойоҥҥо сылдьыбыппар аан бастаан күн судаарга туох үтүөлээххин-өҥөлөөххүн диэн ыйытта эбээт. Онтон истэн баран дьэ өҕүлүннэ. Оннук-оннук уокурук уобалас тойотторо ыраахтааҕыга ким төһө бэриниилээҕин кэтии ааҕа олороллор. Аат Ааты түһэн биэрбэтэххэ табыллар. Мин бэйэм биир тыһыынчаны суруттум. Быыбарнайда бары сэттэлии-аҕыстыы мөһөөҕү, кинээстэр үстүү мөһөөҕү сиэртибэлээтилэр. Быыпсай кулуба Бырдьаахап кырдьаҕас биэһи биэрдэ. Эн даҕаны киниттэн хаалсыбат инигин. Ээ, биэрэн-биэрэн. Чэ, улахан баһыыба. Ити курдук бэйэ-бэйэни өйдөһөн урукку хомуһу Хомуу хоһоҕу умнан уопсай тылы булар буоллахпытына сөп. Мин даҕаны ытык кырдьаҕастарбыттан эһигиттэн өйөннөхпүнэ тайаннахпына улууһум сис баайдарыттан тэриннэхпинэ эрэ кулуба дуоһунаһын чиэстээхтик толоруом буоллаҕа. Боһомо туран сабардамҥа илиитин биэрдэ. Тэрэнтэй Сабардаахап үөрүүтүттэн сүрэҕэ тэбэн кэбистэ таһырдьа баар буолбутун биирдэ өйдөөтө. Бырааба тумулун арҕаһынан хоноччу туттан дьиэтин диэки эрчимнээхтик хааман көөдөҥөлөөтө. Хас да сыл хом санаһан күөтэһэ сылдьыбыт боһообутун кытта дьэ аһаҕастык кэпсэттэ. Былыттаах халлаан дьарҕаран кэлбитин курдук көхсө кэҥии, санаата дьэгдьийэ, хараҕа сырдыы түстэ. Уҥуоҕа сүһүөҕэ кытта чэпчээбиккэ дылы. Тыла-өһө лоп курдуга, быһаарара олохтооҕо, туттара-хаптара боччума. Бэл дьүһүнэ бототоннооҕор куолаһа, кулуба курдук астык киһи эбит. Боһоомону Тэрэнтэй оҕонньор саҥа көрбүт билбит курдук сананна. Мантан ыла өһү-сааһы өһүлэн, кини Этэрин утарбакка илэ-сала көттөххө сатаныыһы. Кулуба ити быктарбытын курдук бэйэтинэн өйөөтөҕүнэ тайаатаҕына оҕонньор өссө барса түһэр ини. Үһүс. Халлаан сырдыыр гинэ эрдэ тураннар сарсыардааҥҥы аһылыктарын аһыы олордохторуна иһиччиттэргэ халлай хабырылла көтөн түстэ. Биир хара бэкир киһи доҕордоох. Дьэбдьиэ олорорун көрөн халлай чугурус гына түһэргэ дылы гынна. Уонна соһуйбутун биллэримээри көрбөтөх-билбэтэх курдук дьэргэччи тутунна. Ньукулай оҕонньор дорообо, уҥа диэки ааһан сонун бэргэһэтин устан көхөҕө ыйаталаан кэбистэ. Оҕонньор дьэ быһайын сураҕа ынаҕы уоран сиэбит диэҥҥит сабардам кинээстииммин дьиэбэр тиийэҥҥит дьэгдьийээри сылдьыбыт үһүгүт дии. Билигин ити биир байтаһын биэни сүүйэн илдьэ иһэбин. Ону эмиэ уоран истэҕэ диэххит. Тэһиитэ бэрт буолан сүгүн хаампакка сордоото дьиэбэр кыайан тиэрдиэ суохпун манна өлөрөн этин тиэйэн барыыһыбын. Иһиттэ хомуоста бэлэмнээҥ. Ээ, тукаам, ол эйиэхэ мин куһаҕаны санааммын бара сылдьыам дуо? Оҕонньор кыһыйбычча этэбини, ол эн эрэйдээхтиэн уоруйахтаабытын хаһан эрэ сабардамҥа санатарым буолуо. Бу үс улууска кырата 30 уоруйах баар ини, олор ханна тугу оҥоро оҥороллор да барытыгар мин уорбаланыыһыбын. Даадар кур оҕуһа бүппүтүн сүппүтүн эмиэ миэхэ күтүрээбит сурахтаахтара. Кинилэр сытыйа барайаннар сылгыларын ахтара сыһыыга толооҥҥо оҕуннаан ахсын мин балаллыыһыбын, истэ-истэ иһим тымныйар, эппиттэрин иэстэһэр саҥарбыттан санатар инибин, санаабытын оҥорор, сааммытын толорор киһини буллахтара буолуо. Кэбис тукаам ыараханнык саҥарыма, этэргэ дылы сүтүктээх сүүс айыылаах санаатыгар эрэ бара сылдьыбыта быһыылааҕа. Манна ыалларга барытыгар сылдьан ыйыталаспыта. Оҕонньоор, сабардамы көмүскэһимэ, кинини ким билбэтин, эн да хараххар үүт ыкпат кырдьаҕас буолуо. Көмүскэспэппин, ким да хараҕар кини үүт ыкпакка өлөрүн билэбин. Огдооччуйа тоҥ-арыы тойон лэппиэскэ тоһутан чэй кутта. Ыалдьыттар кэлэн итиитэ киллэрин Хабырылла, бу хайа диэкиттэн иһэҕин? Мин сырыыбын ыйытымаҥ даҕаны, түөрт өттүм аһаҕас, илим бардахпын арҕааттан кэлэбин, соҕуруу түстэхпинэ хотуттан күөрэйэбин. Доҕорум бу ким диэн ааттаах киһини хантан сылдьарый? Бэйэтиттэн ыйыт. Сүүһүгэр саба үүнэн түспүт уһун баттахтаах умсары чабырхайдаах хойуу хаастаах хаһан да уунан илитиммэтэх курдук буор хара киһи хараҕын куоттарардыы түҥнэри көрөн сүллүстэн олорон дьаал харата хардарда чугастааҕыбын соччо аата-суола суох киһибин ситэ аһаабакка туран оронугар барбыт дьэбдьиэни халлай кэнниттэн тобулу көрдө дьукаахтаах эбиккит дуу ээ ити Киргиэлэй тумарык эппиргэнэ тоҕо тумарык эргэнэ буоларый Суон Бүөтүр атыыһыт хотуна буолбут диэбиттэрэ эбээт Халлай халыҥ уоһун дьээбэтик ханньак гыннаран кэһиэхтээхтик күллэ һэ-һэ олбуордаах атыыһыт ойоҕо бу ыыспаҕа тоҕо кэлэн симилиннэҕэй диэн муодарҕаабытым ол кырдьык тумара бырахпыт ойоҕо буолан манна олорор эбит дии мантан ыла барар баһырҕаһа кэлэр кэтинчитэ хонор уганньата угунньата буолар ини хата хонон-өрөөн аһаан-сиэн барыыһыбын онто суох таманнаахха таалалаабатах күөннээххэ күөлэһийбэтэх кыабакалаахха кыттыбатах ыраатта чугас эргин куораччыт тахсыбыта баар дуо арыгыта ылларыахха үгэ хабаатын курдук үмүөргэспэккэ үөҥҥүн күрдьэҕин хончоппокко олор дьэбдьиэ кыыһыран кытар гынна уон улуус ороспуонньуга сэттэ нэһилиэк илэчиискэтин куттаныам суоҕа үөт түрэҕинэн хоҥоругун хоруотуом иэдэскин имниэм ха-ха ол үөнүм дуу күрдьэҕим дуу эйигин көрдөр эрэ бэйэтэ хончоҥноон турар эбээт ону хайыаххыный хара киһи күлэн мүчүҥнээтэ Ньукулай оҕонньор хараҕын турулуччу көрүтэлээтэ куһаҕан да буолларбыт ыал буоллахпыт дии сүгүн киирэн таҕыс доҕоор ээ сити Дьэбдьиэй Мэхээлэбинэ биһикки бэйэбит көрүстэхпитинэ оонньоһор идэлээхпит Халлай аһаан бүтэн чааскытын умса уурда чэ сүгэтэ солуурда бэлэмнээн тахсан биэбитин тиэри көтүөҕүҥ Эс халлан сырдыыр икти тоҕо олус тиэтэйэҕин Ньукулай оҕонньор санаарҕаабыттыы сукуллан олорон көрдөһөрдүү муҥкуктук саҥарда бачча чугаһаан баран дьиэҕэр илдьэн астаатаҕыҥ дии һоок манна өлөрдөххө табыллар онто суох кэлэн иһэн мүччү туттаран хаста да куота сыста дэлби мөхсөн аппын муҥнаата дьиэбэр күүтэн олорор ас таҕыстаҕына үөрэр оҕом ойоҕум суох Халлай хараҕын кырыытынан дьэбдьиэ диэки көрөн кэбистэ хайа уонна үчүгэйдик саныыр буоламмын эһигини үөрдэр ас тэбэн ааһар баҕалаахпын Ол биһиги диэн хаартынан сүүйбүт аһыы үөрэммэтэх дьоммут эчи киһи аньыыргыы даҕаны. Эмиэ туох аньыыта кэлиэй оннооҕор ытык этин сииллэр. Бука бэйэҥ биирдэ эмэтэ кэрэх туруорутугар сылдьыспытыҥ, абаалары кытта аһаспытыҥ буолуо. Аньыырҕаабакка. Хаартынан сүүйбүт ас амтана уларыйар үһү дуо? Босхону сирбит суох. Эмиһи бэрдин иһин аара ханна да тохтоон хаартылаабакка, анныбар укта охсоору бу түүннэри түһэн кэллим. Үс илии хаһалаах быһыылаах, билигин ас бөҕө тахсыа, сыа бөҕө ыдьырыйыа, халлай эйэ-дэмнээхтик куолаһан намыратта. Хата чэ, таҥын, тахсыах түргэнник күөлэһитиэх, биһиги тиэтэйэбит. Иччит хамнаабакка биир сири өһөстүк турулуччу көрөн олордо. Хайа да оҕонньор дьүлэй буолбуккун тугуй Бу, тоҕо саҥарбаккын, халлаан кыйахана быһыытыйда, сирэйин сурата тардыалаата, хараҥа чыпчылыҥнатта. Арааһа уорбалыһаныгын ээ? Суох, уорбатахпыт, туоһун буоларар, хара бэкир киһиттэн киһитин ыйда. Бэҕэһээ түүн боллоҕор амыдайыттан хабах төбө диэн кэччэгэй баайтан балтараа мөөххө сүүйэн ылбытым. Улаханнык харыһыйар боруода биэтэ. Сарсын харчы булан толуйан ылыам, күүтүҥ диэбитин истибэккэ бу күрэтэн кэллибит. Баҕар харчы булан соҕотох бүгүҥҥү эккирэтэн кэлэн толуйан ылабын диэҕэ. Ол иһин анныбар укта охсоору гынабын. Маннык сылаас хаһааҕа хааллан туран уойбут 15 буут эт кэлэр байтаһын биэрэн идэһэлэнэ иликпин. Биир буутун бу кыттыгаспар биэрэн ыытыам. Өйдөөтүҥ дуо? Өйдөммөтө туох кэлиэй. Чэ чоотаҕын таҥсыах, суох хабырылла миигин баалаама, илиим санаам барбат. Бэйэҕит хайыыгыт көҥүлгүт. Чэ-чоо бэйэбит огдооччу хаан сүүрдэргэ иһиттэх оҥостаҕал. Сүгэ ханна баарый? Халлай мас кыыстыы муннукка өҥөлдьүйдэ. Огдооччу оһох кэнниттэн кырдьыыта суох хара хоруу буолбут былыргы үйэтээҕи хампархай алтан солууру уонна уу баһар хомуоһу таҥкынатын аҕалан дьиэ ортотугар уурда. Ону көрөөт дьэбдьи сулбуйан кэлэн солууру харбаан ылла, оһох кэннинээҕи ороҥҥо илдьэн таҥкыр гына бырахта уонна халлайга тиийэн уун утары көрөн туран кытаанахтык эттэ: «Сүүйэн дуу, талаан дуу, уоран дуу ылбыт сылгытын манна өлөрүмэҥ, ханна баран иһэр сиргитигэр барыҥ». Уоран даа, Халлай бүөргэ астарбыт курдук хочох гынан мух-мах барда. Көрөрө бу хотуну өссө холдьоҕор эйин кытта кэпсэппэппин, дьиэлээхтэри кытта кэпсэтэбин, Халлай иһиччит диэки көрдө. Ньукулай оҕонньор кэнэмсийимэ, босхо астан сыаттан аккаастаныма, хара иһин хаанын атаҕын баһын барытын эйиэхэ хаалларабын, тириитин эмиэ биэрэбин, тэллэх оҥостуҥ. Халлай диэки чолбоодуччу көрбүтүнэн иһиччит Ньукулай олоппоһуттан туран кэллэ истээх киэҥ сарыы ыстааны ахтатыттан өрүтэ быһан хаадьах-хаадьах гынна. Доҕоор, хоргуйан өлөөрү гыммыттары биһигини булаҥҥын сыанан аттынан ымсыырдаҕын дуо? Төһө да хара уу хааһынан үссэн олордорбут суор сэмнэҕэр сарыкынайар тураахтар буолбатахпыт. Сааспыт тухары босхоно аһыы иликпит. Оннооҕор ыалга ыалтан кутуу чэйэ хамса табаҕа босхо көрдөнөн ылыахпытын саатыргыыбыт. Кырдьар сааспар аньыыга киирбэккэ хара дьайга кыттыспакка өллөрбүн үчүгэй буолуо этэ. Ол сүүйэн дуу хайаан ылбыт биэҕитин атын сиргэ дьаһайыҥ. Ити аата оҕонньор миигин уоруйахха көтүрүүр буоллаҥ. Суох кэбис, баайсыма ини диэм дуо. Ыалым дьонум үчүгэйдик саныыр эбиккит, Халлай төбөтө хамнаан сирэйэ мырдыҥнаан хаана быһыттанан барда. Ити куоҕайбыт кубарыйбыт хотун илиичиискэттэн атыннык ааттаабат, бары да оннук саныыр быһыылааххыт. Олоҕо суохха үөхтэриэм кэриэтэ, мантан ыла дьиҥнээх ороспуонньук буолбутум ордук буолсу. Тоҕо Халлай диэн аатырбыппын, халла соҕус киһи буолуом, үчүгэйи куһаҕаны барытын сатыам, Уорбатарбын да 52 иирэр эмэгэт иитэр-аһатар этэ, уонунан сүүрбэнэн сүөһүнү сүүйэн үс дойдуга тэбэн биэрэбин. Быстар дьадаҥы ыал диэни эһигини аһынан ону-маны быраҕан ааһар буолуом диэн санаан манна кэлбитим. Ону холдьоҕон үүрэн ыытан эрэҕит. Ити биир сүүйэн иһэр биэбин көрөҥҥүт уруккугут курдук тыллаан биэрэргит дьиэбин дьэгдьиттэрэргит буолуо. Дьэ, холоон көрүҥ, хайыыр эбиппиний, остуруокка киирэрбин кэрэйиэм суоҕа, ороспуонньукпун биллэриэм. Тоҕо саанаҕын? Дьэбдьиэ хабырылла хабыллан турда. Ким билбэт киһитэ буолан киһиргии тураҕын. Холоон тойон инигин эн саҕар ороспуонньуктары уордьуганныыллар. Күн бүгүн бу түүрэйдээн эрэргин хантан биэни ылан иһэргин барытын тыллаан биэриэм. Хата түргэнник дьүгэри. Эн эн боҕос халлай хабдьыгырыы турда иримсэх. Дьэбдьиэ ысынан тиийэн уҥа тыгынан хаҥас иэдэһигэр охсон хабылыннарда халлай соһуйан дии дии биир сиргэ өрө тэпсэҥэлээтэ. Хара киһи кэлэн түксү доҕор барыах, оҕонньору дьахтары кытта охсуһаары гынныҥ дуу диэт, дабыдалыттан ылан аан диэки дэллэриттэ. Тахсан иһэн Халлай Дьэбдьиэҕэ сутуругун күөрэҥнэттэ. Бэйиккэй хаһан эрэ көрсүөхпүт. Дьэбдьиэ сүр улаханнык күлэн ылларстаата. Өссө көрсүһэрдээх ээ. Бэйи хайдах дьүһүннээх сылгыны илдьэ иһэллэрин көрөн хаалыахха баҕар, наада буолуо диэн баран аа-дьуо хомуһуолун кэттэ. Былаатын баанна уонна ааны сэгэтэн одууласпахтаан баран таһырдьа таҕыста. Иһиччит оҕонньор уҥа ороҥҥо өрө бөтүөхтүү олордо, дьэбдьиэ сотору киирэн кэллэ. Туос тураҕас дьүһүннээҕит, оо, барахсан үчүгэй да биэ, туомускай атыыр оҕото быһыылаа, ити бэйэлээх сылгыны илдьэн билигин умса көтүөхтэрэ буолла. Хантан эрэ ыраахтан дьэ иһэллэригэр сөп, аттара уу чоккурас буолбут, уорбут да буоллахтарына көҥүл. Дьэ буолуо, акаары буоламмын эмиэ алдьархайга түбэһэ сыстым, хабах төбөтүн төбөттөн сүүйдүм диэбитин кырдьыктанан, хата оҕом эн дьорҕойоҥҥун абыраатыҥ. Боллоҕор амыдайыгар хабах төбө диэн кэччэгэй баай ээ, баай суох, арай лөскөйө хаартыһыты хабах төбө дииллэр. 700 сылгылаах Кугдахаан баай кинилэри кытта хаартылыы оонньообот кырдьаҕас буолуохтаах. Онон сүүйдүбүт дииллэрэ сымыйатыгар тахсар доҕоро сирэй-харах саарбах киһитэ наар түҥнэри хайыһа сылдьар бэйэтэ эмиэ биир халлай быһыылаах. Биэтин тоҕо манна өлөрөөр суудайда дии саныыгын? Күтүрү туох билэр, уорбалыахтара, дьэгдьийиэхтэрэ суоҕа диэн этин тириитин манна кистээн барарга санаммыттар. Кэннилэриттэн суоллаан эккирэтэн да иһэр буоллахтарына көҥүл тоҕо эрэ олус ыксыыллар тиэтэйэллэр. Дьэ сүрдээх бу икки ардыгар дьиэтигэр инитигэр тиийэн өлөрбөтө дьиибэ. Бу түөкүнүн эйигин аһынан ас тэбэн ааһар санаалаахпын диир. Аһынан бэрт, кинини абыраабат, наар алдьатар эрэ толкуйдаах тойоос кини. Бүгүн чоос Чоостон ат уларсан оҕобун Ньургуну оскуолатыгар киллэриэм. Онно таарыйа тойотторго сылдьан хайдах атаҕастаан үөҕэн саанан барбытын кэпсээн биэриэх үҥсүөх баар. Ити биэтин хантан кимтэн уурбутун дуу, сүүйбүтүн туоһулаһан билиэх этилэр. Иһиччит Ньукулай куттанан хараны өргөччү көрдө, сүнньүгэ оҕустарбыт курдук дөйөн уоһун ыһыктан балай эмэ саҥата суох олордо. Онтон куолаһа титирэстээн ааттаһардыы нэһиилэ гын, «Оо, кэбис тоойуом» диэтэ. Инньэ гыныма өлөрүө, күтүр эчи тыла-өһө ынырыга саанара, киһи этэ салаһар. Өскөтүн кырдьык сүүйэн ылбыт биэтэ буоллаҕына сымыйанан уоруйахтаабыккыт, үҥсүбүккүт диэн кэлэн эмиэ түүрэйдиэ. Холуочук кэллэҕинэ букатын бүтэриэ, итиригэр адьас абааһы буолар дииллэр. Куттаныма, ити тыла эрэ атаҕастаан дьаабыланар. Дьиҥэр бэйэтэ куттанан үспүт киирэ сылдьар. Мыык кыйыыта Балбаара Дьэбдьиэни балтын курдук амарахтык үөрэ-көтө көрүстэ, тэнийэ-хонуйа кэпсэтэн, аһаан-сиэн Ньургуну мөссүйүөнүгэр илдьэн баран, Дьэбдьиэ дойдутугар төннөөрү олордоҕуна таһаара ыалтан биир дьахтар киирэн кэллэ. Балбаара, эһиэхэ бэҕэһээ киэһэ икки киһи сырытта дуо? Суох, ол туох дьон мэҥэ мэлдьэхтэр эбит дэһэллэр, кутунан туран куораттан атыыласпыт боруода биэлэрин уордарбыттар, суолун хайаммыт бу дэриэбинэҕэ киллэрэн сүтэрдибит, ыаллартан барытыгар сураһабыт дэһэллэр. Бай, дэриэбинэҕитигэр аны сылгы уоруйахтара баар буолаллара итэҕэс эбит дии Балбаара өрө, өрө халаарда. Дьүһүннэрин көрбүттэр дуо? Дьэбдьиэ улаханнык сэҥээрбитин биллэримээри өскүөрүтүн ыйыппыт курдук тутунна. Биир айымньы хараҥаҕа Аҕа суолга утары көрсөн ааспыт биирдэрэ уһун саҕынньахтаах тыс этэрбэстээх, биирдэрэ кылгас саҕынньахтаах үрдүктүнэ этэрбэстээх үһү. Биэлэрин дьүһүнэ кыһыл тураҕас үһү. Оруобуна Дьэбдьиэ саҥарбытын кулгааҕа истэн хаал. Тугу эттиҥ? Балбаара Дьэбдьиэ сирэйин хараҕын одууласта. Ээ, суох соһуйбучча. Дьахтар тахсан кытта Дьэбдьиэ Балбаараҕа Халлай туһунан кэпсээтэ. Хайаан даҕаны тойотторго баран тыллаатахха табыллар диэн сүбэлэстилэр. Боһомо икки эдэр дьахтар киирбитигэр өрө хонос гына түстэ. Дорообо, Степан Михайлов Балбаара толлугаһа суох хааман тиийэн утары олорунан кэбистэ. Аны кулуба буолаҥҥын урут сылдьар дьиэлэргин өҥөйбөт буоллуҥ дуу? Оо дьэ, бокулуону да бокуойа суохпун диэбит курдукпун. Өтөхтөрбүн өҥөйүөхпүн баҕарабын да түгэн тиийбэт. Ол номнуо кырыйдыҥ дуо? Олус боһомотуйдуҥ дуу? Боһомотуйдаҕым буолуо, боһомоттон атынынан ааттаабаттар кулуба хааны сини кэйэн сирэйэ-хараҕа туран дьэбдьиэ диэки тэбэнэттэхтик көрөн эриллэҥнэттэ. Бу икки саха кырасаабыссалара ханна куодарастыгыт? Эйиэхэ кэллибит, Балбаара куолаһын намтатта. Биэс сүтэрбит икки киһи ырта дуобанна. Субаҕай киирэн таҕыстылар, онно туох баарый? Бу Дьэбдьиэкийэ Кырбайдаанова этэрдээх, чэтэн кэбис истиэҕи Боһомо улаханнык сэҥээрбиттии тутунна. Манна кэлэн олор. Дьэбдьиэ симиттэ-симиттэ кулубаны утары көрөн олорон тугу билбитин быһаччы кэпсээн биэрдэ. Оо, оннук эбит диэх да, Боһомо хаана тыйһыыран барда. Били бороҕойдору, намнары, сылгы бааһылары кутурук быһааччылар диэн күлүү гынарбыт, аны бэйэбитигэр эргиэн эрэр эбит дии. Бүгүн хайахчыттарга алта биэлээх биир атыыр үөрэ сүппүтүн өрүстэн тахсан үүрэн бардахтара диэбиппит бэйэбит дьоммут үүрэн илпит буоллахтарына көҥүллэрэ эбит. Боһомо кэккэлэһэ хоско баар Баайкын суруксут ыҥыран ылла. Хорохооту уонна суруксут уолаттары ыытаҥҥын, билигин киирэн тахсыбыт мэлдьэх дьоннорун буллара охсон аҕал. Били ыт буутун укта сылдьар тойооскубутун эмиэ ыҥыттар. Приставы дуо? Чэ, киэргэтимэ, бириистэптээмэ. Көһүөбүнү! Сотору биир хотостубут кэҥэриилээх хортуосканы сыһыарбыт курдук өрө сынтайан тахсыбыт кыһыл муруннаах килбээриччи көрүтэлээбит бүрэ дьүһүннээх киһи көтөн түстэ, түөһүн өтөтөн мэтиҥэҕин мэтэйэн турда. Господин Головаян ыҥырбыккар кэллим. Билигин Чэппиэдэй нэһилиэгэр тахсан Халлаайап Хабырылла диэн сылгыны уорбут киһини тутан киллэр. Не могу, господин глава. Туох диэтин сахалыы саҥар. Билигин сыллаҥаҕа тахсабын икки преступник сүттэ. Бэҕэһээ тахса сылдьыбыппын. Чуораайыга киирдилэр диэбиттэрэ. Манна суохтар. Илин дэриэбинэҕэ сылдьыбыттар бу сарсыарда эрдэ туран сыллаҥаҕа төттөрү барбыттара дииллэр. Ону тахсан бэрэбиэркэлиэм. Баҕар күрээбиттэрэ булуоччаҕа баһым барыа. Баскын хараһыйан биэрэҕин ханна барыахтарай? Тиийбиттэрэ булуо, уоруйаҕы урут тутуохха наада. Оо, Халлай диэн харса суох ороспуонньук аҥардаах киһи курдук кэпсииллэр. Баҕар бэриниэ суоҕа аараттан аттакылар дэриэбинэлэргэ олорор Балысылаан Судаарыскай уонна Чэппиэдэй кинээн Сипсээнэби илдьэ бар. Ытыҥ буута бэйэҕэр баар ини. Тугуй ол, бэстилиэтиҥ? Баар-баар, манна, Кожевин баран сонун иһигэр күлтэйэ сылдьар өттүгүн охсунна. Билигин сүтүктээх дьон кэлиэхтэрэ, ону илдьэ барыҥ, дьиэтин-уотун үчүгэйдик дьэгдьийдин. Ол уоран аҕалбыт биэтин туһунан үчүгэйдик кичэйэн боротокуолла суруттар. Балысылаан нууччанан, бэйэҥ мөлтөх суруксут тойон буолуоҥ уонна уоруйаҕа бэйэтин биир тыла суох хаайыыга киллэрэн уган кэбиһиҥ. Манна сибиэстэйэлээн ээҕин этитэн куоракка борочуота ыытыахпыт. Онно сылгы уоруйахтарын кытаанахтык тутар сурахтаахтара, атын улуустан сиртэн сибээстээх буолуо. Ону булуохтара. Кулуба Дьэбдьиэ диэки хайыста. Чэ, Кырыбайдаанова, тыллаабыккар баһыыба, бу дьону кытта дьиэҕэр таҕыс тууһу буол. Баҕар ол дьиэлээх мэлдьэһиэ. Эс мэлдьэспэт бэйэтэ кинээскэ баран тыллаара олороро. Чоччоо үчүгэй. Көл төрдүс. Көллөр ойоҕо Маарыйа эмээхсин киэһэ чэй саҕана ыалыгар Ньаҕыйааннаахха Сырааннаах Мэхээччэ кэлбитин көрөн сонуну истэ таҕыста. Сырааннаах дьиэтин уонна сэһэнин ыһа-тоҕо олорор эбит. Чуораайыттан сабардам тахсан Даадар кинээскэ хоно сытар үһү. Сарсын буолуохтаах нэһилиэк мунньаҕын икки хонукка көһөрбүттэр. Туор улахан наадалааҕы дьүүллэһэр буолбуттар. Сокуоннай саастарын сиппит дьону барытын тоҕо тардан аҕалыахтара үһү. Улахан кулуба бэйэм тахса сылдьыам диэбит. Сарсын нэһилиэк чаччыыналарын уонна сис баайдарын барытын ыҥыраннар тугу эрэ дьүүллэһэллэр үһү. Онно Ньаҕыйааны ыҥыттарбыттар. Ол айылаах туох сүллүүкүн сүпсүлгэнэ турдаҕай Маарыйа эмээхсин дьоҕу доҕуур хамсатыгар табах симэ-симэ мунаахсыйа олордо. Дьоппуону кытта сэриигэ улуус киинигэр уонна сорох нэһилиэктэргэ көмө суруттаран эрэр сурахтаахтара. Онтукалара кэллэни Томороон Ньукулай оллоон кэбиһэн олорон Ньаҕыйаан диэки көрүтэлээтэ. Чахчыынабыт сарсын барытын билэн кэлэрини Аны биир үөйбэтэх-санаабатах куһаҕаммыт көбөн таҕыста, сырааннаах дьабадьыта ньалҕараҥнаан кэпсээнэ дьэ киирэн эрэрдии тутунна. Ноо ол тугуй? Бу сырда Чуораайыттан көһүөбүн нэссэрээтэл өрө көрөн таҕыста. Икки аттаах киһини батыһыннарбыт аараттан Баласылаап судаарыскай олордон кэлбит бокуойа суох биһигини кинээспитин үтэһэ үрдүгэр түһэрэн илдьэ барда. Түөрт атынан бэһиэ буолан өссө Дьэкиим Чыычааҕап уол барыста. Кырдьык муода эбит оччо айылаах ханна туохха тоҕусууланнахтара. Баһын атаҕын иһиттэххэ Халлаайап хаартыгар биир байтаһын биэни уоран аҕалбыт бэҕэһээ түүн иһиччит Байаҕантайдаахха сылдьан ааспыт. Оо, бу дьаабыны, Маарыйа эмээхсин өмүттэн түһэҕин охсунна. Ону тумара ойоҕо дьэллэм дьэбдьиэ быраабаҕа тыллаабыт. Тыый, ол туох буоллаҕай Маарыйа олоппоһуттан ойон туруох чөгдөҥнөөтө. Бэйэтин бэйэтэ бэйэтинэн бу эмээхсин даҕаны томороон өрө көбдьүөрэн сүүс киһиэхэ этэн эрэр курдук күөмэйин оҥуунан саҥаран сатаарытта. Тугу даҕаны өйдөөбөккүнэ, ол Дьэбдьиэ Кырыбайдаанабы сөпкө тыллаабыт, Халлай Хабырылланы билбэккэ дылы, уоруйахтар көҥүл баран эрэллэр, хата ол уорбутун хайдах дакаастыахтарай? Кэнниттэн икки киһи суоллаан кэлбит. Ээ, сөп чоччоҕой силлибэт сириттэн ылларбыт буолуох киһи буолла. Кууллайбыт кутургуйа тоҕо бардаҕа, уруккуттан уорбаламмыт суол билиннэҕэ. Бу кэнники биэс-түөрт сыл мин биллэрбинэн Халлай биэс-алта аты уларытан мииннэ. Сир аайы ыал аайы кини сүүйбүт биэтэ сылгыта сылдьар аатырар. Кини биэстии биэни сүүйбүт сураҕа иһиллэр. Мин даҕаны уутуйан хаартылаан сылдьыбыт кэмнээх этим. Биир аты сүүйэн мииммэтэҕим, икки ынахпын ыыппатарбын эрэ диэн баҕалаах буоларым. Кинитээҕэр улахан хаартыһыттар сүүсэллэрин көрөрүм да соччо наар ол курдук сылгынан, байтаһын сүөнэн ылсалларын бэссэллэрин билбэппин. Биирдэ эмэтэ түбэһэн Халлайы бэйэтин кытта оонньоон көрдөхпүнэ биэстии биэни сүүйүөх, оннук дириҥ хонноҕо суох оонньооччуга холуйарым. Тоҕо эрэ хоту улуустарга төбөтүн көмөр, Өрүс эҥэринээҕи сылгы уоруйахтарын кытта куомуннаһыан сөп, улуустан улуус нөҥүө атыыр үөрдэринэн үүрсэр сурахтаахтара. Сарсыҥҥытыгар ордобуойтан ньаҕыйан хараҕын тиэрэ көрөн кэллэ. Уруккутунуу тугу да кэпсээбэккэ охсуонунан кэбиһэрэ уурайан көй боллоҕо тобуллан өһө тэстэн олорон тугу билбитин тоҕо-хоро кэпсээн биэрдэ. Бииринэн Дьоппуону кытта сэрии улааппыт, икки өттүттэн кырыктаах кыргыһыы алдьархайдаах адьырыһыы буолан аххан эрэр эбит. Өскөтүн ыраахтааҕы сэриитэ кыайтардаҕына аан дойдубут атыйахтаах уу курдук айманыа үһү. Онон күн судаар туһугар көмөлөһүҥ диэн көрдөһүү ааттаһыы сүрдээх. Дьэ тугу көмөлөстүгүт? Баайдар бары биирдии мөһөҕү суруттулар. Даадар бэйэтэ улууска киирэ сылдьан икки мөһөөҕү сиэртибэлээбит үһү. Баайа суох бу миигинник чаччыыналар биирдии сүүһү сүөһүнү биэрэр үһүбүт. Эн эмиэ дуо кэтэҕирин диэкиттэн ньаҕыйаан ойоҕо тэһэ ыстанна. Эмиэ буолумуна. Ханнык байтаһыҥҥын биэрэҕин? Курулаан сылдьар оҕуһуҥ ынаҕын суохха дылы дии. Ол кыайтарыах курдук үһүбүт дуо? Томороон кэпсээни мэһэйдээмэ диирдии дьахтар диэки кынчарыйан ылла. Суох кыайтаран эрэбит диэбэттэр. Айылааҕын оннук булун, сэрии түргэнник бүттэр үчүгэй этэ, эчи кыбыстыыта да эбэт, аны саханы саллаакка хомуйуохтара. Кэбиис куһаҕаны саҥарыма, Маарыйа эмээхсин истибэтэрбин диирдии илиитинэн сапсыйда. Киэр буолуҥ, эр дьоммут аны баран умустахтарына имири эстэр буоллахпыт дии. Хайа уонна атын туох баарый? Баар аххан бэҕэһээ Халлай Хабырылланы тутаннар улууска киллэрэн хаайыыга олордубуттар. Мэҥэ улууһун Мэлдьэх нэһилиэгин дьоно кэлэннэр уордарбыт биэлэрин этин тиэйэн барбыттар. Халлайдааҕы дьэгдьийэннэр хас да сүөһү этин булбуттар. Кыһыҥҥы ыт уйатын түгэҕэр хос кистэлэҥ муус умуһахтаах эбиттэр. Онно хас да сыллааҕы түүнүгүрбүт эмис сылгы, ынах эттэрэ кыстана сыталлар үһү. Халлай уорбатах эттэрим, сүүйэн аҕала-аҕала кыайан сиэбэккэ курсутан кэбиһэбин диэн эппиэтэ көҥдөй үһү. Оттон ол суоллаан кэлэн туппут биэлэрин туох диир үһү? Бу иккини бии хаартылаан үс мээҕи сүүйтэрэн бараннар сорҕотун биэрбэккэ кырбаары гынан дьиэлэриттэн үүрэн таһаарбыттар. Онтон кыһыйан түүн биир кыттыгаспын ыытан кыбыыга аһыы турар боруода биэлэрин уруйдатан ылбытым. Ааҕыстахха өссө биэрэрдээх буолуохтаахтар. Маны барытын биэс тарбах курдук билэллэр диэн ааттарын ааттаан икки киһини тууһу биэрбит. Анараа дьону хаартылыахтааҕар маннык киһини харахпытынан да көрбөтөхпүт дииллэр үһү. Хайалара кырдьыга этэрэ биллибэт. Кытаанах байсыы буолбут. Халлай буруйа суохпар көҥүл өттүбүнэн хаайыыга барбаппын диэн чиккэлэ чинэккэлэспит. Онуоха биристэ хоонньуттан муҥур чуор саан ылан түөһүгэр тирээбит. Онно дьэ бэриммит. Иһит Тээҕи ордук дьэллэм дьэбдьиэнин сааныыта сүрдээх үһү, куотар дьыалам түбэһиэм суоҕа, мүччү туттардарбын эрэ иэс курдук иэстэһиэм диэбит. Ойуккабын, Маарыйа эмээхсин сүрэҕин туттунна, күтүр өстөөх тылын туох буруйдарыгар кыбыллан кыбыстыыга бардахтарай Ньаҕыйаан буруйу оҥорбуттуу хончоччу туттан, кыламана суох чараас халтаһатын тиэрэ дьылтатан, томороонноох Маарыйаны хардарыта кылбар гына көрөн, кэбиһэ-кэбиһэ тугу эрэ кэпсиэх курдук уоһун чорбоҥното-чорбоҥното саҥата иһиттэн тахсыбакка олордо. Ону бэлиэтии көрөн, өрө хонойон олорон томороон тоҕо эрэ ордук дорҕоонноохтук анаарыйан ыйытта: «Хайа доҕоор, уонна атын туох солун баарый? Тоҕо туспа биһирэмнээн эһигини бастаахтары баһа суохтартан арааран ыҥырбыттарый?» Биэс күөлү көһөрөллөр үһү. Көһөрөллөр да. Ханнык күөллэри? Кыйыны, баай баалыны, үс күндэлээҕи, маралааҕы. Ньаҕыйаан мухмах буолла. Уонна, уонна биһиги эбэбитин. Сэпкин тут, Мария өмүрэн Ньаҕыйааны хамсатынан бырахта. Оо, өлүү эбит эмиэ аҕыс айдаан. Һуу, эмээхсин сүрэҕин тутунна, кубарыйан хаалла. Сэниэтэ суох умса нукус гынан сиргэ түһэн эрдэҕинэ томороон харбаан ылан аан ороҥҥо сытыаран кэбистэ. Ону ол ким көһөртүүр? Баайдар бары кыттан. Кыттыһан дуо? Суох, кыттыһан буолбатах, кыттан. Хайдах кыттан? Сиргэ наадыйааччылар бары кыттыах тустаах үһүбүт. Онон дьэ кимнээх кыттар буоллулар? Баай баалыны үс ини-бии мандаарыннар ылыннылар. Кыйыны кубаҕайдар түөрт ыал буолан хороллор үһү. Маралааҕы Сипсээнэп кинээс соҕотоҕун, үс күндэлээҕи Наҕыл Уйбаан Ноҥнойооннуун Оттон биһиги эбэбитин сабардам дуо? Кини, биһини кыттыҥ диэбитим буолбатым. Тоҕо буолбаккын сүүс сүөһүлэнэргин сирдиҥ дуо? Маарыйа эмээхсин тыын киллэрдэ эргиллэн дьон диэки көрдө. Һуу, сүрэҕим аҕай, айыы таҥара баара дуу, суоҕа дуу, бу ыар буруйу, бу хара дьайы көрөрө, истэрэ дуу, суоҕа дуу. Томороон туран тымтыгынан табах уматынна. Бэйэ эрэ ол ким дьаһайан тэрийэн көһөттөрөн эрэрий? Уокуруктан улахан уураах ыйаах кэлбит улуус кулубата бэйэтинэн тахсар үһү. Ол хайдах баҕайыны үөһээттэн уураахтаан, дьаһайан үллэстэн бүппүттэр дии. Оттон уопсастыба көҥүлэ суох көрүө да аҥара сири кимиэхэ да угуллуо суохтаах диэн куолулуур этилэр дии урут. Дьэ, ону билбэтим. Куорумнаан улахан мунньах буолуохтаах ыалтан дьиэ баһылыктарын булгу аҕалыҥ диэн кытаанахтык соруйдулар. Ол аата син мунньахха туруоран дьүүллэтээри гыннахтара, сабардым курдук уоран оҥорбот буоллахтара томороон ньаҕыйааны кырыктаахтык батары көрдөөх илээхтик куолаһын уларытта. Дьэ, эн күөлбүтүн көһөрөбүт диэн илии баттата дьоҥҥун тоҕо хомуйан илдьэр инигин? Хайыахпыный? Хайыахпыный? Хайаатахха сатанар? Баһычча Чолбоону ол мунньахха баара дуо? Баара, наһаа үөхсэн тылыттан ылларда, өйүҥҥү мунньахха туруоран чаччыынаттан устуохха диэтилэр. Атыны ким, атын ким эмэ утарбата дуо? Хас да, хас да киһи утарыах курдук буолбутун күн судаартан төрүттээх улахан ыйаах сири-уоту кэҥэтии, быйаҥы дэлэтии уопсастыбаҕа туһалаах дьаһал дэһэллэр. Ону утарар сабаастыыр буоллаххытына сирэйдээн-харахтаан туран боротокуолга киллэриэхпит диэннэр саба саҥардылар. Оччоҕо сабатаастыыр сатаммат диэн куттаан күһэйэн туран уураах таһааттараары гыннахтара. Мунньахха баран утарсан саҥарсан туһа суох буолсу. Кулуба бэйэтинэн туоллан олордоҕуна ким даҕаны чыып диэ суоҕа. Оттон ол мунньахтарыгар барбатахха хайыахтарай? Маарыйа эмээхсин тыл кыбытта. Хайыахтарай уураахтаан кэбиһиэхтэрэ. Син биир нэһилиэк улахан аҥарын үнтү үүрэн аҕалыахтара буоллаҕа. Өлүө эбит, ол аата көрбүтүнэн күөлбүтүттэн мэлийдэхпит, эмээхсин эмиэ сүрэҕин харбанна. Суох, хайдах эрэ сүбэтин буллахха табыллыыһы. Дьон норуот хаана хамныыр хара дьайдаах дьыалатыгар санаммыттар. Нэһилиэк саамай аһыылаах биэс бастыҥ күөллэрин, тыын сирдэрин көрдөрбүтүнэн оннуларын оҥотоору гыммыттар. Олорон биэрэр сатаммат. Аны үс түүннээх күн буолбакка, үс да төгүрүк сылга түрмэҕэ сытан сытыарыахтара буоллар туруулаһан баран хаалабын томорон туран көхөттөн сонун сулбу тардан ылла баһыччаҕа бардым бүгүн сарсын ыалыы дьону барытын кэрийэн тылларын өстөрүн истиэхпит баҕар көһөр күөллээх аҕа уустан туспа мунньаммыт утары уураах ылыныахпыт аҕа ууһа бэйэтин сиригэр бэйэтэ баһылык буолуохтаах таҥнан тахсаары туран томороон наҕыйааҥҥа эргилиннэ дьоҥҥун кытта бу киэһэ кэпсэт Ким даҕаны нэһилиэк мунньаҕа барбатын. Эбэҕин көһөрөргө суудайар буоллаххытына бэйэҥ соҕотоҕун бар. Эн да тоҕомсуйуута суох, тойомсуйуута суох дьон баралларын барбаттарын бэйэлэрэ билиэхтэрэ. Сылабаарга чох ууга турар ньаҕыйаан ойоҕо сыпсытын оһох чанчыгар лаҥкыр гына бырахта. Соххор баара кэм төттөрүтүн тыллаһа олорор бөрүкү тойон буолан. Сиргидэҕитинэ чыыбырҕаабакка тур, сирэйгин быһа охсуом. Көллөр ойоҕо Маарыйа удаҕан Ньаҕыйааннартан дьиэтигэр тахсан умуллан эрэр оһоҕор аҕыйах хардаҕаһы быраҕаат куобах уорҕата истээх хонун саптан оронугар сытынан кэбистэ. Сотору дьагдьайбыта ааһан сүрэҕэ силэбирээбитэ тохтоон уоскуйа быһыытыйда, өйө-санаата сыыйа дьэҥкэрэн барда. Иллэрээ күн сабардам халлаҥаат. Холумтаны көһөрөргө тэриммит сураҕын истээт эмиэ бу курдук уйулҕата көппүтэ. Оҕонньоро көллөр Өлөксөй түүннэттэхпинэ баҕар кэлиэм суоҕа диэн ыраах от кэбиһэ барбыта. Эмээхсин орунугар тэһийэн-тулуйан сыппатаҕа, өйүттэн түүн түһээн көрбүт эбэтин иччитэ холумтанын иннигэр умса нөрүйэн аастыйбыт баттаҕа таҥнары намылыйан санааргыы олорор хотун дьахтара тахсыбатаҕа. Эбэм иччитэ удаҕан кыыһыгар туох эрэ этэр санаалаах буолан көһүннэҕэ дии санаабыта. Киирэн ытык аатын ыатаран суоланан кэлэн үҥсэн көрөргө быһаарыммыта. Туран таҥнан уу баһара оппуоһугар тиийбитэ, күөл куулата халдьыата көстүбэт хараҥаҕа иитэ-саҕата суох кэҥээн мэндээрийэн сытара. Тугу да аны билбэтэх курдук чуумпуруоҕунан чуумпуран, үрдү үүт тураан булан туналыйан тупсан көстөрө. Арай көмүс барча тохтубутугар түгэҕэр халлаан сулустара чаҕылыһа умайаллара, онно-манна балыктар оонньоон уу үрдүн килбэс гыннараллара. Күөл атаҕар хомус үөһүгэр иһиллибэтэр диирдии сэрэммит сэрэммит курдук бүтэҥитик маатырҕаһан мээтиргэһэн кэбиһэ-кэбиһэ ууну чалбааттаан күһүҥҥү чөҥөчөктөр көччөхтөр күһүҥҥү көччөхтөр аһыыллара дөрүн-дөрүн халлаан түгэҕэр аҥыр хооҕургуура Маарыйа ууну кырыйан соҕуруу кэрэхтээх тумул быста турар хара сыырын анныгар тиийэн тохтообута. Хараҥаҕа борсоно эрэ көстөн балай эмэ өр дьүөкэт курдук хамнаабакка турбута. Онтон хардаҥ оту үргээн, аҕыйах мутугу быраҕан кыракый кутааны ииппитэ, баһыттан былаатын туура тардан ылбыта, уотун аттыгар сөһүргэстии түспүтэ уонна бабыгырыы-бабыгырыы илгистэн мэнэрийэн киирэн барбыта. Кэп туонан өс тамалыйан, дьуон дьаҥылыйан, хоһоон таһааран күөлүн иччитигэр туһулаан, аас маҥан аар ньаҥха, куба маҥан кутумата, күөх боллох халаатыыр халаҥаатта эбэ хотун диэн ытык аатын ыатаран кутуран куйуһуппута. Уһуутаатахха уолуттубат, ыһыытаатахха ымыттыбат, бэйэҥ тугу билэн-көрөн түгэххэр дьөлө дьуохаран сытаҕын, көхсүн хараҕын көҥө Хороҥ көҥүс оҥорон, оннугуттан огдолутан түгэххин чөҥөрүтээри гынан эрэллэр буолбаат, үс дойду дьонун үрүлүйбүт үрүҥ сүмэлэрин чупчуруйан үллэ уойбут, туора топпут, кэдэрги байбыт сабардам кинээс тыһыынча сүөлэнэр дьаллыгар ылларан эн бэйэлээх көстөөх сиртэн күдээрийэн көстөр күн сардаҥалаах кэрэ киэпкин кэбилээри тэриннэ, ыраах сиртэн ылаарыйан көстөр ый туналҕаннаах ыраас ньургун суһук тутаары сорунна буолбаат. Ол иһин уйадыйар дууһалаах, улуһуйар куттаах удаҕан кыыһыҥ бу мин наһыыбыттан, абабыттан уйулҕам көттө, сүргэм тоһунна, сүрэҕим мөҕүстэ, хааным хамнаатаҕа харсыбыттан таҕыстым, субуйан тымныы уугар уу дьулайбытынан түһэн чомполоноору эн дириҥ түгэххэр таастыы тимирээри кэлэн турабын. Аанай туонай абам сүптүм баар эбит кимнээх буолан кэмим кэлэн быыһыай, туохтаах буолан тугум кэлэн тохтотуой, аай-аай быан ыйый быан диэт көллөр Ойоҕо Маарыйа удаҕан түһэҕэр бүк түһэн, икки ытыһынан сирэйин саба туттан умса нөрүйэн, күрэҥсийбит уһун баттаҕа сиргэ тиийэ таҥнан намылыйан, ытаан эрэрдии санна ибигирии өрүтэ бахсырыйа олорбута. Ол курдук олорбохтоон баран эмискэ тура эккирээбитэ, баттаҕын кэннин диэки илгэн кэбиспитэ, сэгэччи туттубута, өттүк баттаммыта уонна кырыытынан соҕус өтөччү туттан күөл диэки хайыһан туран салгыы Салгыны дириҥник эҕирийэн ылаат, күөмэйин муҥунан күөрэччи кутуруу икки тойук туойар икки ардынан хоһоон таһааран ыллаан чоргуйан киирэн барбыта. Бу эн иитиэхтээбит эринньэхтэрин утахтаабыт уу туҥуйдарыҥ биһи, эн күрүлүү көстөххүнэ, эн барылыы бардаххына, эн оннуҥ эрэ оҥойон хааллаҕына, эн түгэҕиҥ эрэ чөҥөрүйэн турдаҕына хайдах ыал дьон буолабыт? Ол туора топпуттар, кэдэрги байбыттар сэттээх силээннээх хара дьай санааларын хайдах эмэ халбарытыаҥ буолаарай? Бу мин дьыбардаахха тыыммыппын, хахсааттаахха хаһыырбыппын истэҕиэн, истибэккин диэбит саҥата өҥөйөн турар куулу лоҥкур хара мастарыттан сатарыттан, күөл иһигэр бүтүннүүтүгэр чугдаарыйан тумуллартан тумулларга охсуллан хос-хос дуораһыйан иһиллэтэлээбитэ. Бэйэтиттэн бэйэтэ тэбиэһэрэ-тэбиэһэрэ имэҥирэн илбиһирэн тыла эбии киччилэнэн этэн эппэлдьийэ саҥаран сатарыта турбута. «Һэ, дьэ, мэнээккэ мэнэрийбэтэх, көрүнньүккэ күүгүнээбэтэх буоллахпына, саҥарбытын самалыктаныах, туойбутун тумулуктаныах буоллаҕына, эй, дьэ, эбэм иччитэ, эн бэйэлээх хабарҕаҥ үрдүгэр хабаҕы Бааммыт курдук хантаччы аспыт моҕоохтоох халаадаайыҥ анныгар хааһаҕы угуммут курдук ханаччы тэппит хаһалаах, хайбаҥнаан хаампыт, халаатаан саҥарбыт хаар маҥан баттахтаах, хатыр маҥан сирэйдээх халлаҥаатта эбэм иччитэ, эт бэйэҕинэн илэ дьүһүҥҥүнэн харахпар көһүн эрэ. Диэт хаҥас ытыһынан хараҕын чарапчыламмыта дьүккүччү туттубута уонна күөл үөһүн диэки көрүөҕүнэн көрбүтэ. Оттубут кулуһун умуллан тулата ордук ыаһырбытын ырыктыйбыта хайдах эрэ хараҥаҕа сөрөнөн көстүбэт абаалар киниэхэ чугаһаан иһэргэ тыыналлара аҕыллыыллара сииктээх тымныынан бу салгыйарга дылыта. Этин сааһа ыллан барбыта куйаҕата дыр-дыр гынаталаабыта хараҕар күөл үрдэрин дьирин буолуталаабыта онтон уу ньуура биир сиринэн килбэс гыммыта уонна үллэҥнэ-үллэҥнэ көбүөхтээн улам-улам үрдээн сыыйа киһи бодото барыйан тахсыбыта көстөн эрэр дии саныырын кытта сибилигин аҕай дьүһүйбүт дьүһүнү бодото хараҕар бу баар буолта удаҕан уллуҥаҕын хараҕыттан төбөтүн оройугар тиийэ этэ бүтүннүүтэ дьар гыммыт да уонна хайдах да буолбутун билбэккэ хаалбыта. Өйдөнөн кэлбитэ сииктээх кырыска тиэрэ түһэн сытара. Көхсө илийбит көһүччү тоҥмут этэ. Хата тыыннаах эбиппин дии санаан үөрүүтүттэн көтөҕүллэн олоро түспүтэ. Бөҕүөрбүт илиитин атаҕын хамнаталаабыта. Иҥиирдэрин күүрдэн, этин тыылыннаран дьигиһитэлээн ылбыта. Туран күөлү кытыытынан тэмтээкэйдээн сэниэтэ суох хааман салбыҥнаабыта, оппуоска тиийэн уу баһар талаһатыгар сынньаммыта, сыыры дабайыытыгар көһүйбүтэ, тоҥмута ааспыта. Балаҕаныгар чугаһаан эрдэҕинэ аттыгар турар иччитэх бабаарына иһиттэн тахсан хара бэкир киһи эмискэ хорос гына түспүтэ. Удаҕан өмүрэн «Куһаҕан күтүр!» диэт ытыһын охсунаат дьөлө кыламмыта. «Маарыйа, ханна сырыттыҥ бу?» Эрин холку саҥата иһиллибитэ: «Сүтэрэн эйигин көрдүү сылдьабын». Маарыйа 17-тин туолан маҥнай эргэ таҕыстаҕына сайын ынах хомуйа сылдьан ойуур ортотугар турар салаалаах тииккэ моҥнон өлбүт киһиэхэ уун утары кэтиллэ түспүттээҕэ. Онтон сүрэҕэ хайдан өйө хамнаабыта, санаатыгар эрэ ол ынырык дьүһүнэ хараҕар бу көстөрө. Көҕөрө сытыйбыт тылын туора уоппут ыллан түспүт сыҥаахтаах Хааннаах өҥүргэс курдук бүлтэйэн тахсыбыт харахтаах, моонньугар быалаах киһи кэнниттэн өрүү батыһа сылдьарга дылыта. Оо, 2-3 сыл маска ымньанар гына иирэн муҥу-сору көрбүт аххан, онтон бэттэх сүүрбэттэн тахса сыл усталаах туоратыгар бастаан иирээкки, онтон сэлээр мэнэрик аатыран тиһэҕэр удаҕан буолан айыылары-абааһылары үөрдэр иччилэри кытта мэлдьи тэҥҥэ сэлэһэ сылдьарга дылыта да, биирдэ даҕаны кинилэр ньүдьү-балай Ньүдьү бараан дьүһүннэрэ бу баар диэн илэ хараҕынан көрбүтэ суоҕа бэрт дэҥ кэриэтэйи сиһиттэн имэҥирин үлүһүйэн мэнэрийдэҕинэ арыт арбайбыт-сарбайбыт арыт хара бэкир бөкүлү бөкчөгөр күлүктэри араас дьүкү бодолору анаарарга дылы буолара олору ситэрэн өйүнэн оҥорон хайдах дьүһүннээхтэрин быһыылаахтарын хайдах хамнаналларын тутталларын саҥаралларын барытын дьүһүйэн хоһуйан көрүү көрүүлэнэр идэлээҕэ. Дьэ, арай ол түүн күөл куула тумулугар киирэн туран ыҥырбытыгар, сууламмытыгар эбэ иччитэ илэ-бодо көстөргө дылы гыммыта, онон улахан удаҕан буоллаҕым диэн санаата күүһүрбүтэ. Сарсыныгар Таралай тамаҕын хороору дьону тоҕо тардан тойот хотут тоҕуоруйбутуттан дьулайбакка Сахсаанай ойууну саҕатыттан сахсыйа-сахсыйа ыкпыта түүрбүтэ. Онуоха ойууна уҥан охтубутугар тылым тиийдэҕэ, эбэ иччитэ дьарыйдаҕа диэн чахчы итэҕэйбитэ. Охсуһуу буолан Киһи дэҥнэнэн сабардам төннөргө күһэллибитигэр эн да иннигин биэрэр күннээх эбиккин диэн сэтэрии хаалбыта. Күһүнүгэр Илибиэтэ эмээхсин өйө хамсаабытыгар олус ыар тылы тылласпыт эбит буоллаҕым диэн иһигэр кэмсинэ быһыытыйбыта. Сабардам ама аны күөл көһөрүүтүнэн тииһигирбэт ини диэн бөҕөхтүк саныы сылдьыбыта. Онтуката бүгүн Дьэ эмиэ ити хат көбөн таҕыста. Маарыйа эмээхсин оһоҕор хардаҕас быраҕан чаанньык кыынньара ууруон баҕарда да, орунуттан турар сэниэтэ суох сыппытын курдук лип сытта. Өтөр оттуллубата дьиэһэ дьыбарсыйда, киэһэрэн барда. От тиийэ барбыт оҕонньоро кэлэрэ чугаһаатаҕа, чоҥкуччу муус кырыа буолан тоҥон чоочугураан киириэ Оттон дьиэтэ иччитэхсийбит өтөх курдук сай күдүө, абааһы аҥардаах эмээхсиннээх буолан ааранан кини эрэйдэнэр, сордооҕун хата биирдэ кыыһыран абаран силбиэтэнэ илик. Ити томороон эбитэ буоллар күн ахсын сахсыйыа этэ. Оччо бука арыый атын киһилии буолуом эбитэ дуу, оҕонньорбун сымнаҕаһырҕатан арыт тарайан даҕаны наһаа муҥнуубун быһыылаах. Маарыйа эмээхсин туруон саныы-саныы сыппытын курдук сытта. Томороон сарсын аҕа ууһун мунньаҕын мунньабын диэн барбытын өйдүү биэрдэ. Ол аата сарсын дьон бөҕө мустар, ыалдьыт бөҕө түбүлүүр, туран лэппиэскэ оҥордоххо көбүөр, ытыйан хайах оҥордоххо табыллар. Маарыйа эмээхсин сонун арыйа бырахта, чигдигэ киһи атаҕын тыаһа хоочугураата, этэрбэс тэбэнэр тыас тобурҕаата. Маарыйа сонун саба тардынна, түүнү бүрүнэн түүрүллэн кумуллан тугу да билбэтэх истибэтэх курдук төттөрү сытынан кэбистэ. Хам тоҥмут халҕан харк гынан аһылынна. Өлөксөй Балай эмэ өр хамнаабакка турда, тыынан сыыгыныыра иһиллэр уота умуллубутуттан, дьиэтэ тымныйбытыттан соһуйдаҕа. Тыаһа Тымтык тоһуталаан оһоххо уурда үүрэн сирилэттэ, хардаҕас ылан уурталаата, сыгынньахтанан баран аргыый кучурҕаан кэлэн орону өҥөйөн туран «Маарыйа» диэтэ. «Тугуй? Эмиэ дуо? Сүрэҕиҥ дуо? Ээ суох, кыратык, билигин туруом». Бэһис. Ньургун дьиэтигэр тахсан 5-6 хоноот үөрэҕин доҕотторун наһаа ахтыбыт. Иһиччит балаҕаныгар, иһиччит оҕолоругар холуйдахха оскуолата мөссүйүөнэ атын сэргэх сир. Доҕотторо кинини эмиэ ахтыбыттар быһыылааҕа тула көтө саба түһэ сылдьан сонуннарын кэпсээбиттэр. Бастатан туран Саша Колесников Ньургун истэригэр аттакылар уоллара диэбэттэр, кинилэр улахан доҕордууларын билэллэр, үөрэхтэн уурайбытын бэркэ аһынан хомойон сэһэргээтилэр. Саабысына куоракка илдьэ киирэбин, онно үөрэттэриэм диэн көҥүллэтэн ылан баран тыаҕа таһааран бырахпытын бары билбиттэр. Тытыгынаайдаах Өндөрүүскэ учууталларын кытта кэпсэтэн мөссүйүөҥҥэ миэстэ булан тахсан нэһилиэктэн ыҥыран киллэриэх баар дэһэллэр. Ньургун иккискэ өрө таһарыллыаҕыттан ыла төрдүстэри кытта биир кылааска үөрэнэр, онон кыра оҕолору уонна чэпчэки үөрэҕи астыммакка сылдьыбыта суох буолла. Ааҕыыга, суруйууга уонна ахсааҥҥа иккис кылаас оҕолоруттан бэл бастыҥнарыттан итэҕэһэ суох, арай таҥара үөрэҕэр маҥнай утаа киэптэппитэ. Туох эмэ ыарахана Билбэтэ кэллэҕинэ үөрэҕэ өссө сонун, тардыылаах курдук буолар. Билбэтин хайаан даҕаны билэргэ, өйдөөбөтүн өйдүүргэ дьулуһар. Ньургун иннинэ иккистэр күһүнү мэлдьи церковно-славянскай буукубаларынан сахалыы үөҕэргэ сахалыы ааҕарга үөрэммиттэр. Араас хомурдуос, чоху, кымырдаҕас курдук элбэх илиилээх-атахтаах буквалар ааттарын түргэнник өйдүү охсубакка моһуогурбуттар. Киһи ахсын оҕолортон ыйыталаһан Ньургун син сотору өйдүүр буолбута. Сахалыы тыллар тахсар буоланнар өссө ордук таттаран ааҕара. Иисус Христос бу курдук төрөөбүтэ. Кини ийэтэ Мария Иосифы кытта илии бэрсиспиттэрин кэннэ холбуу да олоро иликтэрин арай билиннэ бу кини Осогоссууһугар үөскээбит ого баар святой тыынтан диэн син киһи өйдүүр этиилэрэ тахсара. Биир сарсыарда отец Иоанн күөх сукунаҕа суулаан нараччы көтөҕөн киллэрэн остуол сирэйин саҕа улахан кыһыл көмүс суруктаах кинигэни туруору тутан көрдөрбүтэ «Священное Евангелие на якутском языке» диэн оҕолор бары ааҕан ньиргийэ түспүттэрэ. Закон Божийга бастыҥ үөрэнээччини Лөчүөк уола Матюшаны ыҥыран биир сирэйи ыйбыта. Маны аах, уол ааҕан добдуйбута. Матфейтан Святой Евангелие, глава 1, Иисус Христос Давид уонна Авраам төрдүн суруга. Авраам төрөттө Исаакы, Исаак төрөттө Иаковы, Иаков Иуданы, Иуда төрөттө, барыта төрөттө да төрөттө буолан отучча араас төрүттэрин аахта. Аҕабыт бу төрүттэри барытын биллэрээри оҕолору хас да күн эрийбитэ. Оҕо үксэ уонча эрэ төрүтү таба ааттыыра уонна буккуллан хаалара. Арай Матюша уонна истибитин умнубат Ньургун олоччу таба ааҕан биэрэр буоланнар биирдэ даҕаны муннукка турбакка, кырыылаах ардаҕаска тобуктаабакка бэл чанчыктарыттан да тардыллыбакка ааспыттара. Ити кэнниттэн отец Иоанн месяцслову тутан олорон быйылгы Пасхалияны ааҕан ханнык-ханнык таҥара хаһан кэлэрин тоҕо уонна хайдах атаарыллалларын хас да күн кэпсээбитэ. Бэйэтэ утуктаан бара-бара киһи өйүгэр кыайан туппат элбэх чыыһылаларын, святойдар ааттарын ааҕыталаан салгыппыта. Уопсайынан түөһэйэрэ чугаһаабыт кырдьаҕас аҕабыыты өр сыл үлэлээн Протиерий үрдүк аатын ылар чиэскэ быйыл тиксибит отец Иоанна оҕолор астымматтар. Оттон төрдүстэр кинини букатын аанньа ахтыбаттар. Уруогар күүгүнүү олороллор, суоҕар хайдах туттарын, саҥарарын араастаан үтүктэллэр, ордук сахалыы түҥ-таҥ лахсыйарын. Биирдэ дьахтар уол оҕону төрөттөҕүнэ 33 хонукка, кыыһы төрөттөҕүнэ 66 хонукка кирдээх быттахтаах буоларын таҥара дьиэтигэр сылдьыа суохтааҕын кэпсииригэр угу-согону, тысы-гону диэн күллэртээбитэ. Ол кэнниттэн оҕолор тыллара хас да күннээр оҕус уол, тыһы оҕо буола сылдьыбыта. Онтон сүөһүнү дьахтар ынах Оҕонньор оҕус, кыыс бургуна суол борооску дэһэллэрэ. Евангелияттан Святой Иоанн этиилэрин ааҕарыгар киһи тугу да иилэн ылбат балкырдара бааллара. Маҥнайгынан тыл баара, тыл баара таҥараҕа, тыл таҥара баара. Кини маҥнайгытыгар таҥара баара. Барытын кини айбыта баара. Айыллыбыт эрэ кини суоҕуна айыллыбатах баара. Итинтэн ыла оҕолор ааспыт туһунан кэпсэтэллэригэр баара диэн тылы эбэр идэлэммиттэрэ. Бэл уруокка мин уруокпун аахпатаҕым баара, умнубутум баара дэһэллэрэ. Биир уруокка отец Иоанн сибиинньэ этин сиэмэн кини чыыстайа суох ыыраахтаах туйахтаах буолан. баран кэбийэн аһаабат, куобах этин эмиэ сиэмэҥ, кэбийэн аһыыр буолан баран кини ыырааҕа суох диэн үөрэттэ. Онуоха төрдүстэн биир уол туран эппитэ: «Мин аҕам эһиэхэ биэс куобаҕы кэһиитин киллэрбитигэр матушка Мавра сүрдээхтик үөрбүт уонна хата сибиинньэ этин кытта холбуу буһаран сиэхпит диэбит этэ. Отец Иоанн бүөргэ кэйдэрбит курдук ходьох гына түспүтэ, сүр куһаҕаннык одуулаабыта: «Пшел вон, шельма!» Уонна аан диэки ыйбыта хас да уол «Это правда, это священники кушают заячье мясо» дэспиттэрэ. Маҥнай саҥаран үүрүллүбүт уол тахсан иһэн эргиллэн өссө Благочинскайга нанайбах куораччыт бүгүһүн Суон Бүөтүртэн биир улахан сибиинньэтин биир боросуонага таһаарбыт этэ. Ону бары үллэстин ороһуоспаҕа сиэбит үһүгүт диэн улахан баайдык кэпсээн баһаарыйда. Оҕолор эмиэ кырдьык-кырдьык дэстилэр. Отец Иоанн сахсахыс гына олоппоһуттан ойон турда, уолу тутан ылаары аан диэки күүдүргэхтэннэ. Уола антах ыстанан хаалла. Аҕабыт идиот, леший, холера диэн үрүт үрдүгэр үөхсэ-үөхсэ илиитин мускуна-мускуна төттөрү таары хааман нолуохтанна. Отец Иоанн Өндөрүүскэ палаататыттан турда, сүр дьээбэлээхтик оҥоччу көрдө. Ваше преосвященство, сверга, сверг сквернословие есмь грехопадение. Аҕабыт уоска бэрдэрбиттиэх барда тугу да булан эппэккэ айаҕын оҥоҥното-оҥоҥното салгыны эҕирийбэхтии турда, баһаа салҕалас түөһүгэр намылыйбыт сэҥийэтин маҥан бытыга эйэҥэлэс буолла, харчахай сүүһэ тириитин ньалхарыйда, онтон өй буолбут булбут курдук сөкөс гына түһээт ааны тиийэн тэрэйэ баттаата, учительскай диэки таралыҥнаата. Сотору Михаил Михайлович киирэн туох буолбутун ыйыталаста, оҕолору сэмэлээтэ тахсан учительскайга өр баҕайы кэпсэтэн уоскутан аҕабыыты хат киллэрбитэ. Хата нэдиэлэҕэ биирдэ кэлэн барар благочиннай Степан Баачыска уруогар оҕолор сэргэхтик олороллор. Аҕата өлөрүгэр Степан аҕабыыт кэлэ сылдьыбытын Ньургун бу баар курдук өйдүүр. Онно дьоно таҥара киһитэ диэн наһаа күндүтүк ытыктыы көрсүбүттэрэ. Арыт ийэ төһө даҕаны мин аҕабын кыайан үтүөрбэтэҕэ дии санаатар Баачысканы Ньургун эмиэ ытыктыыр уонна киниттэн толлор даҕаны, эчи бөдөҥө-садаҥа, эмиһэ тута, кытаран саҥата лоҥкунаан, оҕо эрэ барыта симиттиэх киһитэ. Ол да буоллар төрдүстэр олох килбигийбэттэр, ону-маны ыйыталаһан тэҥҥэ кэпсэтэн тахсаллар. Баачыска добрай дэһэллэр. Маҥнайгыта майгыта үчүгэй, аньыыта суох уонна арыгыны мэнээк испэт буолан благочиннай аатын биэрбиттэр үһү. Сорох аҕабыыттар олус арыгылыыллар. Песнопенияны үөрэтэр Илья аҕабыыт сордооҕу ыалга охтубутун дьиэтигэр тиэйэн иһэллэрин оҕолор сотору-сотору көрөллөр. Кини эдэргэ сүрдээх үһү. Үчүгэй куоластаах бастыҥ ырыаһыт эбитэ үһү. Таҥара дьиэтин светинатыгар аккыырайы кытта ыалласпыт күөмэйин кэнники арыгыга сиэппит дэһэллэр. Билигин даҕаны арыт син үчүгэйдик ыллыыр, илиитин түөһүгэр кириэстии тутан халлааны одуулаһар курдук Төбөтүн үөһээ диэки ньолотон, иччитэ суоҕунан бөөлүччү көрөн туран «Царица небесная, Благородица Дева Мария» диэн малыыпа ааҕан эбэтэр пролог кэпсээн көөҕүн эттэҕинэ оҕолор имдьин бараллар. Песнопенияны ордук төрдүстэр сөбүлээбэттэр. Псалтирь сүүһүнэн ырыатыттан, малыыпатыттан араас киһи өйдөөбөт ыарахан тыллаах псалмаларын биэрэ-биэрэ маны хайаан да нойосуус билиэхтээххит диэн эрийсэр. Кини уруогар Көҥкү Трепиһинник уола Ваня ырыаны таптыыр, үчүгэй куоластаах буолан күннүүр, таҥара дьиэтин настоятеля быйыл Ороһуоспаҕа үчүгэйдик ыллаабытын иһин Ваняҕа сабыс-саҥа псалтирь диэн кинигэтин бэлэхтээбит. Степан Баачыска уруокка үксүн төрдүстэри кытта үлэлиир, иккистэрэ аҕыйахтык үөрэтэр. Аҕабыыт «Небесная иерархия» диэн халлаан олохтоохторун, Николай батюшка уонна алын чыыннар, серафимнар, херувимнар, архангеллар уонна да атын ангеллар тустарынан сэһэргээбитин Ньургун бэркэ сэргээн иһиттэ. «Жития святых» диэн үөрэхтэн Илья Громовержец, Святой Власий, Михаил Архангел, Василий Блаженный тустарынан сэһэннэр дьикти остуоруйа курдук өйүгэр хатаннылар. Баачыска үөрэппэт кэмигэр иккис кылааска кыра уолаттара саҥата суох өрө мөхсө, тугу эмэ хасыһа, хардарыта туппалаһа олорооччулар. Оттон Ньургун төрдүстэр тугу үөрэнэллэрин иһиллээн тахсааччы. Баачыска кинилэргэ наар Библияттан ааҕа-ааҕа ону-маны кэпсиир, ким эрэ куораттан булан таһаартаабыт Моисей бытиетын, Амос, Осип, Захарий пророктар эппиттэрэ суруллубут кинигэлэрин, Соломон «Песни песней» уонна кини муударастарын төрдүс уолаттара Бэл, дэриэбинэ үөрэхтээх дьоно утарсыһа сылдьан ааҕалларын Ньургун элбэхтик көрөрө. Кэллэҕин ахсын баачыска харыстан ордук халыҥнаах Библияны тутан киирээччи, онно туох суруллубутун Ньургун барытын билиэн баҕарара. Дьэ ол иһин төрдүстэргэ баачыска тугу ааҕарын, тугу кэпсиирин иһиллии сатыыр. Үксүн өйдөөбөтөр даҕаны кини хараҕар кини өйүгэр урут истибэтэх, билбэтэх атын дьикти олоҕо-дьаһаҕа, сирэ-уота, дьоно-сэргэтэ арыллан иһэллэр. Пророктар диэн өтө көрөн билэр өйдөөх дьон арааһы кэпсииллэр, этэллэр эбит. Баачыска сарсыарда кылааска киирээт иккистэргэ «Мин Святой Марк туһунан үнүрүүн тугу кэпсээбиппин барытын өйдүү олоруҥ, аныгыскы сырыыга ыйытыам уонна Святой Петь Великэй туһунан кэпсиэм» диэтэ. Святой Марк ойууламмыт кыра мас сурааһын таҥаратын истиэнэҕэ ыйаата уонна ол күн наар төрдүстэри үөрэттэ. Бастаан бэркэ көтөҕүллэн туран Яков Авраам буруйдарын аньыыларын Иуда икки сирэй буолбутун туһунан пророктар тугу суруйбуттарын ааҕыталаата. Степан Баачыска отец Иоанн курдук буолбатах, сахалыы олус ыраастык саҥарар, нууччалыы ааҕа-ааҕа киһи өйүгэр түһэр гына сахалыы тылбаастыыр. Уон ордуга икки үөрэнээччилэриттэн биирдэстэрэ Иуда Иска Искариотскай архиерейдарга барда, кинини кинилэргэ атыылаан биэриэҕин иһин Кинилэр истэннэр үөрдүлэр, биэриэх да буоллулар киниэхэ үрүҥ көмүс манньыаттары. Ити кэнниттэн Баачыска Христос бэйэтин дойдутун туһунан тугу эппитин сүрдээх ынырыктык уустаан-ураннаан сэһэргээтэ. Сытыы батастан өлүөхтэрэ мин норуоппар баар бары аньыылаахтар, ол барыта Яков буруйуттан, Израиль дьоно аньыыта халыҥаабытыттан. Ону көрө-көрө мин ытыам, муҥнаныам, мэнээк хаамыам, халаммыт курдук ийэттэн төрүү сыгынньах, улуйуом, шакал курдук ытаан ньааҕыныам страус курдук, ол барыта мин сүрэҕим ыалдьарыттан, мин дьонум эстибититтэн, Иуда уган биэрбититтэн, Яков аньыытыттан, Авраам буруйуттан, Иерусалим быттаҕа үксээн, ынырыктык эстибититтэн, кэнэҕэһин кэнэҕэс Христос аньыылаахтары буруйдаахтары барытын бырастыы гыныа, дьону-сэргэни өрүһүйүө, Иерусалимы Израили чөлүгэр түһэриэ үһү, оччоҕо кураанахтаммыт куораттар саҥа тутуллуохтара, онно дьоннор хат олохсуйуохтара, виноградниктары үүннэриэхтэрэ, аны хаһан да бэйэлэрин дойдуларыттан Израилтан, Иерусалимтан мин дьоммун ким даҕаны огдолутуо суоҕа. Оо, Яков, эйигин Израиль ыалларын Бэйэм норуоппун барытын мунньуом, холбуом, биир сомоҕо оҥоруом, биир ыал биир күрүө хаайбыт барааннарын курдук биир сиргэ түмүөм, оччоҕо үүнэн-үөскээн элбиэххит, ыҥырыа уйатын курдук күүгүнэһиэххит, дыыгынаһыаххыт. Ол күн үүннэҕинэ хайалар күндү арыгынан чоллурҕаччы таммалыахтара, булгунньахтар үүтүнэн асхарыйа сүүрдүөхтэрэ, иудейскай үрэхтэр хаспахтара, өлбөт мэҥэ уутунан туолуохтара. Мин Израиль туһугар сиик симэһин буолан окко-маска кытта иҥниэм, Оччоҕо Израиль лилия сибэкки курдук тэрэччи тэбиэ, тэтэрэ сандаарыа. Иуданы кырдьыксыт Яковы үтүө суобастаах, Авраама эйэҕэс майгылаах оҥортуом, сир үрдүгэр эйэни олохтуом, оччоҕо күн анныгар дьол соргу туругуруо. Степан баачыска илиитин даллах гыннардаҕын ахсын, ырыысатын Сатамньыта суох киэҥ сиэҕэ хара былаат курдук тэлимнээн, күөмэйин көҥкөтүөҕүнэн көҥкөтөн ис-иһиттэн күүрэн көтөҕүллэн туран аахта. Ньургун үчүгэй да олох кэлииһи дии санаан эрдэҕинэ, үнүргүттэн тыл кыбытыһар быллыа уола Миитээ ойон турда: «Ваше священство, Христос тоҕо Израиль эрэ дьонугар кыһанарый? Бэйэтин норуота буоллаҕа дии. Атын норуоттарга кыһаммат дуо? Кыһанар-кыһанар сир үрдүгэр барытыгар эйэни олохтуом, күн анныгар дьолу эрэ туругурдуом, сору-муҥу суох оҥоруом диир. Аны Үндүрүскэ оҥоччу көрөн турда. Тетя, эт эрэ, мин убайым Охонооһой Библияны аахпыта, онно киһи наһаа элбиэ, аньыы ордук халыҥыа, дьоннор кыһыл көмүһү сүгэ сылдьан ыт буутун даҕаны булан сиэхтэрэ суоҕа, хоргуйан өлүөхтэрэ. Оччоҕо последний тыһыынча кэлиэҕэ диэбиттэр ээ. Ол кырдьык дуо? Таҥараны итэҕэйбэт буоллахха Христос заповед заповедтарын толорботоххо, аньыыны үгүстүк оҥордоххо оччоҕо кырдьык последняя тыһыынча кэлиэхтээх. Израиль дьонун бараан курдук биир сиргэ хайдах хайдах сатаан аһаан олоруохтарай? Аһыахтара аһыахтара булан, таҥара ону бэйэтэ билэр. Степан баачыска кулукхалык гынна, убаһа сиэлин курдук ардайдана кырымахтыйбыт сэҥийэтин бытыгын ытыһынан имэрийэ-имэрийэ тугу хоруйдуон булбакка төттөрү-таары хаамыталаата, булгунньахтарыттан үүт, арыы алла олоруо диэбиттэр буолбат дуо? Өссө хайаттан арыгы таммалыыр үһү, иккис кылаастан биир уол чап гыннарда уонна үрэхтэригэр өлбөт мэҥэ уута баар үһү, оччоҕо ким даҕаны өлүө суох дии. Хайа наһаа элбээн хаалаайаллар. Онтон-мантан оҕолор күүгүнэһэн бардылар. Наһаа элбээтэхтэр мастара тиийбэккэ хоргуйан өлүөхтэрэ, Өндөрүскэ баачыска диэки дьээбэлээхтик көрүтэлээтэ. Ыксааннар бэйэ-бэйэлэрин сиэһиэхтэрэ, оччону кырдьык последняя тыһыынча кэлиэ. Баачыска кыыһыран кытар гынна тоҕустанна. «Перестань болтать, грех наводишь», сөмүйэтинэн үөһэ диэки ыйда. «Господь Всевышний видит и слышит», оҕолор ах бардылар. Бүгүн буолбут кэпсэтии Ньургун өйүгэр кытаанахтык хатанна. Уруок кэнниттэн Израиль дьоно санаатыттан тахсыбата. Иуда куйаабыл уол курдук хобуоччу эбит. Иуда Яков уонна Авраам манньыакка ымсыыраннар дьоннорун таҥнаран биэрбиттэр. Оттон Христос үрдээхтик хомойбут, ыт курдук улуйбут, ытаабыт өссө сыгынньаҕан сылдьыбыт аньыы халыҥаатаҕына последняя тыһыынча кэлиэһи оо ынырыгын киһи-сүөһү барыта хоргуйан өлүө буллаҕа. Киэһэ утуйаары сытан мөссүйүөн оҕолоро арааһы кэпсэттилэр. Бүгүн кэпсэтии наар абааһы таҥара туһунан буолла. Үһүскэ үөрэнэр Татыгынай Дьөгүөр Степан аҕабыыт Израиль норуотун туһунан төрдүстэргэ кэпсээбитин истэн баран, «Ээ, барыта сымыйа буолуо» диэтэ уонна эмиэ бэйэтин дьоскуоһун туһунан кэпсээн барда. Кэпсэтэн-кэпсэтэн баран оҕолор утуйан буккуратан хаалбыттара. Арай Ньургун уута көтөн ону-маны салгыы саныы сыппыта. Дьоскуос диэн киһи таҥа киһи таҥара даҕаны, абааһы даҕаны адьас суох, Библия олох сымыйаны суруйаллар, Христоһу араас святойдары дьон өйдөрүнэн оҥорбуттара диир үһү. Аҕабыыттарга киирэн ыалдьыттыы олорон Эһиги дьону норуот албынныгыт, сымыйаны үөрэтэҕит диэн дэлби мөккүһэн этиһэн тахсар эбит. Ол иһин отец Иоанн антихрист, кырыыскайы туруоруохха сөп киһи диэн аккыырайга үҥсүү хоруйбут. Ол үҥсүү соҕуруу дойдуга барбыт да кэлбэтэх. Оо, дьоскуоһу көрбүт киһи хайдах эрэ дьүһүннээх киһи буолла. Бука, сүрдээх уоттаах харахтааҕа буолуо. Тытыгынай дьоскуос туһунан хас да киэһэ арааһынайы сэһэргээбитэ. Кинилэр биир нэһилиэккэ ыаллыы олороллор үһү. Ньургун кыра эрдэҕиттэн дьоскуос туһунан улахан дьон хоноһолор кэпсэтэллэрин элбэхтик истибитэ да оччо аахайбат, өйүгэр туппат этэ. Оттон Тытыгынай кэпсээниттэн билигин барыта дьикти киһини өрүкүтэр солуннар буолан иһиллэллэр. Дьоскуос аҥардас көрдөөх тиэхэлээх дьиибэни-хообуну эрэ оҥорор киһи буолбата өссө улахан үөрэхтээх, син биир бороруок курдук өйдөөх бөлүһүөк киһи үһү. Соҕуруу дойдуттан сурунаал диэн ааттаах араас кинигэлэри сурунан ылан олору ааҕа-ааҕа аан дойду үрдүгэр туох дьикти-дьиибэ муода баарын барытын сэһэргиир эбит. Сотору дьон өксөкү кыыл курдук салгынынан көтө сылдьыахтара, Лаамыга эбэтэр Байхаал күөлүгэр көтөн тиийэн балыктаан кэлиэхтэрэ үһү. Туппут балыктарын тыыннаахтыы хамнаппытынан дьиэлэригэр аҕалан сиэхтэрэ үһү. Электриистибэ диэн ааттаах күн сырдыгын курдук сырдык уот куораттарга баар эбит. Ону үрдүк баҕанаҕа таһааран ыйаатахтарына ханнык даҕаны ый быыһынааҕы ытыс таһынар күһүҥҥү ыас хараҥа түүн күнүскү курдук күндээрэр эбит. Соҕуруу тимир көлө үөскээбит дьон сотору аты оҕуһу мииммэт буолуохтара наар тимир көлөнөн сылдьыахтара үһү. Кэнэҕэһин кэнэҕэс дьон бурдуга да сыспат, оту да оттообот, сүөһүнү да ииппэт буолуохтара тимэх курдугу баттааталлар эрэ ас-таҥас бэйэтэ кэлэ туруо диэн кэпсиир эбит. Киһи тугу даҕаны үлэлээбэт буоллаҕына этэ-хаана иҥнэн-хатан бэйэтэ уҥуоҕунан үстээх оҕо саҕа кыра буолуо, оттон төбөтө чаан алгый курдук сара саллаҕар буолуо үһү. Ньургун итинник дьону санаан иһигэр күллэ, мин кинилэри самнарыта баттаан кэбиһиэ эбиппин. Дьоскуо сэһэнэ эрэ дьиибэ буолбатах, бэйэтэ эмиэ сүрдээх дьээбэлээх киһи эбит. Биирдэ баттах ойууну түүн кэлэн ыарыһахха ыҥыран илдьэ барбыт, Баара эрэ балтараа көстөөх сиргэ түүнү быһа айаннаабыттар. Ойуун дэлби тоҥмут ыалбытыгар тоҕо тиийбэппит диэн ыйыппыт. Онуоха дьоскуос муннубут быһыылаах диэбит. Арыт от тиэр суолу батыһан алааска киирэн, арыт мас сиэр суолунан тыаҕа тахсан төннүтэлээбиттэр. Харахпын баайан соруйан эн моһуоктаатын билэр сирбэр муннардын диэн дьоскуос кыыһырбыта буолбут. Ойууну кырбаары гыммыт. Абааһыларгар сирдэтэн Ыалбытыгар тиэттэр диэн баран ат муоһатын ойууҥҥа туттаран кэбиспит уонна бэйэтэ бөрө саҕынньаҕар сууланан сыарҕа кэннигэр олорунан кэбиспит. Ойуун мин муннарбатым диэн эҥин тылын эппит. Оччоон даҕай диэбитигэр ойуун таҥара баарына эн хараххын баайбатым диэн андаҕайбыт. Онуоха Дьоскуос таҥараһыт ойууҥҥа Таҥараһыт ойууҥҥа аан маҥнай түбэстим диэн күлэн алларастаабыт. Аны абааһылаахпын диэбэт буол, ол балтараа биэрэстэлээх ыалы булан тиийбэтэрээри диэн дэлби элэк гыммыт. Аҕыйахтык хаамтаралларын кытта ыалларын боруота бу көстүбүт. Ойуун арбаҕаһын хааһахтан хостуур дьон күһэҥэ тимирин быһан ылан дьоскуос кистээн кэбиспит. Ону онтон кыыран бүппүтүн кэннэ ойуун таҥаһын хааһахха уган туран хаһыытыы түсүө бу хара хордоох баттах ойуун көхсү дьөллөн Өлөрө буолбут, күһэҥэтин быата быстан түспүт, көхсүгэр баар улахан килэйбит күн тимирэ суох буолтун көрөн ойуун уган охтоору чиччигинээбит, дьиэлээхтэр куттаныы бөҕөнү куттаммыттар, бэрт өр көрдөөн суол аннынааҕы орон анныттан тимирдэрин булбуттар. Ойуун дьиэтигэр баран биир ый ыалдьан сыппыт уонна дьоскуос кэнэҕэс улуу ойуун буолар киһи сылдьар куппун-сүрбүн баттаан өлөрө сыста, оннооҕор күҥэһэбин. Быһа туойан кэбиспитин билбэтэхпин, иирэрэ, ичээмсийэрэ, болугур айыытын кытта бииргэ айанныыра барыта кырдьык эбит. Өссө ыраахтан уус төрдүттэн туттаран ыалдьар киһи, онтуката аастаҕына аар-саарга аатырар ойуун буолсу диэн кэпсээн тарҕаппыт. Төһө да тылынан абааһы суох диэтэр, Дьоскуос болугур айыытын ытыктыыр саҥаһым диэн ааттыыр эбит. Кини туһунан бараммат уһун кэпсээннээх, ол кэпсээнэ маннык. Аччахтарга биир баай ыалга сыҥалаабыт диэн наһаа кырасыабай суос-соҕотох кыыс оҕо үөскээбит, ону күүстэринэн Омуоруйа баай уолугар эргэ биэрбиттэр, 30 көлө энньэлээх, сэтиилээх сүгүннэрбиттэр, уруу киэнэ улаханын түһэрбиттэр. Дьахтар эрин абааһы көрөр, түүн хоонньоһо сытан эһэ буолан хаалар үһү тойонуттан, хотунуттан наар сирэйин кистиир идэлээх эбит, хаппахчытыгар хатанан олордоҕуна эбэтэр кэргэттэр хамначчыттар ортолоругар сырыттаҕына илэ дьүһүнүнэн көстөр үһү. Оттон тойонун хотунун кытта остуолга олордоҕуна үрүҥ дьиэҕэ таҕыстаҕына хайа эмэ хамначчыт дьахтар дьүһүнүн дьүһүннэнэр. Кинитэ үчүгэй сирэйдээҕин истэн ону көрүөн баҕаран тойону оҕонньор араастык албаһырар, уу баһа киирдэҕинэ ынах хомуйа бардаҕына суолга тоһуйар оччоҕо дьахтар хатыҥ буолан хаалар. Онтон кыһыйан Омуоруйа баай биир күнүс Дьахтар олорор хаппахчытын аанын тоҕо тардан киирбит, кинитэ ытыһынан сирэйин саба тутта сыттыкка умса түһэн сытан ытыы бөҕөнү ытаабыт. Ол түүн тахсан биир суон тиит төргүү мутугар моҥнон өлбүт. Төһө да өллөр кэрэ мөссүөнэ кубулуйбатах, кинитэ көрүөхтэн кэрэ үчүгэй дьүһүннээҕин иһин хаһан даҕаны сытыйбатын, дьүдэйбэтин диэн Омуоруйа баай наһаа дириҥ иини хастарбыт хоруобун туоһунан суулаппыт, тула өттүн көмөрүнэн куттарбыт, сүктэн кэлбит таҥаһын барытын таҥыннарбыт, миинэн кэлбит атын ыҥыырдары, сэптэри кытта көмнөрбүт. Киһилэрин кистээн киирэннэр мустубут дьон хоолдьуга этин аһаабыттар. Дьааһык түүн айанныыр куһаҕан диэннэр бары хоно хаалбыттар. Арай буор хаһыспыт икки киһи дьиэлээбит. Олортон биирдэстэрэ Түнэ Сон диэн ааттаах бөҕө, уус уонна дьадаҥы киһи эбит. Дьахтар сүктэн кэлэн түспүт сэргэтин ол киһи оҥорбут, туруорбут ол хайа да баайга суох суон улахан уонна сиэдэрэй оҥоһуулаах сэргэ эбит. Хотуна тойоно көрбөтүгэр сыҥалаабыт сэргэни тахса-тахса имэрийэрэ, кууһара эбитэ үһү. Мин өллөхпүнэ бу сэргэ өр да өр туруо дии-дии сир симэҕинэн дэлби киэргэтэр эбит. Түнэ сон доҕор киһитиниин дьахтары көмпүт тумулларын кэтэҕинэн айан суолунан хааман испит. Арай эмискэ хобо тыаһаабыт, үүн кылырҕаабыт көрө түспүт иннилэригэр уун-утары симэхтээх маҥан ат атын мииммит буухтаах сонун дьабака бэргэһэтин кэппит мааҕын аҕай көмпүт сыҥа сыҥалаабыттара илэ бэйэтин үүт-үкчү сүктэн иһэрин курдук бу хаамтан намылтан кэлбит дьон суолтан туоруу охсон биэрдэр. Дьахталлара кинилэр диэки көрөн баран мичик гыммыт куттанымаҥ, Омуоруйа баай өлбүтүм кэннэ үтүө дьүһүммүн көрөн өйүн сүүйтэрэн дьоммор-сэргэбэр сирэйбин таһыттаран баран умса көмөрүн оннугар таҥаспын-саппын кэтэрдэн миинэн кэлбит ыҥыырдаах тэһииннээх аппын бииргэ көмнөрөн бу ийэ кутум сүктэн кэлбит сирбэр хаалар буолла. Онон мантан ыла аны болугур айыыта буолар оҥорууланным, айыыта харата суох дьон хараҕа арыт көстөн ааһар буолуом. Кыра-хара дьону Араҥаччылыам, алдьархайтан быыһыам, өлүүттэн өрүһүйүөм. Саас үйэ тухары ытык ааппар дьон үҥүөхтэрэ, сүгүрүйүөхтэрэ, аччахтар аҕаспыт, болугурдар саҥаспыт диэхтэрэ диэбит уонна атын үүнэ хобото кылырҕаан ааһа хаамтаран иһэн соҕотохто сиик буолан симэлийэн хаалбыт. Онтон ыла болугур айыытын онно көрсүбүттэр, манна көрсүбүттэр диэн сурах элбээбит. Дарбааннаах улахан уруу түстэр эрэ кинини ким Эмэ хайаан да көрөр эбит, симэҕин, таҥаһын кэппитинэн маҥан атын мииммитинэн кийиит сүктэн кэлэр суолунан Болугур айыыта бу намылыйан киирэн иһэн сүтэн хаалар үһү. Ону мустубут дьонтон бэрт аҕыйах киһи адьас аньыыта буруйа суох эрэ дьоннор көрөллөр үһү. Дьоскуос бэйэтэ Болугур айыытын Көрсөбүн диэн хаһан да кэпсээбэт, оттон кини убайа Тиэтэл Уйбаан мин быраатым саҥаһын Болугур айыытын кытта тайылҕа үрэҕэр аргыстаһан иһэрин илэ харахпынан көрбүтүм диэн сэһэргээбит. Ол аата Дьоскуос аньыыта-харата суох ыраас киһи буоллаҕа. Окси, Дьоскуос кыдьык даҕаны сүрдээх киһи буоллаҕа, ол Болугур айыытын кытта куттаммакка бииргэ аргыстаһар. Тугу эрэ кэпсэтэн эрэллэрэ буолла. Саҥаһа бука сээкэйи сүбэлиирэ буолуо, баҕар ол да иһин араанай баракааһы оҥорон эрдэҕэ. Дьоскуос былыргы үйэтээҕи эһэтин алта муннуктаах баабырыната баарыгар муһуой тэриэбин дии-дии бары дьиктини муоданы барытын муспут дииллэр. Эргэ иһити, хомуоһу, таҥаһы-сабы, сэби-сэбиргэли булан аҕала-аҕала ол бабаарынатыгар симэр үһү. Оннооҕор ойуун эмэгэттэрин сыыртан тахсыбыт киһи уҥуоҕун кытта хомуйбут, биир күөл эмпэрэтин анныгар балтараа быластаах уу оҕуһун муоһа тахса сытарын көрө-көрө дьон айыырҕаан саастарыгар тыыппатахтар, ону дьоскуос хостоон тиэйэн ылбыт Киппээнэптэр диэн баай ыалга икки төбөлөөх абааһы торбос төрөөбүтүн киһи курдук тумулга уҥуох тутан көммүттэр, ону дьоскуос кэлэн түүн хостоон ылбыт, сүлэн тириитин тиирэн хатаран эмиэ бабаарынатыгар укпут. Ньургун биир суолтан ордук дьулайар. Ханнык эрэ алааска самнархай соҕотох үп ампаара турар үһү. Түүн сырыттахха ол ампаар аана мэлдьи аһаҕас буолар эбит. Сорохтор ампаар иһиттэн күп-күөх тыла түөһүгэр түһэ сылдьар моонньугар быалаах дьахтар быган турарын көрөллөр үһү. Дьэ ол иһин ойууну кыырдан ол үөрү туос түптүйэҕэ түптүрдээн хаайан кэбиспиттэр. Ол түптүйэни күнүс куттаммат эр дьон киирэн ампаар долбууругар көрөллөрө эбитэ үһү. Ымтаан кутар тууйаһа кырдьык тыын тахсыбат гына ыга хаппахтаан ыаһаан кэбиспиттэр. Иһигэр туох эрэ толугуруура арыт тойон ыҥырыа курдук дыыгыныыра эбитэ үһү. Дьэ ону Дьоскуос баран эмиэ аҕалбыт. Тытыгынай Дьөгүөр аҕатын кытта Дьоскуостарга дьаарбайа бара сылдьан ол моһуойу көрөн киирбит, ордук икки төбөлөөх торбостон уонна тиириллибит хотойтон наһаа куттаммыт. Бабаарынатыгар арааһынай үүттээх таастар, этиҥ сүгэлэрэ, ох саалар, муос оноҕостор мунньуллубуттар. Оо, биирдэ эмэтэ улахан дьону кытта барсан ону барытын көрбүт киһи, биир уол сир тартара сылдьан үүттээх тааһы булбутун дураан отоһут көрдөөн ылбыта. Ол тааһа эмтээх үһү. Киһи тарбаҕа көрөр буоллаҕына ол таас үүтүгэр уктар эрэ оһон хаалар дииллэр. Оо, Ньургун оннук тааһы буллар. Дьахталлар илиилэрэ көрөр буоллаҕына эмтээн кэбиһиэ этэ, оччоҕо киниэхэ махтаныы бөҕөнү махтаныа этилэр. Абыраллаах да таас эбит, ол иһин даҕаны дьоскуос оннук тааһы эһэ тыҥыраҕын, этиҥ сүгэтин эҥини мунньар буоллаҕа. Дьону эмтиир улахан отоһут дуу, ойуун дуу буолаары гынара буолуо. Ньургун уута кэлэн түлэс-балас барда, хараҕар икки төбөлөөх торбос көһүннэ. Ол торбоһо өссө тыыннаах, сирэйэр үөстээх икки төбөтүнэн тэҥҥэ өрө көтөҕө-көтөҕө мэҥирииргэ дылы. Түүн түһээн эмиэ торбостору көрдө. Степан аҕабыыт кэпсээбит барааннарын курдук титииккэ ыга симсэн тураллар. Онно хайдах эрэ Израильга баар курдук сананна. Иуда куһаҕан баҕайы албын сирэйэ көһүннэ. Хоргуйан өлөөрү гыммыт дьон илиилэрин ууналлар. Арааһа киниттэн ас көрдүүр быһыылаахтар. Ол икки ардыгар Саша Колесниковтыын киэҥ баҕайы толооҥҥо сылдьарга дылылар. Иннилэригэр түүтэ суох сыгынньах ыт сүүрэн эрэр. Уолаттар эккирэтэн тиийэллэр, ыттара Христос буолан хаалар. Ньургун сиргэ умса түһэн бокулуон уура-уура «Айыы таҥара, абыраа» диэн көрдөһөр. Алтыс. Сабардам кэлэрин кытта кулуба бэйэтинэн тахсар сураҕын истээт нэһилиэккэ сүпсүлгэн буолла. Урут куорумнаах мунньаҕа кыһын ыҥыра соруммат этилэр. Нэһилиэк испииһэгэр түһүүнү тардыыны уйунар үс сүүсчэкэ хаһаайыстыба баар. Оччоҕо икки сүүстэн итэҕэһэ суох киһини мустаха табыллар. Оччо элбэх киһи батан мунньахтыыр сугулаан дьиэтэ суох, иччитэх турар сабардам улахан ампаар дьиэтин уонна таһынааҕы балаҕаннарын отторго ититэргэ быһаарыннылар. Элбэх ыал олохторуттан көһөн от сии атын үрэхтэргэ кыстаан олороллор. Онон аҕыс көстөөх Амыдайтан бэттэх баар ыаллартан барытыттан дьону хомуйарга наарыһынай ыыталаатылар. Нөҥүө күнүгэр чаччыыналар, баайдар мустаннар сабынан олорон хойукка диэри мунньахтаатылар. Онно туох туһунан кэпсэппиттэрэ биллибэт, туохха барытыгар ньаалаҕай курдук умньана сылдьар идэлээх сырааннаах сырааннаах дьиэ ааныгар кулгааҕын таҕайан турда да туу даҕаны туолкалаан истибэтэҕэ. Арай баһа Баһычча Чолбооноп баспыт баарын тухары бастыҥ күөллэрбитин көһөртөрүөхпүт суоҕа, аҕыс аҕа ууһун олоҕо айманар, бэйэҕит эрэ күөнтээн сабардаан олороору тэринэҕит, эһиги үрдүгүтүнэн да суут-сокуон баар буолуо, үҥсүөхпүт диэн кытыаламмытыгар сабардам остуол охсо-охсо томорооннуун иккиэн олус дьорҕойон эрэҕит, чорбоҥнообуккутун биллэриэхпит, түүнүктээх түрмэҕэ сытытыахпыт диэн дьүүлэ-дьаабыта суох күргүйдэһии, үөхсүү буолан барбытыгар ону дьон сабыта саҥаран көбдьүөрэн турбуттарыгар аны тахсан кэлиэхтэрэ диэн сырааннаах төттөрү ыстанна. Сарсыныгар нэһилиэк тойотторо биэс улахан көлү көһөрөргө сүбэлэспиттэрэ балаҕаннарга барытыгар иһилиннэ. Томороонноох баһычча икки күннээх түүннээх күн утуйбакка хас да аҕа ууһугар сылдьан дьону утары куоластааҥ диэн киттилэр. Даадар уонна Сабардам даҕаны эмиэ таах олорботулар. Наадалаах норуокка сабыдыаллаах буолуо диэбит дьонноругар барытыгар сырыттылар. Дьону тоҕо тардан аҕаларга бары дьаһалы оҥордулар, оннооҕор сорохторго көлө ыыттылар. Мустуу буолар күнүгэр мунньах төһө да күн ортотугар болдьооннор дьыбар тахсыыта тоҥуу хаарынан турар сабардам дьиэтин олбуорун тула ат атыыр элбээтэ, сорохтор ыраахтан, түүннэри айаннаан ыалы туруора кэлбиттэр, өссө да ситэ сылыйа илик сүөсүһүттэр хамначчыттар олорор икки балаҕаннарыгар кэлбит дьон үтүлүктэрин бэргэһэлэрин кэппитинэн тура симсистилэр, харса суох оһоҕу отуннулар. Улахан дьиэҕэ нэһилиэк баһылыктара, суруксуттар уонна илии-атах буолар дьоннор хоммут сирдэриттэн саҥа кэлэн дьону хайдах олордоллорун батаралларын сүбэлэһэн, ону-маны дьаһайан эрдэхтэринэ икки хараҕа суох эмииһит Топторукуоп оҕонньор уолун сирдьитинэн бутарыллан киирдэ. Ону көрөөт сабардам саҥа аллайда. Бу оҕонньор эмиэ тоҕо кэллэ? Тоҕо кэллэ да, оттон мунньах буолар диэбиттэр ини. Эйигинэ суоҕаны мунньах барбат буолбута дуо? Эбэтэр түһүүнү тардыыны төлүүр кыахтанныҥ дуо? Ол түһүүнү тардыыны төлөөбөт киһи сылдьыбат мунньаҕа дуо? Миэхэ ону эппэтэхтэрэ, күөллэри көһөрөн эрэллэр диэбиттэр. Сүөһүҥ элбээн окко наадыйан сир көрдүү кэллиҥ дуо? Төһө да быыпсай буолларгын миигинэн тииҥ саҕан сууйума, сүөһүтэ аһа суоҕум иһин нэһилиэк испииһэгэр баар дууһа буоллаҕым, эбэтэр олох киһинэн аахпаккыт дуу. Түксү, бу оҕонньор манна хообурҕатымаҥ, сабардам Даадар кинээс диэки дьүк дьүккэлээҕинэн көрдө. Оҕонньоор, эрдэ кэлбиккин бар таҕыс, быһа түһэн сырааннаах Мэхээлэ чаҥкынаата. Ханна үүрдүҥ, тоҕо холдьоҕоҕун? Таһырдьа балаҕаҥҥа таҕыс. Ыт курдук таһырдьа үүрэҕит дуо? Балаҕаҥҥа, балаҕаҥҥа. Тоҥон дууһам эрэ хаалла тахсыбаппын. Мэһэйдээмэ, киэр буол, сабардым тоҕо ыстанна. Аргыый дэлбэритэ бар тойоон, искэр былас муостаах тиирэ киэптээбит эбэдаҕа тоҕо эрэ наахара хааҥҥын ылыммыккын, дьайдаах хара санааны киллэриммиккин биһигини даҕаны кэпсэтээ биһиги даҕаны кэпсэтээри кэллибит. Даадар кэлэн оҕонньор торуоскалаах илиититтэн ылла аан диэки үтэйдэ. Түмэпиэй, манна мэһэйдээмэ, ити суруксуттар үлэлии олороллор, таһырдьааҥҥы балаҕаттар оттуллубуттар, онно мусталлар. Уола бокуойа суох сиэтэн дэллэриппитигэр томторук нэк бэргэһэтин аҥар илиитинэн сыыһа-халты төбөтүгэр ууруна-ууруна «Сааскыт тухары миигиттэн мэһэйдэтэн биэрэҕит» диэн саҥара-саҥара тахсан иһэн атаҕын тумсуттан аан боруоҕуттан иҥнэ умса бүдүрүйдэ, тугу эрэ үөҕүстэ. Күн ортотун саҕана хара туомуска айакка тиэллэн улуустан кулуба таҕыста, сырааннаах Мэхээччэ Хорохооттуун төһө киһи кэлбитин аахтылар 150 эрэ киһи баар буолла. Куорум тахсыа өссө ыраах. Кэлиэххэ айылаах дьон бары кэлбиттэр. Тойоттор балай эмэ өр сүбэлэһэн бараннар мунньах саҕаланыытын икки үс күөс бастыгар тохтоторго көс иһинэн баар ыалларга аттаах дьону ыыталаан төһө кыалларынан сокуоннай саастаахтары барыларын хомуйан аҕаларга быһаардылар. Томороон тахсан бу дьаһалы утары этэ сырытта. Биирдии ыалтан иккили-үстүү киһи кэллэҕинэ куоруму хаһаайыстыба ахсаанынан буолбакка сокуоннай сааһын туолбут дьон быһыытынан ааҕыахтаахпыт. Оччоҕо 400-тэн тахса киһи кэллэҕинэ эрэ куорум тахсар диэбитин саҥарпатылар. Кулуба Томороон мөккүһэн көрөөрү гыммытын суоһурҕанан олорон кытаанахтык дьаҕырыйда. Бу эн Боппуок Ньукулай диэн кырастайын бүгүн нэһилиэги сүгүн мунньахтат Улууһу нэһилиэги бакаа биһиги салайа олоробут. Онон сыыһаны оҥордохпутуна бэйэбит эппиэттиэхпит. Эн дьорҕойуугун бу нэһилиэккэ икки-үс киһи сууту-сокуону билиммэт курдук тутталларын туһунан ону тохтоторго бүрүкээстээн уокуруктан ыйаах кэлэн сытар. Ону оһуобай кэпсэтиэхпит. Биирдии бэйэлэрэ иккиттэн үстэн итэҕэһэ суох киһини тиэйэн аҕалалларыгар сорудахтаан сүүрбэччэ сылбырҕа дьону талан нэһилиэк түөрт өттүгэр утаардылар. Кэлбит дьон үксэ Үчүгэй Өрүүнэ уонна Тумарыкыап олоро сылдьыбыт уҥа, уҥа диэки турар арыый сэнэх балаҕаныгар ыга мунньуһуннулар, харса суох оттуллан сылыйбыт дьиэҕэ итииргээн соннорун устан оннуларын булан мунньах буолуо диэн алычча олорорго оҥоһуннулар. Дьиэ эргиннээҕи кэпсэтиилэри бүтэннэр, солуннаахта солуннарын барытын тоҕо тэбээннэр, сэһэннээхтэ сэһэннэрин ситэрэннэр, дьон сотору тугу да гыналлара суох буолла. Ким эрэ бачча мустубучча олоҥхото истиэх эбэтэр оонньуута тэрийиэх баар диэтэ. Күүстээх дьоннор бааллар, масса тардыһыннарыаҕыҥ. Ээ, Бөрүскүөбү ким ылыа буоллаҕай? Эдэр уолаттар киирсэн күүстэрин холоннуннар ээ. Таһырдьаттан көнтөс ойутан киллэрдилэр, хардаҕа суурдулар. Бүөтүр, кэлэн олор, томороон аан таһыгар түүр үннэриллэн турар Сомоҕоллойу ыҥырда. Кэбис, доҕор, эт быстан буорайа сылдьабын. Сомоҕоллой Бүөтүр аттыгар турар иһиччи туолун силис куонаан ойоҕос кэмнэннэ. Куонаан аргыый аҕай ласхалдьыйан кэлэн олорунан кэбистэ. Хас да эдэр бөҕө көрүҥнээх бөдөҥ уолаттар утуусуубу киирэн тардыһан көрдүлэр. Сорохтор быаны ылан ыараҥнатан көрөөт, кэбии силиитэ ыарахана бэрт диэт, тардыбакка төттөрү туруталаатылар. Биир да киһи силис куонааны силир гыннарбата. Онтон бокуойа суох үтэйэн Сомоҕоллойу чугаһатан эрдэхтэринэ «Кэбис, Бүөтүр, миигин тулуппат» диэн куонаан тура эккирээтэ. «Чэ, таах олоруохтааҕар олоҥхото истиэҕин» Томороон аатырбыт олоҥхоһут Куолай уола Хотоох Уйбаан диэн киһи диэки көрдө. «Кэбис, олоҥхо уһуна бэрт, бүтүө суоҕа, сотору мунньах саҕаланыаҕа» Кэлимэс улахан уола Тумус Ылдьаа иннигэр талах олоппоско олорор иһиччит Байаҕантайы санныга таптайда. «Бу Даллакыынап Ньукулай баар, ырыата ыллаатын». Хаамай сөп Ньукулай оҕонньор ырыатын истибэтэхпит өр буолла, томороон биир уолу туруоран оһох иннигэр олоппос бэлэмнээтэ. Иһиччит Ньукулай кэлэн олорунан кэбистэ. Тугуллыыбын, ыарха ырыатын, минньик ырыатын, эргэ сүктэр кыыс ырыатын, ээ, талбаарыттар ырыатын буоллаҕа дии. Дьон бары өрө көбдьүөрдүлэр, оннуларын булан ырыа истэргэ бэлэмнэннилэр. Урут истэ илик ырыабытын ыллыы, саҥа ырыалааххын доо. Чэ, оччо соччо таҥаа саалыы иликпин да, өйбөр туох көтөн түһэринэн, уоспар туох киирэринэн, халаҥаатта эбэ туһунан ыллыым, оҕонньор оллоонуу уурбут таҥас хаҥас тобугун икки илиитинэн хатыйа харбаан, ханаччы туттан олорон хараҕын симириктэтэ-симириктэтэ, күөрэччи соҕус ыллаан эҥээриппитинэн барда. Дьэ, бу-бу сир халлаан үөскүөҕүттэн сир киэнэ килэрийэр киинэ буолан эҥээр сыырданан араас араан тыаланан, истээх эйгэлэнэн, түгэхтээх төгүрүмтэлэнэн, омурҕаннаах сиртэн унаарыйан көстөр урсуннанан, көстөөх сиртэн күлүмүрдээн көстөр күндэлэнэн, Халаҥаатта диэн харыстабыллаах ааттаах хаҥас эбэбит барахсан тулатыгар ыалланан, толоонугар сүөһүлэнэн, дьол-соргу уйата буолан тоҕус үйэлэр тухары туругуран тупсан турбута баара. Дьэ буо, кини ыраас уутунан утахтанан, кини сүмэлээх отунан иитиэхтэнэн, кини сөрүүн салгынынан тыыннанан сахалар буолар саргыбыт салаллыбыта, киһи буолар кэскилбит тэриллибитэ буолбаат. Оттон эбэбит барахсан сааскы кэмэ салаллыннаҕына, кырдала кытыла көҕөрөн чэлгийдэҕинэ, сирэ-уота симэҕин ситэриннэҕинэ, ото-маһа оһуорунан ньыннаҕына, кэрии тыатыгар кэҕэлэр чоргустахтарына, көй салгыныгар күөрэгэйдэр дьырыластахтарына, Сайылыктарыгар сайдыыр саҥалар ыамайа ыам аайы Сайылыктарыгар сайдыыр саҥалар ыам аайы сатаарыйдахтарына, ыаҕастаах үүт билгэһийдэҕинэ, ыал ахсын хаһаас арыы тапталыннаҕына, оттоох үөрэ ытылыннаҕына, уохтаах кымыс иитилиннэҕинэ, күммүт да күөнэхпит да буолара, өрөгөйбүт үрдүүрэ, сүрэхпит тэбэрэ, сүргэбит көтөҕүллэрэ, бэл диэтэр үлэ дьонун үөрүүтэ үрдүүрэ, көлүүр киһитин көхсө кэҥиирэ, оннооҕор хамначчыт хараҕа сырдыыра, умнаһыт сырыыта сыыдамсыйара, оҕонньор эмээххин оронтон хоҥноро. Итинтэн салгыы иһиччит ис-иһиттэн итийэн-кутуйан хаҥас эбэтэ сай ортото тоҕус салаала локуората торолуйан аҕыс салаалаах ачата аҥаарыйан өнньүөһэ үүннэҕинэ уолбата оттонноҕуна куулатыгар халдьаатыгар хотугудар лыҥкынаһа аллаатахтарына кыраабыллар кылбаҥнаһа үҥкүүлээтэхтэринэ саха киһи санаата көнөрүн эрэлэ элбиирин утуйарын да умнан үлэҕэ үлүһүйэрин этэн баран күөлэ күһүн хайдах тупсарын кэнчээйитэ чэлгийэрин кэбиһиилээх отторо багдайалларын отордооҕун саҕана сыһыытыгар сылгы ынах туоларын сиһигэр сирин аһа ситэрин көччөҕө мустарын балыга бөлүөҕүрэн барытын хоһуйда. Иһиччит Байаҕантай иһиллээччилэрэ сэҥээрэллэриттэн көтөҕүллэн ырыата өссө сытайда, куолаһа өссө чөллөйдө. Бэл хара дьону хапчыйбыт, хара кыра дьону кыпчыйбыт кыһын обургу кэлиитин уустуктаан тупсаран ордук сүдүтүтэн сүдүтүтэн хоһуйда көхсө көмнөхтөөх түүтэ кырыалаах өрөҕөтө кыаһааннаах чэчэгэйэ чэҥирбит мунна мууһурбут икки ураа муостаах дьыл оҕуһа хоту муустаах байҕалтан аҥнан айгыстан тахсан амырыын тымныыны бүрүнэн анысхан чысхаанынан тыынан аан туманынан аҕылаан кэлэн Халаҥаатта эбэ хотун үрдүнэн хаамыталаан, мууһунан суорҕаннаан, ньынданан тэллэхтээн, чэҥинэн сыттыктаан, халыҥ хаарынан үллүйэн баран аҕыс ый аргыара билбэккэ, сэттэ ый сээбэҥнээбэккэ уһун кыһын устатыгар утуй диэт ааһа турбут эбит. Ол да буоллар эбэ кэтит киэлитэ өссө кэҥээн, кэрэ киэбэ өссө киэркэйэн, туналыйа мэндээрийэн, уораһыйбакка-туораһыйбакка улуутуйан аарыматыйан көнньүөрдэрин. курдук көнньүөрдэ, туһалыырын курдук туһалыы, абырыырын курдук абырыы сыппыт. Сааскы быстарык саҕанан паардаах ас курдук саныыр чөкө өйөмөлөрүгэр, чөҥөрө чүөмпэлэригэр киирэн куйуурдаан тахсалларын ыллаата. Онно аччыктаан, сэниэлэрэ эстибит дьоннор күөрэлэрин маҥкыларын сүгэн, тымтайдарын кыл иһиттэрин кыбынан аргыый салбыҥнаан наһан салбыҥнаһан киирэннэр хаары хаайа тэбэллэрин аҕылыы-аҕылыы муус анньан бүгүллэхтэнэллэрин бүтэн күөс быстыҥар көйөн бүтүн күөс быстыҥар көйөн оҥорон ойбоннорун тобуллахтарына хайдах дьэбиннээх уу өрүт тэбэн күөстүү бидилийэрин адаҕа саҕа алтан хатырыктаах араҕас соболор талбаарыһан тахсалларын субу баар курдук күүрээннээхтик хоһуйбутугар сорох эдэр уолаттар сибилигин куйуурдуу ыстаныахча өгдөҥнөстүлэр. Ити кэнниттэн эмиэ сааскы кэм кэлиитин, хороон уута холдьугураан, тымыр уута чаккыраан, садырыына киирэн ырбыы тахсарын, үрэх кутан кудулутарын, халаан уута халыйарын хоһуйда. Онтон сата туран силдиэ түһэн Эбээ иһиттэн эппэҥнээн, түгэҕиттэн түллэҥнээн, дохсуннук долгуннуран балысханнык баалларан мууһун бурайбытынан арҕаа аспытын илин илиитин уонна түүннээх күн амсыырдаан, балкыырдаан быраабытын бараабытын туойда. Эмиэ көтөрдөрө кэлэн табыталлаахтар талыгырайан, кынаттаахтар кылыбырайан, мородулар моргуйан ааспыттарын хонноҕор хоҥорду хоҥордор хоммуттарын, тумулугар туруйалар хаамсыбыттарын, кытылыгар кыталыктарын күлээбиттэрин этэн баран тиһэҕэр ортотугар куба түһэн туос тыы курдук туртаҥныы устарын көрөннөр, ытык көтөр ыалдьыттаата, ааттаах көтөр аараата этэҥҥэ олороору гыммыппыт диэн үөрсүү буолан уонна өбүгэлэр хаҥас эбэни Халаҥаатта диэн харыстаах аатыттан ханарытан хаһан эрэ куба саарбыт диэн хос ааттыылларын бэлиэтээтэ. Истэн олорор дьон өссө ордук иһийдилэр. Сорохтор хаһан хайдах бултаабыттарын, оттообуттарын муҥхаҕа сылдьан көрүлээбиттэрин өйдөөн кэллилэр. Сорохторо кэргэннэрин бастаан эбэ муҥхатыгар көрсүбүттэрин, бастаан онно мичээрдэспиттэрин, сүрэхтэрин таайсыбыттарын санаан өрүтэ тыынан ыллылар. Эмискэ аан тэлэллэ түстэ. Кунньалгы Куума диэн нэһилиэк хорохоото сарыы сонно дьэриллибит үрдүк киһи уһун моонньу күөхэҥнээтэ. Кини кэннигэр Сырааннаах Мэхээчэ саҥа тигиллибит саһыл тыһа бэргэһэтэ сантааран көһүннэ. Иһиччи Ньукулай хайыһан киирбит хайыһан киирбит дьон диэки кылбар гына көрөн кэбистэ, сымыйанан көхсүнэ этиппитэ буолла уонна богдоччу туттан, саннын ыктатан баран күөмэйин көҥкөтүөҕүнэн көҥкөтөн куолаһын сонотон салгыы ыллаан сатарытта. Оо, дьэ доҕоттоор, хайҕахтаах хара быарам халыгырыы хамнаатаҕа үһү, нохтолоох тойон сүрэҕим толугуруу мөхтөҕө үһү. Ол туохтан оччоҕо уйулҕан көттө диэтэргэ алдьархайдаах аас дьылларга аҕыс ийэ ууһун абыраабыт үлүгэрдээх уот курааннарга үс нэһилиэги өрүһүйбүт айыырҕаан аатын даҕаны аат ыытарбатах ытык эбэбитин олоҕуттан огдолутаары оннун чоҥотоору оҕуруктаах өйдөөх уодаһыннаах санаалаах үрдүк сололоох улуу дьаалылар улуустарбыт тойотторо нэһилиэктэрбит баайдара ыар тыыннарын түһэрдилэр идэмэрдээх иҥсэлэрин көбүттүлэр буолбаат көрөн туран күөлбүт барахсаны көһөттөрөр күммүт күһэйдэҕэ дуо аны сылаас луоҕатыгар уйалаан сымнаҕас кутатыгар биһиктээн уу күөгэй бэйэлэрин биэбэйдээн хомустаах хонноор хорҕотор сахсаһыннаах сахатыгар саһыара киэҥ дуолугар атаахтатар көмүс долгураҥар көччүтэр уон араас көтөрүн бииһиттэн, куһуттан-хааһыттан, андытыттан арааһыттан амсайарбыт аастаҕа дуо? Ньалыардарыгар ыамалыттан, налыыларыгар ыҥаалатан, улаҕаларыгар улаатыннаран, түгэхтэригэр төлөһүтэн дириҥ далайыгар дэлэгэйдик үөскэтэр чүөмпэлэригэр чөмөхтөөн, хомолоругар хомуйан, туоналарыгар чуоҕутан өлгөмнүк бэрсибит үгүстүк аһаппыт көмүс хатырыктааҕыттан Көрө матарбыт кэллэҕэ дуо? Эбэбит барахсан ичигэс хоонньугар бүппүппүт, илгэлээх быйаҥыттан туһаммыппыт, сөрүүн тыынынан дьэгдьийбиппит, үтүө көстүүтүнэн көнньүөрбүппүт уурайар күнэ уолдьаста дуо? Һоо, дьэ туох көрүө-истиэ баарай, туох өрүһүйүө баарай, үрдүк халлааҥҥа үс дойдуну үөдүппүт, аан дойдуну айбыт Айыы таҥара баар дииллэр, аллараа дойдуга түгэҕэр дьөлө дьуоҕаран саталаахха саҥарбыты дьыбардаахха тыыммыты барытын истэ сытар сатана оҕонньор баар дииллэр. Оттон орто дойдуга сири-сибиири барытын баһылыыр-көһүлүүр икки атах олоҕун-дьаһаҕын олоччу иилиир-саҕалыыр ырааҕы көрөр билэр үрүҥ ыраахтааҕы күн судаар күөтээн олорор дииллэр. Ама кинилэр бэйэлээхтэр кулгаахтара бүөлэммит, харахтара сабыллыбыт үһүлэр, саргыбыт самнара кэскилбит кэхтэрэ буолла диэн хаан Ааҕынан ытаатахпытына, суордуу кыланнахпытына, эһэлии часкыйдахпытына өҥөтөр истээйэллэр. Сахалыы саҥарбыппын урааҥхайдыы уол онолуйбуппун баҕар өйдөөйөллөр. Кэдэрги барбыттар туора топпуттар сэттээх сэлээннээх суолга туруммуттарын сэмэлээтэхтэринэ кинилэр сэмэлиэх этилэр. Бардам майгылаахтар дохсун санаалаахтар буор уйбат буруйун аньыытын оҥорорго соруммуттарын боҕустахтарына кинилэр бохсуох этилэр. Кинилэр үс бараан күлүктэригэр үҥэн-сүктэн көрүөхпүтүн хайдаҕый диибин доҕоттоор иһиччи байаҕантай этэрбин эттим диэх курдук олоппоһуттан тура эккирээн хамсатын туппутунан табах уматынаары оһох чанчыгын диэки хааман хаадьаҥнаата Даллакыынап оҕонньор аны ойуун буолбуккун дуу сырааннаах Мэхээччэ ааҥҥа турар дьону сэлэйэн уот иннигэр кэллэ олус даҕаны дьуон дьаҥылыйдыҥ өс тамалыйдыҥ ити кимнээҕи кэдэрги барбыттар туора топпуттар диэн үөхтүҥ арааһа улуус кулубатын нэһилиэкинээн кырыыгын дуу Кыраабаппын, саныырбын саҥардым, тылбыттан ыйаныам диэбэтэҕим, иһиччит кыраадаттан тымтык ылан уокка таҕайда. Баайсаҥҥын маҥан аппын баайтаран ылыаҥ суоҕа. Баайсааччылар баар буолуохтара. Баран хобулаан биэрдэххинэ. Хобулаана туох кэлиэй, кырдьыга эттэххэ. Тыллаа, тыллаа, тукаам, хобулаан хонук аскын булунуоҥ. Иһиччи тилиитэ салҕалаан тымтыктаах уота өрө титирэстээн табаҕын нэһиилэ уматынна. Уоттаммыт харахтарынан сырааннааҕы уун утары чаҕылыччы көрбүтүнэн олоппоһугар кэлэн төттөрү олорунан кэбистэ. Мин даҕаны кырдьыга этэбин. Сырааннаа өрө сыҥсыйа-сыҥсыйа илийбит дьабадьыларын соттуммахтаата иһиччити өһүөннээхтик батары көрдө. Оҕонньор тылыҥ олус уһаабыт, кырдьык тылгыттан ыйанайайаҕыный. Ыйаттаххытына, ыйаттаххыт дии, этээри этэбин. Сырааннаах чонох гынна, дьон диэки өрө хонойдо. Чэ, мунньахха түргэнэ тахса охсуоххут үһү. Сэттис. Бастаан сабардам түгэх үрүҥ дьиэтигэр төһө батарынан дьону симнилэр. Тойоттор баар ороннорго кэлиспиттэр урут киирбит хотоойу уонна кэрээнэ суох өттө хаптаһан быыһы көтөрөн оҥоһуллубут олохторго кэчигирэстилэр. Эдэрдэр дьон кэннигэр орон үрдүгэр чөкөстүлэр. Үгүстэр муостаҕа орун булуннулар. Муҥкук атах бытах дьоннор ыал хамначчыттара уонна дьахталлар хайа баталларынан аан хоско симилиннилэр, үгүстэрэ сиргэ от тэлгэммитигэр налыйан кэбистилэр. Уҥа дьиэҕэ киирэр аан халҕанын устан ылбыттар, онон чуумпурдахха тугу саҥарбыттара иһиллииһик. Оҕонньоттор икки сүүсчэкэ киһи син батан олордо, дьэ киэҥ уорук эбит дэһистилэр. Үгүстэр бу дьиэҕэ атахтарын уга илик этилэр. Икки хос Таастаах киэҥ түннүктэринэн дьиэ таһа бүтүннүүтэ көстөн сонурҕаан одууластылар. Мунньаҕы кинээс Даадар саҕалаата. Бүгүн сугулааммытыгар улууспут улахан кулубата Тойон Босуома Ыстапаан Мэхээлэбис бэйэтинэн кэлэн олороруттан биһиги бука барыбыт улаханнык үөрэбит, астынабыт диэтэ. Бу уочараттаах кыһыҥҥы мустууга ханнык боппуруостар уопсастыба дьүүлүгэр туруоруллаларын аахта, онно тоҕо эрэ сир-уот, күөллэри көһөрүү туһунан ахтыбата, ону дьон муодаргыы санаатылар. Кинээс олус тоһоҕолоон мунньах Хойутаан саҕаламмытынан көрүллэр боппуруос элбэҕин, онон мунньаҕы кудуххайдык урукку курдук үгүс тардыһыыта оспуора суох ыытыы наадалааҕын бэлиэтээтэ. Мунньаҕы кыайа тутан салайдааҕына кини салайыа диэн бириссэдээтэлинэн улуус таҥаратын дьиэтин ыстаараһатын, хайдаҕас аҕатын ууһун чаччыынатын Уйбаан Чыычаахабы, Наҕыл Уйбааны талларда. Ыҥырыылаах үрдүк үөрэхтээх Шестов Василий Бытык Бааска суруксуттуур буолла. Маҥнайгынан ис түһээн дьүүлгэ туруорулунна. Нэһилиэк суруксута Ньукулай Чыычаахап диэн эдэр оҕо улуус нэһилиэк иһинэн ханнык да ханнык наадаларга ким туох үлэтин үлэни толоруохтааҕын, төһө харчыны төлүөхтээҕин, хаһаайыстыбаларын ааҕан субурутта. Аан хостоох сорохторо бэйэлэрин араспаанньаларын истибэккэ хааллылар, сорохтор төһөнү төлүүллэрин өйдөөбөтүлэр. Балыыһа хас сыарҕа маһы киллэрэҕит диэтиҥ? Ханнык күрбэ оҥоһуутугар ол 5 күн үлэлиибин. Аппын атыылаабытым ээ, уонна ол туохпунан 10 күн нэһилиэк дьаамын сүүрдүөхпүнүй? Былырыын ис түһээҥҥэ 2 солкуобай ылбыккыт, быйыл тоҕо үс буолла? Былырыын аҕыс кумалааннаах этибит дии, быйыл хантан үс киһи эбилиннэ? Утуу-субуу ыйыталаһыылар саҕаланнылар. Олорго хоруйдуурга уонна быһааран биэриигэ эмиэ уруккуларын курдук хат-хат дэбэйдэһии буолбутуттан ыксаан Даадар ким өйдөөбөтөх истибэтэх мунньах кэнниттэн суруксуттан кэлэн ыйыталалларыгар билигин испиэһэги түргэнник ааҕан кэбиһэргэ эттэ. Тиһэҕэр түһүүнү-тардыыны сөбүлээн илиини ууннарбыта буоллулар урукку курдук төһө киһи ууммутун аахтарбакка быһа барыйан дьон элбэх өттө сөбүлээтэ диэн буолла. Атын боппуруоһу дьүүллэһээри гынан эрдэхтэринэ остуол иннигэр муостаҕа олорор томторук оҕонньор тойоттор иннилэригэр туран кэллэ. Ити кинээс аата тоҕо иһиллибэтэ? Ханнык кинээс? Наҕыл Уйбаан кыйахана ыйытта. Биһиги кинээспит Сипсээнэп Даадар. Сокуон быһыытынан кинээстэр ис түһээнтэн босхолоноллор. Ол аата сокуону талбыттарынан бэйэлэригэр туһалаах гына оҥорор эбиттэр дии. Олор, олор, билигин атыны кэпсэтэбит. Бэйи тохтоо, саҥардымаары гынаҕын дуо? Тоҕо мин аатым ханна да иһиллибэтэ? Эн сириҥ, сүөһүҥ суох буолан түһүүттэн-тардыыттан босхоломмутуҥ дии. Сирдэ аҕалыҥ ээ, саатар куортамнаан туһаныам, сыл устатыгар тирии имитэн бурдук тардан ол ыраахтааҕы суолун үс солкуобай хайдах эмит өлүөм буоллаҕа дии. Оҕонньоор, билигин сир боппуруоһун дьүүллэспэппит олор. Мин даҕаны дууһа буоллаҕым дии сирдэниэхпин баҕарабын. Түксү, түксү оҕонньору олордуҥ, сабардам иҥиэттэннэ. Томторугу аттыгар олорор дьон самнары тардан ыллылар. Хайдах өрүү тыыннарымаары гынаҕыт кэпсэтээри, саҥараары мунньахха кэллэхпит дии. Мунньаҕы салҕаан кинээс аны саамай улахан боппуруоспутун, ыраахтааҕы суолун уонна уобалас үрдүнэн түһэр бары атын нолуоктарбытын тарҕатыыга киирэбит диэтэ. Нолуок төлүүр нэһилиэнньэ ахсаана 11 сыллааҕыта буолбут биэрэпиһинэн сылдьарын, онтон бэттэх өлбүттэр уонна быстыбыттар элбээннэр Дайыымка сыл аайы үүнэн иһэрин биллэрдэ, ордук сыбыдах уонна тараҕай аҕатын уустара үбү куһаҕаннык хомуйалларын чорботон бэлиэтээтэ. Кыахтаах эрээри кэмигэр төлөөбөтөх ыал малларын уопустуохпут диэн сэрэттэ. Ону истэн ким эрэ улаханнык өрө тыынна. Ити кэнниттэн нэһилиэк суруксута быйылгы саҥа тардыыны аахта, өйдөөн истибэккэ эмиэ хат-хат ыйыталаһыы буолуо дии санаан, дьон ааттарын улаханнык доргуччу этэн бары нолуоктары ыстатыйаларын сыыппаратын чуолкайдык ааттаан аахта. Ол да буоллар, сотору-сотору онтон-мантан ыйыталаһар саҥалар иһилиннилэр. Бастаан Баппат Байбал диэн киһи «Мин өлүү сирбин Тэрэнтэй Бөтүрүөп оҕонньорго 5 сыл куортамҥа биэрбитим уонна тоҕо ыраахтааҕы суолун төлүөхтээхпиний диэбитигэр сири куортамнаабыт киһи нолуоктан син биир быыһамматын быһаардылар. Онтон Молооччук диэн киһи туран «Бүгүн мин саабын кинээс иэһигэр тутан ылбыта. Билигин ол сааны саас кус-хаас өлөртөрөн аһаары хамначчытыгар Сомоҕоллой Бүөтүргэ бэлэхтээбит уонна тоҕо миигиттэн саа нолуогун биэһун хаччын ыларый диэн даадары соһутта. Онон кэбис, итини сотон кэбис диэн буолла. Ким эрэ балаҕана Хотоно умайан билигин ыалга кыбыллан олорорун, онон тутуу нолугун төлүүртэн аккаастанарын биллэрдэ. Сорохтор өрдөөҕүтэ өлбүт эһэлэрин эбэлэрин бырадьаагы барбыт убайдарын испииһэктэн соппокко суох дьону кытта ааҕаннар дууһа баһынан төлөнөр нолуогу түһэрбиттэрин этэн мөккүстүлэр. Онон кэпсэтии кэҥээн, уһаан барар чинчилэннэ. Ол иһин кулуба туран биирдиилээн араарбакка уопсай эрэ сууматын эт диэн суруксукка дьаһайда. Онон дьон туохха оччо харчыны төлүүллэрин билбэккэ буккуллан сотору им-дьим бардылар. Ол да буоллар үс сүүсчэкэ хаһаайыстыбаны ааҕан кураанах сыыппаралары ааҕыы дьону начаас улук оҥордо. Үгүстэр утуктаан хоҥкустулар, сорох сиргэ олорооччулар атахтара көһүйэн көхсүлэрэ саалла Туора-маары түһэн үрүт үрдүлэригэр хардарыта тыылыы тэпсэн сытан устунан утуйан бардылар. Томторук оҕонньор хаста даҕаны мунна хаһыҥыраабытын бүөргэ анньыталаан уһугуннардылар. Түүн ыраатан барда куоластааһын буолуутугар дьону уһугуннардылар. Сорохтор туохха илиилэрин ууннарбыттарын өйдөөбөтүлэр. Дорҕоонноох саҥа Лоҥкунаабытыгар дьон уута дьэ көттө. Кулуба туран Дьоппуону кытта сэрии өссө да тохтуу илигин, кыргыһыы буола буолан баран хаан тохтуута суох буолбатын, онон өлүү-сүтүү ночоот тахсыытын, Арассыыйа үрдүнэн үгүс аҥардастар тулаайахтар хаалбыттарын кинилэргэ көмө оҥорорго сиэртибэ хомуйарга ыраахтааҕы ыҥырыы таһаарбытын биллэрдэ. Бу таҥараҕа үтүөнү оҥоруу буолар диэтэ уонна баһыыбалаан махтанан туран улуус бочуотунай киһитэ Быыпсай кулуба Сабардаахап Тэрэнтэй Бөтүрүөбүс ытык кырдьаҕас биэс мөһөөҕү нэһилиэк кинээһэ Лэкиэс Ипсээнэп үс мөһөөҕү сиэртэлэбиллээбиттэрин бэлиэтээтэ. Иккилии сүүстүү сүөһүгэ тиийэ биэрбит чаччыыналар ааттарын аҕынна. Түүн ырааппытын быһыытынан билигин сурутууну ыыппакка сарсыҥҥаттан ыла сурутан үбү хомуйан барарга нэһилиэк кинээһин суруксуту уонна дэһээтинньиги сорудахтыылларыгар эттэ. Мунньах манан бүттэҕэ диэн дьон үтүлүктэрин, бэргэһэлэрин көрдөөн булумахтаан эрдэхтэринэ остуолга олорор тойоттор сирэй сирэйдэрин көрүстүлэр, онтон кулуба эмиэ туран кэллэ. Бэйи, ычаас тохтуу түһүҥ, чуумпуруҥ, Боһомо улаханнык доргуччу саҥарда. Бэрт кыра, биир, бэйэ иһинээҕи кэпсэтии бар, ону быһаарсан кэбиһиэҕин. Дьиэ иһэ соҕотохто уу чуумпу буола түстэ. Кулуба аныгылыы аһаҕас уолуктаах уһун киэҥ хара билибиэт Бэлибиэт хомуһуолун кэтит түөһүгэр мунньахха уонна куоракка барарыгар эрэ иилинэр икки үрүҥ көмүс мэтээлэ килбэҥнээтэ, чаһытын көмүс сыапачыката эйиҥнээтэ, ону ситэрэн көмүс киэргэллээх куортугун уга кыына хаҥас өттүгэр кылбайан көһүннэ дьон. диэки эриличчи көрөн туран сөҥ куолаһынан кылгастык лоп курдук сири-уоту кэҥэтэр наадатын ылыннарыылаахтык быһааран биэрдэ дьону долгутар гына. Кыһын ахсын ыаллар ыраах үрэхтэргэ көһөн эрэйи-муҥу көрөллөрүн, эстэн-быстан дойдуларыгар төннөллөрүн сэһэргээтэ. Онтон үрдүкү сууттар бурдугу үгүстүк ыһары, сүөһүнү элбэхтик иитэри модьуйалларын этэн баран биир лиис кумааҕыны остуолтан ылан өрө тэлимнэттэ. Үс хонуктааҕыта үрдүкү сууттан эмиэ ыйаахыллыбыт. Бу сурук уокурук саамай улахан начаалынньыгын ыспараабынньык тус ыйыытынан суруллубут. Манна эһиги нэһилиэккитигэр икки сыллааҕыта буолбут араллаан туһунан этиллэр. Тэрэнтэй Сабардаахап ходуһаны эбии таһаарарга дьоһуннаан сорунуутун утарбыт дьоннору буруйга таппатаххыт иһин биһигини улаханнык сэмэлииллэр уонна Сабардаахапка ол айдааннаах күөлү Халаҥааттаны бэйэтин күүһүнэн үбүнэн көһөрөрүгэр көҥүллүүргэ эппиттэр. Ону тэҥэ кини үтүө холобурун батыһан атын дьон күөллэри көһөрөллөрүн, сири-уоту тупсаралларын, тыаны солуулларын тэрийэргэ сүбэлииллэр. Бу ыйаах туолуутун эһигиттэн кытаанахтык ирдиэхпит диэн сэрэппиттэр. Клуба кумааҕыны остуолга төттөрү уурда, чинчилиирдии дьон сирэйин хараҕын одууласта. Иллэрээ күн эһиги нэһилиэк бочуоттаах дьонноро мустан биэс күөлү көһөрөргө 30 буут бурдук сирин солуурга ылыммыттар. Бу хайҕаллаах саҕалааһыны улуус быраабата олоччу өйүүр уонна атын нэһилиэктэргэ эһиги бачыымҥытын маннык үлэлэри көҕүлүө диэн киэҥник тэрийиэ. Онон дьэ бүгүҥҥү мунньах күөллэри көһөрөр, сири солуур туһунан биир санаанан уопсастыбаннай бириигэбэри таһааран, уурааҕы ылынан кэбиһиэхтээх. Туох да үгүс мөккүөрэ кэпсэтиитэ суох кудуччу куоластаан быһааран кэбиһиэҕин. Түүн да ыраатта, үлэ дьоно сындалыйдааххыт да буолуо. Боһомо куортун көннөрүнэ тарта уонна олорунан кэбистэ. Дьон эмискэ этиҥ сааллыбытыттан куттанан эттэрэ саласпыт курдук саҥата суох кирийэн олордулар. Наҕыл Уйбаан туран, «Чэ, атын этии суох буолан быһаччы куоластааҥҥа киирдэхпит дии» диэтэ. «Бэйи тохтооҥ, атын этии хайдах суох буолуой?» Дьиэ ортотуттан Томороон Ньукулай хорос гына туран кэллэ. «Доҕоттоор, албыҥҥа түбэһэн угаайыга киирэн эрэбит. Ханнык даҕаны үрдүкү суут бу күөлү көһөрүҥ диэн эппэт, кулуба даҕаны ол спраник даҕаны уопсастыба көҥүлэ суох биир күрүө сири тылбытынан дьаһайан кимиэхэ да бэрдэрэр бырааба суох. Ол да иһин бу кэлэн мунньахха дьүүллэтэ олордохторо. Кистэл буолбатах, быһаччы Чолбооно биһикки утуйбакка да эрэ икки түүннээх күн көһөрүллэр күөллээх аҕа уустан кэрийэн дьону кытта кэпсэттибит. Онно дьон үксэ күөллэрин көһөрөрү утараллар, Ону бүгүн бэйэлэринэн сабардаан олорон уус тылларынан ньалҕардан мүччү туттаран уураахтаан ылаары тэриммиттэр. Ону өйдүөх тустааххыт. Томороон икки өттүн хайыһан дьону батарыта көрдө. Миэхэ эппиккитин умнумаҥ, утары куоластыыртан куттанымаҥ. Баччааҥҥа диэри саҥата суох саһыл курдук ньылбыйан олорбут сабардам өрө үллэҥэлии түстэ, кулуба диэки хайыспахтаата. Боһомо дьон тугу этэрин суруйарга бэлэм олорор бытык Баасканы таҥнары көрөн туран хаана дьэбидийэн кэлэ-кэлэ кытаанахтык саҥарталаата. Ити Ньукулай Боппуок диэн киһи улуус уокурук дьаһалын утарарга дьону кучуйан тыл эттэ. Ону хайдах баарынан барытын боротокуолга суруйуҥ. Таах хаалларыллыа суоҕа. Кини уопсастыба өйүн булкуйар баҕаттан сири биир, биирдии киһи эбэтэр аҕа ууһа бас билэрин курдук этиитэ олох сымыйа. Сири судаарыстыба бас билэр. Сири таба туһаныыны судаарыстыба хонтуруоллуур. Онон сир туһунан сыыһа уураах таҕыстаҕына эбэтэр ким эмэ сокуоннайа суох сиринэн туһанар буоллаҕына үрдүкү сууттар хаһан баҕарар көтүрэр уонна былдьаан ылар бырааптаахтар. Холобур, эһиги бүгүн нэһилиэккэ сыыһа уурааҕылыннаххытына, улуус көтүрэн кэбиһиэхтээх. Оттон улуус уокурук дьаһалын уобалас хонтуруоллуур ити курдук Сенат диэн ыраахтааҕы суутугар тиийэ бара турар. Сири хайдах туһанар туһунан кытаанах сокуоннар бааллар. Олор харахтарын биэс тарбах курдук билэн сир-уот боппуруоһун дьаһайар Земскэй управа диэн куоракка улахан суут баар. Ол суут күөллэри көһөрүҥ, сири солооҥ диэн үрүт үрдүгэр ыйаахтары ыыта олорор. Оттон ити нэһилиэги иирдэр икки киһи Боппуок уонна Чолбооноп туһунан кэпсэтии туспа буолуо. Маарыан көрдөрбүт ыйаахпар кинилэр ааттара ыйылла сылдьар. Уонна мантан ыла кинилэри сууту-сокуону утардахтарына дьүүллүүргэ бүрүкээстээбиттэр. Биһиги сууту-сокуону утарбаппыт, сууттан сокуонтан кырдьыгы көрөргө көрдөһөбүт. Томороон кыана туттан олус холкутук саҥарда. Суут-сокуон улууһунан, уокуругунан бүппэт диэн бэйэҥ эттиҥ. Биһиги эһиги сыыһа дьаһалгытын хаһан кырдьыгы булуохпутугар диэри ол ыраахтааҕы суутугар туох диэн ааттыыгын тиийэ үҥсүөхпүт. Остуол кырыытыттан тардыһан томторук оҕонньор эмиэ туран кэллэ. Халаҥааттаны көһөрөөрү хойгуоланнаххына, мин умса түһэн туора сытан биэриэм, бастаан мин көхсүбүн дьөлө охсон бараҥҥыт көһөрүөххүт. Дьон олор-олор диэн тардылаабыттарын илгэн кэбиһэ-кэбиһэ оҕонньор хаһыытаан былаан саҥара турда. Өссө сокуоннаахтар ээ, кутургуйа таптаабыт сиригэр тахсар, тойон талбытынан дьүүллүүр дииллэрэ кырдьык буолбат дуо? Маарыын сүүс сүөһүлээх Даадар кинээс оннооҕор нэһилиэк түһүүтүттэн бэйэтин босхолообута дии. Сокуон хоолдьуга суох, хайа диэки хайыһыннараҕын да ол диэки. Бу оҕонньор сүгүн мунньахтаппыт буолла. Мунньахтаппыт таппат диэн буолла. Мунньахтаппат буолла. Хорохоот ханнаный? Ылыҥ, таһырдьа быраҕыҥ, кулуба ордоотоото. Кэтэҕэриин оронтон туран кунньалгы кууһума хаҥ хаҥкы хоҥкук гына төбөтүн тарбанна. Кинини кытта кэккэлэһэ олорор чанчыгынан быччаччы көрбүт харахтаах ньэччэгэр сүүстээх икки дьабадьыта ньалхарыҥныы сылдьар иннигэр сыҥаахтаах сырааннаах Мэхээччэ Мэхээччэ Хорохоот иннинэ ойон кэлэн томторук дабыдалыгар түстэ, онтон эр ылан Хорохоот кэлэн далбаатаммыт мутуктаах тайаҕыттан харбаата иккиэн көмөлөөн оҕонньору аан диэки соһусла. «Хоро кырыыстаахтар сиэхситтэр дьэ сиэҥ!» Бу дьиэ таһыттан ханна да барыам суоҕа, соруйан тоҥон өлүөм, саатар салгын кутум хаалан бу иччитэ өтөхтөрү иччилии сабардамы буулуур ини. Аан дьиэҕэ дьоннор мэһэйдэһэн таһырдьа астарбакка турдахтарына, оҕонньор өссө улаханнык сарылаата-орулаата. Үөр буоллахпына сабардам хараҕар элэҥниэм, сабардам кулгааҕар часкыйыам, кутун-сүрүн көтүтүөм. Түксү, түксү күтүрү куһаҕан абааһы курдук оруллатыма, таһырдьа таһаарымаҥ. Аны тоҥон өлүө, оччоҕо кырдьык үөр буолуо, куттанан сирэйэ дарбаччы кытарбыт сабардам даалар диэки көрүтэлээтэ. Кинээс тахсан аан хоско айдаанын намыратан киирдэ. Кэпсэтии сөп буолла быһыылаах, аны куоластааһыҥҥа киириэҕин. Наҕыл Уйбаан Хорхоот диэки көрдө. Били бэлэмнээбит мас бииркэлэргэ ханналарый? Ол туохпутуй кулуба соһуйа иһиттэ. Куоластыырга анаан хатыҥ уонна талах кэрчиктэрин оҥотторбуппут, Даадар быһаарда. Ээ, кэбис, илиини уунан куоластыахтара буоллаҕа дии, аныгы мунньахтар аны бары судургутук ыытыллаллар. Миэхэ тылла аҕалыҥ эрэ, хара дьиэ ааныттан дьэбдьиэ кырбыйдаан аба быган көһүннэ. Дьон бары кини диэки хайыһа түстүлэр. Боһомо дьахтары көрөн муодарҕаан иһиллиирдии өрө хонойдо. Ону Наҕыл Уйбаан кулуба сэҥээрдэ дии санаан төтөлө суох тугу этэрдээххиний, чэ эт диэтэ. Хаһан даҕаны мунньахха дьахтар туран тыл эппитин истибэтэх дьон бары сэргиҥнэһэ түстүлэр, сорохтор соһуйан дьиибэргээн харахтарын тиэрэ көрдүлэр, аан чугаһыгар турааччылар бэттэх дэһэ-дэһэ силэллэн биэрдилэр. Дьэбдьиэ икки иэдэһэ чоххо баттаабыт курдук кытаран хаалла, долгуйбутун биллэримээри сибэкки ойуулаах халлаан күөх өҥнөөх хаарыс былаатын көннөрүннүбүт көннөрбүтэ буолла. Иннин диэки иккитэ хардыылаата, остуолга олорооччуларга хайыста, куолаһа кыратык титирэстээн, мух-мах буолталаан баран кэнникинэн кэрэтик киһилэри лаҥкынас куолаһа улам чөллөйөн сыыйа холкутуйан кими эрэ кытта кэпсэтин эрэр курдук судургутук саҥарда. Тоҕо олус тиэтэйэҕит? Тугу да кэпсэппэккэ эрэ куоластыахха да куоластыахха дэһэҕит. Сорохтор туохха куоластыылларын билбэккэ олороллор, үнтү буккуллан хааллылар. Мин санаабар сир диэн нэһилиэк тыын боппуруоһа буолар. Ону астыктык, олохтоохтук быһаарсыахха баара. Дьэбдьэ эмиэ былаатын көннөрүннэ уонна кулуба кулубаны тобулу одуулаата. Улууспут улахан кулубата аҕа баһылыкпыт Ыстапаан Мэхээлэп кыларыйа кырдьык эттэ. Кырыымчык сирдээх буоламмыт кыра да курааны тулуйбаппыт, сутаабытынан барабыт. Манна олорооччулар үгүстэрэ уу ньирэй оҕолорун, сытынньаҥ кырдьаҕастарын бөхтөрүн-сахтарын сыыһын тиэнэн бука элбэхтик олохторуттан огдолуйан уонча көстөөх үрэхтэр бастарыгар көһөн күккүрээбиттэрэ буолуо. Ону төһөлөөх тоҥон-хатан сору-муҥу көрөн кыһыны моҥууру айбыт бэйэтэ билэр. Оннооҕор бу мин иккиэйэх ынахпын иитээри ыалга хамначчытынан киирэн үрэххэ аһаҕас хотоҥҥо балаҕаҥҥа кыстаан, ол эрэйи кыһалҕаны эппинэн-хааммынан биллим, өлө сыһан үрүҥ күммүн кытта барастыылаһан баран тилинним. Икки ынахпыттан илиибин сотто аһыстым. Дьэбдьиэ дьон им-дьим иһиллэн олороруттан ордук кулуба улаханнык сэҥээрбит курдук хоноччу туттубутуттан эрдийэн санаабытын барытын саҥарарга быһаарынна. Арай сабардам кэнниттэн бүргэһинэн кэйдэрэ курдук түҥ-таҥ көрө-көрө ходьоҥнуу дьигиҥнии олорор. Тыыннаах буолар баҕатыгар хаһааҥҥа диэри бу курдук сыл ахсын муҥу көрүөхпүтүй? Суох, атыннык дьаһаныахха дьаһаннахха сатаныыһы. Кулуба сири-уоту кэҥэтэр туһунан бүгүн саамай сөпкө сүбэлээтэ. Үрдүкү да сууттар оннук этэллэр. Онон бэйэбит туспутугар мантан антах кыһаннахпытына табыллар. Мин билэрбинэн Дьаакып Мандаарын диэн киһи Тэйэ үрэҕэр туох да туһата суох турбут биир күөлү көһөрөн дьыл кыһалҕатын билбэт буолла. Оттон бу олорор Дьаллакыынап Ньукулай былырыын саас боппууда бурдук ыһыллар сирин солоон 150 түүтэ аҕалан уонча буут бурдуктанан үөрүү бөҕөнү үөрдэ, оҕолорун үс-түөрт ый лэппиэскэнэн сааһыгар тоторботоҕун тотордо. Дьэ тоҕо сатамматый ыал барыта ылсан ити курдук сири-уоту таһаарынара. Ол эрээри тоҕо эрэ бүгүн бу улахан сүгүллүүлээх сугулааҥы кэпсэтии наар Тэрэнтэй Бөтүрүөп кырдьаҕас уонна аҕыйах нэһилиэк улахаттара сирдэнэллэрин эрэ туһугунан буолла. Ол Тэрэнтэй оҕонньор Халаҥааттаны Лэкиэ Сипсээнэ Маралааҕы көһөрбүтүттэн кыра-хара дьон тугу туһаныахтарай? Дьэбдьиэ сабардамы ууну утары көрдө. Бу мин ырааҕынан аҕа кынным Тэрэнтэй оҕонньор тоҕо ордук күлүһүйэн өрүскэлэһэн күөл көһөрүүтүгэр туруммутун өйдөөбөппүн. Мин Дьахтар киһи татым санаабынан кинилэр иккиэйэх оҕонньордоох эмээхсин иитиллэр сүөһүлэригэр сөп буола сирдээхтэр эбээт. Өссө нэһилиэк сирин бастыҥын бас билэллэр дии. Оттон уончалыы сүөһүлээх ыал биирдии кураайы алаастаахтар. Ол дьон туһунан тоҕо кэпсэппэппитий? Бэйэ тохтоо, эн туох туһунан этээри гынаҕын? Наҕыл Уйбаан туран кэллэ. Мин этээри гынабын, аҕа уустара бэйэлэрэ сүбэлэһэннэр, ханнык күөллэри көһөрөллөрүн быһаардыннар диэн. Сиргэ наадыйааччылар, үлэни кыайааччылар бары турунаннар, ыал дьон олохсуйбатах, ойоҕос күөллэрин көһөрөннөр, ходуһа таарынныннар, сири харса суох солоотуннар. Ити бытааһах саамай сөпкө этэр, уопсастыба бүтүннүүтэ сир оҥоһуутугар турунуох тустаах, кулуба эппитигэр Наҕыл Уйбаан кэбис мэһэйдэһэмиим диирдии олорунан кэбистэ. Өссө биир этэрдээхпин. Маарыан мунньах эриннинэ таһараа балаҕаҥҥа бу мин таайым Ньукулай оҕонньор хаҥас эбэ туһунан ырыа ыллаабыта. Ону истэ олороннор дьон харахтарыттан уу баһыахтарыгар диэри уйадыйбыттара, долгуйбуттара. Ити Даллакыынап оҕонньор кулубаны кинээһи үөҕэн үгэргээн ырыа ыллаабыта сырааннаах хабытайданна. Онно киһи олуонатык истэрэ туох да суоҕа. Оҕонньор саамай сөпкө таарыйбыта. Сорохтору наһаа бардамнаан эрэллэр диэн. Кырдьыга даҕаны сири-халлааны кытта тэҥҥэ үөскээбит дьон-сэргэ бөҕө олохсуйбут булдунан алдынан отунан-маһынан эстибити-быстыбыты элбэхтик өрүһүйбүт эбэ. Ону көрөн туран көһөттөрдөххүтүнэ, таҥараҕа да аньыы, суукка-сокуоҥҥа да түктэри быһыы буолуо. Дьэбдьиэ этэрин бүттэ диэт Эргиллэ түстэ, куотан эрэрдии аан дьиэҕэ суһуоҕа субурус гынан хаалла. Оннук, оннук. Ити дьахтар сөпкө этэр. Күөлбүтүн көрөн туран көһөттөрбөппүт. Онтон-мантан дьон саҥарсан эрдэхтэринэ Наҕыл Уйбаан туран «Түксү айдаарымаҥ, кэпсэтии манан бүтэр. Билигин куоластаан, быһааран кэбиһиэҕин, уураахта ылыныаҕыҥ» диэтэ. Эмиэ тугун уурааҕай быһаарыыта, күөлбүтүн көһөттөрбөппүт онон бүтэр. Баппат Байбал диэн киһи бэргэһэтин кэттэ, ону көрөн хас да киһи туран эккирээтэ. «Тохтооҥ, туох буоллугут, сүөһү курдук хайда бэрээдэгэ суох бардыгыт?» Кулуба өрө бардьыгыныы түстэ туран кэллэ. Кулубаттан куттананнар турбут дьон кирис гына түстэр. Дьиэ иһэ эмиэ чуумпурда. Ити Кырбыйдаанова Дьэбдьиэ этиитэ сүнньүнэн сөп, кулуба кинээскэ туһулаан түмүктүүрдүү эттэ. Бу мунньах кэнниттэн аны аҕа уустарынан кэпсэтэҥҥит, өссө ханнык күөллэри көһөрөрү, төһө сири солууру быһаарыҥ уонна улууска биллэриҥ. Өссө төгүл этэбин, эһиги саҕалаһаҥҥытын, үтүө холобур быһыытынан көрөммүт, улууһу бүтүннүүтүн сири-уоту оҥосторго туруоруохпут. Оттон бүгүн ахтыллар биэс күөлү билигин уураахтаан кэбиһиэҕиҥ. Ити халаҥаатты боппуруоһа быһаарыллан бүппүт суол, ону мөккүөргэ да туруорар сатаммат. Кулуба ханна баарый диирдии аан хос диэки көрүтэлээтэ. Ити Дьэбдьиэй Михайловна мин балтым биири ситэ өйдөөбөт эбит. Тэрэнтэй Бөтүрүөбүс сүөһүтэ сирэ элбэх, онон салгыы байарга турунуо суохтаах диэх курдук эттэ. Ол сыыһа. Хайа да нэһилиэккэ улууска сис баайдар баар буолуохтаахтар, кинилэрэ суох улуус улуус буолбат, нэһилиэк нэһилиэк буолбат. Холобура, биһиги улууска Тоҕой баай, Кугдахаан кулуба, Бырдьахаанап, Киппээнэп быыпсайдар, Боппоохтор. Бу Сабардаахап оҕонньор суохтара буоллар уобаластан уокуруктан кэлэр улахан түһүүлэри тардыылар ким уйунуой этэй? Дьиҥинэн ити ытык кырдьаҕастар улууһу сүгэн көтөҕөн олороллор. Сахалыы бэйэҕит санаан көрүҥ. Быстыбыттар кинилэртэн иэс-күүс ылан салҕаналлар, эстибиттэр кинилэргэ үлэҕэ киирэннэр аһыыллар, таҥналлар, тулаайахтар сир-халлаан икки ардыгар хаалбыттар. Кинилэр дьиэлэригэр сылаас муннугу булаллар. Оттон Кинилэр эттэрэ-арыылара иҥиэтэх Бодойбо көмүһүгэр тиийэ бүтүн уобалаһы аһатар. Быһата улахан баайдар уопсастыбаҕа ааҕылар туһаларын киһи ааҕан сиппэт. Билиэтэргэ дылы бу Тэрэнтэй Бөтүрүөп Боһомо аттыгар сөҥ түһэн олорор сабардамы саннын таптайда. Соҕотох бэйэтэ эмээхсининээн сүөһү иитэн муҥнаммакка, сынньаланнык сытар кыахтаах кырдьаҕас. Кини уопсастыба, дьон-норуот туһа диэн эти арыыны дэлэтээри сүөһү ахсаанын элбэтэргэ сир, уот боппуруоһунан дьарыктанар. Ол иһин кини кыһамньытын өйүүбүт, хайгыыбыт. Кулуба сахсырҕа көтөрө иһиллэр уу чуумпутугар кини эрэ дорҕоонноох саҥата иһиллэриттэн тэбиэһирбит курдук күөмэйин өссө сөҥөдүтэн этэрин өссө ордук чиҥэтэн саҥарда. Эһигини сындалыйдахтара буолуо диэммин үгүһү элбэҕи эргитэн этэр, уһуннук дойҕохтуур баҕам суоҕа. Эһиэхэ өссө аны биир суолу өйдөтөр наадалаах буолсу. Аҥардас сүөһү кутуругун ааҕар, ону кэтиир биһиги баайдарбыт диэхтээн, соҕурууҥҥу киин көбүөрүнэлэргэ бааллар Бэмиэссиктэр диэн дьиҥнээх баайдар. Кинилэр хастыы эмэ дэриэбинэлэри баһылаан-көһүлээн, сүүһүнэн ааҕыллар бааһынайдары үлэлэтэн-хамнатан бурдук ыстаран сүөһү ииттэрин, бүтүн Арассыыйаны аһатан таҥыннаран олороллор. Бэл ити биһиги амсайар курупчаахыбыт, саахарбыт, кэмпиэппит, мүөппүт барыта ол бэмиэссиктэр биэрэр астара. Ону ааһан. Мөлүйүөнүнэн хапытааллаах баабырыка собуот баһылыктара, улуу атыыһыттар уонна ол тыа сирин бэмиэсиктэрэ бүтүн империя тирэнэр тирэҕэ, өйөнөр баҕаната, өҥнөр күүһэ-күдэҕэ буолаллар. Дьэ ол иһин күн судаар кинилэр интэриэстэрин харах харатын курдук харыстыыр, судаарыстыба улахан үтүөлээхтэрин өҥөлөөхтөрүн иһин уордьаннарынан, мэтээллэринэн наҕараадалыыр, үрдүк чыыннарга тиксэрэр дыбараан, кыраап, кинээс оҥортуур. Төрдүттэн кэпсээтэххэ итинник, Боһомо уун утары дьиэ ортотугар дьонтон төбөтүнэн үрдээн олорор томороону тобулу одуулаан туран куолаһын эҕэлээхтик уларыта-уларыта салгыы саҥарда. Оттон биһиэхэ сорох төрдүн төбөтүн билбэт, уһуну киэҥ өйдөөбөт дьорҕоот дьоннор баар суох улууспут баай сэниэ-мааны ыалларын дьоннорун туора топпут кэдэрги барбыт баттыгастаах баайдар диэн үөҕүү оҥостоллор. Хантан маннык түктэри өй-санаа дьоҥҥо иҥэрэ буолла? Кулуба эмискэ хааны дьиппиэрэн тыла-өһө тыйыһыран кэллэ. Сорохтор кыратык мөккүһэ этиһэ түстэллэр эрэ, урут судаарыскайдарга сүүрэллэр, кинилэртэн сүбэлэтэллэр, кинилэргэ үҥсүү суруйтараллар уонна улууһу, уокуругу сүгэн кэбиһэллэр. Судаарыскайдары кытта ордук куодарыһар дьону мин испэр улаханнык сүөргүлүүбүн уонна онтон дьиксинэбин. Ити киэргэтэммит судаарыскайдар диибит. Дьиҥэр кинилэр күн судаары уонна айыы таҥараны утары турбут улахан кутталлаах бүрүстүүпүнньүктэр, антыкырыыстар буолаллар. Баай баттыгастаах аҕабыыт албын, сокуон сутурукка, ыйаах ытыска диэн курдук араас буортулаах өйү-санааны кинилэр тарҕаталлар. Ону ол курдук өйдөөх тустааххыт, баһым өрө тыынна. Чэ, олус ырааттыбыт, бадаҕа. Манан бүтүөҕүҥ. Били куоластыырбытын куоластаан кэбиһиэҕиҥ. Томороон туран туох туга куоластыырбытын билигин даҕаны билбэппит. Уураах бириигэбэр диэн баар буолуохтаах этэ. Ону тоҕо аахпаккыт диэбитигэр суруксут Бытык Бааска туран быһаарда. Бириигэбэр бырайыага бэлэм, арай күөллэри көһөрөбүт, көһөрбөппүт диэн сурулла илик Ол куолас түмүгүнэн суруллуо. Эһиги тугу суруйбуккутун биһиги хайда билэбит, баҕар талбыккытынан суруйуоххут диэн томороон суруксуту өһүргэттэ. Ити айдаан намырыырын саҕана Чолбооно баһычча туран чаҥкынаата. Биһиги син биир бырычыастыахпыт сокуоннайа суох мунньах, куорум тиийбэт, биир ыалтан икки-үс киһи куоластыыра сыыһа, Сабардааха бары аймаҕын чаҕарын тоҕо тардан аҕалбыт. Чолбоонобу ситэ саҥардыбакка үнтү күргүйдээн олортулар. Ол да буоллар бырачыастыыбыт диэн тылы дьон сөбүлүү истэннэр, онтон-мантан бырачыастыыбыт, син биир бырачыастыахпыт диир саҥалара өрө күөдьүйдэ. Сорохтор өһүргэнэн куоластаппат буоллаххытына мин барабын дии-дии туран дьиэлээри үрүө тэстилэр. Бэрт өр аамылаһан, саамылаһан дьону туруоран остуол инниттэн сыҕарытан куоластыырга бэлэмнэннилэр. Хара ыарҕаны баһыталаан оҥорбут харандаас төрдүгэһин курдук мас кэрчиктэрин остуол үрдүгэр куттулар, икки кыра тымтаканы уурдулар. Туос тымтайга Күөллэри көһөрөрү сөбүлээччилэр, оттон тымтыктан оҥоһуллубут чарт иһиккэ утарааччылар ылбыт мастарын угуохтаахтар диэн өйдөттүлэр уонна биирдии-биирдии остуолга кэлэргэ ыҥырдылар. Бастаан чугас турар кинээс сабардам уонна хас да чаччыыналар бииркэни ылан туос тымтыкаҕа бырахтылар. Абарбыт көрүҥнээх томороон эрчимнээх дабыдыйан кэлэн биир маһы ылан тыастаахтык чарт тымтайга сарт гына бырахта. Кини кэнниттэн икки-үс киһи эмиэ чарт тымтайга түһэрдилэр, онтон уонча киһи утуусубут туос тымтайга быраҕаттаатылар. Остуол нөҥүө дьон сирэйин илиитин атаҕын кэтэһэ олоро сабардам хаана арыый сырдыы түһэргэ дылы гынна остуолга чугаһаан кэлбит Сэппикэй оҕонньор Сирэйин одууласта. Оҕонньор өрүһүспүт курдук биир маһы сулбу тардан ылан сүр түргэнник чат тымтайга бырахта. Ону көрбүт хобороонньу өрө ходьох гына түстэ. Кэлэн илиититтэн сыыһа харбаан хаалла. «Иирдиҥ дуу, оҕонньоор, ханна бырахтыҥ?» «Суох хотуо, иирбэтим». Сэппикиэй сирэйин сабардамтан кистии тутта. «Быраҕаары бырахтым. Өлөр, кыйдар сааспар эбэ иччитин хоргутуннарар баҕам суох». Кинини үтүктүбүт курдук хас да киһи утары куоластаата. Сабардам өрө үллэҥэлии олордо, сирэйэ дарбаччы үлүннэ, икки хамначчыта иһэрин көрдө. «Нухулоор!» диэтэ. Уолаттар хайыахтарын билбэккэ дугдугунаһан бараннар туос тымтайга уктулар. Дьон үксэ сөбүлүүргэ, Куоластаабыттарын көрөннөр, тойоттор сирэйдэрэ-харахтара сэргэхсийэн эрдэхтэринэ, Сомоҕоллой Бүөтүр нөрүлдьүйэн кэллэ, ону көрөн Даадар «Ээ, мин Бүөтүрүм кэллэ» диэн саҥа аллайбыта буолла. Сомоҕоллой соһуйбут курдук тойонун өрө көрдө, ылбыт маһын чарт тымтай диэки уунан иһэн туос тымтайга илгэн кэбистэ. Тойотторго көстүбэтэрбин диирдии Сомоҕоллой күлүгэр сөрүөстэн кэлбит дьон харахтарын умса көрөн эр санааларын ылынан утары куоластаатылар. Онуоха көҕүйбүт курдук дьиэ хаҥас муннугар симсэн турбут дьон тоҕо анньан кэлэннэр бары утардылар. Тойоттор өрө тэпсэҥнэһэн тугу эрэ этиэхтэрин саныы-саныы нэһиилэ туттуна турдулар. Мэнээк быраҕаттаамаан, өйгүтүн-төйгүтүн булан куоластаан, кулуба саҥата доргуйда. Дьиэ иһэ өссө өссө чуумпурда быһаарыылаах, тыҥааһыннаах түгэн буолбутун билиннэ. Куолас хайдыһыыта үксээтэ. Аан дьиэттэн киирбит дьон остуолга нэһиилэ симсэн тиийдилэр. Дьэбдьиэ томторук оҕонньору сиэтэн аҕалан биир маһы туттаран кэбистэ, ону оҕонньор кирдээх тарбахтарын мутук курдук сараадаччы туппутун остуол үрдүнэн уунна. Ханна баарый чарт тымтайдара? Дьэбдьиэ оҕонньор илиитин чарт тымтайга үҥүлүттэ. Чэ, түһэр, түһэр. Чахчы чарт тымтай дуо, бу? Чарт тымтай. Оччоҕо түһэрэбин. Киксибит курдук дьэбдьиэ кэнниттэн уонча киһи эмиэ утары куоластаатылар. Сорох дьахталлар хайа ханна быраҕабын дэһэ-дэһэ арыый чугас турар туос тымтайга түһэртээтилэр. Куоластааһын бүтэн ааҕыыта киирдилэр. Ааҕыыга икки суруксут икки тымтайы чаас-чаас ыланнар остуолга сүөкээтилэр уонна саҥата суох истэригэр ботугураан аахтылар. Чарт тымтайы аахпыт Быдык Бааска «Миэнэ ровно 120 буолла» диэтэ уонна киһим киэнэ хас эрэ буолла диирдии нэһилиэк суруксутун диэки көрдө. Хаалбыт аҕыйах маһы түргэнник эһитэ охсон Хаһыйаат, Чыычаахап Ньукулай кыайбыт киһи быһыытынан улаханнык «Миэнэ 124 буолла» диэн кэнники төрт диэн сыыппараны күөрэччи эттэ. Ахсыс Боһомо кулуба Чэппиэдэйдэр мунньахтарын кэнниттэн сабардам тэрийиитинэн Даадар кинээс дьиэтигэр тардыллыбыт биһирэмнээх остуолга уһуннук олорбокко түүн үөһүн ааһыытыгар чуораайылаата. Сэргэҕэ өр бааллан турбут дьаам бастыҥ аттара дьагдьайаннар уонна пааралыы көлүллүбүттэриттэн тэһииркээннэр чуорааннара өрө кыырарыттан даҕаны тэбиэһирдэхтэрэ буолуо үүннэрин хам ытыран бараннар бүгүлэхтэһэ-бүгүлэхтэһэ муоһаҕа бэриммэккэ суолу иһинэн-таһынан сиэлэн бидилгэхтээтилэр, сыарҕаны маска сабыах курдук чэпчэкитик элээртилэр. Кулубаны бэйэтинэн куучардаан иһэр олохтоох дьаамы Сүүрдээччи үскэм Өлөксөй доруобуна иннигэр сэрэхтээхтик туттан сорунан олорон тардыспыта буолан айахтарын илгиэлээн аттарын киксэрэн биэрэр ахсымнарын аллаахтарын көрдөрүөн баҕардаҕа. Бөрө саҕынньаҕы сөрөнөн өйөнөргө холкутук тиэрэн арайан олорор боһомо мунньахтарыгар урут биирдэ эрэ сылдьыбыт нэһилиэгэр бүгүн тугу билбитин-көрбүтүн өйүгэр сыымайдык истэ. Атааннаһыылаах аҕа уустардаах нэһилиэк диэн уруккуттан истэр-билэр этэ. Ол иһин сабыдыала мөлтөөбүтүнэн, дьонун кыайа-хото туппат буолбутунан ааҕан сабардамы кинээһиттэн уураппыта. Онтуката арааһа оҕонньортон эрэ буолбатах, атын туох эрэ төрүттээх, өрдөөҥҥүттэн кутургуйа курдук кууллайбыт өс-саас баар нэһилиэгэ быһыылаах. Ону куһаҕан дьон күөттээн эрдэхтэрэ. Томороон Ньукулай Толбоонов баһычча нэһилиэги иирдэллэрэ чуолкай эбит. Улахан кулуба бэйэтинэн тахсыбыт уопсай мунньаҕар итинник иҥнигэһэ-толлугаһа суох саҥараллара-иҥэрэллэрэ дьэ киһи сыгынньах илиитинэн тутуо суох дьоно быһыылаах. Бу тойоҥҥо-хотуҥҥа бас бэриммэккэ улууһу нэһилиэги утары барыы бууннааһын буолар. Адьас оннук Үрдүкү сууттарга үҥсэн-харсан иирээни-айдааны тардаары соруннахтара. Атын нэһилиэктэр туох да айдаана суох бэл үгүстүк мунньахтаан моргуйбакка уонунан күөлү көһөрөн ходуһаны кэҥэтэн от бөҕөнү хоторо олороллор. Уулуур ойбоно суох буола иликтэр балык, баҕы чохо баранна диэн аймамматтар, оттон бу дьон биир күөлү аһыйан икки сылы быһа иирсээни тартылар, өлөрсүбэтилэр эрэ. Ордук ньоҕой, хадаар дьоннортон томороон, чолбоонов курдук дьорҕоотторун көрөн дьүүллээтэххэ, муостарын булгуруттахха, моһуораларын көннөрдөххө сөп буолсу. Инньэ гымматахха ханнык даҕаны дьаһалга барытыгар мэһэй-таһай буола сылдьыахтара. Бу дьыаланан дьарыктаннахпытына табыллыыһы дии санаата Боһомо, онтон кини өйүгэр эмискэ Дьэбдьиэ Кырбайдаанаба көтөн түстэ. Ити дьахтары маҥнай Сабардамы кинээһиттэн ууратар мунньахха тахсан олорон көрбүтэ. Онно тыа сиригэр туох толуу көрүҥнээх, хотун киэптээх дьахтар сэргэхтик туттан-хаптан олороруттан хараҕа иҥнибитэ уонна дьүһүнэ үчүгэйэ, хаана сырдыга өйүгэр хатанан хаалбыта. Онтон аҕыйах хонуктааҕыта Балбаара Чыычаахабаны кытта быраабаҕа кэлэн Халлай уоруйаҕа тыллаабыта. Онно дьүһүнүн-бодотун дьэ бүдүрүйэн көрбүтэ, тылын-өһүн астына истибитэ уонна иһигэр улаханнык хайгыы санаабыта. Онтон бүгүн туран тыл эппитин истэн өссө ордук сөхтө-махтайда. Тыа сиригэр даҕаны өйдөөх тыллаах дьахтар үөскүүр эбит. Ити дьахтары ыстаарыстанан олортор бука нэһилиэги илиитигэр ылыах этэ. Дьахталлар оннооҕор ыраахтааҕылаан олорбуттара баар. Тоҕо биир да дьахтары тойон-хотун оҥорботторо буолла диэн уруккуттан саныыр санаата сорох хотуттар дьоҥҥо тылларын ылыннаралларынан, дьаһалларынан эр дьоннооҕор ордук буолаллар. Ол иһин улахаттар ойохторун благотворительнай обществолар председателлэринэн, приюттар попечителлэринэн, богадельнялар хаһаайкаларынан аныыллар. Ыстапаан Михайлович аатын-суолун тупсарар баҕаттан улууһугар попечительствоны төрүттүөн Кыалыннаҕына Якутскай благотворительнай обществотын Чуораайытааҕы салаатын тэрийиэн санаабыта өр буолла. Бу улуустан төрүттээх куорат улахан чиновниктарын, атыыһыттарын бочуотунай чилиэн оҥортоон, уокурук баһылыктарыттан 200 киһини бочуотунай попечителинэн талан, улуус улахан баайдарын быыпсай кулубаларын тардан кыамматтарга, тулаайахтарга, алдьархайга түбэспиттэргэ көмөнү оҥорор обществоны тэрийии адьас кыаллар суол. Улуус дьаһалын даҕаны чэпчэтиэ этэ. Кумалааннары, тулаайахтары, дьиэлэрин сүөһүлэрин уокка былдьаппыттарын өрүһүйүү, оннуларын булларыы үгүс күнү-дьылы ылар түбүктээх үлэ. Кыайа тутан салайар киһини председатель оҥордор улахан көмөлөөх буолуох этэ. Нээстэрэп луохтуур ылыннар ити үлэни кини сүһүөҕэр туруоруох этэ. Кини солото суоҕун, барара-кэлэрэ үксүн быһыытынан ити Кырбыйдаанова кырыстааҥканы көмөлөһөөччүнэн аныахха сөп. Туох да төрдө-ууһа баайа суох диэн утарылаһыахтара да, кэпсэттэххэ киһи син анатыа этэ, бэйэҕэ чугаһатан үлэлэтэн холоон көрүөх баар. Боһомо бэйэҕэ чугаһатан диэн санаа киирбититтэн бэйэтиттэн бэйэтэ күлэ санаата. Ити бэйэлээх дьахтары кытта бииргэ үлэлиир бука куһаҕана суох буолуо. Хос аата Дьэллэм Дьэбдьиэ диэн эбит. Көрдөххө соччо дьэллэмэ суох дьахтар, баҕар кимиэхэ эмэтэ дьэллэмсийбиттээх буолуо. Боһомо Дьэбдьиэ туһунан эрэ Дьэбдьиэ туһунан эрэ киһилии ол-бу дьиибэни санаталыы иһэн сыарҕаҕа бигэтэн нухарыйыах курдук буолан барда, онтон сымнаҕас оронун, ойоҕун сылаас хоонньун санаан кэллэ. Үнүрүүн куораттан тахсан иһэн дьиэтигэр нэһиилэ хонон эрэ ааспыта. Быраабаҕа киирэн куоракка тиэтэллээх кумааҕыны оҥотторон ыытыахтааҕа, ойоҕор сарсын өйүүн тахсыам хас да хонукка өрүөм, сырыыттан айантан салтым диэбитэ, онтуката хайа баарый түүннэри-күнүстэри бу курдук сылдьыбыта, үлэлээбитэ, өрүкүйбүтэ 5-6 хонно. Бары Күүппэтэҕэ күөрэйтэлээн таҕыста. Халлай сылгы уорбут аҕыс айдаана, сыллаҥаҕа баар судаарыскайдар сүппүт сүпсүлгэннэрэ, ону эккирэтэ барбыт дьон кэм да кэлэ иликтэр. Бүгүн хайаатылар, аны бу мунньах ол айдааннаах аҕа уустара өссө туох үөйбэтэҕэ көбөр, туох кэтэспэтэҕэ кэлэн туора турар. Ойоҕор оҕотугар дьиэтэ-уота суох дьэллик киһи курдук ый баһыгар-атаҕар көстөн ааһар. Боһомо 26-лаах эдэр кэргэнин Өкүлүүнэтин кини сыыйбыт кулуһун курдук көнө дьалыгыр бэйэтин күн сардаҥатынан толбоннуруо долгулдьуйар самыытынан охсуллар суон суһуоҕун ис-иһиттэн ыраас, сырдык кэрэ сэбэрэтин бу баар курдук саныы истэ сүрэҕэ сымнаҕастык минньигэстик мөхсүтэлээтэ. Ааны аһарын кытта аҕабыт кэллэ диэн саҥа аллайаат үөрэн-көтөн күлүмүрдээбитинэн саҕынньаҕын үрдүгэр түһээччи, кырыатын хаарын илбийээччи дьиэҕэ Кэтэр тумустаах билэлээх саары этэрбэһин аҕала охсооччу, билигин кэлэрин билбит курдук тугу аһатара бэлэм, чэйэ-күөһэ түргэн буолааччы. Арыт тоҕо эрэ олус долгуйар ордук өр буолан кэллэххэ, оҕо курдук бастаан кураачыстаан, килбигийэн мичээрдии-мичээрдии оронугар таалан олорор, тугу гыныан булбат, тугу кэпсэтиэн билбэт, мүччү-хаччы туттар, сыыһа-халты саҥарар. Биллэн турар, ол барыта ахтылҕана улаханыттан. Итини санаат эмискэ өйүгэр Мааныкай Майыһыай көтөн түспүтүгэр боһомо сүрэҕэ ытырбахтаата. Элбэх саҥалаах күлбүт оонньообут эдэр сэнэх кыайар-хотор Батыкаай уола Майыһыайы нууччалыы-сахалыы кэпсэтэр эйэҕэс-сайаҕас өйдөөх тыллаах киһи диэн Буоратай дьаамыгар баһылыгынан олоппута. Элбэх тойот-хотут нуучча, саха тиэстэр сиригэр мөлтөх бүтэҥи киһини тутар табыллыбат. Ол киһитэ сотору-сотору таһынааҕы дьаам дьиэтиттэн тойон-хотун олорор үрүҥ дьиэтигэр киирэн кэлэрэ, тыл ыстаһан тахсара биллэр. Киһи суоҕар эдэр дьон эйэргэһэр да буоллахтарына көҥүл. Боһомо күнүүлүөх санаа киирбитин аралдьытаары өҥдөҥнөөн, суол икки өттүн көрүтэлээтэ, сэттэ биэрэстэ сири барбытын билиминэ да хаалла. Үскэмҥэ үчүгэй аттар бааллар дииллэрэ кырдьык эбит. Бу аттарынан Буоратайга киһи начаас оҕустаран тиийиэ этэ. Үс көс сиргэ балтараа күөс быстыҥынан дьиэҕэр баар буолаҕын. Кулуба үс сүрүн дьаамы, Чаачыкыйы, Буоратайы уонна дэриэбинэҕэ баар кини дьаамы бэйэтэ сүүрдэр этэ да, кэнникинэн сыыйа дьаамы тутарыттан босхолонуон баҕарар, дьаһалы кыайтарыа суох. Наар маннык үчүгэй аттарынан хааччыйар да кыаллыбат, бастыҥ аттарын тус наадатыгар бэйэтэ миинэр. Атын дьон сүүрдэр буоллахтарына үчүгэй аттары тутары модьуйуо этэ буоллаҕа. Аны дьаам сырыыта даҕаны сыл ахсын үксээн иһэр, онон барса да аччаан барыыһы. Мааныкай Майыһыайы Буоратайтан үүрдэр үчүгэй буолуо этэ, Боһомо үскэми санныга оҕуста. Өлөксөөй, хас аттааххыный? Киһилии атын бу икки эрэ. Үөс дьаамы тутарга кэпсэтиэх этиҥ дуо? Атым аҕыйах. Аты баҕас булуоҥ буоллаҕа дии, Буоратай дьаамын мин эйиэхэ биэрэбин, сүүрт. Олохпуттан хамныахпын кэрэйэбин. Оччоҕо киин дьаамы тут, дьиэни аттары көлүйэр кыһыҥҥы сайыҥҥы сэптэри олоччу сөптөөх сыанаҕа биэрэбин. Ону барытын толуйан ылар үп-ас суох. Үс-түөрт сылынан төлүүргэ сорҕотун иэс даҕаны бэриллиэ, толкуйдаан көрөн сотору быраабаҕа киирэн биллэрэр. Кулуба тохтуу түһэн баран киһини эмиэ санныттан тарта. Доҕоор, бу хантан булбут аттаргыный күүстээх-уохтаах сүөһүлэр эбит, сэлиик буолуохтара. Бэйэбэр үөскээбиттэрэ, сэлииктэрэ биллибэт. Өлөксөөй, миигин дьиэбэр Буоратайга тиэрдэн биэрбэккин эбээт. Тоҕо тиэрпэт буолуохпунуй тиэрдэн буоллаҕа дии. Аттарын маннык ахсымнык бардахтарына сотору чачайыахтара суоҕа дуо? Эй, чачайбаттар ини куура-хата сылдьаллар. Оччоҕо үчүгэй начаас оҕустаран тиийиэхпит. Ээ, дэриэбинэҕэ тохтообокко дьулуруччу ааһыах, оскуола аннынан дьаам суолугар быһа таҕыс. Сөп. Утуйбут дэриэбинэ уһугар киирэннэр куула тумулун мүччү көтөөт, боһомо быраабатын диэки хайыста түннүктэрэ барыта сандааран олороллор. Ноо, ол дойдубут уота-күөһэ тоҕо сүрэй, бэйэ эрэ Өлөксөөй, тохтот, бырааба тахсар суол төрдүн ааһа харбатан талах күрүөт көлүөтүгэр тиийэн иһэн үскэ Мөлөксөй муоһатын күүһүн муҥунан тардан тоҥуу хаарга туоратан аттарын нэһиилэ тохтотто. Бырааба сыырын таҥнары киһи сүүрэн тэлэмээтинэн түстэ. Арааһа хорохоот ээ, бу түүн үөһүгэр эмиэ туохпут төрүлүөнэ турда. Тоҥуу хаарынан быһалаан, бүдүрүйэ-бүдүрүйэ сүүрэн нолуохайданан кэлэн улуус хорохоото кулуба иннигэр өрө эппэҥнии турда. Бырааһаҕа Хабаҕа кэлэр үһүгүн туох буолла Куокуоһаарыттан тойон татааҕыста тойон да тойон аттарын туоратан бырааба тумулугар таҕыстылар Олбуор айаҕар муус кыаһаан булбут дьаам аттара илбириһэ тураллар. Кулуба хонтуоратыгар киирэн сыгынньахтанан олоппоһуга олорорун кытта баайкын суруксут ыйаах кумааҕыны уунна. Бу окружной управлениеттан тиэтэллээх кистэлэҥ ыйаах кэллэ. Бу күннэргэ полицияльнайдар улуустартан көҥүлэ суох куоракка күрээн киириилэрэ элбээбит. Туох эрэ айдааны тардаары оҥостоллоро уорбаланар үһү. Хаста даҕаны кистэлэҥ мунньахта тэрийбиттэр улуускутугар баар сыылынайдары кытаанахтык көрүҥ-китэҥ, олорор миэстэлэриттэн харыс да сири хамнатымаҥ, биир да киһини куоракка көҥүллээмэҥ диэн бирикээстээбиттэр. Өскөтүн биир эмэ киһи куоракка күрээн киирдэҕинэ эһиги бэйэҕит кытта холуобунай эппиэккэ тардыллыаххыт диэбиттэр. Ой, ыккабын тоҕо кытаанаҕай боһомо саҥа аллайда. Били сыллаҥы уолаттарын булбуттар да куоракка күрээбиттэр. Күрээбиттэр да боһомо өрө ходьох гына түстэ. Быы баайкыны батары көрдө. Бугатын сатамматахпыт дии. Икки киһини көҥүллээн ыыттыбыт, икки киһибит күрээбит, баспыт барар буолбут. Ол куоракка туох эрэ буоларын истэн билэн күрээтэхтэрэ дии. Били дэһээтинньик тойооскубут ханнаный? Аан хоско олорор. Киирдин. Тырыттаҕастардаах эргэ барааҥкатын нэлэккэйдэммит Кожевин күүдэллэнэн киирэн аан аттыгар хантайыаҕынан хантайан өрө чыналлан турда, санталлыбыт муннун өрүтэ сыҥта. «Бэргэһэҕин уһул, кулуба тоҕо барда?» «Буруйдаахпын», надзиратель сыбырыттыбыт бараан бэргэһэтин туура тардан ылла хаччархай сүө килэс гынна. Куораттааҕы начальниктаргар үҥсэммин түрмэҕэ сытытыам, көрбөккө дьону күрэппиккин. Господин голова буруйдаахпын конокрады кытта бадьыыстаһан билиминэ, эккирэтиминэ хаалбыппын. Ханараатыҥ диэн ол туоххунуй? Сылгы уоруйаҕын. Ол күрүөйэхтэри ким эмэ көрбүт дуо суолга? Бэҕэһээ сарсыарда эн кэргэҥҥэ чэйдээн аһаан ааспыттар. Чэйдээн да, кулуба дьигис гынна икки мэтээлэ түөһүгэ эйэҥэлээтэ. Ол аата билигин куоракка тиийэн эрдэхтэрэ. Атын нэһилиэккэ баар бүрүстүпүнньүктэргин көрдүҥ дуо? Сорохторугар сырыттым арай Боллоҕорго, Чакырга, Сүпсүккэ тиийтэлиирикпин. Аны ол дьонум күрээбиттэрэ буолуо. Боллоҕорго баар икки киһиҥ сытыы сирэйдээх харахтаах дьон. Буруйдара чэпчэки, ыстатыйалара куттала суох. Ону хантан билэҕин? Боһомо эмиэ көбүөлээн барда. Сибилигин ыстаннар. Сөп, Кожевин тоҥхох гынаат төбөтүн оройун Оройунааҕы тараҕайа килбэйэн көһүннэ. Ону кистиирдии бэргэһэтин саба уурунна, субу барардыы турунна. «Бэйи тохтоо!» кулуба суруксутун диэки хайыста. «Бары кинээстэргэ судаарыскайдары харыс да сири хамнатымаҥ күрээтэхтэринэ баскытынан эппиэттиэххит диэн ыйаахта ыыталыахха. Ол сөп, баайкын тарбахтарын сүрэҕинэн чычархай бытыгын туорута имэриннэ. Дьон күрээттэр диэн полицейскайдар полицейскай управлениеҕа биллэрэ охсуохха. Кулуба бүөргэ анньыллыбыт курдук ходьох гынна. Ол бэйэбитинэн дуо? Бэйэбит биллэрдэхпитинэ өссө эккирэтиннэрэн төттөрү тутан таһаарар гына. Киһи ыттахпытына ордук буолуо. Дьаһал ылбатахпытына соруйан көҥүллээн ыыппыттар диэхтэрэ. Ол баар ээ, Боһомо санаарҕаан умса көрөн олордо. Тугунан чаалыйар бу дьыала? Сатахха, Нээстэрэп луохтуур ыспыраапка биэртэлээн икки киһибитин көҥүллээн ыытан кэбистибит. Онно өссө улаханнык мөҕүллэрбит буолуо. Ол дьону эмиэ төттөрү тутан таһаарыах баар. Кулуба Кожевин диэки кырыылаахтык көрүтэлээтэ. Бу киһи куораттан ол дьону булар тойооско эбитэ дуу суоҕа дуу. Куоракка киирдэҕинэ куһаҕан ыт курдук кутуругунан купчуччу туттар эбит этэ. Тэллэх ытыттан кытта куттанар. Саалаах хаһаахтартан саһан киһи күлүгэр сөрүөстэр. Буну нэсирээтил ааттай. Бэлииссийэ дэһээтин ньигэбин, биристэппин диири сонтох сонтохоччуйар. Ол кырдьык тугу эрэ оҥороору туохха эрэ кыттаары куоракка киирбит буоллахтарына биһиги дьаһалбытыгар бас бэриниэхтэрэ бу киһини билиниэхтэрэ суоҕа. Куорат полицеймейстеригэр көмөлөһүҥ диэн көрдөһүү ыытарбытыгар тиийэбит. Чэ, чоо ону барытын бэлэмнээ суруй бу киһини бисэ билигин утаарыахха. Боһомо хос муннугар эркиҥҥэ өйөнөн уһун барааҥкатынан сөрөнөн айаҕын атан утуйан хаҥсайа олорон наарыһынайы көрдө. Ити киһи билигин төннөр дуо? Төннөөрү олорор. Ол хайдах бууннаан эрэллэрин кэпсиир дуо? Тугу даҕаны билбэт эмиэ биһи көһүө көһүөбүммүт курдук тойооску быһыылаах хата хоргуйдаах буолуо. Остуораһы уһугуннарын чэй өйдөрүн илиитэ киллэрэн ыытыҥ эбээт. Эмээхсин үөхсү-үөхсү чэй өрөн эрэрэ. Хоччоххой лэппиэскэттэн атын аһым суох диир. Чэ, хоргуйбут буоллаҕына лэппиэскэни даҕаны симиниэ, хантан түүн эт булан буһарын айгыһыннарыахпытый. Дьаамнар бэлэмнэр дуо? Бэлэмнэр. Кулуба сылайан мөлтөөн атаҕын нэһиилэ кыанан хамнаабакка налбыллан турар надзирательга «Чэ, дьиэҕэр баран түргэнник аһаан таҥнан кэл, ити наарыһынайы кытта дьаамынан куоракка барсыаҥ» диэтэ. Тохсус. Журавлев Алешаны доҕоро Трифонов Тимофей улаханнык долгуйа көрүстэ хаһыытаабытынан ойон кэлэн саба түһэн уураамахтаан ылла сыгынньахтыы оҕуста. Ахтыбыт таптыыр харахтарынан тула көтө сылдьан кыҥаан көрө-көрө саҥаран баһаарыйда. «Какой ты молодец, номнуо тиийэн кэллиҥ. Баҕар киириэ диэн кэтэһэ санаабытым. Ай да ты жук, жучок мой!» Кэлэн кууһа түстэ. Өссө хараарбыккын, тупсубуккун, бэл уойбуккун, Чуораайыга куһаҕана суохтук олорбуккун, кыыс булунан бачча көннүҥ дуу? Кыһанахпына кыыһы даҕаны булуох этим. Конечно, эн курдук кырасыабай уол кыыһы булара судургу. Хайа манна хайдах олордугут? Ровно кэллиҥ. Что здесь творится? Икки күн мустан куоракка мунньахтаатыбыт, мөккү элбэҕэ буолла. Арааһынай этиилэр киирэ сырыттылар. Костюшка куорат гарнизона баара эрэ 105 киһилээх. Олортон аҥара түүн харабылга иһин тарҕаһан хаалаллар, аҥардас политическайдартан 100 саалаах киһини туруоруохха сөп. Онон переворот оҥорон былааһы бэйэбит илиибитигэр ылыаҕыҥ, революционнай правительствота тэрийиэҕиҥ, Якутияны туспа демократическай республиканан биллэриэҕиҥ дии сырытта. Вот это да здорово было бы! Жу көрө көбүкүнэйэ түстэ, сибилигин охсуһа ыстаныах курдук тутунна. Кудрин, Теплов уонна Никифоров Костюшканы кытта бастаан сөбүлэһиэх курдук буолан баран кэнниккэй төттөрү түстүлэр. Революционнай ситуация ситэ үөскүү илик, түөрэккэй дьыала авантюра буолуу дэстилэр. Эсиэрдэр бары маассабай бырачыастааһыны утараллар, ол кэриэтэ кэһэлтэтэ оҥоруохха Булатов, Чаплин, Душкин курдук баһылыктарын биллибэтинэн суох оҥоруохха, оччоҕо куттаннахтарына наһаалыыллара тохтуоҕа, сыһыаннара уларыйа дэһэллэр. Оттон Лурье диэн киһи гарнизону урусхаллаан телеграба алдьатан сибээһи быһан баран көлөн хомуйан курот баайын тиэйэн Японияҕа түһүөххэ диэбитин саҥарпатылар. Ээ сол сүрэ бэрт, Россияны утары кыргыһа турар туора өстөөх омукка барыы хайдах табыллыай? Оннук революция былааҕын үрдүктүк көтөҕөр оннугар разбойниктааһын уонна эмиграциялааһын табыллыбат норуот төрөөбүт дойдуну таҥнарыы курдук саныы дииллэр. Тришка кэлэн Жук санныттан тайанна. «О, Алеша, эн биһикки диэн уу балыктара эбиппит, кэпсэтэллэрин иһиттэххэ профессиональный революционердар диэн атын дьоннор толкуйдууллара дириҥэ, билэллэрэ киэҥэ сүрдээх буолуо. Кэпсэтэн-кэпсэтэн, ырытан-ырытан баран, тиһэҕэр бэҕэһээ түүн халлаан сырда диэри олороннор Кудрин Никифоров уонна Розенталь идеяларынан үөскээбит маҥнайгы бырайыак быһыытынан тэриллиилээх уонна булгуччулаах бырачыаһы оҥорорго быһаардылар. Эсиэрдэр эрдэ туран баран хааллылар. Баррикадаҕа кыттарга барыта 42 киһи сөбүлэстэ. Ону улуусниктар кэлиэх аны улуусниктар кэлиэхтэрэ эһиги хаһыа киирдигит Чуораайыттан Рудовскай Лейба биһикки кэннибититтэн Теслер уонна Курнатовскай иһэллэр. Курнатовскай эмиэ дуо саамай ыраах олорор уонна кыайан киириэ суоҕа диэн куттаммыттара. Биир Тумарыков диэн саха тахсан Дьохсонтон Чуораайыга улууһугар тиийэн кэллэ. Аны Лев Теслери кытта иккиэннэрин манна куоракка илдьэ иһэр буолуохтаах. Бу түүн киирэллэрэ буолуо. Ол аата сахалар полициянайдарга үчүгэйдик сыһыаннаһар эбиттэр дии. Оо даа, олох атыҥыраабаттар, өссө аһыналлар, хайа сатанарынан көмөлөһөллөр. Биһиги манна киирэрбитин истээт Ефим Чичахов диэн эдэр киһи биһиэхэ итии таҥас, ас уонна быһах булан аҕалан өлөртөн өрүһүйдэтинтэн салгыы жук хайда айаннаан киирбиттэрин сорох дьаамнар аһынан босхо тиэйбиттэрин хайдах хата чокуур баар буолан уот оттон тыыннааҕы орпуттарын кэпсээн доҕорун сөхтөрдө. Арба даҕаны эйиэхэ аралдьыйаммын олох умнан кэбиспиппин билигин ыалга барыахпыт Розенталлаах ыҥырбыттар онно Кудрин тахсан хоно сытар. Анна Вульфовна күүтэн эрдэҕэ кинилэр мантан үс биэрэстэлээх Маҥан диэн аттакылар дэриэбинэлэригэр олороллор. Сарсын куоракка бары киирэбит өйүүн баррикаданы саҕалыыбыт что будет там бог знает Терешка туран тыыллаҥнаата кэтэххэ охсунна уонна что будет то будет синэ биир диэт саабыланан охсордуу салгыҥҥа далбаатанна. Чэ таҥан түргэни барыах аара кэпсэтиэхпит. Жук аара суолга баран иһэн тыаҕа баар судаарыскайдар олохторун туһунан сэһэргээтэ икки кырдьаҕас сыылынайдар үгүстүк кинилэргэ көмөлөспүттэр, сүбэлээбиттэр. Алеша Курнатовскайы көрдүҥ дуо? Сүрдээх киһи дии, сорохтор манна олус хайҕаан ытыктаан кэпсэтэллэр эбээт. Дьүһүнүн эрэ көрдүм, наһаа интеллигентнэй көрүҥнээх аҕыйах саҥалаах киһи. Киирдэҕинэ дьэ көрүөхпүт, Ульяновы кытта көрсүбүт, кини салалтатынан үлэлээбит киһи үһү. Большевистскай ориентациялаах дииллэр. Оттон ити Кудрин уонна Никифоров диэн кимнээҕэ этэҕиний? Мин олох билбэт дьонум. Иккиэн большевиктар диэкилэр Россия социал-демократическай партиятын иккис сийиэн материалларын кинилэр илдьэ кэлэннэр манна тарҕаппыттар. Кудрин иккис съезд туһунан куоракка реферат аахпыт биһиги билбэккэ хаалбыппыт. Истибит дьон бэркэ хайҕыыллар. Габронидзе, Рябинович, Рубинчук, Соколов уонна да атыттар большевиктар революцияларын сөбүлээн тыл эппиттэр. Кудрин хаһан кэлбитэй? Николай Николаевич тохсунньуга кэлбитэ. Кэлээт куоракка саамай биллиилээх фигуранан буолла. Манна Розенталлаахха сотору-сотору тахсар бэйэтин туһунан өрүү кэпсээбэт, арай биирдэ айаҕаһылла сэһэргээбитэ. Икки сыллааҕыта Кудрин социал-демократическай киин кэмитиэттэрин сорудаҕынан элбэх рабочай кылаас баар сиригэр Уралга партийнай үлэни күүһүрдэ. Атын фамилиянан Россияҕа кэлбит уонна Уралга инженеринэн хайа үлэтигэр киирбит. Онно Ураллаах социал-демократическай тэрилтэни баһылаан сырыттаҕына тутаннар аҕыс сылга уураннар манна ыыппыттар. Сотору Аллараа Халымаҕа этаптыахтаахтар үһү. Окси дьэ дьиҥнээх революционер эбит дии. О оттон Никифоров диэн кимий? Ой, Лев Львович Никифоровы көрүөҥ, эн биһиккини холбообут саҕа улахан киһи. Бу күһүн хаһыа да буолан тиһэх борокуот кэлэрин көрө баҕар сыыльнайдар кэлиэхтэрэ диэн пристаҥҥа киирдибит арай, тыраабынан кэпсэтэ-кэпсэтэ икки тойон түһэн кэллэ. Биирдэрэ сылгы саҕа улахан, ону көрөн баран Пинкус Исаакович Розенталь сахалыы эттэ, икки тойон кэллэ диэн. Онтукабыт кырдьык биирдэрэ вице-губернатор Николай Николаевич Чаплин эбит. Улахан киһибит Чаплинныын доҕордуу илии тутуһан быраһаайдаһан баран биһиэхэ кэллэ Никифоровпын полицейнайбын диэтэ онтон ыла кини партийнай кличкатаны тойон диэн буолла. Идэтинэн ветврач уонна литератор, Москва литератордар чашка чаю диэн социальнай социал-демократическай группаларын баһылыга эбит. Богдановы уонна Шанцеры кытта бииргэ туттуллубут үс бииргэ тутуллубут үс сылга ууруллубут. Маҥан диэхтэрин диэбит маҥан хаардаах киэҥ ыраас кырдалга турар маҥан дэриэбинэҕэ кэллилэр. Биир куупал курдук үрдүк төгүрүк хоруобуйалаах, үрдүгэр соҕотох кириэстээх улахан түннүктэрдээх квадратнай дьиэ иһэ сандааран олорор, иһигэр дьон саҥата ньамалас. Ол дьиэни ааһаннар дьоҕус дьиэ уҥа ааныгар Аанынан киирдилэр, Бутыркаттан ыла бииргэ олорбут, айаннаабыт, убайга саҥаска холуммут ытыктыыр дьонноро Розенталлаах Жугу улаханнык үөрэ көрүстүлэр. Алеша да Алеша буолла, үрүт үрдүгэр ону-маны ыйытта ыйыт. Пинкус Исакиевич Жугу Кудринныын билиһиннэрдэ. Журавель Алексей социал-демократ РСДРП Смоленскайдааҕы комитетын 1902 сыллааҕы провалыгар түбэһиспитэ. Трифоновтыын биир дьыалалаахтар уонна биир дойдулаахтар. Чуораайыттан биһиги ыҥырыыбытын ылынан киирдэ. Олус үчүгэй, түргэнник киирбит. Ол аата улуусниктар сорохторо өйүөхтэрэ уонна баттаһа киириэхтэрэ диэн эрэниэххэ сөп буоллаҕа дии. Оннук. Анна Вульфовна дьону остуолга ыҥырда, Пинкус Исаакович ыстакаан аҥардыыта арыгыны кутта. Врач буоламмын испиири бэйэбиттэн араарбаппын, манна аттакылар ханнык да алкоголу испэттэр. Розенталь ыстакааны ылан күөрэччи тутта. Дьэ, доҕоттоор, маҥаммытын кытта бырастыылаһыаҕын, аны манна бука эргиллибэппит буолуо. Үчүгэйинэн бүттэҕинэ сонун сиргэ Колымааҕа барарбыт, эбэтэр дьиэтийбит тимир уорукпутугар Александровскай централга симиллэрбит буолуо. Оттон куһаҕанынан туолуйдах туолуйдаҕына, ону бэйэҕит өйдүүгүт. Никола таҥаратын дьиэтин оградатыгар биһигини көмпөттөрө чуолкай. Чэ, морбойдоххо ханна да сытыйар син биир, санаабытын түһэримиэҕиҥ. Розенталь сүр курастык күлэн арыгытын хантас гыннарда. Бары саҥата суох аһаабытынан бардылар, бу кэмҥэ хайалара тугу санаабыта биллибэт. Дьэ табаарыстар бу курдук көҥүл аҥардаах олоҕунан олорбуппут бүтэрэ чааһынан ааҕыллар кэм хаалла. Аһаан бараммыт аттакылар масляной нэдиэлэни түмүктүүр бырааһынньыктарга бара сылдьыахпыт. Пинкус Исаакович ачыкытын ылан сотунна. Манна олороммун мин саҥа сектаннары кытта билсистим. Хлыстары, раскольниктары, баптистары уонна жидовствующай секталары эрэ билэрим. Аттакылары көрөн билэн баран кинилэр итэҕэллэрэ дьону чиччик оҥортуур дии санаатым уонна улаханнык соҥуйдум. Ону билигин хараххытынан көрүөххүт. Мантан аҕыс биэрэстэлээх Марха диэн дэриэбинэҕэ эмиэ сектаннар духобордор олороллор. Костяны кытта көрсүһээри онно элбэхтик сырыттым, дьону кытта кэпсэттим. Духоборство историятын сиһилии биллим. Нуучча бастыҥ интеллигенцията, ол иһигэр Лев Толстой сөпкө көмүскэһэр, харыстаһар эбиттэр. Бары баар уонунан секталартан саамай бастыҥнара духовнай өттүнэн ыраастара, нравственнай өттүнэн үрдүктэр эбит. Мархаҕа олорооччулар Кипрга уонна Америкаҕа эмиграциялаабыт духобордор тобохторо, дьадаҥылара уонна наһаа фанатик буолбатах өттүлэрэ. Онон билигин сыыйа тыа бааһынайдарын сословиетыгар кубулуйан эрэллэр эбит. Вегетарианствоны кытаанахтык тутуһар буолан сир оҥоһуутун культуратын улаханнык баһылаабыттар. Бэл бу муус дойдуга бурдук бары суордун үрдүк үүнүүтүн ылаллар, оҕуруот аһын сайыннарбыттар. Биир ыал миигин оннооҕор бэйэлэрэ үүннэрбит кыһыл помидордарынан уонна оҕурсуларынан күндүлээтилэр. Куһаҕан үчүгэйэ суох буолбат диэн итини этэллэр. Старовердар, духобордар уонна аттакылар манна кэлэн олохсуйбуттара хоту дойду экономикатын ордук сир оҥоһуутун сайдыытыгар улахан төһүү буолсу. Ити маҥнайгы түмүгүм. Иккис түмүкпүн христианское сектантство как выражение недовольства народа существующим строем диэн политическай темаҕа реферат суруйан бэчээттэтэргэ бэлэмнии сылдьыбытым. Сахалары язычниктар диэн декардарынан ааҕаллар да адьас атын дьон дьиҥнээх христианнар эбит. Таҥараҕа үҥэн тоҥхойо сыталлар. Рождествону святкаларын нуучча дэриэбинэтиттэн туох да атына суох атаараллар. Даже маскарад оонньуулар. Саха үөрэҕэ суох оҕонньотторо тылларын киһи күлүөх уларытан нууччалыы молитвалары ааҕаллар. Мин хаһаайыным алта малыыппаны билэбин диир. Шук сэһэргээтэ. Көрдөһөрүгэр Айыы таҥара көмөлөс диир, айыы диэн бэйэлэрин языческай таҥаралара үһү, оттон таҥара диэн бог диэн суолталаах христианскай таҥаралара үһү. Биир биһи чугас ыалбытыгар күнүс айан аҕабыыта оҕо оҕо сүрэхтээтэ. Киэһэ ыалдьыбыт оҕонньордоругар ойуун кыырдардылар. Ол курдук икки Вераҕа тэҥҥэ сүгүрүйэллэр. Хайдах буккуллан хаалбаттара буолла, икки аҥы секта дуу, туох дуу буолан барыахтарын сөп. Оннооҕор биир итэҕэлгэ хас эмэ секта баар дии. Кэпсэтиигэ соччо булкуспакка үксүн иһиллии олорбут Николай Николаевич Кудрин Горькайга маарын уруһун моойдоох уҥуох сирэйдээх киһи икки иэдэһин уҥа илиитинэн хардарыта мэрийдэ, үөһэ бытыгын туорута сотто, испит арыгыта төбөтүгэр тахсыбыта билиннэ. Бүтэҥи куолаһынан көхсүн этитэ-этитэ саҥаран барда, дьон бары өрө чөрбөһө түстүлэр. Икки үстэн тахса сылы мэлдьи миссионерство бэйэтин дьайыытын оҥордоҕо эбээт, ол да буоллар төһө да уонунан таҥара дьиэлэрин часовняларын оҥортоон, приходской оскуолалары аһыталаан, Христос заповедниктарын моралларын ааҕан священниктар норуоту сырдата сатаабыттарын иһин сахаларга олох туора итэҕэл христианство ити Пинкус Исакович кэпсиир фанатикатын курдук эттэригэр-хааннарыгар дириҥник иҥмэтэҕэ чуолкай. Ол эрээри миссионерство суолтатын олох мэлдьэһэр сатаммат. Өскөтүн сахалар былыргыларын языческай итэҕэллэрин нэн ойууннарынан олорбуттара буоллар, өй-санаа өттүнэн билиҥҥи таһымнарга тиийэ суох уонна цивилизацияттан өссө ыраах туруох этилэр. Бу сири наһаа хаалыылаах хараҥа кыраай диир табыллыбат. Россия үгүс провинциальнай куораттарыттан Якутскай тугунан да атына итэҕэһэ суох. Ону ааһан общественнай өй-санаа сайдыытын өттүнэн син үрдүктүк турар. Оннук буолуохтаах даҕаны. Маҥнайгы эрдээх хоһуун землепроходецтартан, промышленниктартан кэнники үгүстүк сылдьыталаабыт отечественнай наука биллэр представителлэриттэн сорох үтүө санаалаах служилай дьоннортон хас да көлүөнэ политсильнайдартан бу биһиэхэ тиийэ син элбэх прогрессивнай өй-санаа таммалаабыта, элбэх билии-көрүү тарҕаммыта буолуо. Олор Лев Львович Никифоровтыын уустук ураннык эттэххэ сир анныгар сириэдийэ сүгүн бүгүн баар тутул манна колониальнай режим силиһин сыдьаанын куорҕаллыы сытар буолуохтаахтар. Оннук көрдүгэннэр революция ачаактара Россия киэҥ таһаатыгар элбэхтэрэ биллэр. Кинилэр хайа эмэ тоҕоостоох кэмҥэ күөдьүйэн тахсаннар күлүбүрүү умайаннар, самодержавие көҥдөй көхсүн сиҥнэри сиэн түһэриэхтэрэ уонна сахсааһыҥҥа барбыт өрт уотун курдук туохха да саба охсуллубат аан холоругунан илгистэр уот кутаа буоланнар олох бары куурбут-хаппыт лаҥхаларын революция силлиэтэ үнтү кумалаан охторбут урусхалларын бука барытын дьукку салыахтара имири эһиэхтэрэ оччоҕо өртөммүт өҥ хочоҕо кэнчээри чэлгийэн үүнэрин курдук сиҥнэри сиэммит сискэ ычык ойуурга ыга анньан тахсарын курдук Россия киэҥ иэнигэр өрөгөйдөөх саҥа олох чэчирии үүнүө сайдыа. Дьэ ол иһин бу биһиги сарсын саҕалаары олорор монархияны, империяны утары саалаах сэптээх бырачыаспыт аҥардас тииһи, тыҥыраҕы көрдөрөн силбиэтэнии, сэрэтии эбэтэр көмүскэнии эрэ буолбакка, ону ааһан ол уотунан кырбаһар улуу холорук турар кэмин түргэтэтии буолар. Биһиги бу муус дойду түгэҕиттэн муус баррикадаҕа олорон, сарсыардааҥҥы дьыбардаах салгыҥҥа саҥарбыт саҥабыт сата буолан дуорайан, Россия муннугуттан муннугар сир Сибиир бары сиксигэр тиийэ иһиллиэ, өркөн өйдөөхтөрү өрүкүтүө, тэһии санаалаахтары тэбиэһирдиэ, сүрэх баастаахтары долгутуо, суһуктуйбут өйү-санааны уйгуурдуо, утуйбуттары кытта уһугуннарыа, өлбүттэри кытта тилиннэри, даа-даа өлбүттэри кытта революция туһугар охтубуттар сырдык кэриэстэрэ үтүө мөссүөннэрэ кытта тиллиэ. Кудрин эрчимнээхтик олоппоһуттан ойон турда. Баһаалыста бырастыы гынан, ити бэҕэһээ түүҥҥү мунньахха Ситэ эппэтэх санаабын эттим. Эсиэрдэр тахсан барыталаабыттарыттан кыһыйбытым бэрт. Пинкус Исакович, эн этииҥ сорох миэстэтин кытта мин сөбүлэспэппин. Аҥардас суоһурҕаныы эрэ буолуохтаах, хаан тохтуутугар тиэрдиэ суохтаахпыт диириҥ сыыһа. Араас саа-сэп туттубут да, өлөрсүүлээҕэ, өлөрсүүтэ суоҕа син биир. Дьыала атыҥҥа, саба түһүү, өрө туруу курдук көстүбэтигэр, көмүскэнии, күһэллэн утарылаһыы быһыытынан тахсарыгар кыһаныахтаахпыт. Өскөтүн утарылаһааччыбыт урут уоту аһан, штурма оҥорон кимэн киирэргэ быһаарыннаҕына көмүскэнэргэ бэлэм буолуохха наада, хаан тохтуо диэн дьулайан төттөрү түһэр, уостан хаалар сатаммат. Мөлтөхпүтүн биллэрдэхпитинэ көҥүл үрдүбүтүгэр үҥкүүлүөхтэрэ, маннааҕы режими сымнатар оннугар ордук күүһүрдүөхтэрэ, барыбытын Халымаҕа уонна ону ааһан өссө муустаах муора арыыларыгар утаарыахтара. Араас ультиматум быһыытынан условия туруоран бырачыас оҥордубут, ону тиһэҕэр тиэрдиэхтээхпит. Хаһан даҕаны иҥэн-тоҥон элбэхтик кэпсэппэт боппуруоһу философскайдык, общественнай, социальнай уонна юридическай өртүнэн сыаналыы толкуйдуу сатаабат тугу барытын аҕыйах тылынан судургу быһаччы быһааран кэпсэтэр идэлээх инженер-практик Кудрин атыннык күүрээннээхтик өрө көтөҕүллэн элбэхтик бэл уустук ураннык саҥарда. Буолаары турар мүччүргэннээх тыҥааһыннар бу күннэргэ дьон өйүн-санаатын барытын өрүкүттүлэр. Буолбут мунньахтарга киһи барыта ис-иһиттэн имэҥирэн санаатын толору саҥарбыта, тугу толкуйдуурун аһаҕастык эппитэ. Үгүстэр Николай Кудрин курдук биир тыйыс санааны ылыммыттара билиннэ. Ону бырачыастааһын туһунан быһаарыныы булгуччулаах уонна биллэр түмүктэрдээх буолуон сөп дии санаата Розенталь уонна туран Кудрин остуолга тэлгэппит чертежтарын расчеттарын өҥөйөн көрдө. Николай Николаевич, мин эн этэргин барытын өйдүүбүн. Бу баррикадаҥ бөҕөргөтүүтүн эн уһуннук, бигэтик көмүскэнэргэ анаан бырайыактаабыккын. Ол эрээри барыта вице-губернатор Чаплин хайдах сыһыаннаһарыттан тутулуктаах. Губернатор Булатов суоҕун быһыытынан Чаплин иккиттэн биирин оҥорорго күһэллиэҕэ. Маҥнайгытынан куттанан, паникалаан түргэнник саба охсоору «Трубить врага, сразить врага, тру-тру» диэҕэ. Эбэтэр эр санаата тиийбэккэ хоргустук сыһыаннаһан алдьархай туруо, айдаан тахсыа диэн эйэнэн кэпсэтэргэ сорунуо, өссө бэйэтинэн кэлэн ааттаһыа, компромисска барыа элбэх дипломатическай кэпсэтиилэр, суруйсуулар буолуохтара. Онон маннык буолуо диэн этэр кытаанах событие көрдөрөн иһиэ. Быһыы-майгы хайдах салалларыттан көрөн дьүүллэһэн кэпсэтэн иһиэхпит. Пинкус Исакович Анна Вульфовна аттыгар кэллэ. Барыбытыгар сиргэ тэлгээн ороҥно оҥороор, тиһэх түүммүтүгэр үчүгэйдик ууну хана утуйуохпут. Мин атыннык толкуйдуубун. Чаплин бэйэтэ билэринэн туох да дьаһалы ылыа суоҕа, түргэнник соҕуруу биллэриэҕэ уонна генерал-губернатор туох ыйыыны биэрэр да ону толоруо. Оттон Кутайсовтан уонна Булатовтан үчүгэйи күүтүллүбэт. Онон ханныгын да иһин бары куһаҕаҥҥа, соһумарга бэлэм буолуох тустаахпыт. Кудрин үлэлиир остуолугар кэлэн олордо. Эмиэ даҕаны оннук. Розенталь барааҥкатын ылан кэттэ. Чэ, аттакыларбыт Бырааһынньыгын тахсан көрүөҕүн, мин обрядтарын чуолкайдаан суруйарбар наада буолуоҕа. Эн өрүү наукаҕа таттараҕын эбээт. Науканан ыһыах ыаһахтанар баҕа улахан этэ да, оннук дьолу олох өтөр тиксэрэрэ биллибэт. Политиканан үлүһүйүөм диэн санаа суоҕа. Хайабыт даҕаны революционнай охсуһуу дьалхааны ырымсаахтыыр баҕата суоҕа эбитэ буолуо. Хайа наука эйигин ордук интиэһиргэтэрий? Социология. Онтун бэйэтэ политика, өссө политика төрдө. Кырдьык оннук. Мин өйбөр билигин политика, революция уонна социология бары буккуһан хааллылар. Олох ханнык эмэ чааһына көстүүтүн туох эмэ быстах сиэрин майгытын ылан ырытан толкуйдаан көрдөххүнэ политика тахса турар. Революционнай өй-санаа үөдүйэн кэлэр. Холобур ити духобордар, старовердар историяларын туһунан санаатаххына билигин баар общественнай тутул бары дьиэҕэ дьиэгэ алҕаһа ырылыччы көстөн кэлэр. Ол иһин охсуһар санааҥ ордук бигэргиир. Сөпкө этэҕин. Оттон маҥнайгы хартыына оҥордоххуна олох долгуна бэйэтэ тардан ылар эбит. Өрүһү харбыырга соруммут сүөһү атаҕа сири билбэт буоллар эрэ, уҥуоргуну былдьаһарын курдук киһи биири эрэ санаан кэбиһэр эбит. Күөстүү оргуйар будулҕан сүүрүккэ киирэн баран сытан кэбистэххинэ стихия ханна баҕарар илдьэн быраҕыа, маска, тааска даҕаны үнтү сабыаҕа. Ол иһин охсуһарга мөккүһэргэ күһэллэҕин. Мин санаабар, үрдүк идеал туһугар дьон-норуот иннигэр охсуһуу күһэллииттэн буолбатах. Дьиҥнээх революционнай охсуһуу бэйэтигэр тардан ылар туох эрэ уратылаах, романтикалаах диэххэ сөп дуу. Ол иһин үгүстэр олохторун бүтүннүүтүн туох да халбаҥа суох охсуһууга аныыллар уонна онтукаларыттан кэмсиммэттэр. Холобур, бу мин социализм иһин хабыр охсууга албан ааттаахтык достойнайдык охторум буоллар дьолбунан ааҕыныам этэ. Кудрин үлэлииргэ бэлэмнэнэн кумааҕытын сыымайдаабытынан барда. Дьол эбитэ дуу, тиһэх муҥур уһук отчаяние эбитэ дуу, Розенталь барыаҕын диирдии уолаттарын диэки көрдө. Чэ ити хааллын, биһиги өйдөспөппүт үгүс. Буун партиятын программатыгар мин өйдөөбөтүм өссө үгүс. Баҕар, биһиги даҕаны социал-демократическай идеаллары өйдүүргэ тиийэ үүнүөхпүт. Тахсаары туран Розенталь Тришка уонна Жукка туһулаан эттэ. Оҕолоор, эһиги аттакылар ортолоругар олус корректнайдык туттуҥ наһаа өһүргэстэр. Эдэр дьоҥҥо эһиэхэ кинилэр тустарынан өйдөбүл хаалара олоххутугар наада буолуо. Ыраахтааҕылаах Россия биир күлүк өттө эһиги иннигитигэр арыллан көстүө билигин. Розенталь тахсан иһэн эргилиннэ. Николай Николаевич, пока. Баррикадаҥ идеятын улаханнык үлүһүйдүҥ эбээт, бадаҕа. Хаһан да маннык көтөҕүллэн үлэлии иликпин. Дьиэ иһигэр отучча киһи тура хаамса сылдьаллар. Олорор сир суох, уҥа муннукка түөрт долбуурдаах мас холорукка түөртүү улахан сураан таҥаралар ууруллубуттар. Иннилэригэр чүмэчилэр умайаллар. Өһүөҕэ отучча чүмэчилээх эргэ алтан лампаада ыйаммыт. Таһыттан дьон киирбитигэр ким да кыһаммата. Бары молениялары, говениялары бүтэн аны Саамай түмүктээһиннээх родениеларыгар бэлэмнэнэллэр. Дьахталлар уһун, наһаа киэҥ дьууппаларын көрүнэллэр, көннөрүнэллэр, бачыыҥкаларын өҥөнөллөр. Эр дьон саппыкыларын уһун оһун хормуоскалыы түүрэ аспыттарын тупсарыналлар. Аҕыйах эдэрсин киһиттэн ураты ыччат букатын суох, наһаа кырдьаҕастар эмиэ суохтар. Сорох эр дьоннор дьахтар курдук тутталлар-хапталлар, бытыктара суох, баттахтан ньалҕаарчы тарааныллыбыт. Биир дьахтарга маарынныыр уһун ньылбаархай кубаҕай сирэйдээх, култайбыт истээх, үрдүк киһи сымнаҕастык күөгэлдьийэн кэлэн киирбит дьоҥҥо «Эһиги баһаалыста итиннэ сыҕарыйыҥ» диэт, муннук диэки ыйда уонна аан аттыгар туран адьас уончалаах оҕо хаһыытын хаһыытаан эрэринии кэһиэҕирбит күөмэйинэн ньааҕынаата. «В кораблик на Иорданию становись!» дьон хамаатын истээт аантан уҥа эркиҥҥэ тиийэ ыга симсэн субуруһа турунан кэбистилэр. Поплыли киһи эмиэ хамаандалаата. Атах тыаһа соҕотохто өрө тибигирии түстэ. Дьон бука бары үҥкүүлээн эрэр курдук биир сиргэ өрө битийэн ким төһө кыайарынан күүскэ хамнанан түргэнник өҥдөҥөлөөн, илибирээн-салыбыраан киирэн бардылар. Балай эмэ өр дьиэ өрө титирэстии олордо. Кэнникинэн аҕам өттүлэрэ мөлтөөн аатын эрэ эйэҥнээр бокуҥнаһар буоллулар, оттон сорохтор ордук тэнийэн үктэнэллэр, илибиргээн ойоллоро эрчимирэн түргэтээн истэ. Үксүлэрэ мөлтүүрүн көрөн туран. Приехали! диэтэ били салайааччылара дьон үрэл гыннылар. Пинкус Исакович уолаттарыгар сибигинэйэн эттэ: «Ити ыстаарысталарын кормщик дииллэр. Аны билигин стенкалыахтара». Сынньана түспүттэрин кэннэ «В стеночку» диэн хамаанда иһилиннэ. Бары сарын-сарыннарынан өйөһөн ыга симсэн түөрт муннуктуу турунан кэбистилэр. Кормщиктара «Посолонь» диирин кытта битийэ-битийэ күнү Батыһа тула хааман күөгэлдьэстилэр улам түргэтээн лиһиргэччи үктэнэн тиҥиргэччи тыынан көтө-көтө түһэн эрдэхтэринэ сорохторо мэһэйдээн хардарыта анньыһан үтүрүһэн бэрээдэктэрэ үрэллэн барыыта кормщик крестик диэн хаһытаата. Ону истээт түөрт муннукка түөрт аҥы хайданнары аҕыстыы буолан турунан кэбистилэр онтон крестование Крестовое знамение буоланнар муннук аайыттан биирдии киһи уһулу ойон тахсаат дьиэ ортотугар утары көрүстүлэр, эргиллэ биэрдилэр, олору кэлэн атыттар солбуйдулар, ол курдук сүүрүү былаастаах хардарыта кэлэннэр бокуойа суох солбуйсаннар дьэргэҥнии олорор тыыннаах кириэс оҥороннор уонча мүнүүтэҕэ дьиэ иһин эмиэ өрө сүгэн кэбистилэр. Онтон дьэ уоскуйаннар дьиэни тула саҥата суох турдулар. Кормщик икки илиитин өрө ууммутунан тиийэн биир саамай аҕа көрүҥнээх баттаҕа бытыга бэл хааһа суох хабах курдук төбөлөөх. Уойан-уойан баран суолла быһыытыйбыт куҥа таһа барыта босхо салыбырыы сылдьар балхайбыт киһиэхэ тиийэн сүгүрүс гынна «Радений» диэтэ. Өссө да акылаабыта ааһа илик суон киһи түөһэ өрө көбүөхтээбитинэн хааман баскылдьыйан дьиэ ортотугар таҕыста сатамматах киэҥ ыстаанын өрө тардына турар дьон ытыстарын охсо-охсо туох эрэ Мэлииппэни чабырҕах курдук тылын хат-хат түргэнник этэ-этэ ыллаан эппэлдьиттилэр, киһи ырыаҕа сөп түбэһиннэрэн үҥкүүлүүрдүү боодьоруҥнаан баран өрүтэ баһыахтанан ойуоххалаабыта буолла икки өттүнэн хаадьаҥалаан сатамньыта суох араас салаҥ хамнааннары оҥортоото ол аайы бүтүн бэйэтэ халыҥнаан, дьалкыҥнаан, тэмтэрийэн охто сыһа-сыһа өрүһүнэн күүһүн муҥунан кытара-кытара түстэ. Сотору үллэҥнэс гына уҥна, ол да буоллар тохтообокко тыынын былдьаан харса суох эргийэ-эргийэ хаста да ойордуу бахчахыс гынна, кубарыйан хаалла. Тиһэҕэр өйөҥ Ойон көрдө да, кыайан сиртэн тэйбэккэ сүһүөҕэ бокуйбутунан тиэрэ нарылыйда, көҕөрө уҥан барда. Хас да киһи ыстанан кэлэн көтөҕөн илдьэн аан таһынаа муннукка сытыардылар. Аны биир суон эмээхсин көтөҕүллүбүт тиэстэ курдук халыҥнаан тахсан эргийэн дьууппата элээрдэ, онтон мэйиитэ иирэн балааскайдаан дьоҥҥо тиийэн кэтилиннэ, өрүһүнэн битийэ-битийэ өрүтэ ыстаммыта буолан куталдьыйда, онтон иккитэ үстэ эргийээт сиргэ налыс гына олоро түстэ, тыына хаайтан уолугун хаһынна. Эмиэ көтөҕөн муннукка илтилэр. Биир кыпчыгар атахтаах курбуу курдук синньигэс чырайбыт киһи тахсан бокуойа суох эргичийэн кулахаччыйда, өрүтэн ыстаҥалыы-ыстаҥалыы атаҕынан муостаны илгийдэ, ытыс тыаһа уонна ырыа эбии сэтэрийдэ, онтон тэбиэһэ иһирэ-тэбиэһирэ киһи өссө үрдүктүк ойуоккалаата, өссө күүскэ битийдэ, хайаан да уҥарыахпыт диирдии дьон харса суох ытыстарын таһынан лабырҕаттылар, өрө эйэҥэлэһэ эйэҥэлэһэ ыллаан эһиэхэйдэттилэр. Киһилэрэ мөлтөөтөҕүн аайы күүһүн былдьаһан харса суох түһүтэлээт, онтон эмискэ тэмтэрийэн тиэрэ баран түһүүтүгэр истиэнэ кэтэҕинэн охсулунна, хараҕын тиэрэ көрөн туймаарталаан ылла, кыбыстыбыт курдук өрө тарбачыйан туран эмиэ ойох халаата, уһаабата, сотору сирэйин умса хоруйда. Тыын киллэрэн бүк түһэн улууска олорор оҕонньордоо эмээхсин таһыгар илдьэн киһини лис гына сытыаран кэбистилэр. Ол кэнниттэн биир уол ыһыытыы-ыһыытыы түһэн эрдэҕинэ Пинкус Исакович дьонугар сибис гынна. Чэ барыаҕыҥ ити бүтүө суоҕа сарсыардааҥҥы тиийэ бука бары уҥан охтуохтарыгар диэри дьаабыланыахтара сорохторо бүтүн чаас устатыгар кулапаччыйыахтара. Хаһан да күүппэтэҕин көрөн Жук улаханнык өрөкүйдэ, дьиэлээн иһэн хаста да ыйытта, ыччат тоҕо суоҕуй? Хантан кэлиэй, аттакылар буоллаҕа дии. Чахчы бары аттакылар буолуо дуо? Бэрэбиэркэлээбит суох ол да буоллар уруккута бары общинаҕа сылдьыбыт операцияҕаны барбыт дьоннор. Дьүһүннэрин да көрбөккүн да үксүлэрэ дьахтар курдуктар диитэ бастаан родениялаабыт эмис киһини община саамай бочуоттаах чилиэнэ эбитэ үһү. Адьас оҕо эрдэҕинэ икки операцияны толору барбыт көҥдөй холдьунан убаҕаһын тоҕор Ол аата «Человек на белом коне» диэн ааттанар. Билигин кырдьан уонна ыалдьан өлөрө чугаһаан сылдьар. Ол иһин Родиния кэмигэр охтон түһэн өлүөн баҕаран ити харса суох барар үһү. Родинияттан өлүү саамай үчүгэй өлүүнэн блажениенан ааҕыллара. Оннук өлбүт киһини хас да сыл мэлииппэлэригэр киллэрэн аатын ааттыыллара. Оттон эдэр уол дуу, кыыс дуу ити илбиһирэн эргийэ туран өлөн түстэҕинэ кинини сибэтии оҥостоллор эбит. Ыраахтааҕы былааһа аттакылары тоҕо олус эккирэтэрий, итэҕэли көҥүлүнэн ааҕар көҥүл көҕүлүүр, бу дьон итэҕэли өссө ордук фанатичнайдык тутуһаллар, өссө ордук аньыыта суох ыраас буоларга дьулуһаллар эбээт иккиһин ити аҕыйах ахсааннаах билигин баар аттакылар оҕо төрөппөт, уһаабат буоллахтарына бэйэлэрэ даҕаны өлөн бүтүөхтэрэ, ону кытта аттаныы фанатизма эстиэ буоллаҕа дии. Суох оннук буолбатах, аттаныы скопление тыһыынчанан сүүнэн сылларынан историялаах былыргы легендаҕа Сатурну бэйэтин уола Юпитер аттаан кэбиспитэ диэн баар. Иисус Христос кыыс Маарыйаттан аҕата суох сибэтиэй тыынтан үөскээбитэ диир Библия. Скопчество идеаллар ити этиигэ олоҕураллар ылан Көр, кулуту бас билэр тутулу, илиҥҥи хааннар гаремнарын евнухтары сектантство быһыытынан аттанааһын Россияҕа 16 сүөҕэ өтөн киирбитэ. Ол тухары эстиэхтээҕэр эбии сайдан испитэ. Булгуччулаах общественнай нравственнай эбээһинэскэ кубулуйан государство интэриэһин кытта аахсыбат бэйэтэ туспа устааптаах кредалаах общиналар буолуталаабыттара. Бэл бу биһиги үйэбитигэр последний тыһыынчанан куттаан хат көбөн өссө ордук күүһүрэн таҕыста. Бары буруй буруй аньыы өлөрсүү-өһөрсүү сэриилэһии төрүөттэрин киһи наһаа үөскээһининэн ааҕаллар. Онтукан хайа эмэ өттүнэн скопчествоҕар теоретическай төрүт тирэх уонна куотунуу буолар. Хайа баҕарар общественнай тутуллар араас формациялар эккэ, искэн үөскүүрүн курдук бэйэлэрэ тустаах ыарыылардаах буолаллар. Олортон сорохторо ити итэҕэл секталара, ол иһигэр аттакылар. Кинилэри саба туппатаххына куһаҕан искэҥҥэ кубулуйан, бүтүн тутул организмын эҥин этин-хаанын уулларын тоҕуохтарын сөп. Дьэ ол иһин ыраахтааҕы былааһа кинилэри кытаанахтык дьүүллүүр, көскө ыыталыыр. Дьиҥинэн ити аттакыларын бэйэлэрин дойдуларыгар киһи элбэх сиргэ сабыдыаллара, буортулара улахан. Сирдээҕи олох ыардарыттан хайдах быыһанары билбэккэ саатар, өлөн баран үчүгэй олоххо тиксэр ырайга ыттар баҕаттан итинник фанатизм үөскүүр. Эрэйгэ-буруйга, өлүүгэ-сүтүүгэ түбэспиттэр, эстибиттэр, быстыбыттар, сут дьыллар содулларыгар оҕустарбыттар, тапталга табыллыбатахтар бука бары сиэннэригэр түһэннэр, дууһаларын эрэ өрүһүйэргэ дьулуһаллар. Ону туһаналлар бу дьонуҥ. Ордук өйүн-санаатын ситэ илик ыччаттары бэл тулаайах хаалбыт бырадьаага сылдьар оҕолору кытта кучуйаллар. Арай ырай эрэ олоҕунан буолбакка, аһынан-таҥаһынан ымсыырдан эмиэ уккуйаллар. Чэ кэбис түксү, бүтүн трактаты тирадан ааҕан бараары гынным. Остуолугар бүк түһэн төбөтүн тарбан олорор Кудрин дьон киирбитигэр туран кэллэ. Блиндажтааһын хайаан да наада буолсук гарнизон саллааттара трехлинейка бинтиэпкэнэн сэбилэммит буолуохтаахтар оччоҕо кырата 15 бөрсүөк халыҥнаах саһаан аҥара үрдүктээх дьиэни, дьиэни тула блиндаж оҥордоххо эрэ кутталтан куотуллар. Онно наһаа элбэх матырыйаал көстүөн наада. Хаалбыт икки сууккаҕа ону хантан булуллуой? Баррикада саҕаланыытын уһатан биэриэххэ улуустан киирээччилэри күүтэр эмиэ наадалаах. Ол сатаммат уорбалааһыны үөскэтиэ, оччоҕо биир күн иһинэн үрэйиэхтэрэ, сороҕу хаайыахтара, сороҕу улууска үүрүөхтэрэ, Халыма уонна Бүлүү этаптарын түргэтэтиэхтэрэ. Эмиэ даҕаны оннук. Бөҕөргөтүү бырайыагын хайдах саныыгытынан оҥорон сарсыҥҥы мунньах дьүүлүгэр киллэр. Баҕар, Уопсай өйүнэн сүбэтин булуллуо, хата билигин утуйуоҕуҥ. Мин төһө матырыйаал наадатын ситэ ааҕа иликпин. Үлэлии түһэм, Кудрин остуолга тиийэн олордо. Дьон сиргэ бэлэмнэммит таҥаска кэккэлэһэ сытан кэбистилэр. Эн дьукааҕыҥ итиннэ тоҕо суоҕуй Трифонов Розентальтан ыйытта. Мин хаһаайыным Колесников кинилэр обществоларыттан туора туттар. Тоҕо? Ол остуоруйалаах кэргэниттэн сибээстээн. Ойоҕо эмиэ көстүбэт. Ойоҕо диэмэр сестрата диэ төһө да бииргэ олордоллор эринэн ойоҕунан ааҕымматтар убайым, балтым дэһээччилэр. Мин хаһаайыным Панфил Колесников саамай куһаҕан ахсааҥҥа сылдьар аттакылар хааппыла да арыгыны испэттэр, оттон мин киһим үрүүмкэни төттөрү аспат. Аны биир остуоруйалаах. Маҥнай көскө кэлиилэргэ итиэн Чуораайыгар олорбуттар, онно балта Александра Матвеевна хат буолан хаалбыт, айдаан буолбут. Общинаттан үккиэнэн үүрэн кэбиһэр тииспит, оччолорго общиналара өссө үрэллэ илик кэмэ эбит. Панфил операциятын бэрийэн көрбүттэр, онтулар барыта сөп буолан тахсыбыт. Первая печать биир сымытын быстарбыт бэлиэтэ баар эбит. Онон дьахтары соҕотохтуу үрэргэппиттэр. Онуоха туран Александра Матвеевна дьүөгэлэрин уонна биир авторитеттаах эмээхсин Шура Святой тыынтан оһоҕостоммут буолуо, сиргэ иккис Христос төрүөҕэ. Төрүөҕэ Оҕону бүтүн общинанан көрөн-харайан иитиэх, улаатынарыах тустаахпыт, харах харатын курдук харыстыахтаахпыт диэн мөккүһэн утарсан турбуттар. Ону ити мааҥҥы тараҕай суон киһи оччолорго корабликтарын кормщига кини эбит. Дьахталлар этэллэрин ылыммакка Шура аньыытын буруйун толору ууран биэриэхтээх оччоҕо көрөн баҕар бырастыы гыныахха сөп диэн быһаарбыт. Дьахталлар сүбэлэһэннэр биир чугас олорор акаары кэнэн саха уолун буланнар элбэх манньаны биэрэннэр айаннаан иһэн иттээри дьиэҕэ киирбитим убайа суоҕунан соҕотох олорор дьахтарга түбэһэммин күүһүлээн ааспытым дэттэрбиттэр. Ону син итэҕэйэ быһыытыйан оҕотун көрүөхпүт ким курдук буолар диэн кэтэһэ сырыттахтарына дьахталлара төрөөбүт уонна оҕото сүтэн хаалбыт. Сахалар бэйэлэрин хааннарын атын омукка биэримээри түннүгүнэн киирэн дьахтар утуйа сыттаҕына уоран барбыттар диэн буолбут. Ол курдук мөккүһэ сырыттахтарына соҕурууттан общиналарын үлүйэр үрэйэргэ, буруйдарын бырастыы гынарга бааһынай сословиетыгар уларыйыыларын көҥүллүүргэ диэн уураах кэлбит. Общиналарын ыһаннар үс дэриэбинэҕэ тарҕатан сир биэрэн куорат чугаһыгар олохтообуттар. Билигин даҕаны Паганайдар диэн ааттаан сорохторо мин ыалбар атахтарынан үктэммэттэр. Оттон ол оҕону ханна гыммыттара буолуой? Дьэ ол биллибэт. Дьахтар оҕо туһунан санаатар эрэ ытыыра айманара сүрдээх. Онтон дьулайан ыйыталаспаппын. Баҕар кырдьык сахаларга ииттэрэ биэрбиттэрэ буолуо. Дьахтар бэйэтэ оҕону аһатар, иитэр кыаҕа суох буоллаҕа дии. Тоҕо? Оҕону сатаан аһаппатын диэн дьахталлар эмиийдэрин тумугун быһан кэбиһэллэр. Оо, сүрүн баҕаһын. Ол диэн кыра хайдах операциялыылларын, бодолуулларын киһи кэпсиэн тыла да барбат. Дьахталлар ол төрүүллэр эбит дии. Ол аата син баҕарар буоллахтара дии. Баҕаралларын, төрүүллэрин суох оҥорор операцияны өссө кыайан оҥорботтор эбит. Ол иһин эр дьон балыстарыгар наһаа күнүүһүттэр, биир хаамыыны туора хардыылаппаттар. Ордук атын эр киһи кэллэҕинэ сырыттаҕына киҥнэрэ-хааннара холлор. Оччоҕо эйигин абааһы көрөр эбиттэр дии. Анна Вульфовна суоҕа буоллар бука улаханнык туора көрүллэр киһи эбитим буолуо. Ол иһин миигин манна олорорбун көҥүллээбэтэхтэр эбит дии, Тришка өндөйөн төбөтүн анныгар уктубут таҥаһын көннөрүннэ. Эн диэн чахчы кутталлаах киһи буоллаҕыҥ. Сыыһырар эрэ буоллаллар эдэрдэригэр иҥээҥнэһэн көрүллүө этэ. Ханна барыахтарай, эрэйгэ сылдьар дьахталлар дьон буоллахтара. Сыһыарыа этилэр. Кырдьык кыһалҕаҕа батталга сылдьар дьахталлар эбит, Жу көрө тыынна. Дьахтар барахсан хаһан ханна таҕыстамматаҕай диэн кэпсээҥҥэ букатын кыттыбатах Кудрин тыл кыбытта. Николай Николаевич дьахтар эрэйин туһунан трактат суруйуоххун сөп этэ. Олох утуйумаары гынныгыт, аны дьахтарга тиийдигит, түүн ыраатта, Анна Вульфовна буккуста. Эн мэһэйдээбэтиҥ буоллар, бу темаҕа кэпсэтэ түһүө этибит, Пинкус Исаакович улаҕа диэн диэки хайыста суорҕанын бүрүнэ тарта. Чэ, утуйуоҕуҥ. Камераларга дьахталлартан син биир туспа тутуохтара, оччоҕо ити темаҕа астына кэпсэтиэхпит. Тумара Киргиэлэй икки судаарыскайын тиэйэн, көлөнү харыстаабакка дьулуччу айаннаан куораты булла, улуустан киирээччилэр үгүстүк түһэр Ивановтар дьиэлэрин олбуорун ааныгар аттарын тохтотто. Хатыылаах кэриккэн тоҥсуйан либиргэттэ, баччаларга биэс чаас саҕана олбуор аһаҕас буолар тоҕо хатаннахтара Биир эдэр курбуу курдук синньигэс нуучча тахсан боруотаны аһа охсон биэрдэ уонна түргэнник сабан хатаан кэбистэ. Аан хоско киирэллэрин кытта саҥа аллайбытынан аҕыс-сэттэ киһи өрө адаарыҥнаһан кэлэннэр Курнатовскайдааҕы кууһуталыы түстүлэр, сорохторо убуруталаан ыллылар, сыгынньахтыы охсоот түгэх хоско аһардылар. Нуучча оһоҕун кэнниттэн тоҥхоорой токуруҥнаан кэллэ. «Гриша, здравствуйте, номнуо кэллиҥ дуу? Хотун Баранчаак ханна баар? Хааллылар, сайын киллэриэм. Хостон Павел Федорович Теплов таҕыста. Григорий Васильевич эйиэхэ улахан спасибо, молодец, дьоммутун киллэрбиккин. Аны биир көрдөһүү баар. Сарсын аттаргын уонна куучаргын баһаалыста уларыс, манна сайын иһэр мууһу тиэйтириэ этибит. Баһаалыста, баһаалыста хаһан кэлэр? Сарсыарда эрдэ сэттэ чааска бу дьиэҕэ кэллин. Дьэкиим, эйигин мин билигин түһэр ыалгар илдьэн биэриэм уонна хотуммар барыам. Болдьохтоох кэмим ааста, бу түүн Көлөөргүн аһат, сынньат уонна сарсыарда уулатан баран бу дьоҥҥо кэлэн мууста тиэйэн биэр, эрэйгин төлүүр дьон буолуо, дойдуга соччо улаханнык тиэтэйбэт инигин. Бачча куоракка киирэн баран сылдьа түһэргэ көрөргө баҕа улахан эн төттөрү утаарбат уонна үскэм Өлөксөй аппын уһаттыгыт диэн мөхпөт буоллаҕына уон да хоннорбун кэрэйбэппин уон да хонорбун кэрэйбэ. Ат аһыыр ото эрэйэ суох көстөр буоллаҕына биэс түөрт хонон таҕыс Өлөксөй кыыһырара диэн ахсаан буолуо дуо бу дьоннор киһиэхэ көлөҕө наадыйар буоллахтарына үлэлээн харчыта өлөрөн хата дойдугар сээкэйдээх тахсыҥ сөп үлэни баҕас үлэлиэм Павел Сидорович если человек надо Көлө надо, оччоҕо Дьэкиим эһиэхэ үлэлиэ. Үчүгэй олус үчүгэй Ефим сарсыарда эһэтэ чааска манна кэл муус тиэйиэхпит. Сөп-сөп кэлиэм. Ирина Ивановна Киргиэлэй көрөр-билэр Катя Мезенцева диэн дьахтарыныын ас бэлэмнээн тыаттан киирбит дьону ыҥыран аһаттылар. Аһыы олордохторун сотору-сотору уулусса диэки баар түннүгү кэлэн тоҥсуйталлаатылар. Ол аайы тахсан кэлииккэни аһан биэрэллэр. Иккилии, биирдии киһи киирэ-киирэ улахан хоско ааһыталыыллар. Курнатовскайдаах Теслер саҥата-иҥэтэ суох аһаан бүтээт дьонноругар киирдилэр. Чэ, бу дьоммут мустан тугу эрэ сүбэлэһээри гыннылар быһыылаах, биһиги мэһэйдээмиэҕиҥ, суох буолан биэриэҕиҥ. Ирина Ивановна Катялыын ханна эрэ бараары таҥыннылар, Киргиэлэйдээх итини истээт үтүлүктэрин бэргэһэлэрин үрдүгэр түстүлэр. Виктор Константинович суолга дьагдьайбыта ханна даҕаны суох буолла, быһыы-майгы хайдаҕын Теплов олоччу кэпсээн биэрбитин ис-иһиттэн итийэн-кутуйан олорон бэркэ болҕойон иһиллээтэ. Дьоно сорунуулаахтык туруммуттарыттан, сөпкө быһаарыммыттарыттан уонна бары өттүнэн күүскэ бэлэмнэнэн эрэллэриттэн астынна, сүргэтэ көтөҕүлүннэ. Кэпсэтиилэр, дьаһаллар барыта бу дьиэттэн саҕаланаллар эбит. Павел Федорович Теплов олох штаб начальнигын курдук буолбут, кинини Курнатовскай үгүһүн экспедицияттан кэлбитигэр саҥа көрбүтэ, билсибитэ. Дойдутугар орто үөрэҕи бүтэрээт землемеринэн үлэлээн баран Германияҕа үөрэммит, нуучча социал-демократтарын граница таһынааҕы союзтарыгар чилиэнинэн киирбит уонна «Рабочее дело» хаһыакка үлэлэспит киһи. Партия сорудаҕынан Пензенскэй губернияҕа партийнай үлэни ыыта кэлэн идэтинэн землеустроителинэн үлэлии сырыттаҕына эрэлэ суох уорбаланар киһи диэннэр 5 сыл Бүлүүгэ көскө ыыппыттар. Суоруогун былырыын тохсунньуга бүтэрэн баран хаалан харчы өлөрөөрү быстах үлэҕэ кэпсэтэн Ньылханынан, Дьугдьуур хайаларынан Охотскайга, Айаан пуордугар быһа түһэр суолу көрдөһөн 4 ый экспедиция сылдьан кэлбит. Литературанан, политиканан уонна практическай научнай үлэнэн барытынан тэҥҥэ дьарыктанар эбит. Махаевщины диэн темаҕа реферат аахпытын истэн баран Курнатовскай политикаттан балай эмэ хаалбыт, билиҥҥи социал-демократическай охсуһуу туһунан урукку өйдөбүллэринэн сылдьар киһиэхэ холуйбута. Онон кинини кытта чугасаһартан туттуммута. Билигин үптэнэн, кыахтанан баран босхоломмут киһи быһыытынан түргэнник киин уобаластарга барарын оннугар бу сэбилэниилээх бырачыаска кыттан эрэрин иһигэр сөҕө санаата. Литератор буоларынан аҥардас охсуһуу романтикатыгар таттарбакка урукку революционнай настроениета хат көбөн маннык туруммутугар сөп. Теплов информациятын саҕалаата. Аҕыйах сүрүннүүр дьон аны биирдэ мустан тэрийии боппуруоска өссө мунньахтыырга кэпсэтиилээхпит. Баррикаданы ханна оҥорорбутун бүтэһиктээхтик быһаара иликпит. Хайдыһыы баар. Сорохтор бу Иванов дьиэтигэр оҥорорго этэллэр. Тулатыгар дьиэ аҕыйах куорат кырыыта, онон биллибэтинэн бөҕөргөтүнэргэ, мустарга үчүгэй буолуо уонна төгүрүйэр кимэн киирэр күннэригэр күлүктэнэр сирдэр аҕыйах дииллэр. Кудрин, Розенталь уонна мин Романов дьиэтэ ордук диибит. Бииринэн дьиэтэ киэҥ, биэс хостоох, анныгар намыһах мэндиэмэннээх олбуора үрдүк, улуустан киирдэхтэринэ үчүгэйдик мунньуһуннахпытына 60-ҥа чугаһыахпытын сөп. Ыал киһи Ыал киһи элбэх сиригэр мэнээх ытыалыыртан, дэҥ тахсарыттан туттунуохтара уонна барыта дьон хараҕын ортотугар буолара көстө-биллэ турара наада диибит. Манна киһи сүөһү аҕыйах сиригэр уораннар түүн хайа баҕарар хара дьайдаах дьыаланы оҥорон баран мэлдьэһэн кэбиһиэхтэрин сөп. Теплов Курнатовскай итини хайдах саныырын истээри кэпсиирин ууратын ыйытардыы туттунан олордо. Атын дьон эмиэ Курнатовскай туох диирин кэтэһэн кини диэки хайыстылар. Киһилэрэ хааһын түллэҥнэттэ үс күн хорумматах иэдэһэн тарбанна. Кэнники аргуменнар сөптөр. Блиндажирование өттүнэн хайа дьиэ ордугуй? Кудрин туох диирий? Николай Николаевич анараа дьиэни ордорор. Улахан инженернэй тутуу курдук бары техническэй документациятын оҥорон суоттаан материалын булларарга дьону туруорбута бары бэлэми хааччыйарга биэс киһиттэн комиссия тэрийэргэ этэн турабыт. Кудриҥҥа начальник уонна диктатор быраабын туттарарга Когаҥҥа аһы-үөлү эмиэ бары хаһаайыстыбаннай дьаһаллары сүктэрэргэ Никифоровка суруйсууну дипломатическай кэпсэтиилэри, Костюшкаҕа пропаганданы, маассабай политическай үлэни, вербовканы, Тепловка бары күннээҕи оперативнай үлэлэри, документацияны сорудахтатылыырга этэллэр. Оттон Виктор Константинович эйигиттэн уопсай идеяны политическай салайыыны сүрүннээһини көрдөһөргө диктаторы солбуйааччынан аныырга эппиттэрэ. Теплов эмиэ хоруйу истээри тохтоото, бэйэтин уһун сымнаҕас кугас баттахтарын өрүтэ аспахтаата. Оттон сэбилэнии диктаторга байыаннай консультанынан уонна сэбилэниини хааччыйааччынан Ботневскай сыһыарыллан турар. Ити барыта ананыынан тылынан эрэ дуу эбэтэр туох эмэ оҥоһулунна дуу Курнатовскай саҥарарга бэлэм мүчүҥнүү олорор Теплов турбут сирэйин-хараҕын чинчилиирдии одууласта. Маҥнай кэпсэтиилэр саҕаланыахтарын Саҕаланыахтарыттан ыла сири аннынан мэлдьи бэлэмнэнэбит, былаахы, горбыль, дүлүҥнэр, оттор мас диэн ааттаан чугастааҕы олбуорга тиэллэн тураллар, таас, муус тиэйиллиэхтээх, көлө аҕыйах буолсу кирпииччэ көстүбэтэ, бурдук, эт саппааһа баар буолла, бу түүн ыалларга килиэп астанар. Иһити, таҥаһы тыаттан киирээччилэри учуоттаан куоракка олорор дьон аҕалалларыгар сорудахтаннылар. Аптечнай дьыаланы санитарнай-гигиеническэй өттүн Розенталь уонна Тамара Борисовна Вилинкина толору хааччыйабыт диэбиттэрэ. Спирт кыайан көстө илик. Лев Львович губернаторга сурук бырайыагын бэлэмнии сылдьар бу түүн аахтарын истиэхтээхпит. Никифоров дипломат буолуо дуо? Кэпсэтиигэ көнөтө туруорута бэрт буолуо диэн киниэхэ Лурияны сыһыарарга этиллибитэ. Лурия чуолкай позицията суох булкурдуҥу быһыылааҕа уонна саҥата олус элбэх, Теслер сөп. Ээ, дьэ кырдьык, билигин Лев Всеволодович киирдэҕинэ, киирдэҕэ. Теплов Теслэ диэки хайа түстэ. Эн ылыннаххына табыллар. Мин эмиэ саҥам элбэҕэ бэрт эбээт. Ол эрээри Николай Николаевич Чаплины кытта төһө да кини вице-губернатор буоллар киһи утары көрөн олорон кэпсэтиэ эбитэ буолуо эбээт. Кэпсэтиэҥ. Оттон Ботневскай тугу оҥордо? Кадровай офицерын киллэринэ чахчы туруна сылдьар Виленкининэн олохтоох полкаттан саа уордараары сорунар да онтуката табылла илик. Манна аҕыйах булт саатын булан аҕалбыттарын сөбүлээбэккэ астыммакка ыла-ыла быраҕаттаата. Олох дьиҥнээхтик сэриилэһэрдии тэриниэн баҕарар. 15 Браунин Кольт револьвер икки эргэ бэрдээн баарын мыынан санаата түһэ сылдьар уонна тоҕо эрэ Теплов хабарҕатын тыгынна. Мантыгата элбээтэ. Костюшканы аныах баар этэ. Ботневскай анархистыҥы буолуо. Дисциплина наада. Кэбис өһүргэниэ, хомойуо төттөрү түһүө. Ол кэриэтэ бэйэтэ сойдоҕуна санаата түстэҕинэ көрүллүө. Соруннаҕына эр санаалаах уһун охсуһааччы буолуохтаах. Уһун уктаах сүгэлэри аҕалтаабыттарыгар манан бэйэҕэ эрэ тиийиниэххэ сөп дии-дии быраҕаттаата. Кырдьык саа сэп аҕыйах эбит, саатар бэрдээннэр бааллара буоллар. Ботневскай булт тэрилин атыылыыр маҕаһыыннары барытын чинчийдэ ханна эмэтэ бэрдээн уонна ботуруон баар сирин билэрэ буоллар алдьатарга, халыырга сананыа эбит. Ол сатаммат, бандитизм оччоҕо восстание курдук тахсыа. Курнатовскай тыыллаҥнаан көхсүн көннөрүннэ. Сылайбыппын, кырдык утуйа түспүт киһи. Итини истээт син Центрадзе тыыллас гынан Кавказтыы үҥкүүлээри гыммыттыы чиккэллэн туран «Дорогой друг, миэхэ баран сынньан манна чугас биир эмээхсиҥҥэ баарбын» диэтэ. Таҥнан тахсаары туран Курнатовскай эргиллэ биэрдэ. Павел Федорович Костюшка Мархаттан киирдэр эрэ баһаалыста миэхэ кэллин, Никифоров бэлэмнээбит суругун көрбүт киһи. Центрадзе киһитин батыһыннаран таҕыста, кыараҕас олбуорга киирээт Виктор Константинович хонос гына көрдө. Үүт-үкчү маннык хабарҕалыы охсуллубут хоруобуйата суох эркинигэр биирдии түннүктээх кыракый дьиэҕэ хаһан эрэ чахчы сылдьыбыта суох, ол Якутскайга буолбатах этэ. Дьиэҕэ киирбиттэрэ барыта муус маҥан Ираклий төбөтө тиийэ сыһар намыһах үрдэ суоруулаах эркиннэрэ хаптаһын быыһа барыта оппуоханан туртаччы сотуллубуттар. Маннык быр курдук сылаас ыраас дьиэҕэ чуолкай сылдьыбыта, хоммута. Ып-ыраас хоп дьип билиитэ оһох аттыгар маҥан баттахтаах маҥан баартыктаах намыһах уҥуохтаах төгүрүк сирэйдээх сонос эмээхсин турарыгар тиийэн Ираклий иһиттэ. Тетя Маша ыалдьыт аҕаллым утуйуо саайда туруор диэтэ. Кини чаһы, чай диэн тыллары хаһан да таба ааттыы илик. Ираклий хаптаһын адарайдаах тимир кырабаакка сымнаҕастык тэлгии оҕуста, сыттык уурда. Эн бу атыыһыт уолун курдук пуховой сыттыкка утуйар эбиккин дуу? Тетя Маша уларсыбыта. Цэ, утуй мин бардым, тиэтэллээх сордоҕу толоро Ираклий хостон тахсан тетя Машаҕа тугу эрэ ботугураата. Виктор Константинович сыттыкка төбөтүн уурбатаҕа үһүс күнэ буолла, хаатыҥкаларын сиргэ лис гына быраҕаттаат тас таҥастан уһулута тардан сытынан кэбистэ. Хоһу тула көрдө, все-таки маннык сиэҕэ хоммутум ханна этэй диэн сылдьыбыт сирдэрин сыымайдыы саныы сытта. Тыаһа суох аргыый сылдьырыйан киирэн тетя Маша хаатыҥканы ылан Куллукаларын хостоон билиитэ ойоҕоһугар олоппоско куурда уурталаата. Ону көрө сытан Виктор Константинович өрө ходьох гына «Оо, дьэ өйдөөтө, хайдах умнубутай ол түүнү? Ленинниин бииргэ хоммут түүнүн сүүстэ санаан үөрэр буолара. Оттон олорор дьиэтэ хайдах этин санааларыгар аралдьыйан, аахайан өйдүү барбат этэ. Ол дьиэ чахчы маннык этэ. Бултаан кэлэн баран ити курдук оһоххо таҥастарын куурда уурбуттара Виктор Константинович утуйар баҕата ханна да суох буолла. Бу баар курдук ол түгэн өйдөөтө. Минусинскай сыылкаҕа этэ. Биэс сыллааҕы күһүн Виктор киниэхэ чугаһаары көрдөһөн-көрдөһөн Ермаковкаттан Минусинскайга көспүтэ. Онон Владимир Ильич уонна Надежда Константиновнаны кытта сотору-сотору көрсөр кыахтаммыта. Биирдэ аҕыс биэрэстэлээх сиргэ олорор Сильвин кэлэн куобахтар хайа барааннара элбэхтэр диэн бултуу барарга эппитэ. Владимир Ильич олус үөрбүтэ. Кини хайа барааннарын бултаһа илик эбит. Хомунарыгар онтун-мантан умнуталаабытын Надежда Константиновна булан биэртэлээбитэ. Адьас дьиҥнээх аар тайҕанан хайалар аппаларынан тумуллар оройдорунан турар таас очуостар тэллэхтэринэн барыталаабыттара барааннарга хаста да түбэспиттэрэ, чугаһаппатахтара, хата биирдии куобаҕы өлөрбүттэрэ. Онтон биир мастаах тумулу быһа түһэн тыа саҕатыгар киирбиттэригэр чугас баҕайы күөх дьиэлигэскэ атыыр мараал, муоһа даарыйан утары хайыһан кинилэри көрөн чэрэҥнии турар эбит. Сильвин санныттан саатын сулбу тардан ылбытын Владимир Ильич саатын уоһуттан харбаан туора садьыйта кэбис ытыма ол тоҕо маннык кэрэ кэрэ кыылы ытыма Ильич кинилэртэн күрэн чонойуонан чонойон өргөс салбахтардаах үчүгэйкээн модьу муоһун чэпчэкитик күөрэҥнэтэн ыллык устун сиэлэн тамарлаан эрэр мараалы көстүбэт буолуор диэри дулаан турбута тамайан сүүрэриин дьүһүнэ кэрэтин сөҕөн кэбиһин чочуллубут курдук айылҕа дьикти кэрэ кыылы айбыт маннык күндү кыылы кэрэ бэйэлээх булчуттар тоҕо таллара буолуой туох да буруйа суох нарын харамай эбээт Түргэнник иннин диги дьулуруйбут илииһи кыбыстыбыт Сильвин ситэн кэлэн кэккэлэһэ хаампыта. Бырастык Владимир Ильич, булчут кыдьыга батарбакка кыҥаан эрэ көрбүтүм, ытар, өлөрөр санаата суоҕум. Саарбах ытан да кэбистэххинэ көҥүл этэ. Булчут кыдьыга уонна сиэмэх кыыл иҥсэтэ син биирдэр. Виктор Константинович оонньууга кубулутарды Владимир Ильич эн мааҕын туох да буруйа суох куобаҕы туран куотаары сүүрбүтүн эрэ иһин ыыппытыҥ дии өссө сааҥ икки уоһунан субуруппутуҥ. Ити туспа быһаарыылаах Ильич тохтуу түспүтэ дьонун диэки хардарыта көрүтэлээбитэ. Куобахтар кэрбээччилэр. Кинилэр олус элбээтэхтэринэ буортулара улаатар. Талаҕы барыыллар, эдэр мас лабаатын кэбийэллэр. Онон мэнээктээбит куобаҕы көҕүрэтэр наада. Оннук буолбат дуо? Элементарный дарвинизм Виктор тылгыбыппыта. Искусственнай сүүмэрдээһин дэһэ-дэһэ үһүн күлсүбүттэрэ. Киэһэ хараҥа буолуор, сиик түһүр диэри хааман сылайан хоргуйан баран Сосипатыч диэн билэр бааһынайдарыгар хоно тиийбиттэрэ. Үүт-үкчү маннык кыракый ыраас, сырдык сылаас дьиэҕэ киирбиттэрэ. Бэл бу курдук ортотунан хаптаһын быыстааҕа, ол киэһээни үчүгэйдик даҕаны оонньоон көрүлээн сэһэргэһэн атаарбыттара. Сиргэ оҥостон Владимир Ильич ортолоругар уктан үһүөн кэккэлэһэ сытан кэбиспиттэрэ, бултаабыттарын ырыппыттара Ильич биир куобаҕа түөртэ ытан охторбутун туһунан көрдөөхтүк кэпсэппиттэрэ. Көрбүт мараалларын ахтыспыттарыгар Ильич хайда эрэ түмүктүүрдүү эппитэ. Туох да диэҥ, мараал олус кэрэ, дьулугур ньымса кыыл эбит, муоһун көрөн кэбиһиҥ, өссө итинтиҥ эмтээх, онон өссө күндү муос эбээт. Сибиир дьикти кэрэ айылҕалаах улуукан бэйэлээх туох эрэ кистэлэҥнээх ситэ арылла илик дойду. Маннык дойдуга киһи уһуннук олоруох тустаах. Хата Сибииргэ көҥүл, босхо дьоллоох олох наада. Биһиги бүгүн бултаабыта буолан бэркэ көҥүл көччүйдүбүт. Киһи олоҕун ити курдук мэлдьи көҥүл, үчүгэй оҥоруохха наада. Владимир Ильич өрө тыыммыта, суорҕанын түөһүттэн арыйа охсон баран, өр утуйбакка тугу эрэ толкуйдуу сыппыта. Бука олох туһунан эбитэ буолуо. Олоҕун бары ыар түгэннэригэр Виктор Константинович Ильич ити кэнники тылларын саныы түһээччи. Бу сарсыҥҥаттан ыла олоҕос сапка ыйанаары сытан эмиэ ити тыллар өйдөөн кэллэ. Киһи олоҕун ити курдук мэлдьи көҥүл, үчүгэй оҥоруох баара. Оо, кырдьык даҕаны, ол күн дьикти кэрэ күн этэ. Виктор олоҕор саамай чаҕылхайдык тыкпыт күн ол күн эбит. Суох, онно Виктор айылҕаттан буолбакка Владимир Ильич аттыгар баарыттан сүрэҕэ үөрбүтэ, сүргэтэ көтөҕүллүбүтэ. Ильич үөрбүт-көппүт дьүһүнүн көрө-көрө кини ис дууһатыттан күлэрин көрдөөҕү булан этэрин истэ-истэ Виктор ас ис-иһиттэн долгуйбута, ону ааһан уйадыйталаан ылбыта. Кини мэлдьи маннык көҥүл үөрэ сырыттар диэх курдук санаталаабыта. Ульяновы көрө-көрө бэйэтин тус олоҕун ааспыт эрэйин, баар кыһалҕатын уонна түөрэккэ дьылҕатын олох умнан, олоҕу бүтүннүү уруккуну, билиҥҥини уонна кэлэри барытын өтөрү көрө, билэ иһэргэ холоммута. Үлэйииһи билсиэҕиттэн ыла киниттэн истибит тылларын, кини суруйталаабыт монографияларын, брошюраларын, ыстатыйаларын барытын бу баар курдук саныыра. Кини тугу эппитин, туохха үөрэтэрин, уһуйарын, тугу оҥоруохха сөбүй диэбитин умнуон сатаммат. Ильич хас үчүгэй лаглаҕар хатыҥы лөглөөн олорор бэһи өрүкүчү Өрүкүччү үүнэн тахсыбыт харыйаны хойуу бөдөҥ туорахтаах аарымас, сыа маһы эбэтэр уот курдук кытара кыыһар өлгөм отонноох рябинаны уонна долохунаны көрдөрөрө хараҕын хатаан одуулаһан кыҥаһан ааһара. Кэрэҕэ дьиктигэ олус кыраҕы этэ. Биирдэ кэлиҥ, кэлиҥ, көрүҥ диэбитигэр тиийбиттэрэ харыйа уонна бэс мастар ортолоругар үчүгэйкээн титирик үүнэн нуоҕайан турара. Маҥнайгы хаһыҥнартан хагдарыйбыт мутукчата күөх мастар кыһамнарыгар ордук тупсан киэркэйэн саһара сантааран көстөрө. Кини манна хайдах баар буолла? Бу били Даурскай тиитчээн дии. Бары мутукчалаах мастан саамай нарыннара уонна дыргыл сыттаахтар. Бу тиитчээн манна үүнүө дуо? Эргичиҥнээн тулатын көрөн баран бэйэтигэр бэйэтэ хоруйдаабыт арааһа ситэн үүнүүһүк. Чугаһынан улахан мас суох, хайаатар да бу тиит үүнүө. Олох диэн уустук, дьикти баҕайы киһи таайбатаҕын көрөр. Тиит сиэбэтэ хайдах эрэ манна кэлсэн хаалбыт, силис тарпыт. Онон манна үүнээри охсуһар бука манна сүүнэ улахан тиит буолан кыырайа. Тиит мас этэллэр сүүһүнэн сыл үүнэр. Бу тиитчээн сүүһүнэн сылынан буойуур саамай улахан маһа патриарх тиит буолуо. Ульянов ол курдук өйө өрүү үлэлии сылдьар буолар эбит этэ. Тугу даҕаны мэнээх көрөн-истэн кэбиспэт. Ордук саҥаны, сонуну, кэрэни, дьиктини көрдөҕүнэ, иһиттэҕинэ өрүкүйэ түһэрэ. Өйүн-санаатын түмэн төрдүгэр-төбөтүгэр тиэрдэ толкуйдуур идэлээҕэ. Ол күн кини ити мараалы онтон турдаһа эмиэ ыттарбатаҕа эгэ ол үчүгэйкээн титирикчээн тосту туттарыы этэ дуо кинилэр кэрэлэрин дьиктилэрин көрөн сөхпүтэ уйадыйбыта уонна курдаттыы өйдөөн өтөрү көрөн айылҕаны харыстыыр булгу наадалааҕын туһунан тоһоҕолоон эппитэ кини сир үрдүгэр олох үчүгэй эрэ буоларыгар дьол-соргу туругурарыгар үөрүү-көтүү көрнөр өрөгөйдүүрүгэр кэрэ дьикти дэлэйэригэр баҕарара Онно Шушаҕа олорон саамай прозаическай, ону ааһан саамай трагическай вопроһу ырытан сүүрбэччэ тыһыынча карточканы оҥостон, онно түүннэри-күнүстэри хасыһан «О рынках, развитии капитализма в России» диэн курдук ыар санааны кыһыына-абаны үөскэтэр классовай охсуһууну күүһүрдүү хайаан да наадалааҕын дакаастыыр үлэлэрин суруйара. Тугу гыныахха диэн өйүн күүскэ үлэлэтэр кэмигэр Ленин Сибиир айылҕатыгар кэрэни күндүнү бэлиэтии харыстыы көрбүтэ. Бэйэтэ дьикти этэ. Ону ааһан бириэмэ булан Ленин күһүҥҥү лыҥкынас мууска хаҥкы тэбэн, кыһыҥҥы түптэлэс тымныы кэмҥэ шахмат оонньоон, көрү-нары кэпсэтэн, музыканы истэн ыллаһан аралдьыйара, булт романтикатыгар үлүһүйэрэ. Ол кыһын олунньуга күһүн болдьоҕо туолан Владимир Ильич Россиялыыр буолбута. Шушинскайтан биэс көс сири атынан айаннаан Надежда Константиновналыын Минусинскайга кэлбиттэрэ. Эрдэттэн билэн доҕотторо бары мустубуттара. Ол киэһэ боччумнаах уталыйбата революционнай уонна партийнай үлэлэр быһаччы былааннарын бары уустук конспирация суруйсуу ымпыктарын-чымпыктарын кэпсэтэн бириэмэ кэпсэтэн баран бириэмэ ордорунан кылгастык да буоллар үҥкүүлээбиттэрэ ыллаабыттара онно «Встань, поднимайся, рабочий народ, Встань на врага, люд голодный, раздайся, раздайся, клич мести народной, вперед, вперед, народ диэн революция аата иһиллэр кырыктаах тыллардаах чиҥ-дьиппиэн матыыптаах ырыаны сэргэ эдэр тимир ууһун туһунан муостаны оһорҕоччу тиҥилэхтии-тиҥилэхтии чуор куолаһынан тэбэнэттээхтик ыллаан эппэҥнэппиттэрэ стук, стук, в десять раз, в десять рук приударим, братцы, вдруг. Биллэ сэргэхсийбит Владимир Ильич Сильвин кэргэнигэр Ольга Александровна баһаалыста Гейнер «Чудесные глазки» диэн ырыатын таһаар эрэ диэбитэ. Дьикти харахтаах кэрэ кыыс туһунан ария мелодията дьиэрэһийбитигэр тылын билэр киһи суох буолан бары таах иһиллээн иһийэн олорбуттара Ильич «И еще есть прелестные глазки, милый друг, чего больше желать» диэн хабан ылан ыллаһан киирэн барбыта. Эти чудесные глазки на сердце наложили мне скорби печать, от них я совсем погибаю диэн иһэн кэнники тыл олус күөрэччи хатаннык ылланыахтаан кыайбакка тохтоон хаалта уонна уж погиб, погиб совсем диэн күллэрбитэ. Ильич Россияҕа тиийэн Псковка оннун булаат Курнатовскайга суруйбута: «Сибииртэн кэлиэхпиттэн туругум бэрт нуучча көҥүл салгыннаах дойдута миигин бэркэ сэргэхсиппит эбит, онон төлөннөөхтүк үлэлиибин» диэн. Владимир Ильиһи кытта ити курдук олоҕун суола алтыһан кылгас кэмҥэ хаста да көрсөн билсэн доҕордоһон ааспыта. Виктор Константиновичка улахан сабыдыалы оҥорбута. Уруккутун курдук судургутук туруорутук буолбакка олох охсуһуу туһунан атыннык эргитэн саныырга үөрэммитэ. Ульяновы суохтаан улаханнык туоххаһыйан олорон оччотооҕу санаатын оноотун Виктор Константинович биир истиҥ доҕоругар маннык суруйбута: Мы отдаемся великому идейному счастью, сознанию себя, как части великого движения истории. За далью бесконечных сияющих гор, за дымом горящей тайги и безлюдных степей, там далеко за Уралом расстилается наша бедная, но и могучая Русь. Там жизнь не похожа на сонное прозябание здесь. Надо полной грудью впивать в себя веяние пробуждающейся жизни. На таком фоне есть моменты поэзии. Поэзии не сентиментальной, а глубокой поэзии, нарождающейся жизни, несущей в себе диалектику развития. И если работа революционная соединяется с такой поэзией, то, мне кажется, это высшее счастье молодости. Память о ссыльных годах не чужда поэтической окраски Это результат исцеляющего времени, заставляющего даже прежние страдания воскресить с поэтическим ореолом. Это результат воспоминаний о товарищах. В моих воспоминаниях они воскресают в сиянии славы. Они люди, помимо прочего, талантливые, а у талантливых людей жизнь всегда носит черты внутреннего изящества. Я в этом отношении эстетик. Внутренняя жизнь человека – неиссякаемый родник чудных жемчужин. Блестят ли они слезами на глазах или искрятся в блеске радости? Если бы не искрились и не пенились в тайниках души блески мечты и живые ключи чистых порывов, ведь скучна была бы жизнь, как скучна она у нашего брата, давно расставшегося со всем этим. Втайне завидуешь и любуешься такой яркой личности. Лена. Ленин Ульянов, Волга, Волгин, Плеханов. Виктор Константинович кэнники тылынан иһиллэр гына ботугураата утуйуон баҕарбыта суох буолла. Лена Сибиир улуу өрүһэ, оттон Ленин бары көрсүбүт бииргэ олорсубут үлэлэспит революционердарыттан саамай чахчы чаҕылхайдара, саамай киһи кутун тутар, сүрүн баһылыыр, өйүн сүрэҕин абылыыр күүстээхтэрэ кини Ленин. Лена уонна Ленин диэн тыллар Виктор Константинович өйүгэр туох эрэ аарыма сүдү модун туһунан санааны үөскэтэллэр, хайдах эрэ дьүөрэлии иһиллэллэр. Ол эрээри Ленини кытта бииргэ сырыттахха букатын атын. Маҥнай кинилиин билсиһээт халыҥ хаххаламмыкка холуммута, бииргэ аһыы олордоҕуна бииргэ хоно сыттаҕына. олордоҕуна сыылкатын ыар ынырык олоҕо сымнаан, сылыйан, сырдаан кэлэргэ дылы буолара. Кинини кытта кэпсэттэҕинэ эрэлэ кытаатан кэлэрэ, инники дьылҕата чэпчээн, кэнэҕэски кэскилэ тупсан көстөрө. Виктор Константинович хоһун мууһурбут түннүктэрин өйдөөн көрдө уонна дириҥник өрө тыынна. Кинигэттэн ааҕан билэр сыылкаҕа сылдьыбыт дьонтон истэр суостаах сурахтаммыт хаар-муус дойдута Якуткаҕа кэлэн сыттаҕа буо. Быһа сырда илин мырааны түһээт өрүс чысхааныгар курдаттыы оҕустаран дьөлө үрдэрэн ыгдаччы тоҥон кэллэ. Ыар тыыннаах дойду оо дьэ, киһи дьылҕата эҥинник да эргийэр киһи олоҕор үөйбэтэх араас да тосту уларыйыылара тахсар. Оруобуна 15 сыллааҕыта кылаассабай охсуһуу ис дьиҥин ситэ өйдүү илик уонна народниктар сабыдыалларыттан толору босхолоно илик Шенкурскай ссылкаҕа олорор кэмигэр Виктор Монастыревка хааннаах трагедиятын туһунан маҥнай истээт, мантан түргэнник күрүөххэ, Якутскайга баар буолуохха, губернатор солбуйааччытын Осташковы хайаан да өлөрүөххэ диэн өрө күүрэн турбута доҕотторун агитациялаабыта. Төрдүө буолан Саха сиригэр күрүүргэ уураах ылыммыттара. Хааны хаанынан ситиһэргэ андаҕайбыттара. Барарга бэлэмнэнэн таҥас-сап булунаары көҥүлэ суох биэс биэрэстэлээх дэриэбинэҕэ тиийэн сырыттаҕына, Курнатовскайы тутан ылбыттар уонна үс ый күлүүстээх түрмэҕэ олорпуттара. Биир чугастааҕы сыылкаттан хас да хоһуун киһи эмиэ кинилэр курдук быһаарынан Дьокуускайга күрээбит сурахтарын истибиттэрэ, олус диэн кыһыйбыттара. Кыһайбыт курдук аны тымныйан Виктор кулгааҕын ыарыыта бэргээбитэ балыыһаҕа киирбитэ, онон күрүүр былааннара букатын тохтубута. Виктор Константинович утуйуон баҕаран хараҕын быһа симэн сыттыга куһаҕан кулгааҕын сылаастык таҥайан тугу даҕаны санаабатарбын диэн хамнаабакка сытта. Эмискэ Монастыревкаҕа өлбүттэр кыа хаанынан устубут бодолоро хараҕар бу көстөн кэллэ. Ону кытта тэҥҥэ сарсын өйүүн буолаары турар кинилэр Быһылааннаах күннэр өйүгэр көтөн түстэ. Монастыревка хааннаах трагедията баара. Уоһун иһигэр ботугураата уута олох көтөн хаалла. Романовкаҕа итинник трагедия буолуо суоҕа көннөрү революционнай соруктаах бырачыас биллэриллэрэ баррикадаҕа олоруохтара. Аан хостон олус минньигэс бэрэски сыта кэллэ. Оо, бэрэски сиэбэтэҕэ өр да буолла. Дьэ, баҕар, бүгүн бэрэскини тиһэх амсайыыта буолуо, суорҕаҥҥа тэллэххэ тиһэх сытыыта буолуо. Ааны киһи тоҥсуйда. Сотору Костюшка саҥата иһилиннэ. Ерофеевна ыалдьытын ханна барда? Баар-баар, аргыый саҥар, утуйа сытар. Миигин ыҥыттарбыт этэ, хайыах баҕайыный, утуйа сынньана түһэрэ наадалаах да. Костя, киир, Курнатовскай суолҕанын силэйэ охсо туран кэллэ. Хос ортотугар биирдэ баар буолбут Костюшканы синньигэс билииттэн харбаан өрүтэ көтөҕүтэлээт. Ой-ой-ой, уҥуохтарбын кумалаама, Костюшка киһитин санныырыга кууһан ыйанна. Дьохсон сыалаах этигэр уойан күүһүрбүккүн даҕаны. Аа, как Виктор Константинович сахалаабытын олоппускалар үсэ. Чэ кэпсээ, бары сонуҥҥун. Кэпсээн, элбэх, туохтан саҕалыырбын ыарырҕатабын ыйыт, Антон Антонович киһитэ дьүдэйбит, сылайбыт көрүҥнээҕиттэн соҥуйа быһыытыйда. Виктор Константинович доруобуйаҥ хайдаҕай? Доруобуйа бэрт, кулгаахпын кулубаттан көҥүл ылаары соруйан саба баанным, соччо моһуоктаабат. Көҥүллэтиилээх киирдиҥ дуо? Сахаттан биир бастакы врач Нестерев диэн үтүө киһи баара көҥүлү ылары ситистэ. Оччоҕо олус бэрт, халыма куттала суоһаабат. Халыматааҕар ордук кутталы бэйэҕитинэн үөскэтэр буолбуккут дии. Оннук. Антон Антонович дьонуҥ төһө өйдөөн-санаан быһаарыммыттарын, төһө бойобуойдук туруммуттарын кылгастык кэпсээ эрэ. Партия иккис съеһин докумуоннарын ааҕан дьүүллэһиэхтэн хайдыһыылар чуолкайданнылар. Эсердэр иккис съезд кинилэри социалистар буолбатах, бытархай буржуазия представителлэрэ диэн сыаналаабытыттан улаханнык өһүргэммиттэр билигин дорооболоспоттор даҕаны. Экономистар бэйэлэрин партияларын саҥа программатын бырайыагын ыланнар тосту кубулуйдулар икки съеһи билиниэхтэрин даҕаны баҕарбаттар, ол эрээри сорохторо баррикаданы өйүүллэр, оттон сорохторо ссылка условиятын тупсарары модьуйар анонимнай ультиматумнары түһэрэ-түһэрэ олохтоох администрация баһылыктарын сайлаан иһэргэ этэллэр. Бастаан Кутайсову чокуйарга доброволецтары булан Иркутскайга ыытарга ону кытта тэҥҥэ Булатовы дьаһайарга этэ сырыттылар. Саамай акаары этии Курнатовскай кыыһырбыт уоругар пенсинетин сулбу тардан ылла, онтон хат кэтти көхсүнэ типпэхтээтэ. Олохтон кырата сүүрбэччэ сыла хаалбыттар. Народниктар эстиэхтэрин инниттэн куһаҕана биллибит терроризмы билигин кэлэн көрбүтэ сатыыллар. Кэнники сылларга либеральнай интеллигенция ортотугар моднай буолан эрэр бэйэлэрин социалистарынан революционердарынан ааҕынааччылар охсуһар сүрүн программнай тактикаларынан террордааһыны ылыммыттарын Владимир Ильич революционнай авантюризм диэн ааттаабыта. Дьиҥэр оннук ол Кутайса Булат Булатов өлбүттэриттэн революция тугу да сүүйбэт, хата үгүһү сүүйтэриэ, режимы тыйыһырдыа, репрессияны күүркэтиэ. Ороспуой курдук хараҥа муннукка сөрүөстүбэккэ, революция дьыалатын түһэн биэрбэккэ аһаҕастык, эрдээхтик, дьоһуннаахтык охсуохха наада. Иккис съезд туруорбут чугастааҕы соругун самодержавиены суулларан саҥа демократическай бэрээдэктэри олохтууру ситиһэргэ бары күүһү түмүөххэ наада. Народнай революция буолара чугаһаата, ол эрээри революция бэйэтэ кэлиэ суоҕа. Саҕаһата суох кутаа оттуллубат, саҕалааһына охсуһуута хаана суох революция оҥоһуллубат. Революцияны ким эмэ оҥоруон наада, ону биһиги профессиональнай революционердар бэркэ өйдүүбүт. Кэнники сылларга рабочай хамсааһына улахан куораттарга биллэрдик күүһүрдэ, онон сотору Россия буочукалаах буорах курдук пролетарскай революцияҕа бэлэм буолуоҕа. Ону тоҕо тэптэрэргэ өссө даҕаны үгүс үлэ наада. Искровецтар сахпыт кыымнар аны умуллубаттар, эрэллээх кураанах саҕаһаҕа хатаммыттар. Мин иккис съезд программатын уонна большевизмы этэбин. Большевизм общественнай өй-санаа сайдыытын сүрүн үөһүнэн буолла. Ол народниктартан ыраах өппөтөх эрээри марксизмы ревизиялар эсиэрдэр эбэтэр экономистар дьиҥнээх социалистическай революцияҕа тиийэ охсуһуохтара суоҕа. Кинилэр мелкобуржуазнай айылҕалара оннук. Онон дьэ Антон Антонович охсуһуохха наада аһаҕастык, эрдээхтик самодержавиены салҕалатар гына. Ол иһин эһиги баррикада оҥорор идеяҕытын мин сөптөөх саҕалааһын курдук сыаналыыбын. Оннук саамай сөпкө этэҕин, Костюшка сырдык сэбэрэтэ күлүмүрдүү түһэргэ дылы гынна, хараҕа уоттанна, олоппоһуттан сулбуйан турда. Мин гарнизоҥҥа, полицияҕа, телеграфка саба түһүөххэ, сааларын-сэптэрин былдьыахха, Чаплиннаҕа хаайан кэбиһиэххэ, куораты ылыахха, республиката биллэриэххэ Кыһыл знамята анньыахха уонна Иркутскайга аһаҕас ультиматумна ыытыахха диэбиппин буолумматылар. Оннук опыттар бааллар эбээт. Холобур, Курнадовскай сэҥээрбиттии болҕойон иһиллээн олордо. Холобур, икки сыллааты Феликс Дзержинскэй салалтатынан Александровскай централга буолбут түбэлтэни этэбин. Хааппыла да хаана суох сааларын суйдаан түрмэ харабылларын камералаа камераларга симэн кэбиспиттэрэ баррикада оҥостубуттара «Свобода» диэн суруктаах кыһыл былаах аспыттара көҥүл республиката тэриллэр диэн биллэрбиттэрэ Иркутскай губернатора үс хонук иһигэр бары көрдөбүллэрин толоро охсубута уонна улахан ааттаһыынан бэриннэрбитэ ханнык да улахан репрессия суоҕа хата Дзержинскай Бүлүү ссылката айаннаан иһэн суолтан күрээн Россияҕа тиийбитэ революционнай үлэтин салҕаабыта Костюшка хас Хосуҥа муннугар барда, эргилиннэ, сис тутунна, баҕа ыра санаатын этэрдии бытааннык дьиэрэччэй саҥарда. Билигин ситуация букатын атын. Иркутскай генерал-губернатора Япониялыын кыргыһыытыттан ордон мүнүүтэҕэ даҕаны атыҥҥа аралдьыйар кыаҕа суох. Онон маны 3000 биэрэстэлээх ыраахха сылы сылынан көҥүл республиканан олоруохха сөп. Ол уопсай революционнай рабочай хамнааны улаханнык сүүрдэр күүрдэр факторынан буолуо этэ. Сибиирдээҕи үгүс колониялартан биһиги холобурбутун батыһааччылар баар буолуохтара. Онон утуу-субу революция төлөнө бастаан Сибииргэ, онтон Кавказка, Одессаҕа, Киевка тиһэҕэр Россия бүтүннүүтүгэр өрө күлүбүрүөн сөп. Антон Антонович үтүө ырабытын пока тохтотуох. Мунньахха эппиккин миэхэ кэпсээбиттэрэ. Тепловтаах итини авантюранан ааҕаллар эбит. Теплов диэн билиҥҥэ диэри Эдуард Бернштейн диэбитинэн сылдьар. Ульянов үлэлэрин кытта олохто билсиспэтэҕэ билсиспэтэххэ холуйабын, истибитинэн эрэ сылдьар быһыылаах. Буолуо, манна 5 сылы аһарбыт киһи олохтон хаалыан сөп. Кудриннаах Никифоровын хайдахтарый? Баррикада идеятын кинилэр уонна Розенталь баһылаан-көһүлээн ыыталлар. Розенталь врач что? Кини Пинкус Исаакович, бунт урукку киин комитетын чилиэнэ улахан деятелэ, Вильнатааҕы еврейскэй хамнааһын лидерэ, самодержавие кыра өстөөҕө. Бундовецтар энтузиазмнара хайдаҕый? Баррикадаҕа туруна сылдьаллар, Розенталь баһылыыр-көһүлүүр, кини тылыттан тахсыбаттар, самодержавиеҕа өһүөннэрэ улахан, эсиэрдэр баррикадаҕа буолумматтар. Ол өйдөнүллэр. Экономистар уонна эсиэрдэр Эмиэ монархияны суулларарга интэриэстээхтэр, онон кинилэр охсуһуу маҥнайгы этабыгар көмөлөөх буолуохтарын сөп, олус тэйитиэ суох баар. Оттон социал-демократтар бу сырыыга уопсайынан биир тылы буллулар, аһаҕастык охсуһарга бэлэмнэр. Ордук рабочий деловецтар, маладьыастар бука бары активнай кыттааччылар. Мин санаабар Кудрин, Никифоров, Журавель, Центрадзе, Ржонц, Медяник, Габронидзе большевистскай платформаҕа кытаанахтык тураллар. Ол үчүгэй. Арай Лурье эрэ кыра, арыт халыйталыыр, бандитизмҥа охтор, буун оҥорон Якутскайга халаан баран Японияҕа көрүөххэ дии сырытта. Истибитим ол муҥурсуйуу була сатааһын эрэ буоллаҕа. Оннук. Кырдьаҕастар народоволецтар сыһыаннара хайдаҕый? Этэн көрбүппүтүгэр сочувствием диэн баран тоҥхох эрэ гыналлар. Үгүстэрэ политическай охсуһууттан олох даҕаны туораабыттар быһыылаах. Науканан эрэ дьарыктаналлар, кинилэр ортолоругар просветительство уонна толстовщина сабыдыаллара күүстээх. Сорохтор антропология этнографияттан, фольклортан уонна религия вопростарыттан атыҥҥа аралдьыйбаттар. Киһи бэркиһэ сорох полицейнайдар саамай типичный мещаннар уонна обывателлэр буолбуттар, бэл байарга туруммуттар. Сүүрбэччэ сүөһүлээх дьиҥнээх феодаллар, чиновниктар, приказчиктар, ростовщиктар бааллар. Рыночнай либеральнай интеллигенцияттан онтон ордугу күүтүллүбэт. Кинилэр кутталлара суох. Өссө сорох өттүнэн үөрэҕи сырдатыны тарҕатан революция дьыалатыгар көмөнү оҥороллор. Урукку өҥөлөрүн даҕаны умнар сотор сыыһа. Куттал оппортунистартан суоһуур. Бэйэлэрин революционердарынан ааҕынааччылар либеральнай марксизм позициятыгар турааччылар ревизионистар улахан буортуну оҥоруохтарын сөп. Революционнай охсууга ситэ уһаарылла илик уонна уостарын уоһаҕа куура илик революционнай настроениелаах ыччат студенчество ортотугар булкуллууну үөскэппэтэллэр. Господа либералы диэн Ульянов охсуспут охсуһуута ол. Ону искровецтэр биһиги үчүгэйдик билэбит. Өссө Шушаҕа олороотун Ильич биир модун ньыгыл дьиҥнээх революционнай рабочай партия баар буоларыгар охсуһара. Бултаан кэлэн бараммыт Сосипатыч диэн бааһынай дьиэтигэр үүт-үкчү маннык кыра ыраас хоско Сильвинныын үһүө сиргэ биир тирии тэллэх үрдүгэр олорон оҥостон хоно сыттахпытына Ильич эппитэ социал-демократическай хамсааһын иһигэр элбэх араас куруһуоктар группалар бааллар. Олор улахан куорат ырыынагын тула мустубут кустаардар бэйэлэрин хоспохторун иһигэр бүгэн олороннор арыт ааннарын өҥөйөн тураннар үөхсүү аҥардах үөгүлэһэн кэпсэтэллэрин курдук тус-туспаны дойҕохтууллар, арааһы туойаллар, талбыттарынан таһаараллар. Туһаайбычча оломнообокко түҥ-таҥ эрдибэккэ революция сүрүн үөһүнэн барарга биир сүрүннүүр партия баар буолара хайаан да наадалаах. Икки съезд материалларын кытта билсэн бараммын онно партиянан большевиктар фракциялара буолуохтааҕын чопчу өйдөөбүтүм. Эсердэр, экономистар уонна бундовецтар ханнык да перспективалара суоҕа көҥдөйдүү көстөр. Ол иһин манна Дьокуускайга элбэх политическайдар баалларынан туһанан икки съезд тула кэпсэтиилэри тэрийэн пропагандистскай үлэни ыытан политическай охсуһууну сэргэхситиэх, революционнай активноһы күүһүрдүөх баар этэ. Ону Кутайсовщина мэһэйдиир. Кутайцев режимин кытта аһаҕастык охсуһуу бу биһиги тирээн турар сорукпут. Курнатовскай сэһэргэстэҕинэ өрүүтүн судургутук аҕыйах тылынан быһаарталаан кэбиһэр бэйэтэ бу сырыыга сиһиттэн көтөҕүллэн күөмэйэ чөллөйөн эрчимнээх баҕайытык уҥа илиитин өрө садьыйталаан хаччахай буолан эрэр үрдүк ыраас сүүһүн имэринэн кэбиһэ-кэбиһэ утаппыт курдук саҥара олордо. Ульянов марксизмы баар чахчыларга сөп түбэһиннэрэн айымньылаахтык туһанары, революционнай теорияҕа революционнай практиканы дьүөрэлиири уонна политическай активноһы күүһүрдэри өрүү кичэйэн бэлиэтиир. Политиканы чутье времени диэн ааттыыр, онон олохтон хаалбакка, тахсыбыт уларыйыылары учуоттаан охсуһарга үөрэтэр. Мин санаабар, эһиги улусниктарга ыыппыт ыҥырыы суруккутугар Үөскээбит балаһыанньа сөпкө сыаналаммыт аһаҕас охсуһуу быстахтык ыллахха баррикада суолтата таба өйдөнүллүбүт. Эн этэрин курдук революционнай хамнааһын саҥалыы өрө күүрэн турарыгар тоҕоостоох кэм кэлэн эрэр. Японияны кытта сэриини норуот уопсай өйөбүлүн ылыа суоҕа. Оттон ыраахтааҕылаах Россия бу сэрииттэн байыаннай-экономическэй эрэ өттүнэн буолбакка, моральнай-политическай өттүнэн эмиэ сатарыйа. Ону санаан туран охсуһууга ыҥырыы быһыытынан аһаҕастык бырачыас оҥоруу революцияҕа туһата улахан буолуохтаах. Ульянов политическай забастовкалары, демонстрациялары, полицияны, жандармерияны кытта хабыр хапсыһыылары бары аһаҕас охсуһууну өһү-сааһы сүһүрдэр бойобуой сүрэхтэнии буолар диэн сөпкө бэлиэтиир. Быһаарыылаах түгэҥҥэ Ильич охсуһуох тустаахпыт, ол революцияҕа туһалаах диэччи. Курнатовскай ойон туран Костюшканы санныга охсон лап гыннарда. Охсуһуох тустаахпыт күндү Костя полицияны кытта хапсарбыт биһиги биир сорукпут баррикада тугунан түмүктэнэриттэн тутулуга суох моральнай-политическай өттүнэн биһиэхэ сүүйүүлээх буолуоҕа. Толка сорунуулаахтык тиһэҕэр тиэрдэ мөккүһүөххэ. Наада буоллаҕына олоҕу толук ууруохха. Өскөтүн биһиги модьуйууларбытын ылыммакка биһигини урусхаллыыр уонна туруннахтарына сүттэриилэрэ өссө ордук улаатыа, революция төлөнүн бэйэлэринэн күөртүөхтэрэ. Оннук буолбат дуо? Оннук. Оччоҕо Курнатовскай дирижердаан эрэрдии икки илиитин даллаччы тутта уонна сүр нарын кэрэ куолаһынан көтөҕүллүүлээхтик ыллаан дьүрүһүттэ. Там в кровавой борьбе в час сражения клянусь, буду первым в первых рядах. Костюшка кэлэн киһитин саныттан өйнөөт «Бог всесильный, Бог любви» диэн ырыаны салгыы ылласпытынан барда. Улахан тимир бүлүүдэни толору ууруллубут саһарчы буспут сылаас бэрэскэлэри туппутунан үрүҥ халааттаах хаһаайка хос ааныгар кэлэн ырыаны иһиллээн турда. Ырыа бүппүтэ дириҥник өрө тыынна. Хайа, голубчик, олох утуйбатыҥ даҕаны дии. Суох, мамаша, утуйуохпун даҕаны баҕарбатах, сылайбатах даҕаны эбиппин. Карунарская мамаша диэн тылын минньигэстик даҕаны эттэ уонна бэйэтэ саҥарбытын бэйэтэ кэрэтик иһиттэ. Мэктиэтигэр сүрэҕэ ыалдьан кэллэҕэ үһү. Ыраах-ыраах Ригаҕа баар ийэтэ балыстара уонна бырааттара өйүгэр охсуллан аастылар. Ону аралдьытыан баҕарбыттыы Костюшка диэки хайыһа түстэ. «Костя, кырдьык, Сылайбатах эбиппин. Суох сылайбатаххын. Мин маҥнай көрөөт, ыалдьыбыт дуу, наһаа сылайбыт дуу дии санаабытым. Да-да. Онтукам охсуһууну саныырбын кытта олох ааста, тугу да гыммаппыттан улук буолбут эбиппин. Дьохсоҥҥо биир ый халыҥ саах сыбахтаах ыт уйатын саҕа балаҕаҥҥа тымныыттан хаайтаран олорон ыалдьыахпар диэри сылайдым. Онно олорон санаатым, олоҕум уонна охсуһуум чыпчаалынан уонна саамай кэрэ-бэлиэ күннэринэн Кавказка тиийэн революционнай үлэҕэ төбөм оройунан түспүт Тифлистааҕы, Батумитааҕы кэмнэрим эбит. Онно Калинины, Цуликадзен, Суликидзаны, Кецховелины, Джугалишвилины кытта далааһыннаахтык даҕаны революционнай хамсааһыны оҥорбут эбиппит. Ону Ленин мээнэҕэ үрдүктүк сыаналаабатаҕа. Виктор Константинович, эн Ульянов Ленины элбэхтик даҕаны ахтаҕын. Ленин уонна революция дьыалата мин өйбөр хайдах даҕаны арахсыспаттар. Мин оҕолуу кэнэнник ыйытыым эрэ, Костюшка хойдон эрэр үөһэ бытыгын имэриннэ. Баһаалыста, эн Ульяновы хаста көрсүбүккүнүй? Элбэхтик, ону барытын күнүнэн, дьылынан уонна туох туһунан кэпсэтиллибитинэн биирдии ааҕан биэриэххэ сөп. Кинилиин көрсүү хаһан да умнуллубат. Мин Ленини көрүөхпүн олус даҕаны баҕарабын. Революционер эрэ барыта кинини көрсүөн, кэпсэтиэн баҕарар. Эн Ленин портретын уруһуйдуур уруһуйдун наар кини туһунан доҕотторугар кэпсиир идэлээх үһүгүн. Ол кырдьык, улаханнык аҕыннахпына кини портретын оҥорооччубун, оччоҕо эмиэ көрбүт курдук сананабын. Ол доҕордуу буоларбытынан буолбатах, боруоста олус таптыырбыттан, ытыктыырбыттан. Кинини кытта тэҥнээх доҕордуубун диэн этиэххэ сатаммат, ол курдук кини муҥура суох дириҥ өйдөөх, киэҥ билиилээх, тимир логикалаах уонна кытаанах волялаах киһи. Биир тылынан гений. Тыыннаах киһини ким даҕаны гений диэбэтэ буолуо. Онтон мин Илииһи маҥнай көрсөөт, кэпсэтээт кинини характеристикалыы биир эрэ тылы булбутум. Гений диэн. Киһи киһиттэн уратыта сүрдээх буолар эбит. Дьон уҥуохтарынан тэҥэ суохтар, оттон өйдөрүнэн өссө ордук тэҥэ суохтар. Илииһи төһө үгүстүк билэҕин, оччонон кини чорбоччутун өйдүүгүн. Виктор Константинович эн тускунан биир революционер доҕоругар суруйбутун аахпытым. Онно тылыттан тылыгар маннык этиллибит. Курнатовскай революционнай уохтаах, харса суох эр санаалаах киһи революционнай охсууга туохтан толлубат мэлдьи хапсыһыыга дьулуһар наар үлэ гиэнин үөһүгэр сылдьар үлэ үксүн бэйэтэ толорор диэбит. Кэбис доҕор, киһини кыбыһыннарыма. Революционер буолан баран үлэлиэм, охсуһуом суоҕа дуо? Эйигин Феликси, Сосуону, Ладону, атын даҕаны Ленин соратниктарын мин өрүү легендарнай личностар дии саныыбын эһиги уобараскыт мин революционнай суолга үктэниибэр быһаарыылаах суолтаны ылбыта. Кэбиэс, наһаалаама, сосуолаах кырдьык улахан революционердар кинилэр хастыы да ссылкаттан түрмэттэн күрээбиттэр бэйэтэ легендарная история. Мин диэн кинигэ холуйдах оҕочоос буоллаҕым. Хомойуох иһин хайабытыгар даҕаны Ленини кытта уһуннук бииргэ үлэлиир дьол тиксибэтэҕэ. Олохпут үксэ түрмэ түөрт эркинигэр бүтэн эрэр. Курнатовскай ыараханнык көрө тыынна уонна улаханнык көхсүн этитэлээн кэбистэ. Ленини сирэй көрсүбүт, кэпсэппит дьону кытта көрсүөхпүн баҕарарым. Эйигин Якутскайга уһаппакка улуус улууска утаарбыттарыгар биһиги бары хомойбуппут, дьохсонтон киирэргин улаханнык күүппүппүт. Эйигин кытта бу көрсүүм, кэпсэтиим мин дьолум. Дьиҥнээх искровицтары, большевиктары кытта бииргэ сылдьыахпын, үлэлиэхпин баҕам улахан. Ону мин эйигин манна аҕыйахтык көрсөөт өйдөөбүтүм. Маннык ыраах сиргэ биир санаалаах единэй доҕору көрсүү кырдьык дьол. Миигин Верхоянскайга анаабыттара буоллар бабушкины көрсөр баҕаттан аккаастаныа суох этим. Да, Союз борьбы чилиэннэрэ дьиҥнээх ленинистэр. Мин манна кэлэн иһэн Чуораайга биир колоритнай фигураны көрүстүм. Петербург олохтооҕо юрист Василий Иванович Твердов диэн. Союз борьбы чилиэттэрин сыыһа уураахтаатыгыт диэн Николай Второйга бэйэтигэр бырачыас суруйбут. Соҕотох онно хайа да партияҕа кыттыгаһа суоҕун үрдүнэн аҕыс сылы биэрбиттэр. Социологиянан уонна экономиканан тэҥҥэ ыаһахтанар эбит. Ленин теоретическай үлэлэригэр наадыйар. Немецкэй философтары умсугуйан ааҕар, доруобуйата мөлтөөҕүн уонна режимэ кытаанаҕын үрдүнэн эһиги ыҥырыыгытын ылаат куоракка киирээри соруммут, ону доҕоро Теслер ыыппатах. Лев Всеволодович дуо? Суох, одессит буолбатах атын Теслер. Болеслав Львович диэн. Львов олохтооҕо, учуутал эн эппиккинэн эн эппиккини политиканы сапсыйан кэбиспит этнографиянан үлүһүйбүт киһи сахалары идеализируйдуур интеллектуальнай өттүнэн үрдүк кэрдиискэ турар улахан омук тобоҕо эбит диир. Бэл ойууннара айылҕаттан талааннаах дьонунан самородоктарынан ааҕар. Чудаактар бааллар. Суох чудаак буолбатах фанатик. Ким барыта олус таптыыр уонна чахчы бэриниилээх дьыалатыгар фанатик буолуон сөп Курнатовскай Костюшка диэки дьиибэлээхтик элэктиирдии көрүтэлээтэ. Өскөтүн ол киһиҥ эн Якуткаҕа Көҥүл Республикатын тэрийэн онно президент дуу, премьер дуу буолар баҕалааххын иһиттэр эмиэ чудаак диэх этэ. Костюшка эмискэ күлэн лаһыгыратта. Ол көҥүл республикатыгар миигин президент оҥоруохтааҕар советник даҕаны гыммат инилэр хата пропагандист буоларым дуу. Саатар байыаннай консультант баҕас буолар инигин. Ыраахтааҕы офицерын оҥоруохтара суоҕа. Охсуһан ылбыт былааспытыгар хайа эмэ дуоһунаска тиксэр инибит. Виктор Константинович эйигин аҕыйах саҥалаах тыйыс киһи дииллэр. Онтукалара сымыйа эбит. Кырдьык бүгүн элбэхтик саҥардым, сүргэм көтөҕүлүннэ дуу эйигин көрөммүн үөрбүппүттэн дуу Виктор Константинович соҥуйа соҕус тутунна. Баҕар муунту буолбуппуттан буолуо. Ыйтан ордук кэмҥэ саҥа тылланан эрэр иккилии оҕо иккилээх оҕо курдук наар на, ме, дай, аҕал, соль, туус, мясо, эт диэн баллыгырыы сырыттым. Виктор Константинович туран сис туттан төттөрү-таары хаамта. Саҥаран тыыммын таһаардым. Хотоҥҥо хаайылларыгар кэннин хайыһа-хайыһа оннооҕор сүөһү маҥырыыр. Оттон биһиги көҥүл өттүбүтүнэн баррикадаҕа киирэрбитигэр син ону-маны эргитэ санаан толкуйдаан баран быһаарыннахпыт дии. Онон хайдах санаабыт оонньообот саныырбытын саҥарбат буолуохпутуй баҕар сарсын өйүүн саалаах саллааттарынан саабылалаах полицейскайдарынан төгүрүллүбүт биһиги киирэн симиллибит дьиэбитин көрө-көрө дьон тыыннаахтар ииннэрэ диэхтэрэ. Ол иинтэн төһөбүт тыыннаах тахсара биллибэт. Иккиэн ах баран түннүк диэки хайыһан саҥата суох хамнаабакка истэригэр тугу эрэ толкуйдуу турдулар. Дьиэ иһэ им-дьим буолла. Арай Ерофеевна чэпчэкитик хааман сырдыргыыр остуолга иһит тардар тыаһа иһиллэр, онтон фартугар илиитин сотто-сотто ааҥҥа кэлэн, «Тукаларыан кэпсэтэн бүттүгүт дуо? Чаай, бэрэски сойон хаалаары гынна, баһаалыста остуолга кэлиҥ». Да-да, бэрэски, амсайбатах өр буолла. Курнатовскай урукумуонньукка илиитин сууна туран эмиэ Илииһи саныы биэрдэ. Илиис дьиэлээхтэри кытта боччумнаан урут кэпсэтээччи утуу-субуу хас да боппуруоһу биэрээччи оннооҕор суолга ханнык эмэ рабочайы дуу бааһынайы дуу көрөгө түстэҕинэ хайаан да олохторун дьаһахтарын туһунан тугу толкуйдуулларын саныылларын ыйыталаһан ааһааччы. Оттон кини кэпсэтиитигэр аралдьыйан хаһаайка баарын да умнубутуттан кыбыстаан аата остуолга кэлэн олороот ыйытта. «Мамаша, аҕаҕынан ким диэн ыҥырыллаҕын?» «Ерофеевна». «Мария Ерофеевна хаһан бу дойдуга кэлбиккитий?» Оо, быданнаата мин төрүү иликпинэ арааһа сүүстэн тахса сыллааҕыта. Ой-ой, эһэм өлбүтэ 50 сыл буол, уонча сыл буолла, аҕыс уонуттан сааһа тахсыбыта. Кини кэпсиир этэ маҥнай бу үөс дьаама олохтонуутугар өрүс баһыттан дьону көһөрбүттэр. Ону төрөппүттэрин кытта 15-тээх уол кэлсибит. Мантан чугас умнас сиригэр олохсуйбуттар. Ийэлээх аҕам көрдөххө чаҥкыр нууччалар этэ уонна сахалыы кэпсэтэллэрэ. Сахалар ортолоругар олорон кэпсэтэ үөрэммиттэр. Эн сахалыы билэҕин дуу? Төрөөбүт тылым кэриэтэ, төрөөбүт тылым диэн истээт Курнатовскай баһын быһа илгиннэ. Бу дойдуну сөбүлүүгүн дуу? Ханна барыахпыный, төрөөбүт сирим буоллаҕа. Оҕолордоохпун дуу? Биир уоллааҕым Бодойбоҕо барбыта уонча сыл буолла онно олохсуйда быһыылаах сураҕа ойохтоммут, оҕоломмут. Оҕонньоруҥ? Оҕонньорум саха этэ, мас заготовкатыгар сылдьан тииккэ баттатан өлбүтэ 5 сыл буолла. Хайдах иитиллэн олороҕун? Бу эһиги курдук оҕолору дьиэлээн аһаан-таҥнан олоробун, үтүө дьон тэбэ түбэһэннэр ийэлэрин курдук сыһыаннаһаллар. Бу эһиги курдук эдэркээн барахсаттары көрө көрө сүрэҕим ыалдьар. Ханна эрэ ийэлээх аҕалаах, убайдаах, эдьиийдээх дьон буолуохтара дии саныыбын. Кыратык эмэ сорох өттүнэн ийэҕиттин санаттарбын, кыһалҕаҕытын аччаттарбын диэн баҕалаахпын. Күүһүм кыайарынан көрө-харайа сатыыбын. Эһиги мамаша диэтэххитинэ үөрэбин. Мин мааҕын Дьиэҕэр киирэн эйигин көрөөт биир үтүө киһи уонна ыраах баар ийэм туһунан санаталаатым. Оо, үтүө дьон бааллар, Верхоянскайга ыытыахтарыгар диэри миэхэ бабушкин Иван Васильевичтиин барахсан олоро сылдьыбыта. Бу барахсан амараҕын аһыныгаһын оттон үлэһитинэн букатын бухатыыр, тугу барытын сатыыр. Бу дьиэбин кини штукатуркалаабыта сылааһа, ырааһа, сырдыга букатын атын буола түстэ. Барахсан манна олорботун Саата биир күн кыстаабатын билэ-билэ кыһанан кичэйэн буор босхо оҥорон биэрдэ. Доҕотторо кэлэн көмөлөһөн матырыйаал булан 5-6 эрэ күн үлэлээн кэбистилэр. Ол аан дойдуга аатырбыт улахан киһи, киһитинэн үчүгэйэ биллэн турар. Итинник үтүө киһи туох буруйу оҥорбут үһү алҕаска түбэстэни Ерофеева Ерофеевна мотуой курдук кылгас харытын остуолга уурда дьонун хардарыта көрүтэлээтэ уонна куолаһын намтатан сибигинэйдэ. Көмүстэриэм, кырдьыбыт, түһэйбит киһини бырастыы гыныҥ, ити билигин кулгааҕым уһунан иһиттэхпинэ туох эрэ куһаҕаны Кутталлааҕы кэпсэттигит ээ, баррикада иһин тугу ааттыыгытый? Дьон сирэй-сирэйдэрин көрүстэ, онтон Костюшка быһааран биэриэн санаата. Бабушка, куттаныма, туох да улахан куһаҕан суох, тойоттор атаҕастыыллара бэрдиттэн бырачыас оҥоробут, услуобуйабытын тупсарыҥ диибит, губернаторга сурук суруйуохпут. Оо, дьэ, атаҕастыыры баҕас атаҕастыыр дьон, бачча ыраах дойдуга тэбиллэн кэлбит дьону киһилии көрсүбэттэр, наар үүрэн-түүрэн кыһарыйан тахсаллар, сир уһугар муус дойдуга хотуу утаараллар. Бу дойду ыар тыынын тулуйбакка эҥин бэйэлээхтэр өллүлэр-өстүлэр. Оннооҕор мин билэрбинэн хас да киһи тымныйан ыалдьан өллө. Сорохтор мунан тоҥон бысталлар, сорохтор иирэн хаалаллар, оннооҕор моҥнон өлөллөр. Эчи киһи кэпсиэн даҕаны тыла барбат. Эмээхсин ыараханнык өрө тыынна. Чаанньыгын тумсун сөмүйэтинэн сото-сото салгыы кэпсээн барда. Манна Намтан бүгүн биир оҕо барахсан бабушка соруогум сарсын бүтэр сотору дойдубар барабын диэн үөрэн-көтөн киирдэ доҕотторугар уонна тойотторго сылдьан баран киэһэ үүтүн тоҕон кэллэ. Икки сыл эбии биэрбиттэр диэт оҕолуу ытаата. Оо, онно аһаммыппыан. Ону маны кэпсэтэ-кэпсэтэ ол киэһэни быһа ытаһан таҕыстыбыт. Ерофеевна хараҕа ууланан кэллэ, куолаһа титирэстээн барда. Хорол курдук муҥнууллар. Мамаша уоскуй, Курнатовскай уйадыйан көхсүн этиппэхтээтэ. Биэбэккэлэриэм, сэрэниҥ, тойоттору мэнээк утарымаҥ, сорохтору үчүгэйдик сылдьан буруйдарын боруостаан син дойдуларыгар төннөллөр эбээт. Таһыттан Ираклий Сентрадзе адаарыҥнаан киирэн кэллэ. Туох эрэ суулаах, ыараханы кыбыммыт хоско киирэн онтукатын сиргэлэс гына бырахта. Аһаан бүппүт дьон батыһан киирдилэр. Бу тугуй? Костюшка атаҕынан тэптэ. Кэбис, алдьаныа диэбит кудуй Ираклий суулааҕы халбарыччы аста уонна арыйа баттаата. Хас даҕаны финскэй быһах өнчөҕө килбэйэн көһүннэ. Ыраах Халымаҕа ыытар буоллулар. Аара суолга адьырҕа кыыллартан көмүскэнэргэ наада диэммин биир саха атыыһытыттан күн аҥара көрдөһөн икки бүк сыанаҕа атыыластым. Манан тугу туһаныахпытый? Костюшка соҥойдо. Ираклий соһуйан өрө хонос гынна, түү быыһынан көстөр үөрэн ылтайбыт уоһун ыһыктан кэбистэ, хап-харанан сыргыччы көрдө, хойуу хааһын түрдэһиннэ. Тыый, саба түстэхтэрин тугунан көмүскэниэхпитий? Буулдьалаах сааны тутан туран хайа иирбит саллаат дуу хаһаах дуу бу эйиэхэ кэлэн түөһүн тоһуйан биэриэ Костюшка иэдэс хайыста. Сыгынньах илиинэн киирсэрдээҕэр син биир ордук буолуо. Ботневскай дьаһала дуо? Суох мин инициативам. Центрадзе хотой тумсун кудук тоҥсойбу хоппоҕор мунну мускуйбахтаата. Хараҕа уоттанан кэллэ биир быһаҕы сулбута дынылан салгынга килбэчиҥнэттэ. Штурмалаатахтарына рукопашнайга мантан ордук оружие суох. Таһыттан ааҥҥа нэһииччэ батар Никифоровы батыһыннаран Теплов киирдэ. Дорооболоһоот Никифоров саквояһын иһиттэн үс лиис суруллубут кумааҕыны Курнатовскайга уунна. Баһаалыста билис губернаторга сурукпут бырайыага бу киэһэ дьүүллэһиэхтээхпит. Онус. Сарсыныгар Дьэкиим икки атын көлүнэн хоммут ыалыттан нууччаларыгар Ивановкаҕа тиийдэ. Икки эдэр доруобай киһи кинини кытта өрүс төбүлэҕэр муус ылар сиргэ киирдилэр. Аҕыйах соҕус мууһу тиэйэн баран олор быыстарыгар бөдөҥ көһөҥө таастары хомуйан уурталаатылар. Куоракка чугаһаан иһэн таастарын кистиирдии куулларынан саба бырахтылар. Миэлиҥсэ аннынан өрө тахсанна Паротовскай уулуссаҕа баар Кондаков атыыһыт мэндиэмэннээх дьиэтин утарытыгар баар саҥа үрдүк мас дьиэ таһыгар кэлэн тохтоотулар. Олбуор аанын икки киһи сыарҕа эрэ батан киирэр гына сэгэтэн биэрдилэр уонна түргэнник саба олуйа охсон кэбистилэр. Олбуор иһигэр дьон адаарыҥнаста, сорохтор дьиэни тула мууһу дьаарыстыыллар, сорохтор туох эрэ мастары хаптаһыннар уонна көһөҥө таастары үрдүк кирилиэһинэн өрө көтөҕөн дьиэ иһигэр киллэрэллэр. Аан кирилиэһигэр туран Виктор Константинович саҥата суох дьон тугу оҥорорун көрө көрөр арыт аттыгар баар сынтаҕар муруннаах уҥуох сирэйдээх кэтит тыгдаҕар сарыннаах агдаллыбыт киһиэхэ тугу эрэ этэр оччоҕо киһитэ дьону баран маннык оҥоруҥ диэн дьаһайталаан ыйан кэлэр сайын иһэллэрин эрдэ хааччынар дьон эбит тоҕо ииҥҥэ түһэрэн испэттэрий дьиэ ыксатыгар дьаарыстыылларын муустарын дии санаата Дьэкиим кинилэр аҕалбыт таастарын дьиэ иһигэр киллэрдилэр, мууһу дьиэ кэннигэр илдьэн сүөкээтилэр. Туох да үлэни тулутуо суох дьон. Тоҕо көхтөрөй эйэлэрэй? Бары бииргэ олохторун оҥостор хардарыта көмөлөсүһэр дьон буоллаҕа, судаарскайдар холуонньалара диэн маны ааттыыр буоллахтара. Тоҕо дьиҥнээх ааттарынан ыҥырбыт Той Тишка, Жук, Кузька, Кастер, Поллукс, диктатор дэһэн ыҥырсаллара буолла. Аһаабакка сынньаммакка тиэтэл бөҕөнөн түөртэ кырынан муус таас Тиэйдилэр тиһэҕэр Улаанчыгы ылан биир киһи түргэн баҕайытык ханна эрэ баран кэллэ сыта дыргыйа сылдьар оһохтон билигин аҕай тахсыбыт буулка килиэптэрин куулга хаалан аҕалбыттарын дьиэҕэ таһа охсон кэбистилэр. Арааһа туох эрэ улахан таҥараларыгар бырааһынньыктарыгар бэлэмнэнэллэр быһыылаах дии санаан саныы Дьэкиим түспүт ыалыгар бараары аттарын олбуор ааныгар аҕалла. Биир киһи кэлэн алта солкуобай харчыны туттаран кэбистэ. Улахан баһыы баһарсын тоҕус чааска Ивановкаҕа кэлэ сылдьаар баҕар наада буолуоҥ нууччаларга үлэлээтим сырыттым диэн кимиэхэ даҕаны кэпсээмэ сөп дуо Дьэкиим өлгөм манньаны төлүүр дьон эбит диэн үөрэ санаата бу харчыга балай эмэ чэйи табаҕа атыылаһыахха сөп өссө үлэлээх буоллаллар үчүгэй этэ. Нөҥүө сарсыарда аттарын көлүнэн эмиэ судаарыскайдарыгар барда кэтэспит курдук олбуор аанын аһа охсон иһирдьэ киллэрдилэр дьиэттэн хас даҕаны дьахтар сууламмыт барааҥка соннор боростуой утуйар таҥастар ол-бу күөдэл курдук суулаахтары тиэтэл бөҕөнөн сыарҕаҕа таһааран уурталаатылар эмиэ да аҕыйах эт арыы баар Бу дьон көһөн эрэллэр быһыылаах дии санаата Дьэкиим. Онтон биир нуучча киһитэ Улаанчыгы бокуойа суох таһырдьа сиэттэ, тахсаннар уулуссанан айаннатан битигирэтэн өссө үс дьиэҕэ сылдьан таҥас-сап тиэннинэр тиэннилэр уонна бэҕэһээҥҥи Романовка диэн ааттыыр олбуордарыгар тиийдилэр. Аһа охсон биэрбиттэригэр иһирдьэ көтүтэн түһэрдилэр. Олбуор үллэҥнэс нуучча бап-баллыгырас кэпсэтии, көрүөх бэтэрээ өттүгэр таҥаһы Дьиэҕэ киллэрдилэр. Биир киһи кэлэн Дьэкимҥэ «Чэ, түргэнник дьиэҕэр бар» диэтэ, үс солкуобайы туттара охсон кэбистэ. Кэнниттэн олбуор аанын олуйан халыр гыннардылар. Хайда бары манна көһөн кэлиллэхтэрэ. Туталлара Хапталлара тутталлара хапталлара түргэтэ түргэтээбитэ, сирэйдэрэ-харахтара турбута сүрдээх. Дьэкиим аа-дьуо олорор ыалын диэки хаамтаран истэҕинэ икки солбуор айаҕар тахсан турар хара бараан сомоҕо сирэйдээх модьу көрүҥнээх саха утары хааман кэллэ. «Тохтоо эрэ, доҕоор, кэпсээниҥ?» «Суох, эн кэпсээниҥ миэхэ да суох. Бу хантан сылдьар оҕоҕун?» «Чуораайыттан. Мин Сөдүөт Романов диэммин. Эт эрэ, ити дьоҥҥо тугу үлэлээтиҥ?» «Суох, Дьэкиим муох барда. Быстах от мас тиэйдим. Ити билигин тугу тиэйэн аҕаллыҥ?» «Билбэтим ээ, утуйар таҥнар таҥастар ини. Һэ, ол утуйар таҥастан тоҕо манна тастылар? Дьиэ иһигэр тугу оҥороллор? Дьиэҕэ киирэ сылдьыбатым эбээт. Оттон көрбөтүҥ дуо туох хаптаһыннарын, дүлүҥнэрин аҕалтарын? Көрбөтүм, дьэ ким көрбүтүм мэлдьэстэ. Һы, оччо ол хаптаһыннарын ханнык гыннахтарын киһи элбэх дуо олбуор иһигэр бааллар. Дьиэбин алдьатан дуу, оҥорон дуу эрэллэр дии, саайар кэрдэр тыастара сүрдээх хайдах ыйытыыта көҥүлэ суох талбыттарынан бааччылыыр дьону. Ити эн дьиҥ дуо? Миэнэ этэ. Атыылаабытыҥ дуо? Куортамнаабытым нохоо, Сеня, таҕыс эрэ. Олбуор иһиттэн оонньуу сылдьыбыт уончалаах эрэ оҕо ойон таҕыста. Ыл эрэ нууччаларга киирэ сырыт, көр, дьиэ иһигэр тугу оҥороллоруй, төһө элбэх киһи баарый? Дьиэ иһигэр киллэрбэтэхтэрин аллараа дьиэҕэ силэпсиэптэргэ киирэ сырыт, аҕабар тахса сылдьыаҥ үһү диэ, ол Ньукулайы. Уол сүүрэн табыталлана турда. Доҕоор, бу бэлэм аттарынан миэхэ биирдэ киирэн Иһэр мууста таһааран биэриэҥ дуо? Син, чэ оччоҕо ыл, аттаргын манна баайан кэбис, дьиэҕэ киирэн бэлэм чэйдээ ис. Киирэн аан хоско саҥардыы чэйдээн эрдэхтэринэ таһыттан уол аҕаластаан киирдэ. Аҕаа, кэликкэни аспатылар, соппулуот үрдүнэн түһэн олбуор иһигэр киирэ сырыттым, киһи бөҕө баһаам муус бөҕөнү тиэйбиттэр, дьиэни тула кыстаабыттар, дьиэҕэ киллэрбэттэр, арааһа дьиэ быыһын Көтүрэллэр дуу эбэтэр саҥа быыс оҥороллор дуу тыастара бачыгырас. Никифоров баар дуо? Баар, миигин көрөөт кэлэн эттэ, паапаҥ куттамматын аҕыйах хонукка олбуору хатанан олоруохпут диэтэ. Тыый, ол туохтарын баҕайыта Слепцов Ньукулайы ыҥырдыҥ дуо? Суох, хосторо кураанах көһөн хаалбыттар. Көспүттэр да, чахчы дуо? Чахчы. Дьэ дьиибэ дии, бу үйэҕэ үчүгэйдик ньим олорбуттара, им-дьим олорбуттар. Туох буоллахтара дьоннор ол олбуор иһигэр тугу гыналлар? Сорохтор кууларга буор кута-кута дьиэҕэ киирэллэр, сорохтор хоспохтон дьиэҕэ кирпииччэ таһаллар. Ол хантан ылбыт кирпииччэлэри? Араас айаҥҥа оһоҕу көтүрбүттэр быһыылаах. Тыый, ол иирдэхтэрэ дуу, туох буоллахтара киһи иһэ олоро чааскын бүрүөҕэ лас гына тыастаахтык умса уураат ойон турда. Бэйи, сатамньыта суох дьыала буолан эрэр эбит. Маша иһиттиҥ дуо итини өссө оһоҕу көтөрбүттэр үһү тахса сылдьыах баҕайы дуу хостон кэргэнэ сылдьырыйан таҕыс ээс бу уол алҕаһыыр ини баччааҥҥа диэри тоһоҕону да туура таппакка олорбуттара диэн паасхаҕа бэлэмнэнээр мусталлар ини бэлиэр доо онно ол туохтара туохтарын буорай кирпииччэлэр суох олбуору хатана олоруохпут диэбиттэрэ муода аҕа аҕа түннүккэ субу курдук уол түннүк аллараа өттүн ыйан көрдөрдө араамалар икки ардыларыгар дэлби тааһы симмиттэр тааһы симмиттэр да туохтарын баҕайытай кириэппэскэ дылы ытыһа ытыһаары гыналлар буолуо дуо дьиэни тула мууһу дьараастаабыттар диэтиҥ дуо элбэх баҕайы мууһу түннүк анныгар тиийэ кэбис полиция баран тыллаатахха сөп буолсу киһи сонун үрдүгэр түстэ баҕар бууннаары гыммыттара буолуо оччоҕо аарынан мин түбэһиэм дьиэлээх киһи билэ-билэ тыллаабатаххын кыттыылаах киксиилээх буолуоҥ диэхтэрэ киһи аан аһан тахсан иһэн эргиллэн туран Дьэкиимҥэ эттэ доҕоор чэ дьиэҕэр бар бүгүн сатаан муус тиэйбэт буоллубут иллэҥ буоллаххына сарсын бу кэмҥэ икки сыарҕа мууста тиэйэн аҕал харчытын төлүөм сөп Дьэкиим түспүт ыалыгар тиийэн аттарын сыгынньахтаан аһатан баран ыйдарын баһаарга барда санаатыгар эт арыы төһө сыаналааҕын билэр баҕалаах үскэм Өлөксөй атыылааҥҥын харчыгар доробуонньукта буорахта булан таһаар диэн буоппууда арыыны хааһахха уган ыыппыта муунтатын сүүрбэ биэстии отуттуу харчыттан итэҕэскэ атыылаама диэбитэ бүгүн Киргиэлэй кэлэ сылдьыах буолбута биллибэтэ баһаарга тиийбитэ киһи сүөһү үллэҥнэс хардары таара аалса тура хаамса сылдьаллар Тыаттан киирбит дьон ала бэлиэлэр таҥастара-хаптара хаамаллара хамнаналлара салаҥа самнарыһан саппарыһан даллаҥнаһан бэргэһэлэрэ саллайан үтүлүктэрэ ыадайан барыта Дьэкиим хараҕар быраҕылынна эчи эт арыы үүт дэлэйиин сыарҕалар чуолҕаннар даардар ахсын тэлгэтэлээбит тэлгэтиллибиттэр куоракка ким даҕаны тугу даҕаны үлэлээбэт аҥардас баһаарга мустан ааллаһар анньыһар сирдэрэ диэх курдук сорохтор тугу да атыыласпакка атыылаабакка сис туттан баран таах хоодьоһо сылдьаллар онно-манна өҥөҥнөһөллөр сорохтор бөлөхтөһөн тугу эрэ кэпсэтэн көбдьүөрэллэр дьон быыһынан суумка тутуурдаах дьахталлар итиннэ-манна тохтоон сыананы ыйыталаһа-ыйыталаһа ааһаллар биир кэккэҕэ наар тыаттан сылдьар дьахталлар оҕонньоттор үүт сүөгэй чохоон отон атыылыы туралларын көрөн-истэн сэгэлдьийэн сытыы дьахталлар эр дьону кытта тэҥҥэ халаастаһаллар куорат чугаһыгар олохтоохтор буоллахтара таҥастара сэнэх аттыларынан ааһан эрдэҕинэ биир маҥан дьахтар Дьэкиими көрөөт өрө чаҕаарыйа түстэ ээ эдэр киһи сүөгэйдэ атыылас өссө туохха наадыйаҕын кыыска наадыйарыҥ буолаарай Дьэкиим кыбыстыбыттыы тэйэ хааман дьон быыһыгар киирдэ биир бэрт мөкү таҥастаах уолуга аһаҕас киһи Дьэкиими дьон таһыгар ыҥыран таһаарда хоонньун хастан. Бобо сууламмыта арыйа баттаата. Чаһы атыылас 5 солкуобайга эрэ биэрэбин, буор босхо, Дьэкиим өс киирбэх сулбу тардынан чаһы дьүһүнүн көрдө, онтон кулгааҕын таҕайда. Үлэлиир, ааттаах үчүгэйдик чаҥырҕаччы охсор, сыапачыката үрүҥ көмүс. Дьэкиим ытыһыгар ууран ыараҥнатан көрдө, хааман ибирдиир стрелкатынан одууласта. Чэ бар, 4 солкуобайга сиэ. Дьэкиим чаһыны хаһан да илиитигэр тутан көрө илик улууска аҕыйах дьоҥҥо баар сабардамнаахха үрүҥ көмүс чаһы баарын хоппо түгэҕэр сытыараллар көннөрү киһиэхэ көрдөрбөт маллара. Улааттаҕына саанньы чаһы гыныа дииллэр. Нууччаларыттан ылбыт 9 солкуобайыттан 4 солкуобайын биэрдэҕинэ чаһылана түһүүһүк нэһилиэккэ киниэхэ эрэ баар буолар. Дьэ ол чаһыланан тугу туһанар көрүнньүккэ эрэ дии. Өссө дьон күлү гыныахтара чаһы Дьэкиим диэн аны хос аат иҥэриэхтэн нэһилиэккэ маҥнай бачыыҥка кэппит киһини Баһымыкы диэн ааттаабыттара. Биир мааны соҕус киһи өҥөс гынан көрдө. Кэбис нохоо атыылаһыма ити киһиттэн уорбут тэрилэ эбэтэр хаалбыт алдьаммыт чаһы буолуо. Сарсын туран хаалыа. Хаска биэрэри 4 солкуобай. Кэбиис оччоҕо уорбута чахчы көрбөккүн дуо? Киһигин көрүҥэр да баар уоруйаҕа арыгыһыта. Дьэкиим төттөрү биэрэ охсоот киһититтэн куотардыы дьон быыһыгар дьылыс гынан хаалла баран биир арыы атыылыыр киһи аттыгар сыанатын истээри тохтоото дьэҥкир арыыны сүүрбэйэ эрэ харчыга биэрэ турар ол чугаһыгар биир дьахтар үрүҥ арыыны 25-тии атыылыыр төттөрү дьэҥкир арыы чэпчэки эбит дуу үскэм арыытын сатаан батарыа суохпун дии санаата бэйэтигэр тугу атыылаһарын толкуйдуу толкуйдуу дьон быыһынан табаар атыыланар эрээтин кружалатын эргийэн истэ Туох барыта атыыланар эбит, нуучча хараҕын уута эрэ суох. Оо, биир мөһөөхтөөх буолбут киһи хайдахтаах эрэ баай куоратчыт тахсар этэ. Сайын үлэлээн булбут уура сылдьар 6 солкуобайыныын Дьэкиим барыта 15 сүүстээх, онон тугу эмэ таптыы көрбүппүн атыылаһыам диэн син күүстээхтик ханана сылдьар. Бастатан туран, Өрүүнэҕэ сыл аҥара тардар иһэр чэйин табаҕын атыылаһар былааннаах өйүгэр суоттаан көрдө, отуттуу харчы биэс баайы табах балтараа үс бас Бастыҥ чэй солкуобайдыы 4 кирпииччэни таһаардаҕына сайыҥҥы от үлэтэ бүтүөр диэри иһиэхтэрэ. Сашаҕа дьирим куру уонна килэбэчигэс куонтардаах хортуһу кэһиитин таһаарыа, бэйэтигэр ыстаан ырбаахы, Өрүүнэҕэ хомуһу таҥаһа ылар баҕалаах, үчүгэйкээн алтан сылабаардар, чаанньыктар, солуурдар кылбаһан турар маҕаһыыннарыгар киирэн, биир кыракый сылабаартан хараҕын араарбакка туран тоҕо эрэ сыгырыанатын саныы биэрдэ. Арай кини тыыннаах буоллун мин бу сылабаары атыылаһат Таһаарыым оо, төһө эрэ үөрэр этэ. Дьэкиим сүрэҕэ тырбахтаата, санаата харааһынна уонна маҕаһыынтан түргэнник тахсан барда. Иккис ааҥҥа наар туттар тимир сэби атылыыллар эбит, тыа атыыһыттарынааҕар чэпчэкитик биэрэр эбиттэр. Биир дьоһуннаах литовка хотууру, биир тэрээк сүгэни атыыласта, онтукатыттан улаханнык үөрдэ, үчүгэй хотуурга сүгэҕэ өрүү ымсыырааччы. Дьэкиим сылайар диэри хаамта. Күн киэһэрдэ, сорох чуолҕана сабылыннылар. Өйүө этэ бүппүтүн санаан, эт атыылаһаары ас буһара рыгар иккиһин тиийдэ. Ас баһаарыгар. Сөптөөх үчүгэй эмис куһуогу булаары хас да эттээх дьонноро ааһыталаата арай биир сиргэ дьон саҥата өрө баргычыһа түстүлэр. Дьэкиим көрө түспүтэ биир куораттыы таҥастаах нууччалыы хааннаах эдэр үрдүк киһи тутан турар сылгытын ойоҕоһун намыһах хара саха киһитэ сулбу тардан ылла уонна тоҥ этинэн баска охсон саайда. Киһи ньыкыс гынан нэһиилэ сирэйин аһаран биэрбитигэр санныга лик-кип гыннарда уонна Оттон иккиһин төбөҕө охсон бас гыннарда. Дьэкиим хараҕын быһа симнэ охсуллубут киһи тулуйа туруйалаан тиийэн ат буола түстэ уонна нэһиилэ байааттаҥнаан туран баран эрдэҕинэ биир саха ойон тиийэн хаста да түҥнэри таста. Түөкүн татаара харчытын биэрбэккэ эрэ эти илдьи бараар гынна эбээт. Адьас илэчиискэ быһыылаах этинэн охсубут киһи өрө күлүбүрүү турда. Ээ ити куолулара атаҕастаабыт киһилэриттэн иккиэ үһүө кэлэн таах былдьаан ылан илдьэ барааччылар эккирэтиһэн тиийэн охсуолаабыт киһи хобдьоордо. Баһаарга өлөрсөр сурахтаахтар диэн куттана саныы-саныы Дьэкиим үс муунта эти 30 харчыга атыылаһан дьиэтигэр бараары гынан эрдэҕинэ үс кыдама курдук үрдүк киһи адарайдаһан чуо били этэн этин былдьата сыспыт киһиэхэ кэллилэр. Киһи куттанан тулатыгар баар дьону көрбөхтөөтө. Тоҕо киһини кырбыыгын саамай улаханнара уонна аҕа саастаахтара киһини бүгүнүттэн кэлэн харбалаата. Эти эти таах былдьаан бараары. Биир куһук эти аһыйаҕын дуо? Улахан киһи биир бөдөҥ куһугу сулбу тардан били кырбаммыт уолга биэрдэ. Мэ! Ыл, дьиэҕэр бар. Ити икки ардыгар элбэх сахалар кэлэн төгүрүйэн туран тоҕо киһини талыыгыт, үлтү кырбаан биэриэххэ, татаардар охсуһаары кэллилэр, үчүгэйдик киһитэн биэриэҕиҥ дьон саҥата көбдьүөрүстэ. Онуоха эр ылан талаппыт киһи уол тутан турар этин үрдүгэр түстэ, нараата ыһыктан кэбиһээт, кэннинэн тэйик да улахан киһи туох буоллугут тохтоон биһи охсуспат дьоммут дии эргичиҥнээтэ дьон дьоно барбытын соҕотох хаалбытын көрдө уонна умсан үксүҥнээн дьон таһыгар тахса Таһыгар тахсан уулусса диэки сыабалдьыйа турда: «Эһээ, дьулайдылар, дьаайдылар ээ, баттатар сатаммат, соруннахха дьулайааччылар». Онтон-мантан дьон эгди буолбут саҥалара иһилиннэ: «Сахалар даҕаны син сүрдээх дьон буолтар» дии санаата Дьэкиим уонна дьиэтин диэки дьиэтин былдьаста. 11. Киргиэлэйи хотуна эйэҕэстик көрүстэ. Икки хонугу хойутаан киирбитин саҥарбата, кэргэнэ билигин киирсибэтэҕин истэн өссө күлэ-күлэ хаадьылаата. «Эн хотун кусаҕан бырах наада, тебе надо жениться на Фатиму». Тимка урут үлэлээбит буолан аттарын үчүгэйдик көрбүт, туппут, көньүүһүнэтэ ыраас, эбиэһэ элбэх, оту бэҕэһээ тиэйэн таһаарбыт, отто Киргиэлэй соччо тиэтэллээх үлэтэ суох буолан уһуннук утуйан сынньанан турда. Фатихаатта кини кэргэнэ суох соҕотох киирбитин истэн үөрэргэ дылы гынна, ордук амарахтык сыһыаннаһар киэһэ өссө бэйэтинэн астардан аһатта, уһуннук олорон ону-маны кэпсээтэ, бардаххына хотунуҥ аһыйыах быһыылаах бэркэ сөбүлээбит олус хайгыыр көрсүө чиэһинэй киһи эбит диэтэ, ону истэн Киргилэй иһигэр үөрэ санаата. Көньүүһүнэтин ыраастаан сэптэрин сэбиргэллэрин сотон, быатын туһаҕын бэрийэн баран аттарын уулатан тэнитэн кэлээри улахан туомускайын сыарҕаҕа көлүнэ турдаҕына кэлииккэ аанын тыаһа суох аһан Арай тоҥхоорой токуруҥнаан киирэн кэллэ. Киргиэлэйи көрөөт ыраахтан дорооболосто уонна умса туттан көрдө-көрдүбүтүнэн чуо кэллэ. «Здравствуй, Гриша, бу ханна бардыҥ?» «Дорообо, ат уулата. Кэл эрэ конюшняҕа киириэх кэпсэтии баар. Сударскайгар тугу эмэ илдьиттээтэхтэрэ дуу?» диэн саныы-саныы оҕонньору батыһыннаран аһаҕас турар көньүүһүнэҕэ киирдэ. Григорий Васильевич, Виктор Константинович эйигиттэн улаханнык көрдөһөр. Ванька сатаан булан эппэккэ иһэлиттибит курдук дарбаҕар муннун туора-маара анньыалаан туллаҥнаата. Тугу илдьиттиир Бииктэр Көстөкүүнэбис. Эн бу госпожа Кушнарева личнэй кучера буолаҕын, онон кини приказчиктара, үлэһиттэрэ эйигин бары билэллэр, ытыктыыллар, билэн эрдэҕиҥ. Набережнай 12 номерыгар баар хотон маҕаһыынын, ол маҕаһыыҥҥа саха киһитэ приказчиктыыр саа тэрилин атыылыыр киһи истэринэн бэрдээҥки ботуруона онно эрэ баар. Тыый, ол бэрдээн ботуруона тоҕо наада буолла? Тоҕотун билбэтим, но Виктор Константинович наһаа наадыйбыт. Сэрэйдэххэ эһэлээх бөрөлөөх сиргэ олорор доҕотторугар ыытаары гынар ини. Эн баран көрдөөтөххүнэ ол Ахчайаара бирикээччи бука баа биир эмэ сүүс саатар 50 иитиилээх ботуруону биэриэ. Оо дьэ бука биэрбэт киһи буолуо туох диэн көрдүөххүнүй биирдэ эмэтэ сырыттахха түүлээххэ эһэ бөрө тириитигэр биэрэ турар буолар. Ону даҕаны абыраан биэрэр курдук тыллаһар. Чэ баран көрдөөн көрө эсэһэппин тайахчыппын диэ баҕар хотунун Кучерыгар мүччү ыһыктыа, табаарыһын Виктор Константинович эрэнэн туран ыыппыта улаханнык наадыйбыт быһыылаах. Тоҥхоорой хоонньун хастан ис сиэбиттэн буоннаах уоннаах Катеринскай таһаарда. Ылларгын эрэ Ивановкаҕа миэхэ аҕалан биэрээр. Хаһан ол наада буолар үһү? Кыалыннар бүгүн даҕаны. Дьиэттэн тахсыбыттарын истибэккэ турдахтарына дьахталлар саҥарса-саҥарса кэллэ. Григорий хотун өҥөс гына түстэ уонна тоҥхоорой көрөн тохтуу биэрдэ. Это кто? Здравствуйте, Агриппина Акепсимовна. Здравствуйте, кто вы? А, я тут недалеко живу, зовут меня Иван Кралин. Ага, какая нежная фамилия. А по вас не видно. Откуда? Я два дворник. Чей? Эверство, что ли? Нет, тут у одного небогатого жида работаю. Ну-ну. Григорий, мы к тебе вышли. Хорошо, хорошо. Киргиэлэй хорошо диэн тылы ордук шоо диэнин үчүгэйдик саҥаран хор тылым өҕүллэр буолан эрэрээ диэн бэйэтиттэн астына санаата. Кэл эрэ бу ыскалаакка киириэх. Тоҥхоорой «до свидания» диэт хаста даҕаны кэннинэн турар хотуҥҥа тоҥхох гына-гына олбуортан тахсан барда. Хотун саҥарбытын Фатихаттаҕа тылбаастатан киһи билбэт дьонун олбуорга наада суох киллэрбэт буол диэтэ. «Хорошо, ладно» Икки биэстии муунта ыйааһыннаах күлүүстэринэн хос хатаммыт тимир халҕаннаах кирпииччэ ыскылааты күлүүс тылын биэрэн киргиэлэйинэн астарда, киһи хараҕа халтарыйар элбэх мал-сал ыйаммыт эркиннэрдээх хас даҕаны улахан сундууктар турар киэҥ үрдүк ампаардара буолла. Мал үксэ түүлээх таҥас таба саҕынньахтар, тыс этэрбэстэр, сылаас үтүлүктэр, бэргэһэлэр, эһэ, бөрө, бэдэр тириилэрэ. Икки сабыс-саҥа соҕурууҥҥу көмүстээх алтаннаах ат сэбэл, хас да ыҥыыр, түүрэ кэлгиллибит көбүөрдэр, солко таптаах кырса, саһыл суорҕаннар. Хотун киирээт биир тимир бүрүөһүннээх сүүнэ хоппоҕо тиийэн күлүүһүн бэрийдэ уонна Киргиэлэйи ыҥыран ылан сургууһун көрдөрдө. Бу лаар бэчээтин сэрэниэҥ, тугунан да таарыйарыҥ, алдьатарыҥ сатаммат. Иккис өссө улахан кэтит хоппону астарда. Онно Наар испиир кутуллубут бытыылкалара тураллар, үһүскэ араас бааҥкалар хааламмыттар, хас да сундугу аспатылар. Көрдөрбүт малларбын барытын эйиэхэ биэдэмэстээн туттарабын. Хотун үчүгэй баҕайы буочаранан эридьиэстэммит табаар суруллар кинигэтин арыйда. Бу 15 таба саҕынньах, алта үрдүк хара тыс этэрбэс уонна кылгас этэрбэс диэн барытын ааҕа-ааҕа туттарда кинигэтигэр бэлиэ туруоран истэ. Испиирэ биэс бэйэдэрэ. Туттаран бүтэн баран үс хоппо уонна ампаар күлүүстэрин холбуу баайан Киргиэлэйгэ биэрдэ. Чэ, бу ыскалаакка хаһаайын буол, миигиттэн көҥүлэ суох туох даҕаны тыыппаккын, тугу даҕаны, кимиэхэ тугу төһөнү бэрдэрэрбэр саппыыска суруйуом. Ол быһыытынан соҕуруу, хоту айаҥҥа барар дьоннорго соҕурууттан кэлэ сылдьар тойотторго мин доҕотторум атастарым көрдөстөхтөрүнэ сурук быһыытынан биэрэн иһээр. Мин саппыыскаларбын бу дьааһыкка уган иһээр. Дьахтар биир кыра холбуканы ыйда. Онон көрөн мин бэйэм кэм-кэмигэр Ааҕыам, бэрэбиэркэлиэм. Ыалдьыттар кэллэхтэринэ, бырааһынньыктар буоллахтарына мин сорудахпынан бу арыгылартан, бааҥкалартан фатихаттаҕа биэрэр буолаар. Күлүүһүҥ тылларын бэйэҕиттэн араарыма, ыстаанын хармааныгар уһун быалаан илдьэ сырыт. Фатихатта туох эрэ дьиибэни санаан күлэн саһыгыраата. Киргиэлэй туох буолбутун соччо өйдөөбөтө, хотуна хас эттэҕин ахсын хорошо, ладно дии-дии улахан итэҕэлгэ тиксэн бэркэ дуоһуйан сүр боччумнук эр хаанын киллэрэн сырытта. Ампаары өр тутуһан дьагдьайа отоҕон киирэн баран бииргэ эбиэттээтилэр, Онтон аттарын уулатар кэмэ кэлэн суһаллык көлөнө охсон Киргилэй ойбоҥҥо бырдаҥалатан киирдэ. Аттарын тэнитэ түһээри ууларын тарҕатаары хатыыстаах боротуокатынан өрүс диэки сиэллэрдэ аара туус аара муус тиэйэн иһэн суолга тохтотон таас көтөхсө турар үс киһини көрдө. Туора ойутан ааһа харбатан иһэн кини Дьэкиим икки нууччалыын муус тиэйэ сылдьарын биллэ, Улаанчык чөрбөс гына түстэ, Дьэкиим эмиэ көрөн хаалла, мин бу көтүтэ сылдьабын диирдии Киргиэлэй илиитин даллах гыннарда. Өрүскэ барбахтаан баран төттөрү эргитэн дьиэлээн иһэн Виктор Константинович көрдөһүүтүн өйдүү биэрдэ уонна таарыйа Ахчайарап бирикээсчик маҕаһыыныгар сылдьан ааһарга быһаарынна. Булт маҕаһыына чугас Гольминка үрдүгэр мезониннаах мас дьиэҕэ баар. Аһаҕас сааннаах олбуорга аттарын туруортаан кэбистэ, ыарахан хааһаҕы хонноҕун анныгар кытаанахтык ылыммыт саха тахсан уулусса диэки хааман салдьарыҥнаата. Доҕоор, атыыһыт баар дуо? Баар. Киһи төһө элбэҕэй? Суох. Киргиэлэй иһигэр үөрэ санаата маҕаһыыҥҥа көтөн түстэ, табаар атыыланар хоһугар ким да суох иһиттиннэр диэн киһи улаханнык көхсүн этиттэ. Түгэх хаантан бэрт үскэл хотун логлордоон тахсан кэллэ Киргиэлэй диэки эттээх кэтит сирэйинэн малас гына утары хайыста болтоҕор ууһун чорбос гыннаран баһын хаҥкыҥнатын нэһиилэ саҥаран сыыбырҕаата. Тугу атыылаһаҕын? Дьахтар буорах сибиниэс баар долбуун диэки мылах гынна. Доруобунньук түүлээххэ эрэ бэриллэр сибиниэс лаҕын дуо? Бэрдээн ботуруона баар дуо? Дьахтар саҥарбакка таалан турбахтатта. Ону Байбал бэйэтэ билэр. Байбал ханнаный? Дьахтар эмиэ балай эмэ саҥарбата. Хайа эһэ тириилээх буолаайаҕын? Эһэ тириитэ суох киһитэбин. Бэрдээн ботуруонугар наадыйар буолан бараҥҥын эһэни тайаҕын бултаабаккын дуо? Киргиэлэй айахха бэрдэрдэ мух-мах барда. Онтон тоҥхоорой сүбэтин өйдүү биэрдэ. Балтаан, бултаан бөҕө, оччоҕо тириилэрэ баар буоллаа дии, суох эбээт, киһи олуллан тугу да булан эппэккэ саһыл тыһа бэргэһэн өрө анньыммахтаата. Ол тириитэ суох сыгынньах эһэ баар буолар дуо, дьахтар тыл хаайсардыы саҥа да тугу хардарар эбит диэбиттии дьээбэлээхтик тэрбэччи көрөн турда. Сыгынньах тирии сыгынньах тириитэ суох эһэ баар буолуо дуо? Киргиэлэй күлбүтэ буолла дьахтарга дылы. Бу таҥаскыттан сапкыттан көрө соччо эсэһитэ суох киһигэ дылыгын. Баатыгарын атын эһэни этэҕин дуу, дьахтар төбөтүн кэҕиҥнэттэ түгэхтээх кыһыл көмүс тарҕала тэтэркэй иэдэһигэ эйэҥэлэстилэр. Сүлбүт эһэни сыгынньах дьахтарга маарыныы дииллэр, ол кырдьык да, кырдьык-кырдьык үүт-үкчү буолар. Ха-ха, Киргиэлэй дьахтар аллараттан үөһэ көрөн таһаарда. Ордук куҥнаах, тастаах дьахтарга. Дьахтар үтүөмсүйэ соҕус өтөччү тутунна. Тириитэ суох эһэни эккирэтээччилэргэ бэрдээн ботуруона суох. Билсистэххэ ол тирии даҕаны көстүөн сөп. Билсистэххэ диэтиҥ дуу, эйин кытта билсистэр бэрт буолуо эбит дии. Биэрэр буоллаххытына билсиэххэ сөп. Ыллаххына эрэ билсэр киһигин дуо? Ыллахпына биэрэр да киһибин. Оннук киһи буоларыҥ дьүһүҥҥэр да баар. Ону эн туохпуттан биллиҥ? Хараххыттан. Ха-ха, ол хараҕым хайдаҕый? Аҕал диир курдук көрөҕүн. Наадыйарым бэрт буоллаҕа. Наадыйар буоллаххына эһэ үллүктээх кэл. Ол эһэ үллүк үр үрдүгэр диэн иһэн тохтоото Киргиэлэй. Ол тирии эрэ баар буоллаҕына биэрэҕин дуо? Тириигэ эрэ атыҥҥа барбат. Ол тирии эрдэттэн үллэстэххэ кыаллааччы, наадыйааччы элбэх, туруорбаттар. Киргиэлэй күлүү-оонньуу курдук саҥарарын ууратын кырдьыктыннарар дыы эттэ. Чоччоҕо була сырыт, биһиги даҕаны эн наадыйаргын ыпсара сытыахпыт. Дьахтар кэпсэтии бүппүтүн биллэрэн хоһун диэки барардыы тутунна, кэтит самыытын көрдөрөрдүү кэннинэн буолбахтаата. Киргиэлэй дьэ мэрийдим дии санаата. Си буолуохтааҕар абатыгар түгэх хоско иһиллээрэй диэн улаханнык «Байбал бэйэтэ баар дуо?» диэтэ. Чочумча буолан баран уоһун сотто-сотто хара бараан намыһах киһи Киргиэлэйи көрбүтүн хостон тахсан кэллэ. «Дорообо, дорообо, Байбал Бөтүрүөбүс. Бу миигин билэр хайалара этиҥиний? Тумарыыкап Киргиэлэй диэммин. Истибит, көрбүт киһим быһыылааххын. Куоракка бааргын дуо? Ханна үлэлиигин? Куоракка Агриппина Акипсимовнаҕа. Дьэ, дьэ өйдөөтүм. Үнүрүүн манна хотуннуун кэлэ сылдьыбыккыт. Байбал куолаһа уларыйа, намарыйа түстэ. Туохха наадыйаҕын бэйэ аатыҥ, аҕаҥ аатын ким этэ? Киргиэлэй, аҕам Баһылай диэн этэ. Наадам бэрдээн ботуруона. Онуоха туохха наадыйдыҥ? Ээ, эсэһит тайахсай билэр киһилээхпин ол киһи көрдөспүтэ. Көрөрө хата тайах этэ амсайыыһыкпын. Ол киһи эһэни төһө өлөрөрүй? Арыт сылга иккини үһү өлөрөр. Быйыл өлөрбүтэ дуо? Өлөрбүтэ аҕыйаҕы. Хаһы, иккини. Тириитэ баар буолуо дуо? Туттубут киһи буолуо. Эрдэттэн үлэстэххэ эһэ тириитин биэриэ дуо? Ол киһи. Эрдэттэн этэн кэбистэххэ биэриминэ. Хас ботуруоҥҥа наадыйаҕыный? Кыаллар буоллаҕына 100. Ээ, соччо кыаллыбат, хайа уонна оччо элбэҕи ол киһиҥ уон сылтан бүтэриэ суоҕа, бэрдээн ботуруон олох көтөн турар, уобалас үрдүнэн суох, улахан атыыһыттар оннооҕор соҕурууттан булбаттар, судаарыстыба мээнэ атыылаппат буолбут быһыылаах. Агриппина Кипсимовна дьахтар киһи буолан тылын ылыннаран маннааҕы олохтоох гарнизонтан көрдөһөн аҕыйах ботуруону ылбыта, онтукатын күндү түүлээххэ үрүҥ хара эһэ уонна бөрө бэдэр тириитигэр эрэ бэркэ кэмнээн бэрдэрэр. Тылгын быһа гыммакка сүүрбэни биэриэхпитин сөп, саатар биэ уоннааҕылыы. Ол кыаллыбат, чэ отутта ыл. Атыыһыт лааппытын түгэх муннугар бэрт өр хасыһан булан кичэллик кумааҕынан суулаан туох эрэ боччумнааҕы биэрэн эрэ кутуу аҕалан ботуччу туттаран кэбистэ. Ол булчут дьону билсэр буоллаххына бука диэн эһэ бөрө тириитинэ булан тиксэрэ сылдьар буол. Билсистэххэ эн мин дэстэххэ хардарыта тылбытын ылсан туһансар баар буоллаҕына туһансан иһиэхпит буоллаа дии. Мантан ыла Киһи быар кустан туран наҕылыччы саҥаран намылытта. Эчи үгүс үчүгэй табаардаах улахан атыыһыттар ол үрүҥ хара эһэни тириитин кыраларга тииһиннэрбэттэр даҕаны. Киргиэлэй тоҥхоорой биэрбит уоннаах Кэтириинскэйин ылан уунна. Кэбис, харчыта наадата суох. Бэйэтэ күндүтүн иһин сыаната кыра. Хата ол киһиҥ бултуйдаҕына аны күһүн биир эмэ миэстэ эмис Тайах этинэ быраҕан биэрээр, чэ баһыыба, наадабын ыпсарбыккар көрсүөхпүт, билсэн иһиэхпит буолла Киргиэлэй илии тутуһан тахсан барда. Алаата эмиэ улахан бирикээсчиттэр талбыттарынан даҕаны олорор көҥүллүк даҕаны туттар эбиттэр. Ахчайаара бити отут бэрдээн ботуруунун буор босхо биэрдээх үһү. Кырата биэс-алта холкубайдаах тэрил буолуо. Хата киһиҥ бэйэтин санана эт үлэһэ олорор. Чэ, аҕыйах да буолла син буллаҕым. Бииктэр көстүк күнүбүс наадыйарын иһигэр үөрэ саныы-саныы Киргиэлэй Ивановкаҕа тиийдэ. Дьиэҕэ киирбитэ били бэҕэһээ үгүс дьоно суохтар, хас даҕаны дьахтар туох араастары маллары суулууллар, мөһөөччүктэргэ куулларга угаллар. Дьиэ иһэ ас сыта, нуучча оһоҕуттан элбэх суухараны таһааран, маҥан сыттык хаатыгар хаалаатылар. Киргиэлэй киирэн турарын көрөөт, тоҥхоорой хостон тахсан кэлэр. Дьыала хайдаҕый? Кыра баар, Киргиэлэй хоонньуттан хостоон суулаах ботуруонун туттаран кэбистэ. Тос курдук ыарахан ылаат, тоҥхоорой Ванька үөрэн саҥа аллайа түстэ. «Вот молодец, принес Илья Веринкин, иди сюда. Хостон биир синньигэс сирэйдээх үрдүк уҥуох сула киһи тахсан кэллэ ботуруону ылаат илиитигэр ыараҥнатан көрдө. Что это? Бердановы заряды, Ванька сибис гынна. Вот это да, сколько? Тридцать, говорит. Это он принес? Он. Давай с ним ты связь не теряй, он нам пригодится покупать у купцов что-нибудь необходимое. Если мы сами покупать будем, то навлечем на себя подозрения. Атыыһыт харчы ылбата билсиинэн биэрдэ Киргиэлэй тоҥхооройго ылбыт уон солкуобайын уунна. Оччо бу харчыга хантан эмэ испиирдэ бул. Элбэҕи дуо? Харчы харчыга барытыгар сөп. Хаһан аҕалабын? Сарсын киэһэ дьон көрбөтүнэн кистээн. Сөп. Икки сыарҕа мууһу аттара тардарынан улаханнык тиэйэн Дьэкиим быһалаан биэриҥсэ аннынан Поротовскай уулуссаҕа баар Сөдүөт Арамаанап дьиэтин диэки дьүккүттэ. Дьиэлэр муннуктарыгар кэлэн уулуссаҕа киириитигэр көрбүтэ чугас дьон бөлүөхсэн тураллар. Тоҕо мунньулуннахтарай дии санаан одуулаһа-одуулаһа аа-дьуо уулуссаны ортотунан баран истэ. Олбуор ыксатыгар турар дьону саҥардыы ааһан эрдэҕинэ полицай формалаах киһи икки саллааты батыһыннарбытынан Дьэкиим иннин күөйэ хааман унньукуччуйан кэллэ, атын муоһатыгар түстэ. «Ханна бардыҥ?» Сөдүөт Романовка муус таһааран иһэбин. Романовка да, лед да, давай обратно. Полицай инники аты эргилиннэри тарта. Олбуор ааныгар турар биир суон эмээхсин хала халаарда. Ити уол иллэрээ күн судаарскайдарга күннүктээх муус таспыт арааһа уончата гырыммыта чахчы бу аттар этилэр өссө икки нууччалаах этэ. Аһаа, ну-ну, понятно, давай Его сведи в полицию прямо к самому Барбоске. Полицай биир саллааты хоруйда. Давай, давай, айда в полицию. Саллаат кэлэн аттары саа луоһунан дьарыйталаата. Улаанчык сиргэнэн өрүтэ батыччахтаата, түллэс гына түстэ, туора дьүккүйдэ, олгуобайа тостон лас гынна. Дьэкиим хайын булбакка тэһииркээбит атын кытта өрө туста булумахтана сырытта. Саллаат дабаай бөҕөнү түһэрдэ. Биир саха кэлэн аты тутуста, түөс быатын сүөрэн дуҕаны төлөрүтэн сиргэ бырахта, сыарҕаҕын хааллар, кэнники кэлэн ылаар, илдьэр сирдэргэр барыс диэн сүбэлээтэ. Ханна илдьэр буоллахтара диэн саныы-саныы Дьэкиим атын иккис сыарҕатыгар холбонно уонна хайа диэки барарын билбэккэ бэргэһэтин өрө анньа-анньа ат тэһиинин илиитигэр сөрүү сатыы турда. Саллаат кэлэн саа уоһунан бүлгүҥҥэ охсо-охсо Кондаков дьиэтин муннугунан барар уулусса диэки ыйда. Ханан эрэ ырааҕынан төгүрүтэн биир үрүҥ оппуохалаах хас да ааннаах уһун дьиэҕэ тириэттилэр. Саллааттар, квартальнайдар, полицейскайдар уонна ханнык эрэ муода формалаах тойоттор арааһа офицердар киирэллэр-тахсаллар үрдүк кирилиэһинэн Дьэкиими дьиэҕэ көтүтэн түһэрдилэр. Дьон быыһынан дьөгдьөрүтэн хос түгэҕэр аһардылар остуол кэннигэр олорор икки сулара сэҥийэтэ уоһа бүтүннүү кыһыл кырымахтаах будьурхай бытык киһи муус курдук дьэҥ киринэн уун-утары чэҥиличчи көрүтэлээтэ кимиттэҕэс кэҥэриилээх сантарыллыбыт сантарыт Тыбыт күөх эбир муннун киэҥ таныыларын сытырҕалыырдыы хамнатан өрүтэ сыҥта, сүллүстүбүт сүүһүн күрдьүөттээн эрэ курдук умса тутта, сабыстыгас хойуу хаастан түрдэһиннэрэн кэбистэ уонна хаахынас күөмэйинэн көҥкөтөн тоҕо барда. Сообщник да иһиллибит эргэ кыһыл сукуна эпилиэттээх саннын ыгдаҥнатта. Барбоскалар бу буоллаҕа, бахсыллан кырдьык ытырыык ыт курдук эбит дии санаата Дьэкиим куттанан уҥуоҕа босхо барда. Даже соучастник им лед возил для баррикады саллаат түһүн өтөтүөҕүнэн өтөтөн чиккэччи тэбинэн чинэччи туттан туран саҥарда. Разве доложите? Били саллаат Балай эмэ өр тугу эрэ кэпсээн чуллурҕаата. Назар, Назаркин Барбуска хас аанын, хос аанын диэки хайыһан хаһыытаан хаахынаата. Биир быакаччы курдаммыт чонойбут эдэр саха тахсан кэллэ. Этого якута допрашивай и запротоколируй, потом мне доложишь. Хоско киллэрэн ыйыта-ыйыта туох буолбутун барытын билэ киһи кумааҕыга суруйан истэ. Хантан сылдьарын, тоҕо куоракка киирбитин ыйыппытыгар Дьэким судаарыскайдары киллэрбитин кистээн, Тумарыакап Киргиэлэйи хапсыын кыыһын куучарын көһөрөн аҕалбытын диэтэ нууччаларга муус таспытын мэлдьэстэ Романов муус тиэйэргэ көрдөспүтүн кэпсээтэ киһи доппуруостаан бүтээт Барбосканы ыҥыран киллэрдэ анарааҥҥыта оҥосто-оҥосто бэрт өр бытааннык ааҕан дьүккүллэ олордо онтон төбөтүн көтөҕөн субу ытырыах курдук ырдьах-ырдьах гынан Түү быыһынан саһархай тиистэр килэҥнээтэ, чараас кытархай уоһа дьылтаҥнаата. Однако врет, надо посадить в каталажку, потом им займусь, сейчас некогда, и найти ту старуху, которая на него говорила. Кэтэн олорор сабарыйбыт уһун будьурхай түүлээх хара бараан бэргээтин сүүһүгэр умсары баттаамахтаата, аан чанчыгар бүк түһэн утуктуу олорор саалаах казак диэки хайыһан сүр куһаҕаннык хардьыгынаан хаһыытаан бытарытта. Яким! Казак өрө ходьоххуна «Опять спишь? Никак нет?» Казак били олордоҕуна кыра бэйэтэ дьарас гына тура эккирээбитэ дьиэ өһүөтүгэр эрэ тиийбэт үрдүк киһибит. «Поведи этого якута в Сибирку, сдай квартальному хлысту, им потом займусь». Казак кэлэн Дьэкиими иннигэр угунна олбуор иһинэн тахсан кыра намыһах таас дьиэ кэтэх өттүгэр илтэ биир хоспох курдук кыракый дьиэттэн бэрт дьүдэх дьүһүннээх остуораска маарынныыр саалаах нуучча оҕонньоро сэбэриллэн утары тахсан кэллэ улахан хара күлүүһү аһан Дьар курдук тымныы хос иһигэр Дьэкиимэ умсанньан кэбистилэр. Ааны хатаан халыгыратар тыастара иһилиннэ. Хараҥаҕа хос түгэҕэр барыгылдьыйар үс киһи саҥа аллайа түстүлэр. Эһиэ эмиэ уоруйахчааны аҕаллылар. Киргиэлэй үлэтин-хамнаһын бүтэрэн баран күнүс Дьэкиими түһэрбит ыалыгар немецкэйдэргэ бара сылдьыан санаата уолун өйүөтүн аттарын аһылыгын тэрийиэхтээх, хаһан дойдулуурун быһаарсыахтаах, үс кэм Арыытын атыылаан саа тэрилэ булан ыытыахтаах. Уола түспүт ыалыгар суох, аттарын илдьэ ханна эрэ барбыт, нууччаларыгар үлэлии сырыттаа дии санаата уонна олоруохтааҕар көстүүнэйтэн дьонугар туох эмэ кэһии атыылаһа барда баһаар уулуссатынан туора уулусса тахсыытыгар томороон Ньукулай нүксүччү туттан ханна эрэ тиэтэйбит көрүҥнээх икки илиитин эрчимнээхтик күөйэ дайбаан хааман атыллаҥнатан иһэрин көрдө. «Эй, Ньукулай, Боппуок, киһи хонус гына түстэ тохтуу биэрдэ. Киргиэлэйи көрөөт уулуссаны туораан тиийэн кэллэ. Дорообо, Киргиэлэй. Дорообо, хайа бу хаһан киирдиҥ? Бэҕэһээ түүн. Туохха киирдиҥ? Үҥсэ сылдьабын. Ноо, кими кытта? Буолаары буолан улахан кулубаны Боһомону уонна быыпсай кулубаны Сабардамы иккиэннэрин кытта доҕор. Ол айылаах туохха үҥүстүҥ? Күөл көһөрүүтүгэр. Эмиэ күөл айдаана күөдьүйдэ дуо? Күөдьүйээри күөдьүйэн умуллубат гына күөдьүйдэ быһылааны биэс күөлү көһөрөр буолла. Байда. Ол ханнык күөллэри? Улахан күөллэрбитин барытын куораттан саҥа ыйаах Суон Бүөтүр аҕатыгар кэлбит. Бука Суон Бүөтүр ылан ыыттаҕа буолуо ол ыйааҕа илдьэ Боһомолоох сабардам иккиэн тахсаннар бэйэлэринэн сабардаан дьону үнтү күргүйдээн нэһилиэк мунньаҕар күүс өттүлэринэн уураах таһаардылар. Чолбооно биһикки нөҥүө күнүгэр үс аҕа ууһун мунньаммыт күөл көһүүтүн бырачыастыырга куорат сууттарыгар үҥсэргэ диэн утары уураахтаатыбыт. Ол дьыаланы хаамтара киирдим ээ. Бу улахан дьыалаҕа киирбиккин үҥсэр сөп буоллаҕа дии. Дьон күөллэрэ суох хайдах сатаныахтарай, хантан балыктаан кустаан хаастаан аһыахтарай. Аат эттэххин санаан чычааһын, ол биһиги кустуурбут хаастыырбыт диэхтээх алдьархайа атыҥҥа баар, мындыр кырдьаҕастар эйигиннээҕэр дириҥник атыннык толкуйдууллар. Улахан күөллэрдээх уу тыыннаах буоламмыт суту курааны тулуйа сатыыр этибит дииллэр. Улахан. Күөллэри хорон түһэрдэр эрэ сир-дойду от-мас барыта хатыа, кууруо, аҥардас ардах-хаар уута уһуннук абырыа суоҕа, уонча сылынан уулуур күөллэрбит оҥойо уолуохтара, биирдии алааспыт кубарыйа кууруо, дьэ оччоҕо хайдах ыал дьон буолабыт дэһэллэр, сөпкө этэллэр оҕонньоттор. Ол көһөрбүт күөллэрин оннугар өлгөмнүк үүммүт күөх быйаҥнарыттан аччыгый дьон бугул да окко тиксиэхтэрэ суоҕа, атыттар апчарыйыахтара, байбыттар наар байыахтара, көҕөрбүттэр наар көҕөрүөхтэрэ. Соҕотох кураайы алаастаахтар биһиги урут сутуохпут, эстиэхпит, кинилэргэ хамначчыттаан аһыахпыт. Боһомолор сабардамнар ону оҕуруктаах өйдүүр буолан күөллэри көһөрөргө олус күүскэ туруннулар. Дьэ ол иһин дьон туһугар нэһилиэк кыратын-харатын иннигэр туруулаһан туран үҥсэр-харса санааҕа киирэ сылдьабын. Сорохтор баҕар томороон сабардамҥа өһүөнүн ситиһэр дьаабыланар диэхтэрэ суох оннук буолбатах. Кини атаҕастаабытын баттаабытын хаһан баҕарар атыннык иэстиэх этим. Халаҥаатта айдааныгар баайсан былырыын хаайыы уктара сылдьыбытын буорга киирдэхпинэ биирдэ умнум. Киһи киһиэхэ үчүгэй оҥороро уустук, куһаҕаны оҥороро кэбирэх. Онто суох миигин сабардым ороспуонньуктан илиэчиискэтин атынан ааттаабат үһү. Мин киниэхэ ороспуонньукпун биллэриэм. Алааска сылдьар атыырын ытан кэбистэхпинэ оторго биир оторго баар 30 сыарҕалаах кур отун даҕаны уоттаатахпына кини хантан билэн булан ылыай, тус бэйэбинэ таҕыстатыа, киниттэн дьулайыа суохпун, өссө бардамныыр балыйар күннээх буоллаҕына борочуотум да барар буруйу оҥорортон туттунуом туруом суоҕа. Ампаарынан алдьаттахпына үбүн үрэйдэхпинэ хата Манчаары курдук кэнэҕэс кэпсээҥҥэ киириэм, хойут хоһооҥҥо сылдьыам. Томороон долгуйталаан ылла, саҥата улаатан уулуссаҕа бүтүннүүтүгэр дуорайда. Тротуарынан иһэр дьон туох буолбут киһи турарый диэх курдук хаамыыларын бытаардан тугу этэрин иһиллээн мударҕаабыттыы хайыһан көрөн ааһаллар. Ону билэн томороон саҥатын арыый намыратта. Ити кыһыйбычча оборбучча өскүөрүтүн этэбин. Ол кини ытыллан өлбүт суор тураах аһылыгы булбут атыырыттан кыра-хара дьон тугу туһаныахтарай. Кинини кытта атыннык көрсөр, харсар толкуйдаахпын. Быйыл саас улахан аймалҕан буолар буолла. Үгүс ыал сүөһүттэн ытыһын сотторугар тиийдэ. Дьэ ол иһин мантан тахсаат дьон өйүн-санаатын билэн баран кинээскэ тиийэн сылдьыам. Баайдар ордор отторун быстар бытыалларга сыарҕатын сыарҕатыгар иэс түҥэтэргэ этиэм. Соҕотох сабардаҥҥа уон кус 13 кур от турар. Ону түҥэттэххэ бүтүн нэһилиэк өрүһүллүө этэ. Кыһалҕа тирээтэҕинэ көҥүл өттүлэринэн биэрбэтэхтэринэ дьон дьорҕоотун мунньан илдьэн күүс өттүбүтүнэн түҥэтиэхпит. Дьэ ол кэнниттэн дьыалалана сырыттыннар. Дьон туһугар буруйу барытын бэйэбэр сүгэрбин даҕаны кэрэйбэппин. Дьэ оччоҕо сата баһын тардаҕын. Тардан да көрүөм. Сата туруо диэн куттаннахпытына сааспыт тухары баспытыгар бакаайы атахпытыгар адаҕа кэтэ сылдьыахпыт. Былыргы Додор кулуба ааҕаайы кинээс саҕаттан күн бүгүнүгэр диэри бүгүн Бүтүн нэһилиэги аҕыйах баай күөнтээн сабардаан көҥүл түүрэйдээн олорор. Хайа сабардамы баһыманы үрдүнэн сууттар тойоттор бааллар ини, кинилэр хара балыырдарын барытын сирэйдээн-харахтаан истэххэ уу үрдүгэр арыы дагдайар, баҕар, кырдьык тиллээрэй, ыйдаҥатыгаарай. Бу сырыыбар биир эмэ улахан чыычаах тойону көрсөрүм буоллар, сабардан бары хара буруйун хараҥа аньыытын кэпсээн суккуйан биэриэх этим. Киирэн баран хайа эмэ суукка сырыттыҥ дуо? Эчи суох, ол дьыалабыт-куолубут нууччалыы оҥоһулуннаҕына эрэ табыллар үһү. Аны үҥсүүбүтүн туох эрэ атын улахан суут-сокуон хараҕын билэр үөрэхтээх дьоруус дииллэр дуу? Киһи суруйдаҕын ордук буолуо дииллэр. Инньэ гынан Өндөрүйээнэп ноҥнойоон оҕотун буламмын кининэн тылбаастатан икки оннук үөрэхтээх дьоҥҥо сырыттым. Төһө эмэ көрдөһүннэрэн сирэй-харахха тэһиннэрэн ыараан-чэпчээн бараннар аккаастанан кэбистилэр. Бэри кэриэйэллэр быһыылаах, сатахха туох да билэҕэ туһаҕа суох киирбитим. Оо, оччоҕо дьыалаҕын кыайан оҥотторбоккун. Бу дойдуга үөрэхтээхтэр бэригэ суох биир холочуок кумааҕыны суруйан биэрбэттэр, ордук үҥсүүнү. Оҥоттордум, хата Сэмэн Өндөрүөйэп оҕо биир оннук дьуруус үөрэхтээх судаарыскайы билэр эбит. Ол барахсан Этиппэтэ даҕаны дьөрү манньа ылбата, уон солкуобайы биэрэ сатаабыппын киһим төттөрү тибэ турар. Томороон тулатын көрүннэ куолаһын намтатта, Киргиэлэй бу куораппыт туох буолла? Суох, туох да буолбутун билбэккэ сылдьабын. Туох эрэ дьон сирэйэ-хараҕа турбута сүрдээх, киһи эрэ барыта утуйа сытан соһуйан уһуктубут курдук тиэрэ көрбүт. Туох эрэ буолбут дуу, буолаары гыммыт дуу быһыылаах. Бу сарсыарда үҥсүүбүн туттараары ыйдаран сири дьаһайар улахан сууттара тиийбиппин. Хородобуойдар чугаһаппатылар даҕаны төттөрү үүрэн ыыттылар. Дьиэ айаҕар өссө саалаах саллаатта тураллар, араас куормалаах, чыыннаах-хааннаах тойоттор киирэллэр-тахсаллар. Уулуссаларга хаста даҕаны аттаах хаһаахтар өрө быччата сылдьалларын көрдүм. Ким эмэ лааппытынан дьаппыттара буолуо. Ол аайы ити курдук куорат бүтүннүүтэ тоҕо долгуйуой, бу иһэммин арааһы санаталаатым. Арассыыйа ыраахтааҕыта Дьоппуону кытта кыргыһан эрэр дииллэр дии. Үнүрүүн уобаластан биһиги улууспутугар улууспутугар биир тойон тахсыбыт этэ. Дьоппуону кыайарга көмөлөһүҥ диэн сиэртибэ хомуйар үһү. Сабардан биэс мөһөөҕү уу харчынан остуолга ууран биэрбит. Оннооҕор биһиги чаччынабын ньаҕайаан баҕайы биир ынаҕы суттан ойоҕуттан мөҕүллэн эрэрэ. Куһаҕанын ылан эттэххэ, ол сэрии манна суоһаан иһэрэ дуу. Ээ, сол дьоппуону кытта сэрии мантан ыраах ханна эрэ моҥуол омук анараа өттүгэр Кытай сирин диэки буолуохтаах. Хайа икки ардынан манна кэлэ охсуой, сэриилэспиттэрэ да икки эрэ ый буолла. Атын туох эмэ таҕыста ини, баҕар хаайыылаахтар эбэтэр судаарыскайдар күрээбиттэрэ буолуо. Оннук да буолуо, аарына мин моһуогураары гынным, түргэнник дьыалабын туттаран туох дииллэрин истэн тахсар баҕалаах этим. Айаҕалыы сатаан бу суон Бүөтүргэ баран иһэбин, Киһилии кэпсэтэн көрөөрү гынабын, алдьархайы оҥорума диэҕим, үөрэхтээх киһи төрдүгэр-төбөтүгэр тиийэ өйдөөрөй, ыыппыт ыйаҕын төттөрү ылаарай. Дьэ билбэтим, аҕатынааҕар ордук оҕуруктаах киһи буолуохтаах, кини дьорҕойон ылан ыыппыт ыйааҕа буолуо, бэрик, туһах биэрбит да буоллаҕына көҥүлэ. Үчүгэйдик билсэр бииргэ үөскээбит киһи миигин кытта барсаҥҥын көмө тылы өс буол. Мин кини боруогун атыллыыр санаам суох. Тугуй ол өстөспүккүт дуо, куттанаҕын дуо? Хайата даҕаны уонна сыһыана суох суолбар ойоҕоһуттан мин кыбылларым олуона буолуо. Олуоната туох кэлиэй, тоҕо сыһыана суох буолуоххунуй, эбэтэр куоракка олохсуйар дьоҥҥун-сэргэҕин умуннуҥ, туора киһи курдук сананныҥ дуо? Соччо туора киһи курдук санамматарбын даҕаны, Чэ, оччоҕо сырыт, мин суон Бүөтүртэн куттаныа суохпун, томороон хаана дьэбидис гына түстэ, бэргэһэтин өрө аста, сутуруктуу туппут үтүлүктээх илиитин охсуһууга киирсээри гыммыт киһи курдук икки өттүгэр сууралааммахтаата уонна өрө ньондос гынаат, эрчимнээхтик эргилиннэ, баран иһэр сирин диэки хааман атыллаҥнаппытынан барда. Тумара Киргиэлэй иһигэр Кыыртым быһыылаах, улаханнык оргуйа сылдьар киһи эбит, уруккуттан уларыйбыт, саҥата элбээбит, тыла-өһө кытааппыт, сабардамныын күөн көрсөр буолтар, туохтан да толлон туруо, тохтоон хаалыа суох дии санаата уонна улахан көстүүнэй диэки хаамта. Уулуссаны ортотунан тэлиэгэлээх аты сиэппит билэр оҕонньоро токуруҥнаан иһэр, сыарҕатыгар утуйар таҥаһын дьааһыктары атын күөдэл курдук маллары тиэммит, бэйэтиттэн үрдүк үскэл сиргэ тиийэр уһун сонноох эмээхсинин батыһыннарбыт. Оо, дорообо, Исаак Солуоманабыс. Злова Григорий. Бу ханна көстүҥ? Ыалга. Тоҕо? Беда, друг, сосед Ломанов иилдэ буун кыттыста. Буун да, ол туох буунай? Государственный преступниктал платес оҥолон элэллэл. Ломанов свой дом кинилэргэ биэрдэ. Совсем с ума сошел. Перестрелка будет. Ол бэлэсиэлкэ диэн туоххунуй? Санан ытыһыахтала. Тыый ол тоҕо? Откуда я знаю? Оҕонньор кыыһыран татыакаланна бэргэһэтин устан тириппит тараҕай төбөтүн сотунна кыһыйбыт аҕарбыт харахтарынан кэннин хайыһан дьиэтэ баар сирин диэки көрбөхтөөтө түүлээх иэдэһин тарбанна уонна төрүт токур уһун мунну сөрүүһүннэри анньымахтаата. Ломанов Дулак полицейский кинини түрмэҕэ угуохтала так и надо миэнэ там много балахла хаалла навелна ластащут өссө дьиэбин уматыахтала Оту тоҕо көстүн куттанан дуо? Полицейский көс дииллэр, опасно дииллэр. Уу, хаар бычыгыраабыт алаа харахтарынан киргиэлэйи чал курдук көрдө. Эн миэхэ киоскабал кэлэ сылыт. Хотуул, литовка, американскай сүгэ, замок, всякий лазный бал. Сөп-сөп сылдьыам. Исаак саһан тухары кэппит, онон-манан хайта барбытынан түүтэ бырдьайталаабыт бырчайталаан тахсыбыт киртийэн килбэҥнэс буолбут уһун киэҥ бараан сонун эҥэрдэрэ сыыһа тимэхтэммитэ үөһэ аллара буолталааннар икки тобуор охсуллан тэлимнэтэлээн тиэтэйэ хааман ньолгуччуйан иһэн тохтоон эргилли түстэ «Эй, Глиса!» «Тугуй, Исаак? Однако эн билэл кими Чуолаайтан кэлбит саха Полины сейчас солдаттал тутан илтилэр полицейнайдарга икки атынан муус тиэйбит үһү. Муус тиэйбит да, икки атынан дуо? Тумаракыап соһуйан өрө хоннускана түстэ, Исаака хаама тиийдэ. Аата кими? Кажется, Иоким фамилия Чичахин. Дьэкиим Чыычаахап, мин уолум. Ол тутан ханна илтилэр? Однако в полицейское управление. Киргиэлэй полицейское управление ханна баарын билэр бокуойа суох онно тэбиннэ. Бөтүөхтүөр диэри түргэнник хааман полиция олбуорун иһэр киирдэ. Олбуор муннугар икки атаҕа бу тоҥон токуһан тураллар. Сыарҕата суох хомуутун сирдииркэтин кэппитинэн муус тиэрдибит сыарҕатыгар холбоммут улаанчык. Киргиэлэй көрөөт өрө хонойдо үөрбүттүү кулгааҕын чэрэҥнэттэ уонна иччитэ үрдүк кирилиэскэ ыттан дьиэҕэ киирбитин батыһа көрөн хаалла, кистээн дьырылатта. Киргиэлэй сүрэҕэ хам туппахтаата. Уон иккис. Итиннэ тоҕо ыалдьыт курдук чыналлан турдуҥ кэл манна дьиэҕэр кэлбиккэ холун, дьукаах буол. Хараҥа түгэхтэн хаахынас саҥа иһиллибитигэр Дьэкиим куйахата күүртэлээтэ, хайыан булбаккаан диэки көрүтэлээтэ. Оһо, киһибит төттөрү ыстанаары гынна. Оҕотук саҥа хабыгыраата. Тохтоо, саатар чэйдээн таҕыс. Кэл, солуҥҥун кэпсээ. Тимир баачылаах кыракый үрдүк дьөлөҕөс түннүгүнэн киирэр сырдык бороонугар арбайбыт баттахтаах сэҥийэтэ үөһээ уоһа уонна икки иэдэһэ бүтүннүүтэ түү киһи бааһа саллайан көстөр. Ол киһи тобугар тайанан кубархай сирэйдээх чуохайбыт моойдоох эдэр уол сиргэ сөһүргэстээн турар. Кинилэр ойоҕосторугар токуччу туттан олорор хончойбут үрдүк киһи сөҥ күөмэйинэн «Кэл нохой, манна олор» диэт хаптаһан ороҥҥо миэстэ биэрэрдии сыҕарыс гынна. Дьэкиим өс киирбэх онно тиийэн олорунан кэбистэ. Түү сирэй уолга тугу эрэ кэпсиир эбит, онтукатын салҕаабытынан барда. Чаҕыйыах бэйэлээх буолуом дуо мин, дьиэ дьанамаат дии санаатым да кыратык ааһа хаамарын кытта дьиэ муннугуттан ойон таҕыстым, кэнниттэн сыбдыйан тиийэн көхсүн хараҕын көрөөт быһахпын батара саайдым эбээт киһим Оох диэ тохтон түстэ. Абырааҥ диэн хаһыытаан эрдэҕинэ айаҕар бэйэтин саал былаатын сиэн кэбистим уонна хааччыйа түөһүн туһунан туттан биэрдим. Сонун сиэбиттэн күлүүһүн тылын сулбу тардан ыллым. Аана аһа баттаат дьиэҕэ ойон киирдим. Хос иһигэр «Папочка, тоҕо хойутаатыҥ?» диэн оҕо саҥата иһилиннэ. Онно көтөн түстүм. Куойкаҕа икки оҕо сытар уонна муус маҥан дьахтар ис ырбаахытынан турар эбит. Миигин көрөөт сарыластылар. «Уурайыҥ, тыынымаҥ даҕаны» диэт Быһахпын килэбэчиттим, тэллэх ыта атахпар түһээри үрэн ньаргыйбытын быарын быһа тэптим. Онуоха оҕолор эмиэ ытаан маккыраспыттара олус кыһыйдым, хабарҕалан хайта харбыахпын санаталаатым да, бодьуустаһар түгэн суох, түргэнник чүүччүйэ охсуохха барыахха наада. Туумба үрдүгэр туран мрамор копилканы харбаатым, онтум 15 муунта баар ыарахана. Барыта харчы буолла, өссө кыһыл көмүс. Иһиллээн айаҕын аллаччатан олорор уол өрө ходьоҥолоото. Эс, мрамор ыарахана эбит. Мин даҕаны бастаан үчүгэйдэттим дии санаатым, онтум баары кэнники алдьаппытым үс солкуобайдаах гривенник аҕыйах алтан харчы хааламмыт пачкалаах харчы көрдөөн таҥнары сүргэйдим да булбатым. Түүлээх уонна күндү таҥастарын хомуйан биир сүүнэ чымыдааҥҥа симээт таһырдьастанным. Түүҥҥү извозчик булан тимир суол станциятыгар тэбиннэрдим. Поездтан поездка түһэн биэс күн айаннаан Сибииргэ баар буоллум. Тоҕо онно тиийдиҥ? Тымныы сиргэ түүлээх таҥас күндүтүн билэбин, биир сону биэс мөһөөххө батардым, баархат солко таҥастар эмиэ ыарахан сыанаҕа эргэттим, ол кыһыны көҥүлбүнэн көрүлээн кыстаатым. Онтон уол өссө солуну истээри дьохсоллорун орун абылаппыттыы көрө-көрө киһитин айаҕын кэтээтэ. Онтон, онтон кабаак каассатын халаан хаайыга түбэспиппин эйиэхэ кэпсээбитим дии киһи уолу халбарыччы аста Дьэкиим диэки хайыста. Пацан, туох сыыһа туохха сыыһа туттан харбаттыҥ? Дьэкиим киһи тугу ыйыппытын өйдөөбөтө, батары көрбүт үөс курдук күөх хараҕыттан симиттэн умса хайыһан бүк түстэ. Ничего, эриллиэҥ, хармаанныыргын хааллардаххына улахан идэҕэ уһуйулуннаххына түрмэҕэ түбэһэриҥ аҕыйыа. Сибилигин буортан ороон таһаарбыт курдук кир-хах буолбут халыҥ таҥастаах кэһит сарыннаах көлтөгөр көҕүстээх түү сирэй туран дьааһыйа-дьааһыйа тыыллаҥнаан ылла, хос иһигэр төттөрү-таары хааман баскылдьыйда. Суоластар эбиэти тоҕо аҕалбаттар? Дьэкиим хараҥа кырыытынан көрө-көрө сибилигин сэһэргэ эбитин саныы-саныы киһититтэн куттанан этин сааһа аһыллыталаан барда өлөрбүт өһөрбүт уорбут талаабыт дьиҥнээх бэһиэччик ороспуонньук илэ бэйэтин эт дьүһүнүнэн бу буоллаҕа аантан эргиллибитигэр ырдьыгыныы турар ытырыык ыт курдук сирэйин мырдыҥната-мырдыҥната Нөрүллэн олорор улахан киһи диэки сотору-сотору хаҥас чанчыгынан кынчарыйталаан түҥнэри көрүтэлиир. Онтон биирдэ киһи иннигэр хорус гына тохтуу биэрдэ, саҥата суох балай эмэ өр дьөлө көрөн турбахтаата уонна кэҕис гынан хараҕын сүүрэлэҥнэттэ. Түү быыһынан көстөр чараас кыһыл уон дьиибэтик сөгүрүччү тутта. Тоҕо саҥарбаккын? Киһитэ хардарбатаҕыттан кыһыйан сирэйэ өссө мырдыҥнаата. Киирбитиҥ сууккаттан орто, кимҥин хайаҕын кэпсээбэккин, ньимиликээннэри биһи сөбүлээбэппит ону өйдөө. Эһиги ол ууркалар дуо? Киһи төбөтүн дьэ көтөхтө. Ууркабын биллэрим катаршан. Бүөлэн, улахан киһи хонос гынаат түү сирэйи кырыктаахтык батарда көрдө. Эһигиннээр буолуох рецидивистэри көрбүтүм. Сырааннаах уоруйахчаантан куттаныа суохпун. Подумаешь, харабытык кэрэйбит курдук сапсыйан кэбиһээт түҥнэри киллэн ааҥҥа тиийдэ, тыастаахтык тэбэн либиргэттэ. Эй, Сантропал, тоҕо эбиэтэ аҕалбаттар? Сотору аҕалыахтаах этилэр, тоҕом бөҕө харабыл саҥата кыыкынаата. Сотору, сотору манна хоргуйан умса барабыт буолуо, түргэнник онно олохтоох дьиэбитигэр илтэллэр. Эбиэт туһунан истэн баран Дьэким хоргуйбутун дьэ биллэ. Сарсыардааҥыттан айаҕар тугу да уга илик. Тугу аһаталлара буолла дии санаабытыгар сыҥааҕын уута сүүрдэ. Хос иһэ Хараҥарда хараҥаран барда дьон саҥата суох иһийэн олордулар. Били уол кэлэ ээ, били уол кэтэ сылдьар сонун саҕатыттан устуох курдук өрө тардынан төбөтүн бүрүннэ уонна түүрүллүөҕүнэн түүрүллэн сиргэ сытынан кэбистэ. Утары муннукка тугу эрэ мыычаар кэбиһэн хачыгыратта. Онтон икки буоллулар быһыылаах эккирэтиһэн чыыбыгыраһаллар. Эмискэ күлүүс тыаһа халыгыраата, дьон сэргэҥнэһэ түстүлэр, уол ааҥҥа ыстанна. Эргэ хаарбах солуурчахха миин ойутан аҕалан, түү сирэйиннэри уурда иккиһин баран үс быһыы хара килиэби уонна үс лаахтара хоҥнуталаабыт тимир миискэни лаһыгыратан талыгыратан аҕалла. Төрдүс киһи аһаҕаннан ыйытыы сири хаһыытаан төрдүс киһи баар диэн түрмэ куукунатыгар бүгүн биллэрбэтэхтэрэ таһыттан аан уҥуор оҕонньор киһи саҥата иһилиннэ. Бүгүн этиэм оччо аарсын ас аҕалыахтара. Хара бытык хамыйаҕынан миини булкуйан көрдө. Бассымаат, хойуут олох суох. Үс иһиккэ кутуталаата туох эрэ балык төбөтө көстүбүтүн бэйэтин миискэтин чоҕул гына бырахта букатын. Букатын тымныы. Төрдүс киһиэхэ ордор, саҥата суох көрөн олорбут улахан киһи тыл кыбыта. Ещё чего, сүүс эрэ өрүһүспүт солурчаҕа иҥнэритэ тотуталаан иһиттэргэ кутан кэбистэ. Көҥүлгэ сылдьыбыт урдус тот буолуо. Быдан аҕыйах кутуллубут миискэни уол ылан кэтэрдибитинэн барда, үс быһыы килиэби ылан түү сири тэҥнээн көрдө, биирин тосту тутан аҥарын бэйэтин иннигэр уурунна, аҥарын уол иннигэр бырахта уола киһитэ ылбыт килиэбин диэки аһыйбыттыы саҥата суох көрөн кылап гыннарда. Аһаан сабырҕатан бардылар. Кыаттарбакка сыҥааҕын уута сүүрбүтүн ыйыстан кэбиһэ-кэбиһэ дьон аһыырын көрүмээри Дьэкиим түҥнэри хайыһан олордоҕуна улахан киһи тоҥолох хаста. Мэ, сиэ. Миискэтин тобоҕун уонна иккитэ ыстыыр килиэби туттаран кэбистэ. Дьэкиим аккаастаннахпына баҕар мыынна диэн кыыһырыа дии санаата хапсабар тыбыс-тымныы апаһыы туустаах балык миинин аҕыйахтык омурдан кэбистэ. Киһи тииһэ нэһиилэ хотор хаппыт килиэп хаҕын ыстаата. Минньигэһэ олус, бүтүн бухааҥканы да сиэбит. Чуҥкук да чуҥкук, тугу да саҥарбаттар аһаан бүтээт арай түү сири «Ух, табахтаабыт киһи» дии-дии өрө сүгүллэҥнээн баран хам барда сотору утуйан муннун тыаһа быччыгынаата. Дьэкиим санаатыгар түүн ыраатта киэһэ аһылыгы аҕалан быстыбатылар, Мыычаардар эмиэ хачыгырастылар, камера иһэ улам дьыбарсыйан барда. Күлүүс тыаһа халыгыраабытыгар түү сирэй уһуктан олоро биэрдэ. Эмиэ үс быһыы килиэби уонна биирдии курууска чэйи аҕаллылар. Аан чанчыгар ыйанан турар коптилка бытыылкаттан кыраһыын эбии кута-кута саал былаатынан тууна бааммыт кыра хатыҥыр нуучча оҕонньоро саҥаран сообурҕаата. Ыйыппыппар каталажкаҕа төрдүс киһи суох дииллэр, онон сарсын даҕаны ас кэлбэт. Как так? Улахан киһи ойон туран оҕонньору дабыдалыттан илгиннэтэр. Көр, бу төрдүс киһи буолбатах дуо, сарсыарда аһылыкта булгаҕын. Мин, мин билбэппин. Оҕонньор куттанан салыбырыы түстэ. Повардар шеф-повар билэр. Сарсыарда аһылыга суох кэлимэ сэрэн. Дьон килиэптэрин сиэн, чэйдэрин иһэн кэбистилэр, Дьэкиим утаппыта сүр саата биир чааска ууну истэр уу баар буолаарай диэн аан таһыгар намыһах бочуонак турарыгар баран өҥөйдө муннугар ап-аһыы сыт саба биэрдэ, соһуйан чынас гына түстэ, кыбыстыбыт курдук төттөрү кэлэн олордо. Тоҕо куттанныҥ итинник иһиккэ ииктиир үөрүйэҕиҥ суох да ха-ха-ха уол хайдах ииктиири көрдөрөр курдук тиийэн чарылаппытынан барда. Хаһан эмэ таһааран киллэрэллэр ини диэн Дьэкиим хабар хабаҕырбытын тулуйа сатыы олорбута, билигин кыаммата уонна алҕаһаабытын аралдьытаары даҕаны тиийэн наадатын толунна. Дьоно сытаары оҥоһуннулар утуйар таҥастара суох, бэргэһэлэрин үтүлүктэрин уонна этэрбэстэрин төбөлөрүн анныгар уурунан соннорун саптан икки улахан киһи икки хаптаһын ороҥҥо сытынан кэбистилэр уоллаах Дьэкиим кинилэр икки ардыларыгар муостаҕа оҥоһуннулар уол сотору-сотору ымсыырбыт харахтарынан куобах истээх сон куобах куллука тыс этэрбэс диэки кылбар гына көрүтэлиир Дьэкиим оҥостон бүтэн сыппытын кэннэ уол эмискэ кини сонун сулбутаттан ыла уонна бэйэтин баата оһонун элээбэтин быраҕан биэрдэ мэ маны эн сабын Дьэкиим былдьаһар санаанан сонун тардыласта ишь ты уол хап-хара уһун тыҥырахтардаах сөмүйэлээх ылгын чыҥыйатын муостуу тутан баран Дьэкиим хараҕар тирээн субу тэһэ анньыах курдук дугдуруйталаата, тииһин ырдьаҥнатта, кып-кытаанах тобулута көрдө, Дьэкиим сонун ыһыктан кэбистэ. Ону көрө сытан улахан киһи сайыс гынан сону харбаан ылан Дьэкиим үрдүгэр бырахта. Пацан сылаастык утуйдун, улахан киһи буолбатах. Түү сирэй сон диэки уунан эрдээн улахан киһи сүрдээх күүскэ харыга охсон пас гыннарда. Киһи харытын харбанаат олоро түстэ ыарыытыттан сирин ханньаччы тутунна, онтон киһи үрдүгэр түһүөх курдук гынна. Ты полегче, а то улахан киһи саҥата суох сүр кытыктаахтык тимир курдук утары көрөн сытта. Охсуһаары гыннылар аны өлөрсүөхтэрэ дии санаан Дьэкиим уҥуоҕа босхо барыар диэри куттанна, хата түү сирэй намыраан ньыкыйан төттөрү ыһытынан кэбистэ. Дьэкиим дьэ уоскуйан арааһы саныы сытта. Киһи эҥин эҥиҥҥэ түбэһэр, урут кулгааҕын уһугунан эрэ истэр ороспуонньуктар эрэ олорор сирдэрэ дии саныыр түүнүктээх түрмэлэригэр сыттаҕа бу. Камера үрдэ эркиннэрэ кырдьык сииктээх түүнүктээх эбиттэр. Хара торунан ыһааран кытара умайар коптилка сарык сырдыгар өйдөөн көрдөххө хос үрдүгэр ооҕуй оҕус ситимнэригэр быыл уонна курунньук мустубута эргэ илимнэри ыйаабыт курдуктар муннуктар дьэҥинэн килбэччи көрбүттэр халҕан быыһынан тымныы кутуллар били параша диэн ааттыыр иһиттэриттэн ыарахан сыт аҥалыйар анныгар хомуһуолун тэлгээбитэ туһалаабата муоста тымныыта Иэнигэр биллэр ол Ксения арай ити улахан киһи аата ким эрэ буолла суох буоллун оччоҕо уоллаах түү сирэй кинини хайыахтара эбитэй таҥаһын былдьыыллара чуолкай билигин тоҥо сытыах этэ. Улахан киһи бүгүн аһыттан бэристээ бэйэтэ аччык сыттан наһаа да аһыныгас сүрэхтээх барахсан эбит хаһан билбит көрбүт киһитигэр итинник сыһыаннаһара буолуой ханныгын да иһин үчүгэй киһи муҥу көрө сырыттаҕа түү сирэй каторжан диэн үөхтэ ол аата хаатырга үлэтигэр сылдьан баран көскө кэлбит бэһиэччик буоллаҕа туохха эрэ түбэһээхтээтэ баҕар эмиэ солото суох буруйдаммыта буолуо аһыыр таҥнар кыһалҕатыгар бэһиэччиктэргэ да Син үчүгэй дьон баар эбит, Дьэкиим киһитин ис-иһиттэн аһына санаата махталыттан туран кууһан ылыах курдук буолуталаата. Барахсан бөдөҥүн-садаҥын эттээх-сииннээх уойан тутан сылдьар эдэр сэнэх саагас хайдахтаах эрэ киһи эбитэ буолла, күүс да баар көрүҥнээх киһитэ, түү сирэ чахчы дьулайар эбит. Түү сирэ тарбанан күрдьүнэн быт сиир быһыылаах, пахай Эй, пахан, туохта эмэтэ кэпсээ эрэ, уол бүрүммүт сонун арыйда. Тугу, Екатеринбурга баана дьаппыккытын? Эй, салҕан хааллым. Оччоҕо атынна. Кэнники кэпсиэм. Дыбарыаспытыгар көстөхпүтүнэ. Ханнык дыбарыаска? Билбэккин дуо тюремный замогу? Билэбин, онно үчүгэйэ, бэһиэлэйэ сүрдээх ууркалар арааһынай кэпсииллэр. Ууркалар диэхтээн профессионаллар курдук буолуохтара дуо, тугу билиэхтиэхтэрэй? Араас интириэһинэй романнар кэпсииллэр эбээт. Роман диэн фантазия буоллаҕа дии, история баар дьиҥнээх сэһэн. Кини биир да историяҕа түбэспэтэх үөдэттэр, ону хантан билиэхтэрэй. Кырдьык оннук. Баана алдьатыспыт историяҥ дьэ сүрдээх, мин хаһан да умнуом суоҕа, уол сүр күүскэ өрө тыынан кэбистэ. Пахан, эн олох куттаммаккын дуу? Куттаҕас буоллаҕына профессионал буолбат буоллаҕына рецидивиһинэн хаалыаҥ хаайыыга түбэһэртэн уонна үлэҕэ үүрүллэртэн атыны билиэҥ суоҕа. Ити каторжаннар курдук буор хаһыаҥ. Оо, мин үлэни наһаа абааһы көрөбүн. Эн өрүү үлэлээбэтэҕиҥ дуо? Мин кинилэргэ үлэлээн бэрт. Тоҕо эйигин үлэлэппэттэрий? Улахан куоракка тюремщиктэр уонна полицайдар бары миигин билэллэр уонна куттаналлар. Тоҕо куттаналларый? Кыра дьыала түбэспэт буоллаҕым дии. Оттон билигин эмиэ улахан дьыалаҕа киирдиҥ дуу? Дьыала туһунан ыйыппат баҕайы. Оттон кыра дуона суох кыстыы эрэ киирдим диэбитиҥ дии, тоҕо кыра дьыалаҕа киирдиҥ? Соруйан, бу дойду тымныытыттан дьулайан уонна сынньана түһээри ыам ыйыгар тахсыам. Ону эн хантан билэҕин, баҕар улахан соруогу биэриэхтэрэ. Билиминэ, Уснак 141, Улнак 831 ыстатыйаларынан түөртэн алта ыйга диэри түбэһэҕин. Эн ыстатыйалары барытын билэҕин дуо? Наадалаахтарбын билэбин. Миэхэ 169 уонна тыһыынча 648 аҕыһы туруорбуттар эбит. Оччоҕо улааттаҕына үс ыйы биэриэхтэрэ. Оччоҕо эрэ, эрэ дуо, мыынныҥ дуо? Суох, ааҥҥа дьоно таҥан тыаһа кучугураата, күлүүс өрө халыгырыы түстэ, дьаҕырхан саҥа тоҕо барда. «Собирайтесь побыстрей!» Дьэкиим уонна кыра уол олоро түстүлэр. «Куда?» түү сирэй сөпсөөбөтөх саҥата баҕанаата. «Узнаете потом. А может, на свободу?» түү сирэй өссө эҕэлээхтик ыйытта. «Захотел». Кырдьаҕас нуучча турардыы өндөйдө. «Всем, что ли?» Сказал всем. Түрмэ надзирателэ формалаах уһун сыҥаахтаах лөкөйбүт курдук киһи түү сирэй кыһаллыбатахтыы холкутук тыыллаһытарыттан кыйаханна кыбдьыгырыы түһэ тойон кэлэн саптыбыт сонун эһэ уста. Что? Прикладом поднять тебя? Попробуйте түү сирэй күлэрдии ханньак гына аһаҕас уолун тарбанна сүр улаханнык аҥааттан дьаһайбыта буолла уонна дьэ туран аа-дьуо таҥнан барда. Түөрт саалаах киһи дьону иккилии туруоран, ортолоругар уктан нөҥүө уулуссаҕа таһаардылар уонна хоту диэки дьулуруттулар, арааһа улахан түрмэлэргэ илтилэр дии санаата Дьэкиим куйахата күүрэн. Иллэрээ күн биир саха түрмэ ол турар диэн уһуктаах баҕаналары туруорар туруору симэн оҥорбут үрдүк олбуордарын көрдөрбүт. Онно Дьэкиим бары баппата улахан ороспуонньуктар итиннэ хааллан олордохторо диэн ынырыктык санаан аһарбыта. Оо, сүрүн, билигин кинини онно киллэриэхтэрэ. Биир да банаара суох хараҥа иччитэх уулуссаны ортотунан киэп. тиниктээн иһэллэр, тулалара иһиллээбит курдук им-дьим. Арай дьоннорун тоҥ хаатыҥкаларын тыаһа олбуордар түгэхтэригэр баар сарайдартан охсуллан хос-хос куучурҕаан-хаачырҕаан иһиллэр. Икки өттүлэригэр сабыылаах түннүктээх, үрдүк хоруобуйалаах лүҥкүрбүт мас дьиэлэр барыһан хаалалларын хараҥа кырыытынан көрө иһэн Дьэкиим хайдах эрэ чардааттаах киһи уҥуохтарын ортотугар сылдьар курдук санаталаан аһарда. Уулуссаттан туораат сотору үрдүк эркиҥҥэ тиийэн кэтилиннилэр, намыһах халҕаны арыйа баттаан, сүөһүнү хотоҥҥо үүрэр курдук кэннилэриттэн үтэйэн иһирдьэ анньыталаан кэбистилэр. Онтон таастара хара тор буолбут имик-самык умайар банаардар ыйаммыт чэҥнээх тымныы кыараҕас куолулар ааннар устун барбахтаат ортотунан тимир эрэһээҥки быыстаах кэҥэс хоско тохтоотулар. Остуол кэннигэр кэтэҕин эркиҥҥэ өйөөн, хантаччы туттан мунна сынта сантарыйан айаҕын атан, утуйан хаһыҥырыы олорор киһи эмискэ ходьох гынан соһуйан уһугунна, оҕус курдук күлтэччи көрүтэлээтэ. Бу хантан? Горполиция хаайар хоһуттан. Ордердара бу бааллар, аҕалбыт надзиратель кумааҕылары уунна. Биир лоскуй кумааҕыны ылан хараҕын сотто-сотто дьуһунай аахта. Косолапов мин түү сирэй билэр сиригэр кэлбиттии туттан улгум үлүгэрдик эрэһээҥки быыс аанын диэки хаада хас гынна. Пискунов мин кыра уол түү сирэйтэн быстыбатарбын диирдии эмиэ антах дьөгдьөрүйдэ. Ковальскай кырдьаҕас нуучча саҥата суох эрэһээҥки кэннигэр киирдэ. Оттон бу киһиэхэ ордера дьуһуурунай Дьэкими килбээри чүкүрүтэлээтэ. Олесов олорпут ордер суруйбатах. Кэм кини буолуо, туппаппын, төттөрү ыйыт. Куорат харабыл дьиэтин түргэнник босхолуурга бирикээстээбиттэрэ. Кими олордоору? Билэр инигин политическайдар бууннаабыттарын улуустартан күрээн киирбит сыылынайдары управление икки хоһугар толору симпиттэр хаайар дьиэҕэ ол дьону аҕалар быһыылаахтар. Син биир ылбаппын, Барбоска бэйэтин околоточнай сибииккэтигэр олортун. Исправник эбэтэр прокурор илии баттааһына уонна суут уурааҕа суох түрмэ замогар киһини олоппокко диэн түрмэ начальнигын бирикээһэ баар. Кэнэмсийимэ Додик аныаха диэри Кривецкэйдээх Колесов доҕордууларын уонна сүүстэ сокуону кэһэллэрин билбэккэ дылы. Билигин харахтарын өрө көрө сылдьаллар, куорат аҥарын даҕаны хаайарга бэлэмнэр быһыылаах. Дьуһунай баллаҕар уоһун сүркэҥҥэ кырбатын көхсүн иһигэр күлэн күһүгүрэттэ. Ол чуолкай сөп хааллар. Барбуоскаҕа эт бүгүн ордер ылан ыыттын. Сөп этиэм. Ыыппатаҕына бу уолу таһааран үүрэн кэбиһиэм. Ха-ха. Оччо Олесов Кривецкэйгэ сүүрэр, иккиэн эн хоолдьуккун булгу эрийиэхтэрэ. Ээ, бу хармаанньы толорботохтор эппиэттэһэр инибин дьуһуурунай Дьэкиими чинчилиирдии аллараттан үөһэ көрөн таһаарда уонна туран эркиҥҥэ намылыйбыт быаны тардыалаата. Таһыттан Саалаах икки киһи бөдөҥкөлөһөн киирдилэр, дьону олбуор ортотугар барыйан турар түннүктэрэ хаптаһынынан саба сааллыбыт улахан дьиэҕэ киллэрдилэр. Аан аттыгар тыыллан турар харабылга сэттиһи диэн дьуһуунай хаҥас кынат көрүдүөрүнэн хас даҕаны ыт баһын саҕа тимир күлүүстээх ааннар аһарын сэттис нүөмэрдээх хоско тиийэн тохтоотулар. Харабыл күлүүһү аһан тимир күрүөлээх халҕаны арыйа тарта. Дьуһуурунай кырдьаҕас нууччаны уонна кыра уолу манна киириҥ диэтэ уонна иһирдьэ үтүөйдэ. Уол мин пахааны кытта диэт хостон төттөрү тахсаары быкпытын сүүскэ анньан кэбиһээт ааны саба баттаан хатаан халыр гыннардылар. Түү сирэйи уонна Дьэкиими кэккэлэһэ хоско киллэрдилэр им балайга никсик сыт саба биэрдэ. Сырдатынаргыт түү сирэй бааҕынаата. Кыраһыына бүппүтэ, аҕам киһи кыыкынас саҥата иһилиннэ. Түү сирэй ааны тиҥилэхтээн либиргэттэ. Эй, банаардаах улаханнык тоҕо барда. Билигин харабыл саҥата иһилиннэ, сотору ыраастаммыт да таастаах кыра летучая мышь банаары киллэрэн ыйаата, камера иһэ сырдыы түстэ. Икки мэҥэһэ хаптаһын ороннорго дьоннор сыталлар, олороллор, аллараа ороҥҥо баар түөрт киһиттэн биирдэрэ мэлтэйэ сирэйдээх кэтит сарыннаах саас ортолоох кыһыл нуучча хаһытаабытын олоро түстэ. «Брада, бандюга, ты тоже?» түү сирэй бааҕынаата. «За что?» Нервы сдали, прибучив одного гусака перышком втыкнул. Полундра, түү сэрэтэрдии сөмүйэтин чочох гыннарда. Знаю тебя, бузо держи ты, башка пуста. Мать виновата, кыһыл нуучча түннүк аттыы олорор будьурхай баттахтаах суон моойдоох, хорумматаҕа суумматаҕа ый буолбут киһини ыйда. А вот бурбон здесь припухает. Быдло, не захотел, наверное, потрудиться на воле. Перестарался, караульного кокнул. Түү сирэй орон уһугар үөрбүт хараҕынан кинини одуулаан олоро кумахылаабыт курдук кубаҕай кугас уолу өйдөөн көрдө. А ты здесь бурсак? У папа опять что стащил? Золотишко, небось? Какое там золото, пустая коробка. Ха-ха, ну будешь молиться за нас. Түүстэрэ үөһэ орон диэки хантайда. Здесь у вас голубятник. Откуда овчарня? Кыһыл нуучча сапсыйан кэбистэ. Брада, проходи сюда. Аттыгар сытар уҥуох сирэйдээх аҕам киһини сыҕарыччаста. Эй, ты подвинься. Некуда. А ну-ка, бурсаак, поднаары кыһыл киһи уолу батары көрдө. Уол бокуойа суох таҥаһын дуомун хомуйа тардыллан орон анныгар бырахта бэйэтэ орон адьас кытыытыгар хобдьоччу туттан олордо. Ороннор атахтарынан сиргэ сытар биир киһини үрдүнэн атыллаан түү сирэй кыһыл киһи аттыгар тиийэн сонун уһулан ороҥҥо бырахта, хаатыҥкатын устаары сиргэ сытар киһи төбөтүн тэптэ. Чуо тыына нога ударил бүрүнэ сытар сонун арыйан өндөс гынан саха киһитэ сүү сирэй диэки көрдө. Что кричишь? Түү сирэй хайда ороспуонньук. Что? Саха киһитэ дьулайда ньыкыйан төттөрү сытыах курдук буолан иһэн ааҥҥа турар Дьэкиим өйдөөн көрдө. Саха эбиккин дуу? Дьэкиим сүрэҕэ бар гынна, халлай хабырылла эбит. Тоҕо турдуҥ итиннэ аан таһыгар оҥостон сыт олор, киһи таҕыстаҕына сотору миэстэ көстүө, халлай сэргэхсийбиттии кэпсэтэрдии тутунна. Хантан киирдин? Дьэкиим билбэтэр ханнык дии санаата аатын улууһун кистигэ баһаарына муннук диэки сыҕарыйан муостаҕа олорунан кэбистэ өтүрүгүн бэргэһэтин уһулла. Мантан, куораттан. Көрдөххө тыа уолунаҕын дии, туохха түбэстиҥ? Бэйэм да билбэтим. Ха, ол хайдах? Кэм, тугу эмэ оҥорбуккун көрөннөр хаайдахтара дии. Ыалга муус тиийэ сырыттахпына ылбыттара. Ээ, оччоҕо дьон мууһун уордаҕын. Ол эрээри оччо кыраҕа тоҕо улахан түрмэҕэ угуохтарай? Халлай уорбалыырдыы одуулаһан олорбохтоото. Бэйэ эрэ, эйигин ханна эрэ көрөн эрэр этим ээ, Чуораайыттан киирдиҥ да? Онтон хайа нэһилиэккиний? Чэппиэдэйбин. Хайдаҕа суох атын уоһаҕын дуо? Байыаска уолаҕын буолбат дуо? Куоракка туохха киирбиккиний? Тумар Киргиэлэйи киллэрбитим. Тумарыны даа, Халлай ахпарда. Ол Тумара дойдутугар тоҕо тахса сылдьыбытай? Кэргэнин көһөрө. Киллэрдэ дуу? Суох. Тоҕо? Билбэтим. Хайдах бартын билбэккин, тоҕо аанньа кэпсэппэккин, кистиигин дуу? Суох, кистээбэппин. Оччоҕо кэпсээбэт, тоҕо хаайдылар? Судаарыскай нууччаларга муус тиэйбитим иһин. Ээ, сол судаарыскайдыга муус тиэйбиккэ туох буруйа баар үһү? Оччоҕо дьон мууһун уордаҕа, кыраҕа даҕаны хаайбыттар, тугу эрэ кистиигин. Дьэким судаарыскайдыга муус тиэйбитин алҕас этэн кэмсинэ санаата. Сибилигин аҕай түрмэ харабыллара политическайдары бууннаабыттарын туһунан кэпсэппиттэрэ, ол аата кини муус тиэйбит дьоно бууннаатахтара бары биир дьиэҕэ мустубуттара төрүт да дьикти этэ. Мууһунан тааһынан кирпииччэнэн кириэппэс туттар эбиттэр ытыһарга бэлэмнэнэр буоллахтара. Арамаанап Сөдүөт тиийэн тыллаатаҕа муус тиэйсибитигэр кинини эмиэ буруйга түбэһиннэриэхтэрин сөп. Оо, өлүө эбит. Ол иһин ыган түүрэн ыйыппыттара даҕаны кытаанаҕа бэрдэ. Халлайаан таһынааҕы бочуонакка наадатын толоро туран Дьэкиим диэки хайыста. Ол Дьэбдьиэ Кырбыйдаанова тумараны кытта тоҕо киирсибэтэ. Ону билбэтим. Арахсыбыттара буолуо дуо? Туох билиэй? Бу дойдуларыгар инчэҕэй эттээх киһи тулуйуо суох, мун сатаатар кыайан чэпчэтиммэппин. Кыбыстабын дуу хайыыбын, Халлай парашаттан сааппыттыы төбөтүн хаҥкылдьытта, салаҥнык балах бадахаччыйан сыппыт сиригэр тиийэн олордо. Бу илэчиискэлэр түүн сирэйбиттэн үктэнэллэр. Күҥҥэ биирдэ сытыйбыт балык миинин аҕаллахтарына хара уутун кутан биэрэллэр. Иккитэ олох матардылар. Быһыы килиэппиттэн саамай кырата инчэҕэйэ Сиикэйи миэхэ тиксэр, чэй кэллэҕинэ бэл бэйэлэрин икки ардыларыгар өлөсө сыһаллар, улахан куруускалаахтар урут куттаналлар, Халлай дойдутугар ыалга киирэн мин аҕай дэммиттии өрө быһаарыйан хабарҕатын муҥунан саҥаран халлыгырайа ханна да суох буолбут түү сирэй кыһыл киһилиин бэркэ көнньүөрэн-көбдьүөрэн аҥарын маатыранан тумалаан кэпсэтэн бааҕынаһалларын мэһэйдээбэтэрбин диэн сэрэнэрдии аргыый сипсийэн сэһэргии олордо. Бу күн аныга атаҕастанартан ордук алдьархай суох эбит. Арыт уҥуох-уҥуоҕум босхо барыар диэри кыһыйабын, абарабын, көхсүм көөнньөн өлсүөхпүн санаталаан кэлэ-кэлэ нэһиилэ туттунабын. Эчи куттала эбээт, сорохторо бэйэлэрэ оҥостубут тимир быһахтарын кистээн илдьэ сылдьаллар. Биирдэ анньан кэбиһиэхтэрэ, быһаҕынан кэпсэтэллэриттэн иһиттэххэ киһини үгүстүк кэйбит дьон быһыылаах. Хаартылаан балыйсан Халлай дьону кырбаабыт сураҕа элбэхтик иһиллэрэ киһи эрэ буоллар киэптэппит дии санаата Дьэкиим. Ол эрээри бу дьулаан дьон ортотугар биир билэр киһитэ баара кинини арыый сэргэхситтэ. Өрүү саҥарбакка олороро сүрэ бэркэ дылы буолла, хаһан киирбиккиний туохха түбэстиҥ диэн ыйытыан тутунна аччык иһэ атыны туоһулаһыннарда. Манна эмиэ куһаҕаннык аһаталлар дуо? Куһаҕанын ааһан олох аһаппаттарын тэҥэ киһи уһуо суох сотору хоргуйан умса барыыһы. Арай бу үөннэр тулуһаллар. Халлай түү Халлай түү сирэй кэпсээнин иһиллээн сэргэҥнэһэ олорор дьону ыйардыы хантаххынна. Көр ити кыһыл киһини бу хоско олорбута 10 ый буолбут. Уону уойбутун топпутун күнүс олбуорга хаамтара салгын сиэтэ таһаардахтына хайаан да хара бухааҥканы хоонньуур уктан киирэр. Хантан ыларын бэйэм сатаан санаабаппын. Доҕотторо аҕалаллара буолуо. Биллэн турар, харчылара эмиэ быстыбат. Арыыны, табаҕы куораттан ыллара олороллор. Арай мин сордоох соххор солкуобайа суохпун хармааммар тыһыынчанан харчыны уктараххан этим. Тутарыгар көһүөбүн хара ыт биэс мөһөөхтөөхпүн суйдаан ылбыта онтукатын кулубаҕа биэрбит үһү. Бэйэтэ апчарыйда ини. Дьэкиим халлайах тутарга дьэндьиэргэ сылдьыспыта өссө кистэлэҥ иинэ ханна баарын ыйан биэрбитэ ону киһитэ хата өйдөөн көрбөтөх эбит буоллаҕа тугу даҕаны билбэтэх курдук Туттуохха дии санаата уол. Эйигин Хабырылла тоҕо хаайбыттарай? Истибэтэҕиҥ дуо? Миигин тоҕо хайдах тутан куоракка утаарбыттарын чуораайы бүтүннүүтэ биллэ ини. Төрүт истэ иликпин. Билэриҥ буолуо, Даллакыынап, Ньалыап Ньукулайы, иһиччит Байаҕантай диир киһилэрин. Ээ, иһиччи Ньукулайы билэбин, Дьэкиим төрөппүт аҕатын хос аатын хаһан даҕаны ааттаабат этэ. Ол кэридэ халлай кыырбыт уоругар хараҕын түҥнэри көрдө, халыҥ уоһа ибигирээтэ, куолаһа титирэстээтэ. Ол сымаһыт тураахтан куттанан бадарааҥҥа хаптайбыт баҕа курдук хараҕа быччайан, айаҕа дьаллайан кини түбэһиннэрдэ бу онно иһин хайа үктээн кэбиспэккэбин иллэрээ сыл сабардан байтаһын ынаҕын дьиэтин таһыгар бэйэтэ сулуйан сиэн баран миэхэ балыйбыт сурахтааҕа халлай кыыһырбыт уоругар сирэйэ мырдыҥнас төбөтө салҕалас буолан ырдьыгын олордо хайдах эмэ бу хараҥа түптүттэн харбаттахпына туох ханнык иннинэ бастаан кини аҕыс мүһэтин үнтү кумалаан куҥ садьыылай бохоо босхо оҥороо инибин ол сордоох хайдах баайсыай үҥсүөй сытарын аҕа туруорбат сымнаҕас оҕонньор дииллэр. Кини бастаан уорбалаан сэрэйбитэ, биир биэни аҕалбыппар аньыырҕаабыта буолан кириҥнээбитэ, чугуруҥнаабыта. Мин түбэбэр түбэһэр быабар тумара ойоҕо дьэллэм дьэбдьиэ сиргидэх дьукаах эбит этэ. Ол куоҕайы сытыйбыт ньыламан маҥан кулубаҕа киирэн тыллаабыт. Дьэ, кинини арахпат абааһы буолан буулуурум буолуо, бэйэтиттэн иэстэһиэм, бэдэриттэн ситиһиэм. Халлай саҥаран, саанан тыына Саанан, тыына тахсан уоҕа кыдьыга уҕарыйан саҥата суох сөҥ түһэн нүксүччү тутан олорбохтоото, онтон дириҥник өрө тыынна. Бу аат түгэҕиттэн сотору сатана дуу, сараһын дуу төттөрү кулгуйар ини, быыһаныах курдуккун дуо? Биир дьиэгэнийбит тойооску иккитэ ыҥыран доппуруостаабыта бастаан үнтү күргүйдээн субу сиэх курдук чаҥалаан бардьыгынаан баран уостан намыраан хаалла. Кыра дьыала эбит, оннооҕор отуттуу сылгыны үүрбүт уоруйахтар буруйтан сатаатахтарына мүччү көтөллөр диэтэ. Сатаатахтарына диэн тугу эппитин сэрэйэммин көҥүлгэ таҕыстарбын хаарты маатыска мичик гыннаҕына мин даҕаны кыраны сатыам этэ диэбиппин киһим тута өйдөөн ылла, ымах гынна. Доппуруос диэн ааттаан мин тугу эппиппин барытын саас-сааһынан кумааҕыга суруйда иккис ыҥырыытыгар киһим адьас атын аҕаамахтас буолбут сирэйбин эрэ салаабат доппуруоспун бүтэрэбин биллэр дьыала эбит туолары ыҥыран дирбийбэккэ уһуннук бодьуустаспакка аны буруйу оҥоруом суоҕа диэн андаҕар ылан баран алууска төттөрү үүрэргэ түмүктээтим. Ону улахан начальниктар сылдьан сөбүлэһиннэриэм диэбитэ. Бүгүн манна түрмэҕэ кэлэн ыҥыран ылан начальнигым солото суох буолан быһаара илик диэтэ. Ханна эрэ судаарыскайдар бууннаабыттар ону хаптатар айдааныгар сылдьар үһү. Ол аата быыһанар буолбуккун. Быыһаннарбын бэрт буолуо этэ. Көҥүлбүнэн көччүйбүт аххан киһи этим. Ол буолан баран көҥүл босхо сылдьыы күндүтүн манна сытан сыаналаатым. Арыгы хаарта бырыа суох. Мантан ыла өйү-төйү булуннахха да син буолсу халлай сытаары баһыгар ууруммут таҥаһын көннөрүннэ. Ити түүлээх иэдэстээх киһи бу түүн сирэйбиттэн үктэнэрэ буолуо көтөр эчи үрүҥүн үрүҥүнэн харанын эриличчи көрөн киһи этэ тардыа бэһиэччигэ тугу эрэ оҥорбут илэчиискэ буолла. Ким билиэй, бэйэ эрэ эн аатын кимий, халла иттэнэ сытан өндөс гыннаах чанчыгынан көрбүт дьүккэлээх хараҕынан Дьэкиими тобулуо дуулаата. Дьэкиим диэн ким уолунаҕын? Чыычааҕа Байыыска диэн оҕонньор. Ото ол быданнааҕы киһи этэ дии. Арааһа 80-ун туолан баран өлбүтэ буолуо. Эдэр да уоллаах эбит. Дьэкиим куйаҕата дыр гынна, арааһа билээри сэрэйээри гынна дии санаата. Сааҥхай, сүүрбэбэр бардым. Эдэр киһи эбиккин бириигэйиттэн бу дойдуну булбутун куһаҕан, күн көҥүлүттэн ордук дьол бу орто дойдуга суох быһыылаах халлай таҥаһын түөһүгэр тардына сытынан кэбистэ. Хата кини Иһиччи Ньукулай төрөппүт уола буоларын уонна Болеслав Судаарыскай куучардаан Даадар кинээстээҕи кытта кинини туталларыгар барса сылдьыбытын сэрэйбэтэ быһыылаах. Онно Дьэкиим тыа саҕатыгар ыт уйата баарын көрбүтэ, иһигэр уорбалыы санаан, ону баран өҥөйбүтэ, саба быраҕыллыбыт оту тарыйан оҥкучах аана баарын булбута, кэлэн Даадар кинээскэ сип гыммыта. Онон Халлай уорбут сүөһүтүн этин угар кистэлэҥ иинин булбуттара. Дьэ, итини барытын билэрэ буоллар, Халла хайдах эрэ дьаабыланар этэй, киһи сатаан санаабат, өлөрөрүн да кэрэйиэ суох этэ бука, Дьэкиим куйаҕата күүртэлээн ылла. Түүн ыраатта быһыылаах түү сирэ кэпсээнин сэргэҕэлээн, иһиллии олорбут дьон сорохторо хаптайан бардылар, хос иһэ күҥкүйэн сылаас салгына ыарахана сүрдэннэ. Дьэкиим сылайан көхсө сааллан аччыгын даҕаны умунна, олорор сиригэр сонун тэлгээн үтүлүгүн бэргэһэтин сыттанан сытта, атаҕын орон аннынан тэбэн адьас муннукка симиллэн, сирэйин саба бүрүнэн күгээркэй баттахтаах биир дьүдэх киһи холоҥсонон уонна хоһоҕонон аҥылыйан сытарыттан мэһэйдэтэн, Дьэкиим түүрүллүөҕүнэн түүрүлүннэ атаҕа сылдьар уһааччыктарга анньылынна аны түүн хараҥаҕа ууларыгар аҥаарыйбыт баҕайылар таһынан ыытаннар киһини илитэллэрэ буолуо дии санаата. Манчаары туһунан ырыаҕа этиллэр түп гынар түптүрдээх түрүмэ түгэҕэр хап гынар хаппардаах хаайыы иһигэр биир саҕаны бу Буолаары буолан билэр киһитин көрсөн баран үөрэрин сэргэхсийэрин оннугар кутталга кыбыстыыга түбэстээх үһү. Киһитэ халлай буолан биэрдэ. Күтүр өстөөх соргута син самныбыкка, санаата түспүккэ дылы эрээри билигин даҕаны тыла-өһө кытаанах, санаата кырыктаах. Ити обургу көҥүлгэ төлө көттөҕүнэ тугу-тугу оҥорор. Оҕонньордооҕу уонна дьэбдьиэ барахсаны сүгүннүүрэ биллибэт. Итинник илэ түөкүнү үс дойдуну алдьаппыт сүүлүгү уоруйаҕы буруйга тардыа суох бэйэлэрэ буоллаҕа. Саатар көскө ыыппаттар. Суох, хата киһиҥ бүгүн-сарсын көҥүлгэ тахсарын күүтэр эбит. Өссө бэрик биэриэх буолбут. Оо, Ксения бүтүн улуус дьыалалаан, куолулаан ыыппыт киһитин ол соҕотох дьону хочуйбут тойон быыһаан кэбиһиэх бэйэтэ буоллаҕа. Оттон кини Дьэкиим тоҕо хаайыллыбытын бэйэтэ да билбэт. Баҕар бу хараҥа хаайыыга ыйы-ыйынан сытыа, баҕар туох эмэҕэ балыллаах дьас хаайыы киһитэ буолуо. Былыр Манчаарыны төһөлөөх сордообуттарай, Халлай баҕай билигиҥҥиттэн бу дойдуну булбутун куһаҕан диэтэ. Туох эрэ буруйу оҥорон түбэстэҕэ дии саныыр буоллаҕа, оо өлүү эбит. Дьэкиим ыар санааҕа ылларан сүрэҕэ быара ыгыллан барда, төбөтүгэр сытар дьүдьэх киһи муннун тыаһа хайдах курдук хаһыҥырыыр, Халлай тыылыы тэппит сыгынньах атаҕа сирэйигэр эрэ тиийбэтэ, ыыраахтарын дьаара бу аҥкылыйар, түү сирэй уонна кыһыл киһи өссө ордук күөдьүйэн маатыралара хойдон сэһэргэһэн баһаарыйаллар, арыт сүрдэ улаханнык күлэн сатарыталлар. Тугу да истибэтэрбин, тугу да санаабатарбын диэн Дьэкиим эркин диэки хайыста сонун бүрүннэ. Суох, тыына-быара эбии хаайтарда, сүрэҕэ тиҥиргэс кулгааҕа куугунас. Оо, иллэрээ күн атын да этэ, баһаартан ону-маны атыылаһан сүргэтэ көтөҕүллэн түспүт ыалыгар баран иһэн куораты өссө көрө түһээт сотору дойдулуом, кэһиим элбэх. Өрүүнэни үөрдэрим буолуо дии санаабыта Өрүүнэ, сыгырыана. Биир чуолҕан долбууругар кылбаан турар үчүгэйкээн кыракый алтан сылабаардар. Устунан Дьэкиим эмиэ сыгырыананы Кинилиин маҥнай көрсүбүт, билсибит сайыҥҥы күөх унаар уу нуһараҥ түүнүн санаан кэллэ. Сабардам сайылыгар дыгыйа, айыы намыһын илэ бэйэтинэн оноолоох сону дьабака бэргэһэни кэтэн ынахсыт тардан күөгэйбитэ нусхайбыта, алгыс алҕаан намылыппыта, тойук туойан дьаралыппыта, битииһит оҕолор биэтэҥ тэбэн дьиэрэҥкэйдээн дьэргэлдьиппиттэрэ, ыллаан сайдаан чоргуйбуттара, ыччаттар иччитэх балаҕаҥҥа мустан көрү көҕүлүттэн туппуттар онно Сыгырыаны үрүмэччи курдук тырыбыныы тэлээрбитэ үөрэн мичилийбитэ күлэн лаһыгыраппыта ол барыта бу баарга дылы. Ол умнуллубат кэрэ түүн ахтылҕана тоҕо эрэ бүгүн ордук күндүтүйэн ордук күүһүрэн сүрэҕи-быары эмэн киирдэҕэ үһү. Оо, ол түүл курдук дьикти да түүн эбит, ол сарсыарда ыра курдук кэрэ да сарсыарда этэ. Күн тахсыыта көтөр-сүүрэр уһуктан, от-мас барыта сир-уот бүтүннүүтэ ыллыырга дылыта. Кэҕэлэр чуордук да чоргуйаллара, күөрэгэйдэр көҥүллүк да көрүлээбиттэрэ, көҥүллүк, күн көҥүлэ, күн дьоло. Оо дьэ, ол түгэҥҥэ сыгырыаналаах Дьэкиим бэйэлэрин дьоллоохтук даҕаны санаммыттара. Дьэкиим сүрэҕин эмискэ туох эрэ сытыы тыҥырах ыарыылаахтык быһыта кымаахтаата уонна кулгааҕар «Күн көҥүлүттэн ордук дьол бу орто дойдуга суох быһыылаах» диэн маарыын Халлай эппитэ иһиллэргэ дылы гынна. Бэл, Халлай инньэ диэтэҕэ үһү, кырдьыга даҕаны дьол буолар эбит. Күн анныгар күөххэ дуолга көҥүл көрүлүүр чыычаах курдук. Көрүдүөргэ тоҥ хаатын кытыаһын лоһугураан кэлэн кинилэр ааннарыгар тохтоото күлүүһү аһаан халыгыраттылар. Аны үрдүбүттэн үктэниэхтэрэ диэх курдук санаан Дьэкиим өссө түүрүллэн кумуллан сытта. Чыычаахов хатан саҥа тэһэ ыстанна. Дьэкиим соһуйан өрө ходьох гынна олоро түспүтүн бэйэтэ да өйдөөбөтө. Кто Чичахов? Баарбын. Ты Чичахов? Ыйаа. Собирайся с манатками. Били маарын кинилэри аҕалбыт улахан сыҥаахтаах киһи таҥнары көрөн сөллөллөн турда. Дьэкиим таҥнан хачыгырайда с манатками диэн өйдөөбөтө ханна илдьиэхтэрэй бачча түүн бууһаату таһааран тохторор буоллахтар дуу туолара чугаһаабыт этэ бары уһуктан туран олорбут дьон кэпсэтэн баллыгыраһалларын кулгааҕын уһугунан истэн аартаата. Түүсүрэй саҥата на свободу диэтэ. А может, на допрос. Куда его на допрос? Не ахти убийца с сопливым утчонком не станут по ночам возиться. Нохоо көҥүлгэ таҕыстыҥ халла кэнниттэн саҥара хаалла. Дойдуга тиийдэххинэ сэргэ халлаайа буруйа суоҕа дакаастаммыт сотору хаайыттан тахсара буолуо диэн. Кэнники тыллар сытыы кымньыы курдук курбуланан иһилиннилэр, онтон куотардыы дьэким үтүлүгүн харбаах хос иһиттэн чэпчэкитик көрүдүөргэ дьөгдьөрүс гынна. Уулуссаҕа киһи сүөһү суох, тымныы бурҕаҥнас, били көҥүлгэ бардыҥ диэбиттэригэр үөрэ санаабыта ханна да суох, кэнниттэн саалаах киһи үүрэн иһэр бачча түүн ханна илтэхтэрэ аны маарын аҕалбыт сирдэригэр төттөрү илдьэн эрэллэр. Улахан түрүмэҕи ылбатах буоллахтара, уулуссаны ортотунан саалаах үс казак сиэллэрин хаҥкычахтатан аастылар тиэтэйбиттэрэ сүр, ханна бардахтарай. Били уһун сарсыарда аҕалбыт дьиэлэригэр киллэрдилэр күнүскүтээҕэр киһи өссө элбээбиккэ дылы хостон хоско киирэллэр тахсаллар үгүстэрэ саалаах, бэстилиэттээх олох утуйар диэни билбэт дьон быһыылаах. Полицейскай дьиэлэрэ бу буоллаҕа маарын сарсыарда доппуруостаабыт Назаркин диэн сахаларга киллэрдилэр Дьэкиими көрөөт киһи мичик гынна. Манна олор, лоскуй кумааны ылан Дьэкиим иннигэр уурда, хаайыттан босхолоннуҥ билигин баппыыска биэрэҕин аадырыскын эт, ханнык аадырыһа, түспүт ыалгын куоракка олорор дьиэҕин, сарсын өйүүн дойдубар тахсабын эбээт. Баппыыска биэрэҕин диэтим дии, куорат иһиттэн тахсыбакка, хайа уулуссаҕа хаһыс нүөмэригэр кимнээх диэн ыалга бааргыный, кыараҕас уулуссаҕа алтыс нүөмэргэ ыалым аатын билбэтим. Билэн баран сарсын кэлэн этээр, куорат иһиттэн ханна да барыам суоҕа диэн илиитэ баттаа. Дьэкиим биэрбит кумааҕыларыгар илии баттаан дьэрэлис гыннарда. Оһо, үөрэхтээбиккини, хас кылааһы бүтэрбиккини, оскуолаҕа үөрэммэтэҕим оччоҕо дойдубар хаһан тахсабыный? Хаһан биһиги көҥүллээтэхпитинэ? Төһөҕө көҥүллүүргүт буолуой? Дьэ ол биллибэт, уоннуу хоно-хоно кэлэн бааргын биллэрэн барыахтааххын. Оччо өр буолабын дуо? Дьыала хаамыытыттан тутулуктаах. Ханнык дьыаланы этэҕин? Ол эйиэхэ наадата суох, эрийсэ турума, дьиэҕэр бар. Дьэкиим дьону быыһынан дьиэттэн таҕыста, киниэхэ ким даҕаны кыһаммата ол аата босхолон, бу аата босхолонноҕо. Ол эрээри олох көҥүл барбата баппыыска ыллылар. Туох дьыалатын этэллэрий? Онно кини туох сыһыаннааҕый? Дьэкиим уулуссаҕа тахсан кэллэ, ханан бардаҕына дьиэтин буларын кыайан быһаарбата улахан уулуссаҕа таҕыстар гостинай двору буллар билэн барга этэ Манан буолуо диэн сэрэйэн уулуссаны батыһан баран истэ улахан уулусса кэлбэтэ билэр таас дьиэтин эбэтэр таҥара дьиэтин көрөөрү ол-бу диэки одууласта эчи хараҥата тумана да бэрт икки-үс дьиэттэн антах туох даҕаны көстүбэт. Барбытын курдук баран истэ олбуордар кэҥээн дьиэлэр намтаан бардылар. Хоруобуйата суох дьиэ кэллэ саах сыбахтаах кыракый хотон баар. Антах өссө балаҕан үөлэһэ көстөр. Куорат кытыытыгар тахсан эрдэҕэ Дьэкиим төнүннэ. Улахан маҥан дьиэлэр боруоран көстүбүттэргэ биир уулуссанан туораата онтон бүтэн Атын уулуссаҕа таҕыста, уулуссата токуруйан тиэрэ барбытыгар өссө биир уулуссаны батыста, ыйыталаһыан иһин ким да суох, адьас аттыгар олбуор иһигэр эмискэ наһаа бөдөҥ куоластаах ыт үрэн тоҕо барда, Дьэкиим соһуйан туора ыстанна. Убаһа саҕа күөрт ыт намыһах соппулуот үрдүнэн тахсаары аҥарыгар диэри быгыалы-быгыалы баргыйда, таҕыстар эрэ тутан сиик дии санааммас көкөөрүөлээтэ, этэ тарда-тарда ааһан икки солбурга тиийбит биир ньахча атыйбыт хара ыт иккитэ үстэ ньах-ньах диэт алдьаммыт кэликки быыһынан тахсан саҥата суох атаҕар түстэ. Дьэкиим сыыһа тэбэн кэбистэ, хата тыс элбэһин хотуппата кэлэн түһэ турар ыты кытта охсуһа турдан ойоҕос уулуссаттан эмискэ саалаа үс казах хорос гына түстүлэр киниэхэ чуо кэллэ. Ханна бардыҥ? Кыараҕас уулуссаҕа дьиэбэр. Киин уулуссаларга комендантскай чаас биллэриллибитин истибитиҥ дуо? Суох, ол тугуй? Давай барыах. Дьонноро кинини иннилэригэр уктан кэлбит сирдэрин диэки үүрдүлэр. Сотору маарыҥҥы полицейскай дьиэҕэ аҕаллылар. Эмиэ туохха түбэстэхпиний дии санаата. Көрүдүөргэ олорор дьуһуну көрөөт, Назаркина этот твой диэн хаһытаата. Саха тахсан кэллэ. Хайа, дьиэҕэр тоҕо тиийбэтиҥ? Муна сырыттым. Его мы поймали на полковой улице. Замолчи, дурак, его мы отпустили. Но ведь комендантский час. Разбираться надо, дурак, Дьэкиимҥэ хайыста. Чэ, дьиэҕэр бар, аны мунума, эмиэ түбэһиҥ. Саха киһитэ даҕаны сүрдээх суостаах буолар эбит. Саалаах хаһааҕы дурааккын диир. Дьэкиим иһигэр сөҕө санаата тахсан иһэн өйдөөн уулуссатын ыйдарда. 13. Суон Бүөтүр ойоҕунуун куукуналарыгар аһыы олороллор Шарлотта Наумовна саһарчы буспут курупчаакы булочката өрөһөлүү ууруллубут бүлүүдэтин диэки кэҕис гынна. Петенька слас до батасе кофе кутабын дуо чай дуу чэйдэ ордук сэргэхсити кофета ис Петенька Чэйдэ диэтим. Пожалуйста. Курусталы ыстакааҥҥа чэй аҕалан уурарыгар дьалкыс гыннаран дьахтар маҕан ыскаатарга тохто. Извини, Петенька, нечаянно. Билигин сотуом. Будьте добры. Это ити тряпканы, пожалуйста, ылан кулу. Бүөтүр үрдүгэр ыйанан турар соттору илгэн ылан остуолга бырахта. Спасибо, Петенька. Суон Бүөтүр ойоҕун кытта санаата кэлэн үчүгэйдик кэпсэппэтэҕэ хас даҕаны хонно. Хайа үөдэн солуна ааһаары таптала сойоору гынна дуу, арыт көрө-көрө кыйахана дьахтар аҥардастыы илэ сала көтөр. Пожалуйста, спасибо, извини диир элбээн иһэр. Петенька да Петенька онто барыта истиҥэ суох сүөргү, киһи көрөрүгэр күлбүтэ-албыта буолар. Дьиҥэр Бүөтүр бэйэтэ даҕаны хара маҥнайгыттан тоҥуйута, эр киһи быһыытынан бэһирэрэ, намырыйдар эрэ атын буола түһэрэ. Көрөрдүүн, туттардыын дьахтара билигин өссө кубулуйда. Бэл ити чааскыны уурарыгар илиитэ салҕалаата, арыт санааргыыр, муунтуйар быһыылаах өрүтэ тыынар, сиэркилэҕэ көрүнэрэ, оҥостунара элбээтэ, иһигэр эрим таптаабат дии саныыра дуу, арыт олус солуута суох эккэлиир, эриллэҥниир сабыта түһэр. Хасса даҕаны тоҕо аанньа аһаабаккын, аҕыйахтык саҥараҕын, туохтан санааргыгын, ыалдьаҕын дуу, дьыалаҥ табыллыбат дуу диэн эрийэн көрө сырытта, эрин санаата алдьаммытын сэрэйэр быһыылаах. Маҥнай утаа Бүөтүр ойоҕун кытта истиҥник кэпсэтэрэ, сүбэлэһэрэ, инньэ гымматаҕына сатаныа суох курдук. Курдуга үп-аас, мал-сал үгүс өттө киниэнэ буоллаҕа дии. Өссө хапсыын кыыһын курдук бэйэтэ баһылыан-көһүлүөн баҕарыа диэн сибэкки сибиэкки саныыр, онтуката хата өйө үөрэҕэ тиийбэтин билинэр быһыылаах эрэ эппититтэн туораабат. Ол эрээри удьуор хаан буллаҕа дии кэпсэтиигэ, ылсыга-бэрсигэ сыһыаннаах барыстан атыны санаабат өссө иҥсэлээхтиҥи. Онон син эр-ойох ыал буолан олоруохтарын байан-тайан барыахтарын сөп этэ. Ону баара Суон Бүөтүр чэйдээн бүттэ. Баһыыба Шарлотта. На здоровье, песенка, баран сыт, сынньан, диваҥҥа сытаҕын дуу, тахтаҕа дуу? Сыппаппын. Күнүс сыта сынньана үөрэниэҥ этэ. Суон Бүөтүр хонтуората баар хоһугар киирэн дьыбааҥҥа олордо. Өйүттэн Паишка Павловскай тахсыбата. Туох абааһы киһитэ буулаата буолла. Кинини маҥнай көрсүөҕүттэн кэпсэтиэҕиттэн ыла Бүөтүр олохтоох толкуйа уларыйан иһэ-таһа ыдьырыччы иирэн өйө-санаата буккуллан барбыта. Ордук үс хонуктааҕыта Таишканы кытта кэпсэппититтэн уйулҕата көттө санаата алдьанна мэктиэтигэр иһигэр ас киирбэт буолла. Паишка Павловскай уончалаах сааһыттан Наум атыыһыкка илии-атах уол буолан Шарлоттаны кытта бииргэ үөскээбит оҕонньору иннигэр-кэннигэр түһэн этэрбэһин устартан куллуккатын куурдартан маҕаһыынын маныырга тиийэ тугун барытын көрбүт-харайбыт, онон оҕонньор кутун туппут эбит. Кэнники дьиҥинэн саамай итэҕэллээх киһитэ истиҥ доҕор уонна биригээччигэ буолбут. Өлөр ыарыытыгар охтон сытан оҕонньор эйиэхэ өлүү чаас аныам духовнай кэриэспин суруйуохтаахпын диэбит. Уонна ону суруйбакка эмискэ өлөн хаалбыт. Оҕонньор өлбүтүн кэннэ Шарлотта аймах хаан аймах хаан буолбатаххын диэн Паишкаҕа тугу даҕаны чаастаабатах турар бэйэтинэн үүрэн кэбиспит. Ити Паишка кэпсээнинэ, оттон Шарлотта кэпсээннээн наһаа иҥсэрбитин, харамнаспытын иһин бары тута таҥна туһана сылдьар малын-салын, таҥаһын-сабын олоччу оҕонньор сорох малыттан, таҥаһыттан кытта биэрэн араарбыт атын атыыһыкка мэктиэлээн туран бирикээсчигинэн үлэҕэ киллэрбит. Шарлоттан ойох ыларын истээт, Таишка Бүөтүргэ чугаһыы сатыыр сыстаҥныыр буолбута, ону үлэҕэ киирээри албыннаһар дии санаан Бүөтүр аахайбатаҕа, өссө албын түөкэй халбаҥ киһиэхэ холуйан бэйэтиттэн тэйитэ сатыыра. Оттон биирдэ киһи суоҕар боччумнаан кэлэн бүөмнээн ону-маны ыктартаабыта. Наум Яковлевич өйдөөх муударай кырдьаҕас этэ диэбитэ, сотору өлөрөн билэрэ, онон кэнники сылларга күүскэ эргиммэт буолбута, кэпсэтиини кыараппыта, оҕуру оборуотун сарбыйбыта, хата ол оннугар үбүн-аһын кылаакка кубулутарга дьулуспута. Мин 16 сыл киниэхэ үлэлээбитим, ол былаһын тухары хас сүүс кыһыл көмүс манньыат киирбитэ буолла, ону туора туппакка тимирдэн иһэрэ. Ону таһынан бары ыарахан сыаналаах күндү малы көмүс киэргэли иһин иһити харамнаһара. Мин билэрбинэн уонча кыһыл көмүс чаһылааҕа биир олус улахан сыаналаах бриллиант баара, хас да бриллианнаах атын күндү таастаах кыһыл көмүс биһилэхтэр, ытарҕалар, бөҕөхтөр, брошкалар, отучча кыһыл көмүс үрүүмкэ уонна икки персоҥҥа аналлаах үс толору комплект инкрустациялаах былыргы үрүҥ көмүс сервис, ол иһигэр сервис, ол иһигэр биир үс миэркэлээх үрүҥ көмүс сылабаар бааллара. Олортон сорҕотун эһиги эдэр дьон харчыга туруоран бука оборуоккутун кэҥэттэргит буолуо. Поездка ити сэһэҥҥэ хайдах сыһыаннаһар эбитий диирдии чинчийии харахтарынан Бүөтүрү тэһитэ көрүтэлээбитэ. Уруккуттан кыратык уорбалыы сылдьар санаата хат уһуктан иһигэр төһө да балас муостаах тиирэ киэптээбитин иһин Бүөтүр кыана туттан долгуйбутун биллэрбэтэҕэ. Эн итини барытын миэхэ тоҕо аахтын, атыылаһаары гынаҕын дуо диэн эҕэлээхтик ыйыппыта. Кэбис бырастыы гын убаастыырым, таптыырым быһыытынан истинник кэпсэтээри көннөрү эттим, атыннык куһаҕаннык Хос санаама диэн баран быраһаайдаһан тоҥхоҥноон хаптаҥнаан тахсан барбыта. Дьиҥэр ити кэпсээн Суон Бүөтүр сүрүн кутун долгуппута, өйүн-санаатын өрүкүппүтэ. Кырдьыга даҕаны улахан атыыһыт аатырбыт эргиммит Наум Гольберг сахалар ааттыылларынан ньуолбар атыыһыт уопсай баайа-дуола састайаайата киһи мыыныах курдуга бары табаарын бааҥҥа счетун уонна кредит Итини векселлэрин аахтахха оборота 60 эрэ тыһыынча, дьиэтин-уотун малын-салын холбоотоххо сүүсчэкэ эрэ тыһыынчалаах баай-дуол кинилэр илиилэригэр киирбит ити ааҕыллыбыт сыаналаах күндү сээбэстэр ол бриллиант, ол чаһылар араастар ханна баалларый? Серваҥҥа алта кыһыл көмүс үрүүмкэ, биир үрүҥ көмүс сервис, фарфор, хрусталь иһиттэрэ эрэ көстөллөр. Шарлотта тус бэйэтин анал киэргэллэриттэн ордук атын суох. Маҥнай холбоһоллоругар ойоҕо сундуктан кыракый үрүҥ көмүс копилканы таһааран манна барыта кыһыл диэн өҥүнэн көрдөрбүтэ. Ыараҥнатан көрдөххө онно муҥутаан сүүсчэкэҕэ уоннуулаах манньык баара дуу, суоҕа дуу. Онон оҕонньор кылаат мунньуммута чуолкай. Ону ханна тимирдиэҕэй, Шарлотта хайаан да билэр буолуохтаах уонна тоҕо эппэтий, өскөтүн кырдьык оннук кылаат баар буоллаҕына тоҕо сир анныгар көмөн сытыарыахха сөбүй. Парижка эппитинии сорҕотун атыылаан харчы оҥорон оборуоту улаатыннарыахха, эргиэни кэҥэтиэххэ, барсы үксэтиэххэ тоҕо сатамматый? Бу санаалар Бүөтүр сылбай уутун көтүттүлэр, бэркэ сэрэнэн оҕуруоттан оҕуруктаан, онон-манан ханарытан ойоҕуттан хаста да ыйыталаһан көрдө. Хата күлүү гынар, холобур, эһиил Эйиэхэ улахан сыаналаах бриллиант баарын дьахталлар көрбүппүт дииллэр, онтугун ханна батарбыккыный диэн ыйыппытыгар бриллиант диэн төрөөн баран харахтаан харахпынан да көрө иликпин хайдаҕын даҕаны билбэппин диэбитэ. Онон туох да тахсыа суоҕун билэн уһуннук үчүгэйдик үйэлээхтик олордоххо лаппа байдахха кылаат баар буоллаҕына бэйэтэ хостоон таһаарыа атын аймаҕа хаана суох. Ханна гыныай диэн бүк бөҕөхсүйэ саныы сырыттаҕына Парижка түөкүн иллэрээ күн кэлэн биир суолу этэн Бүөтүр уйулҕатын көтүттэ. Ону өйдөөн кэллэр эрэ санаата алдьанар киҥэ хаана холлор араас куһаҕаны санаталаан санаталаан кэлэр. Бүөтүр бу курдук манна дьыбааныгар олордоҕуна Пашка ол аан таһыгар токуруччу туттан аанньа хорумматах икки иэдэһэ көҕөрөн сөрүөстүөс мунна таҥнары тоҥсойон хаххан курдук сэллигэр баттахтаах лаппаҕар төбөтө лэкээриҥнии-лэкээриҥнии хараҕын өҥүргэһинэн туртаччы көрө-көрө сырааннаах айаҕын дьаллаччы ата-ата саҥаран балдьыгырыы олорбута суох ити бүрэ көстүүтүн мара таҥаһын уонна кэнэн туттуутун курдук буолбатах улаҕата уораҕайдаах түгэҕэ кутуйалаах иһэ эҥсиилээх оҕуруктаах санаалаах уол оҕо эбит кини улахан ынырык дьыаланан олуйда Наум Яковлевич саамай күннээн өрөгөйдөөн эргинэр кэмигэр 160 тыһыынча оборуоттаата ханнык даҕаны ночоокко банкротствоҕа уот алдьархайыгар оҕустарбатаҕа оборуотун соруйан урут эппитин курдук кылаат мунньан аччаппыта. Онон кырата сүүсчэкэ тыһыынчалаах кылаат сытар. Онно ойоҕуҥ чуолкай билэр оҕонньор кыыһыгар кистэлэҥ кэриэс тылын хайаан даҕаны хаалларар. Өскөтүн миигин көмөлөһүннэрэр буоллаххына ол кылааты булгу булабыт ону бэйэҥ толкуйдаа диэт бу күтүрүҥ таһырдьа ньохчурус гынан хааллаҕа үһү. Аата куһаҕан биккэ дылы сиэмэх кыыл курдук буулаабыта сидьиҥ абааһы курдук иэҕэҥнэспитэ баар. Туохха тиэрдэр арааһа аанньанан арахсыбат тугун эрэ туолуйар харытын дьайыҥнаста быһыылаах. Шарлотта көҥүл өттүнэн бу баар диэн кистэлэҥ кэриэс тылы биэрбэт, аҕата кытаанахтык эппит буолуохтаах. Хайа уонна эдэр дьахтар оҕолонуом нэһилиэнньиктэниэм дии саныыр буоллаҕа. Буолуо билсибиттэрэ сылтан орто оҕо үөскүүр чинчитэ суох, баатыгарын оҕото суох буолаары гыннылар дуо оччоҕо ол кылаат киниэхэ туохха наадалааҕый Бүөтүр мэйиитэ үллэҥнээн кулгааҕа куугунаан барда эмпэрэ хороонуттан саккырыыр уу кулдьугуруурга, ол быыһыгар Парижка баллыгырыыра иһиллэргэ дылы буолуталаата. Эмискэ кини саҥата саҥата чуолкай баайдык эттэ: 100 тыһыынчалаах кылаат, 100 тыһыынча сиргэ көмүллэ сытар эбээт. Ону көбүттэххинэ иккитэ өлбө бэйэҕин да тоҕо олорбоккун олороҕун Бүөтүр өйүгэр куһаҕан санаа охсуллан ааста, сүрэҕэ өрө бүллүгүрүү. Түстэ, ойон туран хоһун иһигэр төттөрү-таары хаамта. Тоҕо бачча кута-сүрэ долгуйда суох баайыныгар баһы уурар сатаммат. Ким эрэ ааны тоҥсуйда. Дорооболоруҥ Бүөтүр Тэрэнтэйэп дьиэтигэр баар дуо аан хоско хаһан эрэ саҥа истэр саҥата лоҥкунаата. Баар-баар сынньана сытар. Ыҥырыахха сөп дуо? Көрүүм, утуйбатах буоллаҕына этиэм. Ааны эргийсэгитинэн Шарлотта киирдэ. Хайа Петенька сыппытаа эбиккин дуу? Сынньаныах утуйа түһүөх баар этэ дии. Дьахтар атаҕын төбөтө өрүктэнэргэ хойу боҕолоох кэлэн албыннаһардыы киһини синньигэс билиттэн куста төбөтүн түөһүгэр уурда. Эйиэхэ киһи кэллэ улахан баайы саха тыа киһитэ. Ким эбитэй? Бүөтүр дьахтар төбөтүттэн имэрийбитэ буолла, аргыый халбарыччы аста хоһуттан таҕыста. Томороон Ньукулай көрөөт дьиксинэ санаата дьиэппиэрэ түстэ. Кэпсээнин хайа диэки барда? Кэпсээн суох, манна эйиэхэ кэллим наадалаахпын. Этэн кэбис, этэбин. Үөрэхтээх билиилээх киһи буолбут дииллэр эйигин онон сүбэлэтэ атарбын истиэ, ыараҥнатыа, төрдүө төбөтүө тиэрэ тиэрдэ толкуйдуо диэн кэллим. Ол тугуй? Дьэ баар, аҕыйах хонуктааҕыта эн аҕаҥ уонна Боһомо кулуһу нэһилиэк сугулаанын тарданнар биэс бастыҥ күөлбүтүн көһөрө уураахтаатылар. Ол иһигэр айдааннаах халаҥааттан эмиэ онон алдьархайы оҥорор буоллулар. Туох алдьархайа кэлиэй, үчүгэй буоллаа дии, ходуһа кэҥиэ. Ходуһа кэҥээн биһигини абыраабат алдьатар хас да аҕа ууһун олоҕуттан огдолутар. Уонна ону эн миэхэ сэһэргээмэ үрдүкү сууттар билэр дьаһайар дьыалалара. Киэҥ билсиилээх-көрсүүлээх киһи эн дьонуҥ-сэргэҥ норуотун туһугар ол үрдүкү сууттарга тылгын тиэрдиэх тустааххын. Ол уопсастыба сөп диэн уураахтаабыт буоллаҕына бүттэҕэ дии. Бииринэн сокуоннай куорума суох мунньахтаатылар. Кэлиэххэ айылаа дьон үстэн биири эрэ мустубута. Иккиһинэн үс аҕа ууһа бэйэтэ туспа сугулаанынан бырачыас түһэрдэ. Үсүһүнэн эн аҕаҥ Даадар кинээс уонна улахан кулуба бэйэлэринэн сабардаан сөбүлээбэт дьону мөҥөн этэн дьабарыйан туран дьаҕарыйан туран күүстэринэн илии баттаттылар. Төрдүһүнэн Ону эн миэхэ үҥсүмэ тойотторго үгүс ол күөлү көһөрүүгэ мин кыттыгаһа суохпун. Кытыга суох хар аҕаҕар тэллэх саҕа ыйаахтары ылан ыыталлар дуо? Өссө ол бириигэбэрдэрин эйигин итэҕэллээх киһини анаабыттар. Куораттан өссө туох эрэ куһаҕан куораттан өссө туох эрэ ыйааҕы ылан ыытарга. Өскөтүн эн итэҕэйэн довереннайынан талбыт буоллахтарына уопсастыба туһугар күүспүн харыстыам суоҕа, ыйааҕы ылан ыытарга кыһалла сатыам. Ити тылыҥ эрэ, дьиҥэр, аҕам барҕара байарыгар кыһаллан эрдэҕин көҥдөй оҕото ханна көтүөххүнүй, эн аҕаҥ саһаан тухары улууһу сабардаан бүтүн нэһилиэги көлөһүннээн 500 сүөһүлэммитэ, билигин тыһыынча сүөһүлэнээри тиийэн сүөһүлэнээри тииһэн тиргиллэн эрэр, эн буоллаҕына атыылаһаттан атыылаһыттаан аһыырга, торгуомсуктаан торолуйарга туруммуккун, бугуон хостоох уораҕайдаах уоруктаммыккын, куоратынан тыанан олус дэлэй былас туттан эрэҕит, хаан эрэ сэккит сэлээҥҥит туолар, айылҕаҕыт Хараҕыт ааҕыллар кэмэ кэлиэ эбээт. Кырыыгын дуу, доҕор? Кыраабаппын ол эрээри биһиги бэйэлээхтэр баайбытын-дуолбутун хаһан да уот сиэ ууллуо суоҕа дии санаамаҥ. Саанаҕын дуу, манна үөҕэ-мөҕө түүрэйдии кэлбитиҥ дуо? Эй, бэйэлээх ким түүрэйдиэ, ким утары көрүөй? Олоппоско үтүлүктээх бэргэһэтин эһитэ тардан ылла ылан кэттэ, аан тутааҕын харбаата уонна эргиллэн туран күөмэйин өссө хонотон «Чэ, олор, барҕара баай торолуйа тот көрөн иһиэхпит» диэтэ, ааны лип гына сабан тахсан барда. Күлээ дьахтар саҥата «Уой, бу кимий?» диэн чаҥкынаата. Ааны киэҥник тэлэйэ баттаан көп түүлээх кыһыл саһыл саҕалаах саллайбыт бэдэр бэргэһэтэ кыҥнары барбыт аҕам дьахтара көтөн түстэ. Төгүрүк маҥан сирэйэ кытара буспут улахан буспут уоһа ыттайбыт Ойуой, ити туох улахан киһитэ көрбөккө үрдүбэр кэтиллэ түстэ, куттанным даҕаны ороспуонньук дии санаатым, дьахтар тыын быһаҕынан тыынан кэпсээн быгыахтытын нэлэкэччийэн тиийэн утары турар дьыбааҥҥа таҥаһын уурталаата. Кырдьык ороспуонньук суон Бүөтүр остуол аттыгар тиийэн олордо. Федора Дмитриевна бу аҕалаан мэҥилээн ханна тэбинниҥ? Эһигиттэн солун истэ кэллим, тоҕо тугу билэн көрөн олороҕут? Суох, тугу да истэ иликпин. Тумуулаан бүгүн Бүгүн, бэҕэһээ олбуорбуттан тахсыбатым. Куоракка сүпсүлгэн бөҕө буолбут дии, саалаах казахтар саллааттара даарыҥнастар. Ноо ол туох буоллахтарай? Бу сарсыарда мин ыалларын кэпсээтилэр, куоракка баар судаарыскайдары бэҕэһээ хомуйан, барыларын Сөдүөт Арамаанап дьиэтигэр хаайбыттар, бөөлүүн дьиэни тула өттүнэн саалаах саллааттар харабыллаан хоммуттар. Дьиибэни кэпсээтин ол тоҕо барыларын хайдах тустаахтары хайыах тустаахтарый бөрөбүрүөт оҥороору гыммыттарын билбиттэрэ буолуо уулусса ахсын биллэрии бөҕөнү ыйаабыттар эн дьиэҥ эркинигэр эмиэ сыһыарыллан турар кини киин уулуссаларга туох эрэ диэн ааттаах чаас биллэриллэр уон чаас кэнниттэн киэһэ ким даҕаны дьиэҕиттэн тахсымаҥ полицияҕа туттуллан илдьиэххит диэбиттэр Тоҕо муотатай сэрии буолбутугар дылы Билигин күбүрүнээтэри көрдүм, үлэтигэр түөрт аттаах казах манабыллаах барда. Булаатап соҕуруу баран турар дии, хайа иккэрдинэн кэлиэй, тугу-тугу кэпсиигин? Тугу кэпсиэхпиний, дьахтар өһүргэнэн кэтэҕэр кэҕис гынна. Көрбүппүн этэбин, чахчы күбүрүнээтэр каретата. Оччоҕо Чаплин буолуоҕа губернатор оннугар кини хаалбыт сурахтаах Березкиҥҥа тиийбит киһи сонуну истиэбит. Оччо айдаан турбутун кэннэ дьиэтигэр суох буолуо. Гласнай сололоох киһиэхэ Никифор Васильевичка барыахха дуу, саха буоллаҕа тугу билбитин бэйэ иккэрдигэр кистээбэт ини Суон Бүөтүр аадьу таҥнан таһырдьа таҕыста тымныы бэргээбит киһи тыына бурхаҥнас Охонооһойоп ааспыта тоҕо дьыбар мөлтөөбөт. Бүөтүр айаҕын саал былаатын тууна баанна олбуоруттан тахсаат эргиллэн дьиэтин эркинин көрдө бадаарыччы суруллубут кумааҕы сыһыарыллыбытын аахта дьахтар кэпсээнэ кырдьык эбит туох эрэ улахан молуон тахсыбытыгар сөп кылаабынай кулуубунай уулусса диэки Бүөтүр тиэтэйэ саарыйа атаҕын тиэрэ тэбэн илиитин дайаччы дайбаан хааман нарайан истэ. Урут Эргээни училище маҥнайгы курсугар бииргэ үөрэнэ сылдьыбыт бэркэ билэр ытыктыыр астынар киһитигэр городской управа чилиэнигэр Никифор Васильевич Толбоновка тиийдэ. Киһитэ хантан эрэ дьиэтигэр бу аҕай кэлбит бэрт элэккэйдик көрүстэ. Петр Терентьевич сыгынньахтан аас, олор көрсүбэтэх өр буолла сээкэйдэ кэпсээтэ аһаттан көрдөххө дьэ бэрт дьиэни туттубуккун эргиэнин төһө сайдан эрэрий ханнык эмэ кэпсэтии ылсыы бэрсэ соччо бэрдэ суох быйылгы контракторбын бэрт эрэйинэн түһэрситэлээтим мэҥэлэр эһиги кырдьаҕаскыт манньыаттаах оҕонньотто оҕонньор уолуттан арахсыбыппын сөбүлээбэккэ сорох кэпсэтиилэрбэр туорайдаһа сырытта Саҥа конкурент үөскээри гынна диэн дьулайар буоллаҕа. Кинилэри кытта конкуреннаһа сылдьыам конкуреннаһар кинилэри кытта конкуреннаһар ыраах куһаҕан санаатыгар мэһэй-таһай буолар ини. Били эһигиттэн городской управаттан промысловай уонна тиийэ тиэйэн атыылыырга ярмарочнай свидетельстволары ылла ылаттыырбар гильдията суох атыыһыт диэн бырачыас түһэрэ сылдьыбыт этэ. Оннук баара кэпсэтии мөккүөр городской дуумаҕа тахха сылдьыбыта. Мин саха атыыһыттарыгар промысловой уонна розничнай эргиэннэри гильдияттан тутулуга суох биэрэргэ эппиппин син ылыммыттара кэлбэт, барбат, булбат-талбат буоллаххына хайдах хаппытаан мунньунан улахан атыыһыт буолуохпунуй Буолуоххутуй, сахаттан бэйэтиттэн гильдиялаах атыыһыттар үөскүүллэрэ наада. Эргиэнтэн киирэр барыспыт, үппүт-аспыт үксэ уобалас таһыгар устан барар. Олохтоох атыыһыттар барыстара балайдара баайдара кэм манна миэстэтигэр туох эмэ дьиэ-уот, үп-ас баай буолан туһалыа этэ. Эргиэн олоҕу сыһыа Эргиэн олоҕу сайыннарыахтаах Никифор Васильевич Суон Бүөтүрү батары көрдө. Хайа быйылгы оборуутуҥ төһө буолуох курдугай? Кыра аҕыс уонча эрэ тыһыынча. Иккис гильдияны хапсыаҥ өссө ыраах эбит. Ыраах. Мин Наум Гольберг наследство улахан буолуо дии саныырым. Туруорсубута уонна кэччэммэтэҕэ буоллар иккис гильдияны хапсыахтаах этэ эбээт кырдьыбытын билинэн наар баайын кистэнэр дэлэйдик эргиммэт гильдия патентын атыы гильдия Патыанын атыылаһыан баҕарбат дииллэрэ. Ону туох билиэй, суон бүтүр иһин түгэҕиттэн өрө тыынна. Баҕар кистэнэрэ да эбитэ буолуо. Кистэммэт буоллаҕына Состояниета кыра эбит. Никифор Васильевич Күрүкүлэ Бүөтүрү санныттан доҕордуу таптайда. Эн эмиэ кистэнэҕин дуу? Суох кистэммэппин. Сөп буоллаҕа эдэр киһи тоҕо кистэниэххиний? Баар баайы үп-ас оҥорон эргитэн урбатан истэҕиҥ дии. Оччоҕо сотору өрө охсон тыыллан-хабыллан тахсыан первай да гильдиялаах атыыһыт буолан баҕарыттан турдаххына көҥүл ха-ха Ити хааллын, бу куораппытыгар туох аймалҕана турда? Полициялынайдар мустан Федот Романов дьиэтигэр баррикада оҥостубуттар уонна губернаторга ультиматум түһэрбиттэр. Тыый, тоҕо сүрэй ультиматум баррикада буолан кыргыһаары гыннахтара дуу? Тоҕо кыргыһыахтарай наһаа кытаанахтык туталларын, атаҕастыылларын тулуйбакка усулуобуйабытын тупсарыҥ, ссылка режимин сымнатыҥ диэн туруорсубуттар быһыылаах. Скрипицыны сымнаҕас либерал диэн устубуттара Кутайсов Дьугатын Булатовы губернаторынан ыытыахтарыттан ыла наһаалаатылар быһыылаах. Үксүлэрин Верхояние муус хайаларыгар, Дьиикэй Халымаҕа уонна Үс Бүлүү түгэхтэригэр үүрэллэр, улуустар улаҕаларыгар олохтууллар. Олор инчэҕэй эттээх тулуйбат дойдулара эгэ соҕурууттан кэлбит дьоҥҥо Ким билэр бэйэлэрэ даҕаны манна иҥэн-батан олорботтор быһыылаах. Бүгүн борохуотунан саҥа партия сыылынайдар кэлиилэригэр демонстрация оҥорон көрсүбүт этилэр дии. Домой, долой самодержавие, долой царский произвол, да здравствует демократическая свобода диэн суруктаах кыһыл таҥастардаахтара үһү. Ол төрүөттээх этэ. Аҕалан иһэннэр муҥ бөҕөнү бөҕөлөрүн муҥнаан кырбаан өссө биир дуу, икки дуу киһилэрин өлөрөн кэлбит этилэр. Онтон кыһыйан абаран бырачыас оҥорбуттара. Ханныгын даҕаны иһин долой самодержавие диир дьон революция, переворот даҕаны оҥордохторуна көҥүлэ. Манна биһиги Хараҥа Дьокуускайбытыгар переворот оҥорон тугу да туһамматтар. Арай вице-губернатор Чапкин сыыһа дьаабыланнаҕына күүс өттүнэн штурмалаан үлтү сынньан ыларга соруннаҕына утарылаһыахтара. Утарылаһар саалаах сэптээх буолуохтара дуо? Баар буолан баррикада оҥоһуннахтара дии. Оччоҕо кэбиһиэс, кутталлаах эбит, алдьархайы оҥоруохтарын сөп. Эчи куоракка элбээбиттэрэ даҕаны эбээт, өссө улуустартан тоҕо анньан киириэхтэрэ. 2-300 саалаах нуучча адаарыстаҕына ол биһиги аҕыйах казактарбыт, саллааттарбыт уонна квартальнайдарбыт муннукка түһэр дьиэлэр умуһахтарыгар хорҕойор инилэр. Оччоҕо барыбытын бас, баспытын быһан баран бэйэлэрин былаастарын олохтоон кэбиһиэхтэрэ. Кэбис, куттаныма, оннук буолуо суоҕа. Эн биһи иккини өлөрөн тугу даҕаны туһамматтар. Бүтүн олохторун монархияны утары охсуһууга анаабыт, уонунан сылларга хаайыыга, хаатыргаҕа, сыылкаҕа сылдьыбыт, политикаҕа эриллибит бары сокуону, быраабы өйдүүр ыраахтааҕы уһун илиилээҕин билэр үрдүк билиилээх-көрүүлээх дьоннор, онон сыыһа-халты туттан быстах суолга киирэн биэриэхтэрэ суоҕа. Демократическай көҥүл иһин охсуһууну туох да саба туппат буолла дии саныыбын. Монархияны иһэн конституционнай парламентнай тутулу олохтуурга аан дойду бүтүннүүтэ туруммута ыраатта. Чэ, мин хаһан да политиканан ыаһахтамматах киһибин. Эһиги ити демократическай көҥүл, национальный вопрос, парламент, конституция эҥин диэн тылларгытын тыал курдук истэбин, биири эрэ билэбин. 300 сылы мэлдьи барҕарбыт, туругурбут ыраахтааҕы былааһын бүгүн сарсын ылан таах илгэн кэбиспэккит буолуо. Итини сөпкө этэҕин, ол эрэн охсуһуута суох олорор кэм ааспыта, ону өйдүөх тустааххын. Өрүү охсуһуута суох олоруохха сөп этэ. Сөбө суох, хайдах охсуспат буолуоххунуй? Холобура, бу мин городской управа чилиэнинэн быыбарданыахпыттан ыла күн тура-тура мөккүһэрбэр, этиһэрбэр этим-хааным алдьанна. Ити чиновниктар, сановниктар, ити вельможалар, дьон норуот иннигэр үлэлииллэр дии саныыгын да суох, бэйэлэрин сылаас миэстэлэриттэн тус интэриэстэриттэн атыны санаабаттар. Ханна да бар, көр, барыта бюрократия, хамство, подхалимство, бэрик уонна көҥүл дьаабыланыы. Уобалас, уокурук, Общество кыһалҕата туохха да ууруллубат. Эгэ сахалар атын кыра омукта тустарыгар кыһаныы кэлиэ дуо? Хата наар сиргэнии, кэлэйии. Дьиикэйтэн, туора урдустан атыннык ааттаммаккын. Аҕыйах саха үөрэхтээхтэрин туората сатыыллар. Ол оннугар ньүдьү-балай оҕонньоттору ити Өймөкөөн Кырбаһааҥкынын, Мэҥэ Лепчиковтарын, Пономаревтарын, Слепцовтарын, Чуораайы Сабардааховын курдук феодаллар албыннаһаллар, түөкэйдэһэллэр. Кинилэргэ саха түүлээҕэ, балыга этэ-аһа эрэ наада. Кэннэ кэтинчэ да буоллун, сахалар тоҥустар сутаан хоргуйан домсу бардыннар, онно кыһамматтар. Никифор Васильевич туран төттөрү-таары хаамыталаата. Миигин ити баррикада оҥостор бырачыас түһэрэ государственнай преступниктары барыларын көмүскэһэр харыстаһар дии санаама. Кинилэр истэригэр араас тус-туспа партиялар, фракциялар, союзтар бааллар. Сорохтор ханнык даҕаны аньыыны буруйу оҥорботох төрүт уус үтүө дьон. Ити мин этэрим курдук көстөн турар сыыһаны ыйалларын, кыларыйар турар кырдьыгы этэллэрин иһин түбэһэллэр. Сорохтор наһаа түһэллэр. Хааны тоҕорго тиийэ харса суох охсуһарга ыҥыраллар. Мин бэйэм эрэ кинилэри хайҕаабаппын. Сир үрдүгэр көҥүлү, тэҥ быраабы уонна дьоллоох олоҕу кыргыһыыта да суох эйэнэн, сүбэнэн дьону үөрэтэн, өйдөтөн олохтуохха сөп дии саныыбын. Чэ, иллэҥ дьон мөккүһүҥ, охсуһуҥ, сорох онно булкуһуохтааҕар бэйэтин солкуобайдарын сууматын кыайан аахпакка буккуллар. Эн эмиэ кытаат, солкуобайдарыҥ сууматын сүүһүнэн тыһыынчаларга тиэрдэн миллионер атыыһыт буол. Эргиэнэ атыыта-тутуута суох олох кыайан сайдыбат кэмигэр олоробут Никифор Васильевич хааман томтоҥноон кэлэн эттээх, халыҥ баппаҕайынан суон Бүөтүр сыа ытыһын бобо харбаата, хаҥас илиитинэн күлэ-күлэ санныга таптайда уонна оонньуу-көр курдук эттэ: «Кынныҥ кылаат хаалларбыт буоллаҕына сытыта сытыарыма, туһаҕа таһаар, оччоҕо түргэнник өрө охсон тахсыаҥ. Кылаат Кылаат хантан кэлиэй?» Суон Бүөтүр дириҥник эппэс гынан эмиэ өрө тыынна. «Кылаат үчүгэйи оҥорбута биллибэт. Хайдах диэн эттэххиний, кылаат диэн кылаат буоллаҕа, кыһыл көмүс өлбөөркөй өҥнөөҕү килбиэннээх ньуурдуур. Оннук ини, Суон Бүөтүр халыҥ саал былаатынан сирэйин тууна баанан быраһаайдаһан тахсан барда. Илиитин дайаччы дайбаан атаҕын тиэрэ үктэнэн 60-аах оҕонньордуу аргыый ахчаҥнаан дьиэтин диэки хааман истэ. Баһа үллэҥнэс, кылаат, кылаат хайаан да бар. Паишка Павлуцкая эппит бриллианы чаһылары сервистэрэ араастара ханна эрэ көмүллэн сыталлар. Сүүсчэкэ тыһыынчалаах кылаат кыһыл көмүс манньыаттар туой көһүйэҕэ толору хааланан, сударскайдар бууннаабыттар, сааланан-сэптэнэн кыргыһардыы тирэммиттэр хайа алдьархайы оҥороллор, хайа алдьархайы оҥороллор. Суон Бүөтүр иһигэр сибиэкки быһыытыйда. Онтон эмиэ кылаата өйдөөн кэллэ, булан ылбыт курдук сананна. Ойоҕунаан утуйар түгэх хостон иһигэр остуолга өрөһөлүү кутуллубут кыһыл көмүс чаһылары, брошкалары, бөҕөхтөрү, ытарҕалар, биһилэхтэри көрөллөр. Ааҕаллар, үрүҥ көмүс сылабаар, чаанньык үрүүмкэлэр кылбаһан тураллар. Киһи баһын саҕа. Ээ суох оҕус баһын саҕа улахан буор иһити Бүөтүр бэйэтин эһиилэ көтөҕөн ылан олоппоско уурар, сымаланан ыаһаммыт хаппаҕын тимиринэн түөрэ олуйар кыһыл көмүс манньыаттар наар уоннулаахтар кырылыы көстөллөр тобус толору утуйар кырабаатын солко сабыытыгар таҥнары сүөкүүр буспут сэлиэнэй туораан курдук курулаччы суох лыҥкыначчы куталлар кутуллар уулуссаны ортотунан дуҕатыгар хоболоох тураҕас туомускай ат умса харбаан иһэр хапсыын кыыһа кыыһыната куучара тумара киргиэлэ кини диэки малах гынан көрөн аһарда хотун бэдэр саҕынньаҕын саҕатынан сирэйин саба тардыммыт арааһа убайыгар Бүөтүр Акипсимовичка баран истэҕэ тумара Кытаран адьас нуучча курдук таҥаһа-саба атыыһыттан атына суох, саһыл тыһа бэргэһэ, таарбаҕан саҕалаах сукуна сонньуйа сиэдэрэй куучар. Ойоҕун дьэллэм дьэбдьиэни куоракка киллэрдэ, ойохпун көһөрөбүн диэн нанайбаҕа кытта тыаҕа тахсыспыта. Ол дьахтар аатырар атыыһыт хотун бирикээччитин ойоҕо буолан хоҥкуйа куоҕайан олордоҕо сотору солкоҕо сууланара түүлээххэ көмүллэрэ буолуо. Ол эрээри тоҕо эрэ тумара билигин даҕаны куучардыы сылдьар эбит дии. Суон Бүөтүр икки сыллааҕыта Дьэбдьиэ Кырбыйдаанабаҕа сылдьыбытын саныы биэрдэ. Куораттан тахсаат, мыык киниитэ Балбаара Чыычаахабаҕа сылдьан хонон сэһэргэһэн ааспыта. Ол дьахтар кини тоҕо тахсыбытын сэрэйбит курдук баччааҥҥа дылы кэргэннэнэ иликкин дуу, Болтоҥо Болтоҥҥо оҕо Миитэрэй ойоҕо Дьэбдьиэ Кырбыйдаанова диэн үтүө дьахтар иллэҥ олорор диэбитэ. Ол дьахтар туһунан урут даҕаны истэрэ, улууска биллэр-көстөр дьахтар быһыылааҕа. Кинини көрөөрү табылыннаҕына кэргэн кэпсэтээри Кырбыйдаанаптар олохторугар тиийбитэ, дьэллэм дьэбдьиэ аатын курдук ылламнык-дьэллэмник көрсүбүтэ, икки имэ тэтэрэ кэйэн сэргэхтик туттан килбигийбэккэ, кэмчиэрийбэккэ тэҥҥэ кэпсэппитэ. Сороҕор ону-маны өтөрү көрөн билэн, Нөҥүөһүлээн олуурдаах-моһуурдаах соҕустук ыйыталаспыта, чэбэр туттуулаах, ыраас таҥастаах, саптаах, амтаннаах, сылаас астаах, олохтоох өйдөөх, тыллаах астыы дьахтар эбит дии санаабыта. Маннык толуу хотун хаан саха дьахтара кэргэннэниэн Бүөтүр баҕарбыт баҕата этэ. Онто хайа баары, дьахтар билигин туттунабын, дьулайабын диэбитигэр Бүөтүр күүппэтэҕин истэн улаханнык өһүргэммитэ иккиһин эргийбэтэҕэ. Ол буолан баран тоҕо эрэ Дьэбдьиэ кини өйүттэн өрүү тахсыбат этэ. Бэл билиҥҥи Кэргэнин кууһа сытан Дьэбдьиэни санаан кэлэр уонна мин дьолбор туора турбут кини баар диэн тумараҕа абарара. Киһитэ ити кытаран ааста. Суон Бүөтүр санаатыгар аралдьыйан дьиэтигэр туоруур хоннох уулуссатын ааспытын өйдөөмүнэ хаалла. Собур болуоссатыгар тиийэрэ чугаһаабыт. Кэлбит сиринэн төннүөн кэрэйэн маҥнайгы туора уулуссанан уҥа диэки эргийдэ. Иннигэр чугас Паишка Павлуцкая дьиэтин түүнүгүрбүт эргэ хоруобуйата арбайан көһүннэ. Бүөтүр көхсө дьар гынна. Дьиэтигэр тоҥсоллон олордоҕо, толкуйа бука ньуолбара тыһы кылаатын туһунан буолуо. Бэҕэһээ киэһэ Бүөтүр эрдэттэн былааннаан кэргэнигэр ураты амарахтык сыһыаннаспыта элбэх эйэҕэс тыл эппитэ холбостуктан утаатын аҕа курдук имэҥнээхтик эйэргэһэн иллээхтик куустуһан сытан бэркэ сиринэн ыйыппыта. Аҕаҥ духовнайым биирдэ эмэтэ тоҕо миэхэ көрдөрбөккүн? Дьахтар өрө тиллигирии түспүтэ хаста этитээр гынан ханнык даҕаны завещаниетын хаалларбатаҕа диэт этэ-сиинэ кытаатан улаҕа хайыһан кэбиспитэ. Сибилигин аҕай сылаас суорҕан тэллэх эмискэ тымныйбыта. Сарсыарда куолутунан аҕаамахтас Петя Петенька буолан турбута. Оттон Бүөтүр кинини көрө-көрө иһэ үллэр хас саҥата, туттара барыта тириитин таһынан киирэр. Хайдах маннык буолтун бэйэтэ бэккиһи. Субу да иһин ойоҕун суорга кубулуйбут абааһы кыыһыгар холуу саныыр, хараҕын өҥүргэстэҕинэ түҥнэри көрөр, мунна тугу мунна тугу эрэ тоҥсуйуох курдук таҥнары хоҥсойор, тугу барытын тоҕо кэһиэх курдук хоһун иһигэр хааман хобуоххайдыыр. Кылаат ханнатын кини билэр, адьас билэр, өссө бэйэтэ кистэспитэ буолуо. Павловскай саҥаран бардьыгыраабыта бальдьыгыраабыта кулгааҕар бу баар. Ону эн ойоҕун чуолкай билэр, өскөтүн миигин көмөлөһүннэрэр буоллаххына ол кылааты булгу булабыт, булгу булабыт. Ол аата Павлуцкай кылаата көмөргө көмөлөстөҕө. Соҕотох бүгүн даҕаны тиийэн хостуохха сөп. Ону Шарлотта мэһэйдиир. Суон Бүөтүр ааһа хааман иһэн Павлуцкай кэликэтин улахан алтан тиэрбэс тутааҕын көрөн тохтуу биэрдэ, таалан турбахтаата, онтон иккитэ туора хардыылаат аан тутааҕын харбаата. Шарлотта Наумовна эрэ суоҕуна дьиэтин хомуйан бүтээт, эрэ суоҕуна дьиэтин хомуйан бүтээт будуарыгар киирэн сытан олорон сынньанар үгэстээҕэ. Бүгүн Федора Дмитриевна киниэхэ оннук кыаҕы биэрэн бэрт, куорат хобун-сибин бу күннэргэ тугу истибитин билбитин тоҕо тэбээбэккэ эрэ биир сылабаар дьиэ таҥнарбакка тахсан быстыбата паайытаны Суон Бүөтүр ааны сабаатын кытта Федора Дмитриевна бэргэһэлээх үтүрүгүн дьыбаантан ылан көҕө айаата сонун уһулла. Лоточка дьүөгэм оҕото көрсүбэтэх ыраатта скучайдаатым да скучайдаатым туох солуннааххын. Дьиэҕэ хааллан олорон тугу истиэхпинэ көрүөхпүнэ эйиэхэ буоллаҕа үгүс солун Шарлотта Наумовна сылабаарга кутаары хомуһулла. Сылабаар туруорума тиэтэйбин бүгүн сылдьар ыалым элбэх. Кугаайыскай сэтээтэл хотуна ыҥыттарбыт онно баран иһэбин бу сонум саҕатын кэлэн олортон биэрдин диэн илдьиттээбит хантан эрэ кыһыл саал тириитин булбут Фатихаттаныш навещайдаабатаҕым ыраатта успейдаатахпына киэһэ киниэхэ таарыйам. Ол дьахтар төһө бэркэ олорор. Бэрдэ ханна барыай атыыһыт хотун экономката биһи курдук аска таҥаска кыһаллыбаат урукку скучайдыыра да уурайбыт. Туохтан? Таптал татакайыгар хаптарбыт, кими кытта Акипсимовна куучарыгар Тамарыкап Киргиэлэйгэ кутун туттарбыт. Кырдьык дуо? Хаһан мин эйиэхэ сымыйанан кэпсээбиппиний? Тохтоо, өһүргэнимэ ол тыа киһитэ эбээт өссө ойохтоох дииллэр. Ойохтоох, буолаары буолан илин улууска суох толуу дьахтар үһү. Аата ким диэний баҕар истэрим буолаары Кырбыйдаанабы Дьэбдьиэкэйэ Михайловна диэн. Ээ, истэр аатым эбит. Тыа дьоно киирдэхтэринэ ол дьахтар туһунан кэпсэтэр быһыылаахтар. Аҕата мин Петябар кини туһунан эмиэ тугу эрэ кэпсээн эрэрэ. Ону аахайан иһиллээбэт этим. Оннук бэйэлээх олойуохтаах буолан баран ол тумары кыап фатиша иирбит да остуолга аас эгэлгэтин араас күндү омук арыгытын тардан көтөхсөн олороллорун илэ харахпынан көрбүтүм биирдэ кыра кырабааттан үргүтэн туруорбутум итэҕэйбэт буоллаҕына Тимкаттан ыйытар Тумарыкыап ойоҕун быраҕар буоллаҕа куоракка киирбитэ ыраатта анараа да бытаах скучайдаабата буолуо эр киһи бөҕөнү иирдибит тыһы кытыт тэҥэ кыыс оҕо үһү билигин биир судаарскайдаах дииллэр ону эн хантан бартын билэҕин Харах чугаһы көрөр, кулгаах ырааҕы истэр, подругам Екатерина Савична куоракка көһөн киирбитэ өйдүүр инигин, иллэрээ сыл миигин кытта манна эйиэхэ кэлэн ыалдьыттаан барбыт маҥан дьахтары Катяны өйдүүбүн. Ол дьахтар манна букатын киирдэ дуо? Букатын. Областной управление чиновнигын Москалеву билэҕин дии, ол киһи Өлүөхүмэ бааһынайын кыыһын илдьэ олорбут онтукайын онтукатын дойдутугар утаарбыта уонна Савичнаны уккуйан киллэрбитэ. Катя били миэхэ киирэн олордоҕуна билсиспиттэрэ. Хата кини киирэн Чуораайы улууһун солунун барытын иһиттим. Күн аайы кэлэн солунтан солуну кэпсээн сэргэхситэр. Ол Кырбыйдаанабы Дьэбдьиэкэйэ бары аньыытын биэс тарбах курдук билэр, оннооҕор куорат атыыһыттара бастарын сүтэрэ сылдьыбыттар эбит. Ол кимнээҕий? Сэрбэкэ биригээччитин Болуодьа атыыһыты билэҕин? Ааҕынныы сылдьан ол дьахтар атаҕар хас да ый үҥпүт уонна аккаас ылан муннуга оҕустарбыт моҕотой курдук кута сүрэ тостон киирбит. Аны ойох көрдөһүөм суоҕа диир үһү. Улаханнык таптаабыт эбит. Көрдөххө, Болуодьа Долгунова дьахтар сириэ суох курдук киһитэ. Дьэ сирбит, Федора Дмитриевна муода баҕайытык мускуллан ылла, өрө кэҕиҥнээтэ, куолаһын эҕэлээхтик уларытта. Уонна даҕаны сирдэрбиттэр бааллар, Шарлоттан уонна сэргэҕэлиир үстэ. Уонна дьэ ким сирбит? Уонна дуо? Уонна да бааллар. Дьахтар эмиэ эмиллэ мускуллан ылла. Бэрт ырааҕа суох дьон. Кэбис чэ ол хааллын хата мин барыым. Син быктаран баран тоҕо кистиигин? Кистэнниэххэ айылаах буолан кистиибин, эн санааҕын алдьатымаары. Ол аата миэхэ сыһыаннаах буоллаҕа. Кубулунума кэпсээ, оччоҕуну, оччону кэпсиир аххан этиҥ. Ааспыт суоҕуну билигин көбүтэр наадата суох, баҕар миэхэ кыыһыра сылдьыаҥ, хобу-сабы тарҕатар диэн. Ол аата эрэммэт подругаҕа эрэммэт подругаҕа холуммат буоллаҕыҥ. Подругаҕа холумматым буоллар Петя эйигин ухаживайдыы сылдьан Фатишаҕа аралдьыйаары гыммытын сонно тутатына кэлэн кэпсиэм, сэрэтиэм суох этэ. Саатар онно махтанар инигин махтанан Шарлотта Наумовна сүр курустук саҥарда. Арай мин эрэ биирдэ истиҥ подругата суох хааллым. Бииргэ үөскээбит дьүөгэлэрим Вильяна уонна Сара атахтан укпат буоллулар. Аны эн, эрим куорат улахан баайдарын үтүктэн икки хара бэкир чиркииһэ харабылланан кэпсэтэн эрэр. Оччоҕо хаайыылаах курдук биир дьиэҕэ күнүстэри күлүүскэ хатанан олорорум буолуо. Лотточка, мин эйигиттэн ордук таптыыр истиҥ дьүөгэм суох. Бостуой билэ-билэ эппэтэҕэ диэн санааҕа тута хоргута сылдьыаҥ. Кыыһырбат инигин. Тоҕо кыыһырыахпыный? Федора Дмитриевна Шарлоттаҕа саба түстэ, киһи киири диэбитти аан диэки көрө-көрө сипсийдэ. Бүөтүр, Петя, былырыын сайын Чуораайыга тахсан сылдьан ол дьахтарга дьиэтигэр тиийэн олорон уолан сааспыттан эйиэхэ умсугуйабын ойох кэл куорат ыала буолуох диэн эҥин тылын эппит атаҕар эрэ үҥпэтэх онуоха Шарлотта Наумовна кытаран хаалла сымыһаҕын быһа ытырда, онтон дириҥник салгыны эҕирийдэ, батары көрдө уонна нэһиилэ ыган «Ону, ону бэйэм билэбин, тууһа-тумата суох кэпсээ» диэтэ долгуйбутун биллэримээри аргыый туран эт соккуойдуурга бэлэмнээбит хобордооҕун примуһун соппута буолаат, оннуларыгар уурталаата. Чоччоҕо, бэйэҥ билэр буоллаххына, намыһах этиргэн дьахтар уҥуоҕа суох курдук мускуллаҥнаан имиллэҥнээн тиийэн көхөттөн сонун ылла. Олорон хааллым, били хотун күүттэҕэ. Дьахтар барбытын кэннэ Шарлотта Наумовна күүлэтин тахсан хатаата, дьар курдук тымныы аҕыйах эргэ миэбэллээх сай күлүө киэҥ гостинайыгар киирдэ. Бэҕэһээ киэһэ уот оттооччу дьаҥнаатым диэн нэһиилэ байааттаҥнаан киирэн кыратык оттон тахсыбыта. Ойоҕо сарсыарда киирэн дьиэни сууйуохтаах этэ биллибэтэ. Баатыгарын бары ыарыйдахтара дуу. Баархат бүрүөһүнэ эргэрбит дип курдук былыргы дубовай дьыбааҥҥа быраҕыллан сытар эрин дьиэҕэ кэтэр хомуһуолун ылан гардеробка ыйаата, баран хонтуорка Хоһу өҥөйөн көрдө, онтон кэнники күндү табаарынан эргин-эргин аллаа билигин иччитэх турар дьиэ иккис аҥарыгар киирэр саппыйан бүрүөһүннээх түгэх ааны тиийэн ыга тарта, күрүчүөгүнэн хатаата уонна будуһаарыгар киирдэ. Баттаҕын өрүнээри тюрьмоҕа тиийдэ, кэккэлэһэ саайыллыбыт аҕатын дьоҕус мэтириэтигэр хараҕа хатанна. Иэдэһин түүтэ адьырыттан, сирэйин тириитэ мыччырыстан, сыҥааҕа инньэстэн, уоһа мырбыстан, күөх эбирдээх улахан мунна хоппо оруттан кырдьан бүтэн күлүгэри олорор. Иччитэ суол бөөркөй алаа хараҕар мин суохпун эн соҕотоххун диэх курдук дириҥ кутурҕан баарга дылы. Шарлотта өһүлбүт баттаҕын үрүммэккэ кэннин диэки илгэ тутуйар хоһугар ааста кырабаатыгар умса түстэ. Кыысчаан эрдэҕинэ ыарыһах эҥэтигэр тарайан тэбиэлэнэ-тэбиэлэнэ сарылыырын курдук уйа-хайа суох ытыан баҕарда. Оо, аҕаа, бам макаары буолан дьоло суох мин эрэ диэн саҥа таһааран аҕала сатыы-сатыы ытаан көрдө хараҕын уута тахсыбатах хата төттөрү бэйэтигэр абаран кыбдьыгырыы-кыбдьыгырыы баттаҕын үргэниэн баҕарда барыта бэйэтиттэн бэйэтэ буруйдаах даа пиэсэни бэйэтэ булбута бэйэтэ эккирэтэн эрийсэн сыһыарбыта бэйэтэ бастаан мин эйигин таптыыбын диэбитэ аҕата өлөрүн кытта аҕыйах ый буолаат оттон аҕата атын итэҕэллээх туора омук киһитигэр эрэ эрэ эргэ барыма диэн тиһэх кэриэһин эппитэ уһугулаан сытан мин бардым эн хааллыҥ диэбитэ уонна өссө тугу эрэ этэн иһэн тыына бобуллан өйүн сүтэрэн өлөн барбыта. Өтөр эримиэннэнэн сөргүтүллүбэтэх, хомуллан сэргэхситиллибэтэх элбэх хостоох мансаардалаах лүҥкүрбүт эргэ дьиэҕэ соҕотоҕун олорон хаалбыта. Аҕатын өллөҕүн утаата кэлэн доҕор буолталаабыта эмээхситтэр уонна дьүөгэлэрэ сылдьаллара сэдэхсийбитэ. Бэл ааны саппат буола сылдьыбыт олбу күүппэтэх өттүнэн кииртэлээн үгүстүк соһуппут салгыппыт Паишка Павлуцкай аҕатын бирикээччитэ өһүргэммит аатыран кэнники аҕыйахтык атаҕын угар буолбута. Кини ордук тоһоҕолоон Наум Яковлевич кыыспар душеприказчик буол диэн көрдөспүтэ тылбын ылбыта. Ол туһунан духовнай завещаниетыгар суруйбут буолуохтаах диэн туоһуласпыта. Дьахтар эн тускунан тыл аҥарда суох диэбитин итэҕэйбэтэҕэ. Оҕонньор духовнайын көрдөр, аахтар диэн эрийсибитэ. Онтон эйиэхэ көмөлөһүүм, эйэнэн сүбэнэн бииргэ бу үлэлиэх маҕаһыына аһан эргиэни салгыах диэн этэ сылдьыбыта. Шарлотта сокуоннай сааспын туола илик оҕо эбэтэр иннибин-кэннибин көрүммэт аара-акаары буолбатахпын диэн кыккыраччы батан кэбиспитэ тиһэҕэр пайщик буолабын 20 тыһыынчаны ырааһынан ууран биэрэбин диэн саайбыта. Сааһыгар санныгар таҥныбатах айаҕар аһаабатах соххор солкуобайа суох курдук дьүрүйэхтии туттар киһи этэ. Оҕонньор киниэхэ харчы чаастаабатах буолуохтаах. Арай былыр дьиэ туттарыгар биэс мөһөөҕү иэс ылбыта. Иэс ылбыт эбит, ону Парижка көрөн олордоҕуна маны иэстээбэппин диэн хаста даҕаны төлөнөр соруога көһөрүллүбүт вексельнай грация баарын оҕонньор хайыта тардан баран уокка биэрбитэ. Уопсайынан сиэмэх иҥсэлээх диэн Павлуцкайтан мэлдьи дьаахханара, оннооҕор ыскылааттарын күлүүһүн биирдэ да итэҕэйбэтэ. Маллаах хоско хоспохторго соҕотохтуу сырытыннарбатаҕа, тугу эмэтэ ылларар наадата кэллэҕинэ бэйэтэ тахсыһара, биитэр Шарлоттаны батыһыннарара, атыыга эрэ таһаарар табаардарын ааҕан туттарара, өлөрүгэр Пашканы сыыйа бэйэҕиттэн тэйит диэн кэриэһин эппитэ. Павлуцкай кэнники биирдэ кэлэ сылдьан Соҕотоҕун олорума, куттала бэрт, куоракка ороспуонньуктар үксээн иһэллэр, мин балтыбын, күтүөппүн ыҥыран дьукаах олор, дьиэҕин көрдөр, харабыллат диэн сүбэлээбитэ. Ону дьахтар сөбүлэммэтэҕэ, дьукаах наадата суох харчыга үлэһиттэр көстүөхтэрэ диэбитэ. Икки ый соҕотоҕун олороору кырдьык кэнникинэн Шарлотта тулуйбат, тэһийбэт буолан испитэ. Ынырыга бэрдэ, түүн ыстаабаны тыал тыаһаттаҕына уоруйахтар кэллилэр диэн уолуйан уһуктара. Лааппы буолан турбут уулуссанан ааннаах нөҥүө хоско арыт саппыкылаах киһи хааман лиһиргиирэ иһиллэргэ дылыта. Бу дьиэҕэ улам кута-сүрэ тохтообот, түүн аанньа утуйбат буолан испитэ. Түүн уута көтө сытан элбэхтик арааһынайы санаталыыра. Өссө аҕата тыыннааҕыттан баайы илдьэ хааллаҕына олоҕум хайдах оҥостуохтааҕын туһунан үгүстүк толкуйдуура. Бэйэтин курдук улахан состояниелаах киһиэхэ эргэ тахсан Кушнарева курдук аатырар атыыһыт хотун буолар баҕалааҕа. Ол сырдык ырата букатын олоҕо суох фантазия буолан күдэҥҥэ көппүтэ. Кэлэр кэскилэ бу сытар им балай хараҥа хоһун курдук хараара өһөн хаалбыта. Онтон санаата түһэн тугу оҥоруон, хайдах дьаһаныан билбэккэ улаханнык муҥурсуйбута. Маҕаһыыныгар ыалдьа сылдьар аҕата Павлуцкайтан ааҕан туппут табаардара маллара долбуурдарга, лаардарга, оннооҕор муостаҕа күөдэл курдук чөмөхтөнөн быыл буолан сыталлара. Бэл ону тахсан Тэбиир, дьаарыстыыр, бэрээдэктиир баҕата суох, эгэ, тоҥ ыскылааттарга ыга симиллибит хараҥа хосторго, хоспохторго сылдьыа дуо? Ити курдук муунтуйан соҕотох чуҥкуйан олордоххуна биир киэһэ аанын киһи тоҥсуйбута, сабардаах атыыһыт киирэн кэлбитэ. Наллаан бэрт эйэҕэстик, кис айаҕастык доруобуйатыгар туох-ханнык толкуйдааҕын тиийэ иҥэн-тоҥон ыйыталаһан, ирэн-хорон аһаҕастык кэпсэтэн баран, Петр Терентьевич соруга өссө били кэлэ илик, вексель баар буолуохтаах. Ону сабан кэбиһиэм диэбитэ уонна мөһөөхтүүлээх алта Катеринскэйи остуолга уурбута. Онуоха Шарлотта Наумовна аҕам кумааҕыларын букатын көтөҕөн көрө иликпин, ыарырҕаппат буоллаххына, баһаалыста баскыһыанньаҕа кэл онно аахсыах диэн көрдөспүтэ. Баскыһыанньа күн иккиэн тимир бүрүөһүннээх дубовай сейфаттан оҕонньор дьыалатын ыланнар сыымайдаабыттара, ылардаах биэрэрдээх буола сылдьыбыт дьоннорун бэрийбиттэрэ. Бары ахсаанын чөмчөтөн хаалларбыт бэйэтэ биир да солкуобай биэрэрэ суох өлбүт эбит диэн түмүккэ кэлбиттэрэ. Хас даҕаны соруога туола илик векселлэр уонна төлүүр кыаҕа суох буолбут аҕыйах дьоҥҥо сирэйдэммит иэстэр баалларын булбуттара. Ол күн оҕонньор туһунан Петр Терентьевич үгүс мүөттээх тыл эппитэ. Наум Яковлевич дьиҥнээх дириҥ коммерческай өйдөөх эргиэн туһунан киэҥ билиилээх уонна үтүө санаалаах ытык кырдьаҕас этэ. Кэнники сылларга кини биһикки бэркэ бодоруһан испиппит, миэхэ үгүс мындыр туһалаах сүбэлэри биэрэрэ биирдэ Манньыаттаах атыыһыт Өймөкөөнүнэн, Индигииринэн, Халымаҕа тиийэ контрбанданан тиэйтэрэр табаарын эргитэр эһэ харах диэн киһитин кытта кистэлэҥ кэпсэтиинэн ону-маны атыылата сылдьыбытым. Оннук түөрэккэ дьыалаҕа биллэр сүүрүк киһини халбаҥнаппакка хаайыыттан хайдах хам харбыыры Наум Яковлевич сүбэлээбитэ. Бары кэпсэтиибин оҕонньор эппитин курдук официальнайа суох кистэлэҥ докумуоннарынан хараҕалаан, ытаһалаан кэбиспитим. Хоту омуктар күндүргэтэр малларын, былыргы оҕуруолары, мөһүүрэлэри, көмүс, алтан тимэхтэри, солко куурдары, атын даҕаны мэнээк көстүбэт буолбут миэлэһи иннэтигэр бүргэһигэр тиийэ эн аҕаҕыттан ылбытым. Ол үтүөтүн хаһан даҕаны умнуом суоҕа. Кини биэрбит мала барыта туһаҕа турбута, кини сүбэтэ сөп буолбута. Эһэ харах түөкүннээри, сорох барсыттан матараары гыммытын докумуоннарбынан олуйан мыык ыык дэппэтэҕим. Тыыннааҕа буоллар Наум Яковлевич атыыһыт быһыытынан мин сүһүөхпэр турарбар тирэх көмө, сүбэһит уонна мэктиэһит буолуох этэ. Кэпсээнин бүтэрэн баран Петр Терентьевич соҥуйбуттук туттубута. Ити киэһэ Наум Яковлевич сырдык кэриэһигэр үрүүмкэ көтөхпүттэрэ, ыалдьыт эдэр хаһаайкаҕа, наследницаҕа бары дьолу-соргуна баҕарбыта уһуннук олорбуттара. Шарлотта Наумовна аҕам коммерческай муудараска, бухгалтерскай дьыалаҕа үөрэтэн-такайан аххан биэрэрэ да үксүн өйбөр түһэрбэт этим. Билигин даҕаны сальдо-бульду диэннэрин иннин-кэннин быһаарбаппын. Атын көмөлөһүннэриэххэ айылаах эрэнэр чугас киһим суох. Туох үптээхпин-астаахпын, төһө табаардаахпын чуолкайдыырбар олору хайдах туһаҕа таһаарарбын аҕам торговай дьыалатын хайдах салгыырбын сүбэлээн биэрэр көмөлөһөр киһилээҕим буоллар диэн муҥанан баран Тириэнник өрө тыыммыта. Ону Бүөтүр тута өйдөөбүт. Наум Яковлевы ытыктыырым улаханыттан атыҥыраабат уонна итэҕэйэр буоллаххына, мин үөрүүнэн көмөлөһүөх этим диэбитэ. Дьахтар сырдыы түспүтэ улаханнык махтанарын эппитэ. Итинтэн ыла Петр Терентьевич Гольдберг дьиэтигэр сотору-сотору кырынар буолбута бокуонньук торгуобай дьыалатын бүтүннүү көтөхпүттэрэ, сыымайдаабыттара, баар табаары саҥалыы биэдэмэстээбиттэрэ, тоҥ ыскалааттарга тахсаннар күлүүстээх сургуустаах сундуктары аспыттара, баттаамалаах маллары көстүбэт буолбут былыргы күндү табаардары бүтүн түүк китайскай солкоттон кэтит солко курдартан тыстыын баттахтыын сылдьар уу буобуратын быыдара түөрт буонунан бааллыбыт киис тириилэриттэн иннэтигэр сүүтүгэр араас оҕуруоларга кыыс оҕо хоруоҥкалаах бастыҥалаах киистэлэригэр тиийэ мунньуллубуттарын хостообуттара ыга симиллибит хоспохтору хараҥа хостору сарайдары кытта чүүччэйбиттэрэ өтөрүнэн ким даҕаны хаһыспата эргэ бөхтөрү сээбэстэри көбүппүттэрэ Олор быыстарыгар кырдьан, умнан-төннөн оҕонньор бэл бэйэтэ баарын билбэккэ сылдьыбыт туһаҕа туруох сыаналаах маллары буутунан сылгы кылын сиэлин, таба тыстарын хатыыс хабаҕын уонна даатын үгүһү булбуттара. Петр Терентьевич бэйэтин тус дьыалатын курдук кыһанан-мүһэнэн бүтүн ыйы мэлдьи үлүһүйэн туран үлэлээбит ол тухары үгүс сылаас кофе күндү арыгы иһиллибитэ, элбэх иһирэх тыл истиҥ санаа кэпсэтиллибитэ. Баар счеттары бэрэбиэркэлээннэр, учуоту барытын ситэрэннэр халыҥ Светоч кинигэҕэ саҥалыы суруйбуттара. Дебет диэн тыл аннынан хаҥас сир сирэйгэ сыыппаралар үксээн дебетовая сальдо үүнэн истэҕин ахсын сүргэлэрэ көтөҕөллөрө. Онтон хара үлэтэ бүтэн активы, пассивы ааҕыыга киирбиттэрэ. Петр Терентьевич хас даҕаны төгүрүктэммит актив сорох наадалаах сыыппараларын астыммыттыы бэрт кичэллик тиэрбэс курдук хойуу чэрэниилэнэн эриличчи тардыталыыра. Балансаны таһаарар күнүгэр сабардаахып сарсыарда халлааны сырдата кэлбитэ киэһэ боруҥуй буолуор диэри лоппоско илип Олорбута хаста да хат-хат суоттаабыт уонна дьэ тиһэҕэр биэрдэ диэт уруучукатын остуолга тос гына бырахпыта. Туран сиһин көннөрөн тыыллаҥнаталаан баран аттыгар лаампа аҕалан уматаары турар Шарлоттаны синньигэс билиэттэн сымнаҕастык харбаанынан дьыбааҥҥа илдьэн кэккэлэһиннэрэ олорбута. Баай наследницаны саҥа көрбүттүү абылаппыт ытыктыы хараҕынан болҕомтолоохтук тобулу одууласпыта боччумнаах лоп курдук быһаарталаан балаанса түмүгүн дьыала үчүгэй туруктааҕын быһаччы кэпсээн билиһиннэрбитэ. Дьахтар үөрбүт, махтаммыт оннуга омунугар туран оҕолуу өрө эккирэ эмискэччийэр киһи моонньугар эрдилэ түспүтэ, имэҥнээхтик уураан чобурҕаппыта. Петр Терентьевич күүппүт курдук хардары ыгы харбаан ылбыта түһэҕэр бобо кууһан олорбута. Иккиэн силинэммиттии түөстэринэн хамсыстыһан уураспыт уостан араарбакка уһуннук талбааран олорбуттара. Уот оттооччу оҕонньор атаҕын тыаһа хоочурҕаан күрэҕэ киирбитэ, хатыылаах ааны тардан көрбүтэ уонна төттөрү тахсыбыта. Петя ол киэһэ итинтэн атыннык ааттамматаҕа, аламаҕай сыстаҕас Шарлоттаҕа дьэ сабылаппыта. Кыыс эрдэҕинээҕи кыараҕас чараас былаачыйатын кэтэн киэбэ таһаата тупсан көстүбүт. Онтон туран олорон лиһиргэйдээн туттан-хаптан дьалкыһытан астаан-үөллээн билгиһитэн барбытыгар илиитэ-атаҕа уһуна, бөдөҥө-садаҥа барыта астыкка бастыкка дылыта. Сабардаахы бу дьахтара уойан-тотон солкоҕо сууланан түүлээҕи үллүнэн хотун хаан буолан олордоҕуна киһи кэргэннээххэ холонуһу дии санаабыта. Урут эр киһини кытта ахсааннаахтык иҥээҥнэспит Шарлотта сүрэ кута өрүкүйэн сүрэҕэ тэбэн санаата көнөн хаһааҥҥытааҕар да өссө ордук амарахтык элэккэйдик сыһыаннаспыта тугун барытын туран биэриэх курдуга. Утуйар хоһугар курбачыйан киирэн муннукка дьиппиирэн турар иһинэн сомуоктаах обургу тимир дьаага аһан халыгыраппыта саамай түгэххэ сытар үрүҥ көмүс шкатулканы бу баар эбит дуо диирдии баттыалаан көрбүт. Онно онно баар аҕатын духовнай кэриэс тылын санаабыта. Өскөтүн атын миэрэлээх туора омук иһи киһитигэр эргэ тахсыма диэн тыл суоҕа буоллар сулбу ойутан илдьэн Петяҕа көрдөрүөх аахтарыах да быһыылааҕа уонча сыл сыппыт французскай коньягы моонньуттан харбаан ылбыта. Үлүһүй бүппүт күрүтүгэр маны иһиэх диэт Петр Терентьевичкэ туттаран кэбиспитэ. Оһо, бу куоракка күбэринээтэр даҕаны аҕыйахтык булан амсайар аһа киһитэ үөрэн үллэрэҥнии түспүтэ. Уот оттооччу бүтэн тахсыар диэри аһыыр хосторо иккиэйэҕин итийэн-кутуйан олорон бэрт элбэх ордук үгүстүк оҕонньор хаалларбыт үбүн-аһын, малын-салын туһунан истинник сэһэргэспиттэр. Петр Терентьевич лаппа холуочуйбута бүтэ сирэйэ-хараҕа туран суон моонньу богдьоон сымараҥнаан эр киһи киэбин киллэртээн барбыта, илиитэ уһаан кумуулаахтык кууһуталаабыта, сымнаҕас миэстэлэртэн харбаталаабыта, дьахтар сүрэҕэ силибирээбитэ, тыынарбыт быгыахтас буолбута тылыттан кытта маппыта, сэниэтэ суох күөгэйэн ускайан киһи кэтит түөһүгэр төбөтүн уурбута. Балай эмэ өр талбаарын сыппахтаан баран өндөс гыммыта хараҥа кэлбиктик тылбыччы көрбүтэ, дьылтаччы ыһыктыбыт уоһун хамнатан сүр симиктик мин эйигин таптыыбын диэн ботугураат эмискэ икки илиитинэн моонньуттан бобо кууһан ылбыта имэҥнээхтик эриллэ түспүтэ. Эр киһи өрө үллэҥнээн омуннаахтык уураан сабырҕаппыта оҕолуу түүрэ харбаҕын көтөҕөн мадьалытан утуйар хос диэки лиһиргэйдээбитэ. Итинтэн ыла икки ардыларыныгар уу тэстибэт эйэлээх чугастыы дьон буолбуттара. Шарлотта Наумовна бары кэпсэтиилэригэр наадаларыгар убайдыы-балыстыы компаньоннар курдук бииргэ сылдьаллар кинилэр эр-ойох буолан эрэллэрин кимтэн даҕаны кистээбэтэхтэрэ. Шарлотта Наумовна уйалаах тыһы хотой курдук Сэргэх чуор этэ Петяны аттыттан араарбакка кыһанара, туора хаамтарбакка дьулуһара. Төһө да хоп-сип хойдон мэһэй-таһай элбээн истэр бэйэтин чиэһин, быраабын уонна тапталын хорсуннук көмүскээбитэ. Кини биллиилээх сабардаахап атыыһыт кэргэнэ баай-дуол олохтоох хотун хаан буолуохтааҕа. Ону ким даҕаны туорайдыа, туох даҕаны тохтотуо суохтааҕа. Ол эрээри сотору кини сырдык халлааны салбаҕыран барбыта. Кини үтүө ырата-баҕата күдэҥҥэ көтөр куттал лара үөскэтэлээбитэ. Бүөтүр сырыытын аата барамматаҕа күүттэрэрэ үксээн, хоноро аҕыйаан испитэ. Ааны аһаатын аҕынным, ыксаатым диирин оннугар ол дьыалам кыайтарбатаҕа, ол наадам сиппэтэ диэн биллэрэ охсоро. Шарлотта онно соччо суолта биэрбэккэ кыһанара саха сахата өтөн дьиппиэн мэнээк өрүкүйүгэһэ суох ини дии саныыра. Петр Терентьевич ханна эрэ барбыт биир курус баскыһынньатыгар Федора Дмитриевна мэҥэлэстээн кэлбитэ, билбитин-көрбүтүн тоҕо тэбээбитэ тиһэҕэр баар эрэ чугас дьүөгэм диэн эйигин аһынан этэ-сэрэтэ кэллим, эн Петяҥ хапсыҥ кыыһыгар тоҕо сотору-сотору кырынар буолла дии саныыгын, Фатихаттаҕа дууһатын туттарбыт эбит, эйэргэһэ олороллорун илэ харахпынан көрдүм диэбитэ. Ол түүн Шарлотта утуйбатаҕа, сарсыныгар Фатихаттаҕа тиийэн Мин женихпин иирдэн былдьаан эрэр үһүгүн дуу диэн батары ыйыппыт онуоха анараата бэлээһинэн күлбүтэ. Иирэн кэллиҥ дуу хотуй? Эн эргин дуу, туоххун дуу көрө-көрө сөбүлээбэппин. Аттыбар кэллэҕинэ иҥэҥнэстэҕинэ абааһы көрөбүн. Итэҕэйбэт буолаххына аныгы сырыытыгар качыргаанан сүүһүгэр бэчээт ууран ыытыам диэбитигэр кыһыйбыта даҕаны, уоскуйбута даҕаны. Оттон Петяттан ыйыппытыгар мааны хотун кэргэттэрин кытта хайдах аламаҕайдык кэпсэппэт буолуохпунуй, куруубайдык сыһыаннаһыам дуо, ньүдьү-балай киһиэхэ дылы диэн кырылаччы мэлдьэһэн кэбиспитэ. Ол кэнниттэн сотору аҕатын саамай өлөр хоолдьугалара Шарлоттаны кыратыттан билэр таптыыр элбэхтик харайбыт аһыммыт икки эмээхсин кэлин оҥостон олороннор күнү быһа эрийбиттэрэ. Эн аҕаҥ иудейскай миэрэлээх оттон Сабардаахха православнай таҥара дьиэтигэр сүрэхтэммит киһи. Ону ааһан язычник онон эһиги холбоһорго биһиги еврейдэр сиэрбитигэр ханан даҕаны сөп түбэспэт үрдүк таҥара Яхве абырыа дьолгуттан матарыа абарыа, дьолгуттан матарыа. Кини хаан булкуһуутун болгуччу бабар. Ити олохтоох туора урдустар тоҕо бороҥ дьүһүннээхтэри хааннара хара өһөх. Ону биһиги сырдык хааммытыгар булкуйуу саамай ынырык аньыы буолуохтаах дэспиттэрэ. Шарлотта бэриммэтэҕэ. Мин кинини мин киин Россияҕа синагога даҕаны Раввин даҕаны суох куоратыгар төрөөбүтүм эмиэ православнай таҥара дьиэтигэр сүрэхтэммитим. Ханнык даҕаны иудеизмы, хасидизмы уонна иогаваны билиммэппин диэбит. Онтон ыла биир да кырдьаҕас еврей Паишка Павловскайтан ураты кини дьиэтин өҥөйбөт буолбута. Ону ааһан олохтоох епархияҕа бырачыас түһэрэннэр бэргэһэлэнэллэрин бопторон кэбиспиттэр. Ол да буоллар Петр Терентьевич бары билсиитин, көрсүүтүн туһанан Бүлүү уонна Дьокуускай епискоба Никанор илии баттааһыннаах кинилэр сокуоннайдык эр ойох буолалларын көҥүллүүргэ соҕуруу Святейшай Синодка көрдөһүү ыыппыттарын ыыппыттара сылтан орто, ол эппиэтин күүппэккэ өскөтүн аккаастаатахтарына даҕаны бэргэһэ бэргэһэтэ суох син биир олоруохпут диэн бигэ тылларын бэрсиспиттэрэ, үптэн-астарын холбоон олохтон оҥостон барбыттара бу саҥа дьиэҕэ көспүттэрэ. Синод эппиэтэ кэм даҕаны кэлэ илигэ эрэ иһигэр санааргыыр быһыылаах тоҕо эрэ биирдэ арай Синод аккаастаан ытын оччоҕо хайдах буолабыт диэн ыйыппыта. Ону Шарлотта өлүөхпүтүгэр диэри бэргэһэтэ да суох бииргэ олорго андаҕайсыбыппыт буолбат, уонна тоҕо итинник ыйытаҕын диэн саба саҥаран кэбиспитэ. Ордук куһаҕана оҕолонор чинчилэрэ суох. Петя сотору-сотору нэһилиэнньик туһунан ахтар Гольдштейн судаарыскайдыын сыһыаннарын бэл оҕо түһэттэрбитин кимтэн эрэ истибит, аны оҕоломмот гына оҥотторбут буоллаҕыҥ диир. Ыалтан оҕото ылан иитиэх диири буолуммат. Мантан ыла эргиэннэрэ кэҥээн дьыалалара табыллан үп-ас үлүскэнигэр аралдьыйдахтарына күн-дьыл ааһан иһиэ син бу курдук олоруо этилэр ону баара. Дьон сүгүн олордуо суохтар, бу курдук сокуоннайы суох олордохторуна хоп-сип хойдон иһииһи. Ити Федора Дорогунова бүгүн биир үөйбэтэҕин иһитиннэрдэ. Иллэрээ сайын холбоһуох бэргэһэлэниэх буолан бүтэн аҕатын благословениетын ыла. Төрөөбүт улууһугар Чуораайыга тахса кэлбит, онно сылдьан атын дьахтары ыйыппыт, ол аата иһигэр букатын туспа санаалаах былааннаах киһи эбит буоллаҕа. Өскөтүн уола аатырар улуус кырасаабыссата сөбүлэспитэ буоллар аҕам утарар диэн миигин быраҕан кэбиһиэх этэ. Төрүккэтин сөбүлээбэт эрээри атын дьахтары булбакка уонна бэлэм баайга иҥсэрэн миигин булбут эбит дии санаата Шарлотта уонна эмиэ ис-иһиттэн кыһыйан абаран кэллэ эмиэ баттаҕын үргэниэн баҕарда оо сибилигин манна баара буоллар тыҥыраҕынан сирэйин хайыта тыытыа этэ хайдах итинник чиччиги кытта бииргэ олорорун бэркиһээтэ буорунан сыбаммыт курдук боролуйа харааран уоһа балларыттан иһэ ырхайан аттыгар баҕыстан баҕыстан туран тугу эрэ саҥаран боллургуурун бобуллаҥныырын саныы-саныы сиргэниэх аҕынньыырдыах курдук буолуталаата туран ханна эрэ куотуон киниттэн киэр барыан баҕарталаата 14. Агриппина Акепсимовна суунан-тараанан японскай кимонотун кэтэн аллараа мэндиэмэҥҥэ баар хонтуораланар хоһугар киирдэ үрүҥ эһэ тириитинэн саба быраҕыллыбыт кириэһилэтигэр олорон журнальнай остуолга бэлэмнэммит кофетын туттан сарсыардааҥҥы чэпчэки аһылыгын аһыы олордо. Ааны тас гына тоҥсуйаат Фатихатта киирэн кэллэ. «Доброе утро, приятного аппетита!» «Спасибо!» Приемнайга Ахчайаарап кэлэн олорор. «Но, бачча эрдэ!» Кэлбитэ чааска чугаһаата. «Туох буоллаҕай, баҕар маҕаһыыны Ыҥыра оҕус манна Агриппина Акипсимовна өрүкүйбүт, сибиэккээбит көрүҥнэнэ кофетын испэккэ кириэһилэтиттэн туран суругун остуолугар баран суругун остуолугар баран олордо. «Можно?» диэт хара дьүһүнэ ордук бурулуйбут үрэллибит баттаҕа сүүһүгэр сабарыйбыт хаҥас илиитигэр саһыл тыһа бэргэһэтин туппут. Ахчайаров киирэн кэллэ дорооболоһон тоҥхох гына кутуллуу кофе турарын көрөөт чугуруҥнаата. «Аас, Павел, туох буолла? Бу сарсыарда биэс чааска Олесов кэлэ сырытта. Барбуска дуо? Никитка квартальнай маҕаһыыммын ревизиялаата. Ревизиялаата да. Саҥа дьылтан бэттэх хассааны төһө ботуруону буораҕа кимиэхэ атыылаабыппын барытын бэрэбиэркэлээтэ. Ону тоҕо көҥүллээтиҥ? Мин маҕаһыыммын бэйэбиттэн атын ким даҕаны бэрэбиэркэлиир бырааба суох эбээт. Мин сөбүлэммэтэхпэр исправник илии баттаабыт мандаатын көрдөрдө икки саалаах хаһааҕы батыһыннара сылдьар бэстилиэтин таһааран ыккайан куттаан туран астарда байыаннай бэрээдэктиир. Байыаннай бэрээдэк даа. Да, судаарскайдар саагабар оҥостубуттар. Саагабар да. Саагабар, буун. Бэҕэһээ түүн Сөдүөт Романов олбуоругар судаарскайдар бука бары мустубуттар мууһунан, тааһынан кириэппэс оҥостубуттар, хантан эрэ саа сэп бөҕөнү булуммуттар, ол иһин атыыһыттар саа сэп атыылыыр маҕаһыыннарын барытын бэрэбиэркэлииллэр үһү. Ол эн судаарскайдарга саа атыылаабытыҥ дуо? Суох, Саҥа дьылтан бэттэх уонча туулканы икки Екатеринскэй сахалар атыыласпыттара арай эн суруккунан үнүрүүн били элбэх түүлээҕи туттарбыт Томпо тоҥустарын кэнээгэр үс бэрдээни 300 ботуруоннаах биэрбитим баар уонна ахчайара баттаан турбун уонна уонна эн кучерга тумарыыкапка тумарыкыапка тумраковка тумарыкыапка бэҕэһээ 30 бэрдээн ботуруонун биэрбитим тоҕо эсэһит тайахсыт доҕоттордоохпун онно ыытыам диэбитэ ону барбоска эттиҥ дуу эттим напрасно баҕар судаарскайдарга биэрээри ылбыта буолуо тоҕо эрэ оннук уорбалыыбын ону бастаан миэхэ этиэҥ этэ бырастыы гын уолуйан хаалбыппын кистээтэхпинэ алдьархай буолуо барбоскаттан оччо куттанныҥ дуо киниттэн буолбатах судаарскайдартан Эн кинилэртэн тоҕо куттанаҕын? Туох аанньаҕа сааламмыттар үһүө бууннаан турдахтарына алдьархай оҥоруохтара, куорат ороспуонньуктара, бэһиэччиктэрэ бары холбоһуохтара, лааппыларбытын халыахтара, баспытын быһыахтара, бастаанньа да оҥоруохтара. Ити тыллары истээх хотун кимонотун эҥэрин сөрүү тардынна, дьагдьайбыт курдук кумуччу тутунна, дьиксиммит көрүҥнэнэн тугу эрэ иһигэр толкуйдуу, балай эмэ өр саҥата суох остуолун тобулуодуулуу олордо, онтон сэгэс гынан күлбүтэ буолла. Павел, куттаныма эйигин тыытыахтара суоҕа, политическайдар оннук Куһаҕан дьон буолбатахтар уобалас начальниктарын утары бырачыас оҥороллоро буолуо. Агриппина Кипсимовна сэрэнэр сөп. 11 бэрдээн тыһыынчаттан тахса ботуруон баарын Олесов ааҕан суруйан барда. Полиция аҕалан олору баҕар хомуйан ылыаҕа, манна аҕалан кэбиһиим. Аҕалан Тумарыкыапка туттар. Тумарыкыапка да. Маллаах ыскылааттары киниэхэ туттарбытым. Бөөлүүн түүн үөһэ ааһыт Бөөлүүн түүн түүн үөһэ ааһыытыгар сыапка турар ытым наһаа моргуйан үрбүтүгэр тахсан көрбүтүм үс киһи дьиэлэр түкүлүктэригэр түһэн хаалла. Лааппыбытын алдьатаары сырыттахтара диэн айас утуйбатыбыт. Эчи куттала да бэрт буолла. Бу айдаан ааһыар диэри саалаах харабылланнахха сөп буолсу. Биир эрэллээх киһи да найымылас. Ахчайаара барбытын кэннэ Агриппина Кипсимовна туран хоһун иһигэр төттөрү-таары хаамта билигин истибит саагабар буун бастаанньа диэн тыллара өйүттэн тахсыбатылар. Сааламмыттара, кириэппэс оттубуттара муода кырдьык бууннаары гыннахтар дуу. Ол эрээри судаарскайдар, ороспуонньуктар, уголовниктар буолбатахтар. Куоракка олорооччуларга куһаҕан киһи суохха дылы этэ эбээт. Ол ханнык судаарскайдар баһылаан тэрийэн буун оҥорон эрдэхтэрэ. Агриппина Акепсимовна Ивановкаҕа олорор Катя Мезенцеваны өйдүү биэрдэн кимнээх кыттыбыттарын кини билэр буолуохтаах. Хотун таһынааҕы улахан маҕаһыыҥҥа биригээсчиктэр көмөлөһөөччүлэрин үлэлиир Мезин Мезен Мезенцева Катяны киһи ыытан ыҥыттаран ылла. Кыыс симиттибиттии симиттибитин биллэримээри киирээт чобуотук дорооболосто халыҥ дьоҕус пуховай былаатын устан санныгар бырахта, көлөппүнэ курдук хагдаҥ сахсархай баттаҕын үрүтэ аста уонна хотуна тугу этэрин истээри сэгэс гынна. Катя, итинник кэлэн олор Агриппина Кипсимовна утары тура кириэһилэни ыйда. Ханна олороҕун Ивановкаҕа дуо? Ивановкаҕа. Ирина Ивановна доруобуйата хайдаҕый? Үчүгэй. Киниэхэ дьиэлэнэ судаарскайга туох буоллулар? Баррикадаҕа холбоспуттара. Ол тугуй? Федот Романов диэн плотник дьиэтигэр мустан баррикада оҥостонно губернаторга бырачыас түһэрбиттэр. Туох диэн? Ссылка режимин сымнатары модьуйар үһүлэр. Элбэхтэр дуо? Элбэхтэр быһыылаах. Саалаахтар? Саалаах инилэр оччоҕо тылаһар гыналлара буолуо дуо? Баҕар ытылаһыахтара даҕаны. Ол тоҕо тыалаһаллар? Эппиттэрин тоҕоттороор. Ясно, Агриппина Алексеевна туран эмиэ төттөрү таары хаамыталаата. Оччоҕо аны сэриилэһэн тураайаллар. Ону туох билиэй? Тоҕо кутталай? Сэриилэстэхтэринэ алдьархай, киһи бөҕөлүө, кимнээх ол баһылаан тэрийбиттэрий? Ону билбэтим, бука бары олус туруммуттар этэ. Эһиэхэ олорооччулар бары кытыннылар дуо? Бэҕэһээ сарсыарда бары барбыттара. Теплов эмиэ дуо? Эмиэ. Романов сити олорооччулар эмиэ бары кытыннахтара. Бары быһыылаах, арай Виленкин Илюша кыттыбатах. Били аллаат дуо, ол. Оттон Никифоров хайаабыта буолуой? Кыттыбыт үһү. Эн онно сылдьаҕын дуу? Бэҕэһээ сылдьыбытым бүгүн полицайдар кими даҕаны ол дьиэҕэ чугаһаппаттар. Көрүстэххинэ Тепловка уонна Никифоровка миигиттэн эҕэрдэтэ тиийэр сүрдээхтик куттана сэриилэспэтэллэр үчүгэй этэ диир диэ. Сөп этиэм, ол эрээри көрсөр биллибэт түүннэри-күннэри полицейскайдар харабыллыахтара, блокада оҥоруохтара дэһэллэр. Хайдах буолан эрэллэрин миэхэ киирэн кэпсиир буол. Сөп, кэпсиэм. Агриппина Акепсимовна бирикээсчиттэрин отчуотун бэрийээри остуолугар тиийэн дьыалаларын сыымайдаата, суох хараҕа биир да кумааҕы хатаммата өйө букатын атыҥҥа саагабар буун. Теплов Никифоров атын билэр судаарыскайдара Ахчайаарап саалары аҕалара чугаһаатаҕа Тумарыкыабы кытта кэпсэтиэххэ наада таҥнан салгыҥҥа тахсыахха. Тимка олбуор аанын аспыт, Ахчайаарап сыарҕалаах атын сиэтэн киллэрдэх, хотун тамбурга тахсан туран Киргиэлэйи ыҥыран ылла. Павел Петровичтан бэрдээннэр ботуруоннары тут, улахан ыскалаат түгэҕэр үчүгэйдик кистии уур, бүттэххинэ миэхэ киирээр. Кэриккэ аһыллыбытыгар дьон хайыһа түстүлэр, тоҥхоорой нуучча түҥнэри эргийэн киирдэ. Кылгас бүүрэ курдаммыт барааҥкатын үрдүк саҕатын арыйа тардан олбуор иһигэр киһи элбэҕин көрөөт дорооболоһон тоҥхолдьуйда уонна төттөрү тахсаары кэриккэ тутааҕын харбаата. «Кралин, поди сюда!» Хотун саҥата дьаҕарыйа соҕус ыҥырбытын истэн тоҥхоруйа соһуйан сохсохус гынна эҥэрэ тэлимнээн бокуойа суох тэмтэриҥнээн тиийэн бэргэһэтин уһулу тардан дорооболоһон тоҥхох-тоҥхох гынна. «Здравия желаю, госпожа! Тоҕо кэллиҥ? Манна доҕорбун кытта Киргиэлэй диэки кылбар гына көрөөт, киһитэ кыбыстыбытын билэн мух-мах буолла. Үөлээннээхпин Тимканы көрсөөрүм. Мин олбуорум иһигэр куодарыһар, баллыгыраһар сиргит буолбатах, манна сылдьаргын аны уурат. Истэбин хотун, аны үктэниэм суоҕа. Бэргэһэтин ханньары уурнаат, көхсө дьогдьоруҥнаан, тоҥхоорой кэриккин тыастаахтык сабан тахсан барда. Гриша, үнүрүн кини тоҕо кэлэ сылдьыбытай? Миэхэ сээкэйи кэпсэтээри, Билсэҕит дуо? Доҕордуубут, судаарыскайдарга бииргэ олорбуппут. Ханна? Ивановкаҕа. Билигин да онно баар дуо? Онно. Үнүрүн кистээбитэ дии ону. Хайа эрэ атыыһыкка олоробун диэбитэ. Агриппина Кепсевна Киргиэлэйгэ сибис гынна. Ахчаяровтан 30 бэрдээн ботуруону туохха атыыластыҥ? Күүппэтэх ыйытыыттан айахха бэрдэрэн тугу хоруйдуон булбакка Киргиэлэй көхсүн ититэ-ититэ үтүлүгүн өттүгэр сууралааммахтаата. Сударскайдарга биэрээри дуо? Бааҥҥа кыраалын көрдөспүтэ. Бааҥка кыраалын көрдөспүтэ. Понятно, хотун саҥата суох турбахтаата. Павел, аккын улахан ыскалаакка илт. Агриппина Акепсеваны күлүүһүн ылан таас ыскалаатын аллараа мэндиэмэнин биир аанын аста, саалары Ахчайаараптан бэйэтэ ааҕан тутта, Киргиэлэйгэ тугу да соруйбата, кэпсэппэтэ даҕаны. Агриппина Акепсимовна ыскалааттан тоҕон киирдэ. Фатихаттаҕа иккиһин ас бэлэмнэтэн аһаата уонна саалаҕа киирэн дьыбааныгар олордо. Эмиэ полицейнайдары санаан кэллэ. Куоракка олорооччулартан хас да киһини ордук төрүт Уус уонна үөрэхтээх өттүлэрин билэр, кинилэр тустарынан элбэҕи истэр. Кэргэнин Розенталлары кытта кэргэннии Розенталлары кытта бэргэ бэркэ чугасыһан эрдэҕинэ Маҕаҥҥа көһөрбүттэрэ. Кинилэргэ түбэһэн дворянин Антон Антонович Костюшканы уонна кини эдэркээн элэккэй кэргэнин Жмуркина Степанида Феодоровнаны көрсүбүтэ. Элбэх кэпсээннээх, сайаҕас үрдүк культуралаах үтүө төрүттэрэ өтөр көстөр дьон быһыылаахтара. Итинник дьону кытта билсэр эҥэрдэһэр эбитэ буоллар, киһи элбэҕи билиэх-көрүөх, элбэх үчүгэйгэ үөрэниэх эбит дии санаабыта. Оттон Павел Федорович Теплов өрдөөҕүттэн билэр, бэйэтэ землемер уонна экономист омук институттарыгар үөрэммит европалыы культуралаах киһи. Олохтоох атыыһыттар тэрийиилэринэн алта ый Охотскайга быһа түһэр суолу көрдүүр экспедицияҕа сылдьан кэлбитэ. Ол түмүгүнэн Түмүгүн туһунан бүгүн кулуупка улахан дакылааты оҥорбута. Илиҥҥи тоҥустар уонна Охотскай олохтоохторун туһунан элбэх интэриэһинэйи сэһэргээбитэ. Охотскай муораҕа Маайанан Дьугдьуур хайаларынан Нельканынан быһа түһүү Амурунан сылдьардааҕар быдан чугаһын дакаастаабыта. Маннаҕа атыыһыттар бары курдат суолу оҥорорго капитал угарга бэлэммит бэлэммит дэспиттэрэ. Арай Коковиннаах Басов довереннайдара Волосатов уонна Громовтар Пихтиннэрэ утары эппиттэрэ. Кинилэр Саха сирин түүлээҕэ баайа Японияҕа уонна Америкаҕа тоҕо сүүрүгүрдэриттэн куттаналлар. Теплов Илиҥҥи муораҕа тахсан эргинэн эргинии бу кыраай сайдыытыгар улахан суолталааҕын научнайдык дакаастааммыт трактат суруйуом соҕуруу тиийэ туруорсуом диэбитэ. Билигин онтукатын үлэлии сылдьар буолуохтааҕа ссылкатын соруга былырыын бүппүтэ харчы мунньунан баран дойдулуур баҕалаах гуманитарнай науканан уонна политиканан дьарыктанар былааннаахпын Махаевшина уонна губительное влияние колонизации на жизнь коренных жителей Якутской области диэн рефераттары бэлэмнээтим. Антропологизация природы у якутов диэн темаҕа этнографическай уонна фольклорнай материаллары хомуйдум диэн кэпсиирэ. Дьэ уонна ол баррикадаҕа буҥҥа холбосто. Оо, туспа өйдөөх санаалаах уустук дьылҕалаах дьоннор политическайдар. Тепловтааҕар өссө туспа өйдөөх санаалаах дириҥ киһи Лев Львович Никифоров быһылааҕа эчи көрүҥэ-дьүһүнэ да астыга эбээт мөлбөйөн томтоллон нуучча толуута. Ыйааһына үс Бушуева холбообут саҕа буолуо, сирэй-харах арылыйан куолаһа лоҥкунаан дьэ дьиҥнээх эр киһи. Өрө мэтэрийэн, тыыллаҥнаан устунан дьыбааныгар тиэрэ түһэ сытынан кэбиһээт Агриппина Акепсимовна быйыл вице-губернатор Николай Николаевич Чаплин Ороһуоспатааҕы вечеринкатыгар ыҥырыллан сылдьыбытын санаата сотору-сотору араас өттүттэн эргитэн ол вечеринканы өйдөөн кэлэр. Арыт үө аһа-үөлэ дэлэйин сөҕөр, арыт музыкатын, үҥкүүтүн, хотуттар баай киэргэллэрин өйүгэр сыымайдыыр. Бүгүн наар Никифоровка сыһыаннаан ону-маны утум-ситим санаатар санаан барда. Ол киһи, ол киэһэ ким тугу саҥарбытын, хайдах туттубутун барытын өйдөөтө. Никифоров дворянин, москвич, литератор үгү, үгүһү аахпыт, билбит киһи. За чашкой чая куруһуок салайааччыта Москва билигин баар знаменитостарыттан үгүстэрин кытта остуолга бииргэ олорсубут, кэпсэппит. Кини ол киэһэтээҕи Чаплиннар семейнай вечеринкаларын киэргэлинэн буолта. Соҕурууттан саҥа кэлбит киһини сонурҕааннар болҕомтолорун үксүн киниэхэ уурбуттара. Куорат улахан чыыннара бэйэлэрин светскэй обществонан ааҕыналлар, соҕуруулуу тутта уонна либеральнай буола сатыыллар. Ол да иһин Чаплин Никифоровы вечеринкатыгар ыҥырдаҕа, оттон урукку народниктары Пекарскай уонна Ионовы ученые мужи свет нашего общества диэн ааттыыр. Кинилэр Теплову кытта Якутскай айаан экспедициятыгар сылдьан тугу көрбүттэрин билбиттэрин олус чаҕылхайдык кэпсээн сэргэхсиппиттэрэ. Биир кэрэхсэбиллээх киһинэн генерал-губернатор канцеляриятын коммерсант советнига Михаил Александрович Коковин этэ. Кини Дьокуускайдааҕы торговай дьиэтин ревизиялыы кэлэ сылдьара. Уобалас уокурук үрдүк сололоох улахан тойотол олохтоох атыыһыттары хаһан да аанньа ахтааччылара суох хаалыылаах, хараҥа дьонунан ааҕыллар. Төһө да бэйэлэригэр тэҥнээбэтэллэр, дьахтар уонна миллионер кыыһа буоларынан арай Агриппина Акепсимовнаны өрүү ыалдьытынан ыҥырааччылар. Хайа уонна хатыыс, искэх таба тыла, бөдөҥ собо уонна соҕурууттан кэлбит деликатестар син наада буоллахтара дии. Иисус Христос улуу сибэтиэйдэр чиэстэригэр күн судаар доруобуйатыгар туостар көтөҕүллүбүттэрин уонна куорат иһинээҕи солуннар кэпсэтиллибиттэрин кэннэ били билиини өйү тургутуһар сыаллаах өйдөөх ыйыталаһыылар Никифоровка тосхойтолообуттара. Киһилэрэ бастаан утаа үрдүк материя туһунан буолбакка, политика уонна государство вопростарын тумнан, судургутук остуол кэпсэтиитин өйөөн, дьон бырааһынньыктыы көтөҕүллүбүт сүргэлэригэр сөп түбэһиннэрэн көрүү, күлүүнү үксэтэргэ кыһаммыта. Москва, Петербург чиновниктарын үрдүкү чыыннарын эйгэтигэр баар уонна кинилэр сыһыаннаах хас даҕаны көрдөөх түгэннэрин солун истории, историкалары сытыы эпиграммалары уонна анекдоттары сэһэргээбитэ. Холобура, Биир биллэр вельможаҕа атын биллэр улахан чыын үрдүк сыанаҕа албыннаан имиини атыылаабыт, үҥсүү сууттаһыы буолбут өрүттэр хайалара хаһан да түөкүннээбитин, албыннаабытын, уорбутун сиэбитин хардарыта аахсан барбыттар. Ону истэн, истэн баран биирдэстэрин чааһынай доверенная вор с мошенника шапку снял диэт суут саалатыттан тахсан барбыт. Онтукалара билигин Москваҕа мошенник Котиков Жора снял котиковую шапку с Мишанина вора диэн уос номоҕо буола сылдьар эбит. Итини истэн уланна Агриппина Акепсивовна тыл кыбыппыта. Биһиэхэ эрэ хоп-сип баар буолуо дии саныырбыт. Москваҕа даҕаны син хардарыта холуннарсар эбиттэр. Да, манна эһиэхэ солуута суохтан инчэҕэй ойуур умайан барыан курдук айдааннар тахсыталыыр. Биир түбэлтэни санаатахпына безрукий клеть обокрал голопузому за пазуху клал слепой Клал слепой подглядывал, глухой подслушивал, немой караулил, Караул закричал, безногий в погоню пустился диэн притчаны өйдүү түһэбин. Никифоров исправник көмөлөһөөччүтүнэн үлэлиир полицейскай пристав Котов диэки көрбүтэ. Котов биир дьиэтин 5 сылга кэпсэтин судаарыскайдарга куортамнаан баран хаптаһынынан быыстаан хос оҥорон биир киһини эбии дьиэлээбиттэрин боруоктаан харчы эптэрээри суукка үҥсүбүт, онтуката өйөммөтөҕөр аны дьиэбин букатын былдьаары гыналлар үһү диэн сурах тарҕаппыт, хас даҕаны сымыйа туоһулары туруоран хат сууттаспыт. Айдаан бөҕөнү таппыт куорат иһигэр сүпсүгүнэһии бөҕө буолбут. Биһиги манна сайыҥҥы уһун күҥҥэ кумаартан куттанан хонуга сылдьыбыппыт, кыһыҥҥы уһун түүҥҥэ хараҥаттан дьулайан таһырдьа быкпаппыт. Онон бириэмэбит элбэх буолан хардарыта холуннарсыбыппыт нарбытын, сиилэһэрбитин таптыыбыт, Агриппина Акипсимовна кэпсэтиини таһаараары соруммута. Манна кырдьык бириэмэ элбэх эбит. Мин номнуо 4 ый устатыгар уобалас кылаабынай ветвраһын үрдүк дуоһунаһын сүгэн үлэлээтим. Ол тухары икки үөһүрбүт ынаҕы эмтээтим, биир харбыт ыты өрүһүйдүм, уон дьүдьэйбит кууруссаны хайдах тутары, аһатары сүбэлээтим. Саҥардыыта биир түөһэйэн дьону утуппат буолбут куосканы баҕар иирэр ыарыы күөдьүйэ диэммин профилактика сыалын уматтаран кэбиспитим. Онтукам үҥсүү буолан начальникпыттан саҥарыллыбытым, арай сибиинньэни эмтиирикпин. Нынче пришла честь и на свиную шерсть. Да, сибиинньэни кыайан эмтээбэтэхпитинэ үлэбититтэн үөрүүлэрим буолуо. Наһаа күндү мааны килиэн быһыылаах. Господин Никифоров ветврач дипломнаах дииллэр, онон сибиинньэни баҕас эмтиир ини, Котов кэҥэриитинэн хаҥнайбыта. Сорох сибиинньэ эмкэ Сибиинньэ эмкэ бэринээччитэ суох. Кэпсэтии иһиилэхтэнэн барбытын ууратаара хаһаайын Чаплин ыалдьыттары эргиччи көрбүтэ. Ыалдьыттар аһаан иһиҥ, саҥа кэлбит киһи Лев Львович Баалаама биһи хоту дойду дьоно элбэхтик аһыырбытын, уһуннук утуйарбытын уонна үгүстүк куолулуурбутун сөбүлүүбүт. Мин кэнники сылларга трест наадатыгар Якутскайга хаста да сырыттым. Коковин кэтит түөһүгэр чаһытын түөрт бүк таҥнары намылыйбыт кыһыл көмүс сыапачкатын тарбахтарын сүрэҕинэн имэрийтэлээбитэ. Онно көрдөххө маннааҕы общество түүлээххэ сууланан мууһу тэлгэнэн, хаары саптан харчылаах мөһөөҕү сыттанан баран сымнаҕастык сылаастык утуйан буккурата сытарга маарынныыр. Чахчыта оннук Душкин хабан ылла. Мин сэтээтэллиир уонна Өлүөхүмэҕэ исправниктыыр кэммэр улуустарга, нэһилиэктэргэ сылдьан көрөрүм сахалар ордук оҕонньоттор уһун кыһыны быһа түүннэри-күннэри уһуктаҕас икки утуйар икки ардынан оронноругар илип сыталлар, аһыылларыгар эрэ тураллара. Онон хоту дойду айылҕата киһини син биир эһэ атын сорох кыыллар курдук кыһынын утуйарга күһэйэр быһыылаах. Мин куттанан бараары гынным Никифоров көрүдьүөстэнэн сэргэхтик көрүдьүөстэнэн сэргэхтик туттубута. Бу дойдуга уһуннук олордохпуна кэнникинэн мөлүйүөнүнэн сылларга сыыйа киһитийбиппин сүтэрэн кыыллыы быһыыбар хат төннөөйөбүн. Оччо уһуннук утуйар буоллахпына өйүм өлбөөдүйэн туохха да уолуһуйбат акаары буолар буоллаҕым дии. Кутнума Лев Львович Душкин эйэ-дэмнээхтик саҥарбыта. Мин эйигин уһуннук утуппакка кыһаныам. Ол хайдах? Тойон полицеймейстер Николай Михайловичка сорудахтыам, Душкин Березкин диэки көрбүтэ. Мин тойон надзиратель Ольсовка сорудахтыам, Березкин саҥара түбэлтэ тиксибитэ үөрбүттүү бэрт түргэнник хардарбыта. Ол аата түүн утуппакка кэлэ-кэлэ полиция ааммын дарбыйар буоллаа диэччэҕэ мин өйүм көтөн иирэн дара бараайабын эбэтэр охсуһан бууннаан тураайабын. Бууннаатаххына тутан кэлгииллиэ. Кэлгиэн бочуустаспакка бука түрмэҕэ илдьэн быраҕар дьон буолуоххут, буолуо даҕаны, Березкин күлбүтэ буолбута. Хайа аны миигин атыттар көмүскэһэн тураайаллар Саха сиригэр хас да сүүс полицейнай баар буолуо. Соҕото Дьокуускай уокурукка билигин 628 сыылкаҕа сылдьааччылар бааллар. Учуота чуолкайынан уонна ону өйгө тута сылдьан өҥнүбүт курдук уокурук исправнигын эбээһинэн толорор Душкин хап гыннарбыта. Оо, ол дьон бара адаарыһан турдахтара турдахтарына Якутскай куорат сылбай уутун көтүтэр буоллахтара. Березкин томтоҕор муннун өрүтэ сыҥсыйбыта. Оччоҕо биһигинньиктэр утуйан дархаһыйа сыппаппыт. Биһи эрэ буолуо дуо, бүтүн уобалас долгуйуо дии, Душкин сымнаҕас баттаан имэриммитэ. Ону ааһан Россия кытта уйгууруо. Россияны уйгуурдур олус бэрт буолуо этэ, Никифоров саҥарбытыгар соччо суолта биэрбэтэхтии туттан биилкэтин биилкэтинэн Кэбээйи аарыма соҕотун анньан көрө-көрө хайа өттүнэн саҕалаан сиэн булбакка олорбута. Баҕар, уһун уу туттан уһуктуо этэ. Ол уһуктан хайыахтааҕый? Уһуктан охсуһуохтаах. Дьон айахха бэрдэрбит курдук саҥата суох барбыттара Душкин ыалдьыт хайдах-хайдах тыллаһар диэбиттии Чаплин диэки көрүтэлээбитэ. Сорохтор бука с москалом дружи, но камень за пазухой держи дии санаабыт буолуохтаахтар. Кэпсэтэр мин баарбын диэбиттии утары олорор Коковин атыыһыт хоноччу туттубут тиритэн ньалҕарыйбыт эттээх сирэй Никифоров диэки малах гыннарбыта уонна кыараҕас хараҕынан быһаччы көрбүтэ. Тойон Никифоров ол Россия кими кытта охсуһуохтааҕый? Японияны кытта буолбакка ис өстөөхтөрүн кытта. Ис өстөөхтөрө кимнээхтэрий? Баттааччылар. Баттааччыларга биһиги киирсэбит дуо? Эһиги ол диэн ол кимнээххэ? Кимнээхтэр? Бу мин атыыһыт ити олорооччулар Коковин уҥа эҥэргэ кэккэлэһэ олорор куорат улахан чыыннарын диэки лөҥкөйбүт төбөтүн кыҥнах гыннарбыта. Норуот интэриэһин көрбөт, норуот оннугар иннигэр охсуспат буоллаххытына киирсиэххитин да сөп. Манна олорооччулар баччааҥҥа диэри норуот интэриэһин көрө, норуот туһугар кыһалла сылдьарга холонор этибит. Оттон ол норуот иннигэр охсуһуу диэни мин бэйэм эрэ өйдөөбөппүн. Баҕар, ону өйдүөҥ да суоҕа, Никифоров Коковины тонолуппакка батары көрбүтэ. Михаил Александрович баһаалыста эн миэхэ эт эрэ, норуот интэриэһин көрөҥҥүн, норуот туһугар кыһаллаҥҥын тус бэйэҥ тугу оҥордуҥ? Па, Коковин соһуйбута буолан ходьох гыммыта чаһытын көмүс быата эйэҥэлээбитэ. Громовтартан уонна аҕыйах барыска баҕата хамматах атыыһыттартан ураты биир даҕаны миллионер бу 60 кыраадыс тымныылаах үс ый күнэ тахсыбат муус-хаар дойдутугар кэлэн көһө сылдьар дьиикэй туора биис уустарыгар табаары чэйи табаҕы дэлэтэргэ атыыны тэнитэргэ соруна илик. Оттон мин бэйэм пайщикпынын Басовтыын сыстардахха охсуулаах да буолуон сөп түөрэккэй хорсун хардыыны оҥорорго быһаарыммыппыт. Сүүһүнэн тыһыынчалаах хоромньуну сүтэрбитин кэрэйбэ сүгэрбитин кэрэйбэккэ бу тыйыс уһук кыраайга атыы сайдарын наадатыгар үгүс суумалаах капиталы уктубут. Тойон Никифоров харах харахха быраҕыллар тупсаҕай көрүҥнээх мин таас маҕаһыыны таһынан биирдэ эмэтэ ааспыт буолуохтаах. Коковин сөмүйэтин туора үөһэ баарын ыйардыы өрө чөчөх гыннарбыта, куолаһын уларытан чаҥырҕаччы саҥарбыта. Киһиргээбэтэрбин даҕаны арай эһиги истиигитигэр тиэрдэргэ күһэллэбин. Үөһэттэн Сенат Государственнай Советын бэһис департаменыттан биһиги, мин уонна мин кыттыгаһым Якутскай град бочуотунай гражданина первой гильдиялаах атыыһыт господин Басов ыраахтааҕы гербовай кумааҕытыгар кыһыл көмүһүнэн суруллубут хайҕал грамотатын ылбыт Быт түбэспиччэ буолбатах, сыралаах кыһамньыбыт үтүөнү оҥоруу быһыытынан үрдүктүк сыаналаммыта дии саныыбын. Кимиэхэ үтүөнү оҥоруу быһыытынан Никифоров киһитин батары көрбүтэ. Биллэн турар, саха норуотугар Коковин мөккүөр үөскээн гыммытын сэрэйбиттии сорунуулаахтык туттубута. Свежо предание, но верится с трудом, с Никифоров Никифоров мөккүһүөн баҕарбатахта эмиэ соботугар бииккэлэммитэ. Тоҕо? Норуокка абыраллааҕа дуу, суоҕа дуу, оттон туһата барса кимиэхэ буолара биллэр. Тойон Никифоров атыыһыттар барса эрэ киллэрэргэ үлэлииллэр дии саныыр быһыылаах Агриппина Акепсимовна тыл ыһыктыбыта. Хотун Бушуева дьахтар, дьахтар курдук мин санаабын өтө көрдө, дьон көрсүбүтэ буолбута. Эргиэн эрэ сайыннаҕына норуот олоҕо тупсуохтааҕын ким барыта өйдүөхтээх Агриппина Акепсимовна кыыс курдук мускулланыбыт. Онно дьахтар өтөрү көрүүтэ наадата суох. Тойон Кокойун барыска баҕата хамматах атыыһыттартан ураты манна ким даҕаны кэлэн эргиммэт этэ диэн сибилигин аҕай бэйэтэ эттэ. Оттон кини уонна Басов ол атыыһыттартан тугунан уратылаахтарын өйдүүр кытаанах. Лев Львович Агриппина Акепсимовна диэки эйэҕэстик көрүтэлээбитэ. Мин хотун Бушуева уопсайынан эргиэн наадатын туһунан эппитин утарбаппын. Барыта тугунан уонна хайдах эргинэртэн тутулуктаах. Бастатан туран табаҕы, холууда хаартын уонна испиири дэлэтии өссө икки-үс төгүл сыанаҕа норуокка куһаҕаны аҕалыа дии санаабаппын. Туһаны аҕалыа дии санаабаппын. Сахалар, тоҥустар чэйи табаҕа суох биир да хонугу сатаан хоммоттор. Березкин эн тугу да билбэккин диэх курдук Никифоров диэки сэнээбиттии көрүтэлээбитэ. Кутуу чэй, хамса табах көрдөһө биэс биэрэстэлээх сиргэ сүүрэллэр. Бытыылканы көрдөхтөрүнэ үүрүүлэриттэн испэккэ да эрэ итирэллэр, туохтарын барытын туран биэрэллэр. Оттон хаартыга ылларалларын бэйэм сөҕөбүн. Үстүү күннээх күн, түүннээх күн утуйбакка оонньууллар. Штос, козел, стуколка, марияж курдук эбэтэр бэйэлэрин аат тыылларынан бырыы, дьэбэрэ, баарыс диэн өссө ордук сүүсүүлээх оонньуулары билэллэр. Мөһөөҕүнэн эбэтэр ынаҕынан сылгынан сүүсэллэр. Дьиҥнээх шулердар, жуликтар бааллар. Олор атынынан тугунан даҕаны дьарыктаммакка куоратынан улууһу кэрийэ сылдьан наар хаарта оонньууллар. Эн Николай Михайлович ону барытын үчүгэйинэн Туһалааҕынан ааҕаҕын дуу? Үчүгэйин куһаҕанын билбэтим. Оннук баар диэн эрэ кэпсиибин. Урукку дьиикэй биис уустара итиччэ түргэнник сайдыбыттарын сөҕөбүн. Онон син биир сайдыынан ааҕар буоллаҕын дии. Оннук. Ол аата цивилизация үтүө дьайыыта диир буоллаҕыҥ. Биллэн турар, арыгыны хаартыны атын да содур быһыылар цивилизация өлүүлээх алдьархайдаах куһаҕан содула содуллара диэбэккин. Баҕар буолуо, Березка мунаахсыйа быһыытыйбыта, муннун өрүтэ сыҥпыта, намыһах сүүһүн туора соттубута. Ону мин үчүгэй куһаҕан диэн ырыҥалыы барбаппын. Ха-ха, хата бу аһаҕастык билинии буолла, дьиэлээх тойон Чаапын өрө алларастаан күлбүтэ. Ону үтүктүбүттүү атыттар эмиэ күлсүбүттэрэ. Лев Львович сахалар тустарынан бэйэ санаатын этиэххэ сөп дуо Агриппина Акепсимовна саҥарбытыгар дьон бары сэргэҥнэһэ түспүттэрэ. Баһаалыста Никифоров атыыһыт хотуну саҥа көрбүттүү сүр болҕомтолоохтук одууласпыта уонна кини этэрин сэҥээрэн иһиллиирдии туттубута. Аһаҕас декольте уолуктаах хара баархат былаачыйалаах, саҥа соноон эрэр толору эттээх-сииннээх татаардыҥы хара бараан ис киирбэх дьүһүннээх эдэрси хотуҥҥа эр дьон бары харахтарын хатаабыттара. Уопсай болҕомтону тарпытын билэн Агриппина Кипсимовна боччумнаахтык ходьоччу туттубута, моҕохтонон эрэр моонньугар хас да кэккэ тиһилик бүлтэриспит чөмчүүк таас оҕуруота килбэчийбитэ, тилэри тэппит түөһүгэр кыһыл көмүс брошка бриллианнара умайан чаҕылыҥнаспыттара. Бырастыы гыныҥ диирдии дьиэлээх хотун тойон диэки көрүтэлээбитэ уонна сургуччу көрөн истэргэ бэлэм олорон Никифоровка хайыспыта симиттэ быһыытыйан бөлтөркөй күндү таастардаах биһилэхтэрин убахтыы-убахтыы саҥабын унаарыппыта. Мин политикаттан ыраах турабын, онон ытыктабыллаах Лев Львович бырастыы гыныам. Дьиикэй биис уустарын цивилизацияҕа чугаһатыы туһунан элбэхтик суруйалларын кэпсэтэллэрин быһыытынан бэйэм санаабын этиэм этэ. Мин киэн туттар төрдө-ууһа суохпун, хос эбэм, эһэм эстэн кэлбит эмигрант этэ. Эһэм приказчигынан олоҕун бүтэрбитэ. Киниттэн хаалбыт кыра капиталынан тирэхтэнэн аҕам Акепсий Михайлович бу тыйыс дойдуга кэлэн эргинэн маҥнайгы гильдиялаах атыыһыт буолбута. Мин убайбынаан бу куоракка төрөөбүппүт оҕо сааспыт эһиги дьиикэйинэн ааттыыр сахаларгыт ортотугар ааспыта хас да саха уолун кыыһын кытта бииргэ үөрэммиппит, сорохторун кытта чугастык доҕордоспуппут. Мин суулуссайдарым үстэн биирэ сахалар, онон сахалары балай эмэ билэргэ холонобун, баҕар ол иһин буолуо сахалары тоҥустары дьиикэй биистэринэн туора урдустарынан ааттыылларын иһиттэхпинэ тымныынан саба биэрэр. Соҕуруу баар аймахтарбыт биһигини ытынан табанан айанныыр сиикэй балыгы сии сиикэй кыыл этин сиир от-мас аһылыктаах, тирии таҥастаах адьас дьиикэй көс омуктарын ортотугар олорор дьон курдук саныыллар, аһыналлар уонна сэнииллэр. Дьиҥэр, саха нууччаны кытта үс сүүсчэкэ сыл буккуһан олорбут, икки сүүстэн тахса сыллааҕыта 100% сүрэхтэммит христианскай итэҕэли этигэр хааныгар иҥэрбит омук. Сахаҕа үрдүк орто үөрэхтээхтэр, оҕуруктаах өйдөөх гильдиялаах улахан атыыһыттар, кыһамньылаах үөрэхтээх чиновниктар, суруксуттар бааллар. Мин Никифоров, Захаров, Павлов, Скрыбыкин, Васильев атыыһыттары кытта холуоһаҕа олордуохтара диэн бэркэ сэрэнэн кэпсэтэбин. Үлэбэр уонна олохпор алтыһар буолан куорат интеллигеннэрин үгүстэрин билэбин. Сахалар Николай Андреев, Василий Толбунов, Алексей Батурскай, Гаврил Кангаласов бэйэлэрин интеллектуальнай сайдыыларынан уонна культураларынан куорат бастыҥ дьонун кэккэтигэр тураллар. Эбэтэр Ксенофонтовтар, Афанасьевтар, Харитоновтар, Говоровтар, Слепцовтар атын даҕаны куорат байылыат ыалларын дьиэлэригэр киирдэххинэ, вечеринкаларыгар сырыттаххына интерьердара, мебеллэрэ сервировкалара, блюдолара уонна кэпсэтэр кэпсэтиилэрэ, үҥкүүлэрэ, ырыалара барыта Россия хайа баҕарар губерниятын киин куоратын бастыҥ ыалыгар ыалдьыттыы олороргун өйдөтөр. Дьикээддэр ортолоругар баарга холуммаккын. Агриппина Алексеевна быһа түһүөххэ сөп дуо? Душкин эттээх тэтэркэй иэдэһин имэриммитэ. Баһаалыста, Василий Андреевич, эн бэйэҥ билэр эйгэҕин эйгэҕинэн куорат олоҕунан сыаллаан этэҕин. Ыраах улуустарга тиийэн балаҕаннарга, ураһаларга, ярангаларга сылдьарыҥ буоллар, атын хараххынан көрүөҥ этэ. Мин Покровскайга, Павловскайга, Солодаҕа уонна Слободаҕа сылдьыталаабытым. Онно ыаллар син биир кини Россияҕа Орловскай, Оренбургскай губерниялар дэриэбинэлэрин курдук мас дьиэлэргэ олороллор. Биир балаҕаҥҥа киирэ сылдьыбытым немецкэй муннуктаах, хаптаһын быыстаах, муосталаах, уҥа муннукка килэспит көмүс таҥаралар тураллар. Кырааскалаах остуол баар, көмүлүөк оһоххо дуоһуйа сыранным уонна кини сылааһыттан арахсыахпын баҕарбатым. Хотун Бушуева саамай баай мааны ыал балаҕаныгар сылдьыбыт Березкин дьорҕойбута. Өскөтүн кини атын сахалар муостата суох, буора буора бүрүйэр буора бурҕайар, буруота ыһаарар, сииктээх тымныы тумана бургучуйар кыракый хараҥа ыыспаларыгар сылдьыбыта буоллар уонна онно ынахтары торбостору кытта булкуһа сыгынньах оҕолор арбайбыт баттахтаах аһаҕас уолуктаах дьахталлар уонна ырбаахыларын уустун арҕаналарын арҕаналарын уокка сырайа утуктуу олорор оҕонньоттор баалларын көрбүтэ буоллар цивилизованнай дьон диэ суох этэ. Тойон Березкин Никифоров батары көрбүтэ. Эн Россия бааһынайа холобур Рязанскай, Вятскай губернияларга эбэтэр Сибиир чалдоннара хайдах олороллорун көрбүтүҥ дуо? Оннук дьолго тиксибэтэҕим. Ленаны саҕынньахтаахтан үөһээ өрө өксөйө иликпин. Сахалар тустарынан төһө үгүһү аахпыккыный? Кинигэни ааҕааччым суох, сахалар тустарынан суруллубуту көрө да иликпин. Оччоҕо цивилизация туһунан кэпсэтэн, эн биһиги тугу даҕаны өйдөһүөхпүт суоҕа. Никифоров этэрин этэрин Агриппина Акепсимовна туһулуурдуу саҥарбыта. Куорат олохтоох сахаларын цивилизованнай дьон диэн этэр сөп. Мин хас даҕаны саха үөрэхтээхтэрин кытта билсэр уонна дуоһунаһа дуоһуйа Кэпсэтэр чиэскэ тиксибитим. Кинилэртэн сорохторо үгүһү аахпыт, чахчы сайдыылаах билиилээх европалыы быһыыга-майгыга иитиллибит, бэйэлэрэ туспа толкуйдаах санаалаах дьон эбит диэн бигэтик өйдүүбүн. Уолан сааспар мин романтик этим. Ытынан табанан айанныыр хоту дойду дьиикэй аҥардаах, көс омуктар экзотическай олохторунан, айылҕаларынан үлүһүйэ сылдьыбытым. Эмискэ кинилэр ортолоругар баар буолуохпун уонна кинилэр туһалаах Туох эрэ уратыны оҥоруохпун баҕарарым. Баҕар, онтум таайбыта буолуо, Никифоров махтанара биллэрэрдиин Чаплиҥҥа тоҥхос гыммыта. Убаастабыллаах Николай Николаевич сахаларга барыах диэбитин үөрүүнэн ылыммытым уонна туох кистэлэҥэ испэр улаханнык долгуйбутум. Кэнники аҕыс ыйга сахаларга тоҥустарга сыһыаннаах элбэҕи аахтым. Нуучча географическай обществота хотугу кыра омуктары үөрэтиигэ үгүһү оҥорбут эбит. Тан Богораз, Вацлав Серошевскай онтон да туттар капитальнай этнографическай чинчийиилэрин кичэйэн үөрэттим. Дьолбор Дьокуускай куорат буоругар үктэнээт урут билсибит дьоммун дьоммунан манна баар ытык кырдьаҕастар Никифоров төбөтүн үрдүнэн остуол уһугар дьон күлүгэр олорор Пекарскай уонна Ионов диэки көрбүтэ. Эдуард Карлович уонна Всеволод Михайлович буолбуттара. Кинилэри кытта билсиим уонна доҕордоһуум миэхэ олус күндү уонна кинилэр тылга, фольклорга, итэҕэлгэ дириҥ билиилэрэ, улахан үлэлэрэ сахалар тустарынан таба өйдөбүлү ыларбар көмөлөстүлэр. Дьиикэй аҥардаах көс омуктары көрүөм диэн өрүкүйэ санаабытым атын буолла. Бүгүн очень приятно разочарован в своем ожидании диэн билиниэхпин наада. Ким баҕарар, ордук Америка этнографа Льюис Генри Морган «Древнее общество» диэн классическай үлэтин кытта кыратык эмэ билсиспит буоллаҕына, сахалары, тоҥустары дикардарынан ааттыа суоҕа. Кинилэр общество сайдыытын дикость дэнэр стадиятын былыр үйэҕэ ааспыттар, билигин бэйэлэрин материальнай уонна духовнай культураларын таһымын варварство тиһэх эстэр кэрдииһигэр родовой обществолары сатарыйан буржуазнай сыһыаннар үөскээн эрэр кэрдии кэрдииһигэр тураллар. Эдуард Карлович авторитеттаах бигэргэтиитинэн сахаларга урут үөрэх баар эбит. Оттон бэйэлэрэ суруктаах норуоттары варвардарынан ааттаабаттар. Хата төттөрү сахалар цивилизованнай варварство алдьархайдаах содулуттан диковска төннөр. Ону ааһан эстэр кутталлара баар. Эһиги бары античнай история туһунан өйдөбүллээх буолуоххут. Сир үрдүгэр баар буола сылдьыбыт төһөлөөх үрдүк цивилизациялар суох буолбуттарай? Никифоров Чаплиҥҥа суоһулаан туһулаан эйэҕэстик эппитэ: «Эһиги миигин баһаалыста бырастыы гыныҥ, наар мин эрэ саҥаран олоробун, санаам ситимин быспат наадатыгар өссө кыратык болҕойон истэргитигэр көрдөһөбүн». Баһаалыста Лев Львович этэргин салҕаа, биһиги маннык түмсүүлэргэ интеллектуальнай кэпсэтиини сөбүлүүбүт Чаплин үрүҥ салфетканы салфетканан уоһун сотун соттубута. Остуолга олорооччулар бары сэргэҕэлиир көрүҥнэммиттэрэ ордук Пекарскайдаах Ионов төбөлөрүн хоноччу туттубуттара арай Березкин испит арыгыта биллэн хараҕын чал курдук көрөн Агриппина Акипсимовна брошкатын одууласпыта. Ытыктабыллаах Николай Николаевич баһыыба уонна өссө төгүл бырастыы гын Булатов уонна эн толору итэҕэлгэр бэриллибит кыраай туһунан тугу эмэ аһаҕастык этэр ыарахан. Эһиги бука бары бэйэҕит олорор уонна үлэлиир кыраайгытыгар туһаны аҕалар үчүгэйи оҥорор дьулуурдааххытыгар мин саарбаҕалаабаппын. Хаамай бочуоттаах уонна сабыдыаллаах дьоннортон 25 чилиэннээх благотворительнай обществоны уонна түөрт уонча киһилээх тыа хаһаайыстыбатын обществотын тэрийбиккит. Кыамматтар уонна тулаайахтар приюттара бааллар, монастырь үлэлиир. Бу барыта хайҕаллаах. Ол эрээри эһиги үтүө баҕаҕытыттан тутулуга суох олох объективнай сокуоннарын дьайыытынан сахалар онтон да атын бу кыраай олохтоох народностарын дьылҕата мин билгэлээһимминэн киһини улаханнык дьиксиннэрэр. Хайҕанар цивилизация сахаларга, тоҥустарга буорах, сибиниэс уонна түргэнник эстэр ыраах тэбэр буулдьалаах саа биэрэн баран элбэх түүлээхтэ бултааҥ диэн ыраах тайҕаларга түгэх туундараларга үүрэн кэбистэҕинэ уонна кинилэр олохторун тупсарарга тугу да оҥорботоҕуна бу норуоттар ханнык дьылҕаланыахтара өйдөнүллэр. Бэйэлэрин цивилизованнайдарынан ааҕынааччылар благодетеллэргэ өссө гуманистарга холунааччылар айылҕа буорту буола илик Кэнэн оҕолорун аһыммыта буолан ымманыйа-ымманыйа чэпчэки сыаналаах кэмпиэти, сиитэс былааты, хармаан сиэркилэтин онтон да атын солуута суоҕу бэлэхтии-бэлэхтии эһиил элбэх түүлээхтэ балыкта мааман уҥуоҕунан аҕалаарын диэн алҕаан ыыталлар. Туттарбыт түүлээхтэрин хардатыгар чэй, табах, арыгы, хаарта атыыланар, онтон сиитэс, солко симэх оҕуруота сыҥаланар. Иннэ, сап, сүүтүк, сүгэ, эрбии, атын наадалаах бытархай маллар баар буоллахтарына даҕаны бэрт көрдөһүүнэн ааттаҕына мүччү ыһыгыннарыллар ыһыгыннарыллаллар. Тиһэҕэр биир эмэ буут бурдук, муунта саахар, туус. Да-да, мин балары барытын харахпынан көрбүтүм. Улуустан киирээччилэр лааппыттан тугу атыылаһалларын интэриэһиргээн. Уобалас биир либеральнай буола сатыыр начальнигын хотугу омуктар олохторун тупсарарга реформалар бырайыактарын оҥоро сылдьыбыт. Онно кини тоҥус, саха, удьуор булчуттар, сир оҥоһуута, сүөһү иитиитэ кини дьарыктара буолбатах. Балары кэлэ кэлээччилэр баһылыахтара диир эбит. Бу тойон узурпатор олохтоох аборигеннара үйэлэргэ олохсуйбут өҥ хочолоруттан үрэх бастарыгар, сир уһуктарыгар үүрэргэ үүрэргэ Кинилэр оннуларыгар киин уобаластартан дьону көһөрөн аҕаларга этэр. Сахалар кырдьык сир оҥоһуутун культуратын баһылыы иликтэрэ биллэр. Ол эрээри бу тоҥ кыраай айылҕатын бары кубулҕатын эттэринэн-хааннарынан кытта билэр олохтоохтор бурдук, оҕуруот аһын ордук үүнүүлэрин ыларга түргэнник үөрэниэхтэрин сөп. Оттон сүөһү иитиитин баһылаабыттара саарбаҕа суох. Уобаластааҕы статистика үлэбэр сыһыаннаах сорох көс көрдөрүүлэрин кытта билсибитим, былырыыҥҥы түмүгүнэн кыраайга саамай ситэтэ суох сведениенан 10 000 сылгы, 300 000 ынах, 30 000 таба баар. Соҕуруу хайа кини губернияҕа дууһа баһыгар иккилии сүөһү тиксэри, киһи сөҕөрө аан дойду саамай тымныы туочукатыгар Верхоянскай уокурукка 7000 сылга 8000 ынах сүөһү баар. Санаан көрүҥ, тоҕус ый кыһыннаах 50-60 градус тымныылаах дойдуга ынах сүөһүнү үөскэтии уонна итии иитии хайдахтаах уустугун уонна ыараханын. Бу сүөһү иитиитин чахчы баһылааһын. 700 800 сүөһүлээх эбэтэр 2000 табалаах феодаллар хайдахтаах саталлаах, төһөлөөх муударай оҕонньоттор буолуохтаахтарый? Сылгыны салаа да оту сиэбэт гына өрөҕөтүгэр тиийэр халыҥ мууһурбут хаары хаһан аһыыга үөрэппит. Үөрэппит, ииппит омук сир үрдүгэр баар дуо? Сахаларга былыр-былыргыттан сылгы культа улаханын, кымыс уонна сылгы этэ кинилэр олохторугар суолтатын миэхэ Эдуард Карлович сиһилии кэпсээбитэ. Кумыс напиток богатырей диир тюркскай уос номоҕо. Ону атына, атынынан солбуйан эрэбит. Тойон Березкин саха чэйэ, табаҕа суох биир да хоммот тиэрэ сымыйа, саха хата этэ-арыыта, балыга суох биир да хонуу суоҕа. Эт-арыы калорийдарын килиэбинэн хортуоппуйунан солбуйуоҥ суоҕа. Тирии уонна түүлээх таҥаһы солконон, сукунанан даҕаны солбуйуоҥ суоҕа. Көмүлүөк оһохтоох туруору балаҕан солбуйар граф Воронцов Крымнааҕы дыбарыаһын курдук таас уоруктарын уоруктары манна тутар өтөр кыаллыбат. Саханы хайдах туттарга, хайдах таҥнарга аһыырга европейскай цивилизация үөрэппэтэҕэ. Билигин баар материальнай уонна духовнай культуратын саха бэйэтэ үөскэппитэ. Хоту дойду тыйыс уонна чычырбас айылҕатын тулуйан, ону ааһан баһылаан, үөскээн, ууһаан бүтүн норуодунас буолан олорор. Мин харахпар литератор буоларбынан хас биирдии сахаҕа кумус утахтаах Ньургун Боотур бухатыыр уобараһа көстөр. Кини аһыныыга наадыйбат, билиниигэ наадыйар. Оттон биһиги тэҥнэһии, бырааттаһыы, гуманизм диэн курдук үрдүк идеалла тустарынан маннык түмсүүлэргэ ардыгар сүрэхпит сылааһа Сүрэхпит сылаанньыйа-сылаанньыйа үгүстүк кэпсэтэбит, оттон дьыалабытыгар атыммыт. Саҥардыыта мин куорат дууматын биир мунньаҕар ыҥырыллар чиэскэ тиксибитим. Онно саха интеллигенэ гласнай Толбонов Василий Никифорович куорат олоҕор баар тулуйуллубат итэҕэстэр тустарынан. Ордук сахалар олорон кварталларыгар хотоннор, балаҕаннар, күрүөлэр бэрээдэгэ суох ыга симиллэн ыга симиллэн туттуллууларын кинилэр дьиэлэрин тулата киһини сототунан дьэбэрэ бадараан уонна көҕөрө сытыйбыт чалбах буолбутун, онно городской управа сөптөөх чэбдигирдэр дьаһалы ылбатын уонна нууччалыы билбэт үөрэҕэ суох сахалар сууттарга сылдьан наадаларын кыайан ситиспэттэрин, чиновниктар сирэйэ-хараҕа суох бэриккэ суудайалларын, онтон да атын фактор аҕалтаан управа үлэтин сөпкө критикэлээбитэ.